Hi lads, tá sibh ar ais! Ok, ar aghaidh libh, tá sibh togha anois, so beidh mé ag labhairt libh arís ag a 3, má tá sin ceart go leor? Yeah, sin go breá, yeah. Iontach, maith sibh, an-jab á dhéanamh agaibh. Aon seans go bhféadfainn sonraí teagmhála an duine a mbeidh ag teacht ag a 5 a fháil? You know, an bhfuil duine éigin? Aon seans ar cad? An bhfuil duine éigin eile ag teacht ag a 5 leis an rud seo a dhéanamh? Tá duine ag teacht. An bhfuil uimhir gutháin an duine sin agaibh? An bhfuil uimhir Nó is féidir liom é a fháil uaibh ag a 3 a chlog, like, tá sé go breá beidh mé ag labhairt libh ag a 3. Ag a 3. Ok, foirfe. So is mise Síomha, tá Louise imithe anois so tá mise i gceannas don chuid eile den oíche ach thug Louise d'uimhir dom so beidh mé, oh actually cuirfidh mise glaoch ar do phone anois ionas go bhfuil m'uimhir agaibh. Tá brón orm, níl mo cheamara ag obair, níl mé ag iarraidh bheith i bhfolach anseo, just níl an camera ag obair dom. Ach tá mise just chun glaoch sciobtha a chur ortsa. Yeah, yeah, right. Ok, sin m'uimhir ansin. Well. Oh yeah, yeah, perfect. Ok, iontach ar fad. So is féidir glaoch a chur ormsa pé am má tá aon fadhb agaibh, ok? Foirfe. Ok, iontach, maith thú, maith sibh, go raibh míle maith agaibh, cailíní, beidh mé ag labhairt libh ag a 3. Slán, slán mór. No, tá mise chun Oh yeah, tá An fhad sin cóta? Bhain taitneamh as. Girly. Perfect. An Slán Slán and tabhair aire nó ag dul abhaile. Yeah, beidh mé go breá. Conas a osclaíonn tú ón geata thíos? Ó an geata thug cnaipe glas. Ó, great, okay. Brú an rud. Okay. Is lú liom an tslí go Tá tú sa lár agus Bhain taitneamh as. Gur míle Slán. Cad é? No, ó tá tú ann anois. Ó ó. Níl tú ag iarraidh ar an gceamara nó níl? Ó lads no roimhe seo right bhí na gang le Anton Michael agus Eileen chuir siad oh yeah yeah just mo chomhairle just chuir siad I'd say 30 ceist orm faoi seo right agus just bhí mé Ní thuigeann aon duine Well like ní raibh mé ag iarraidh rá é mar like bhí visions agam de an triúr acu ag féachaint ar é seo agus bhí mé just like nah sin. So um, ansin just chuir siad an iomarca ceist orm like agus an bhfuil sé like ag obair charity. So ansin bhí mé just i like mood uafásach agus just chuaigh mé suas staighre le haghaidh mé agus tháinig mé síos bhí mé like okay caithfidh mé dul leis agus bhí Angela like oh cén áit a bhfuil sé agus bhí mé díreach tar éis é a rá cúig uair I'd say agus ansin fuair mé glao teileafóin ar an slí síos agus bhí orm caint as Gaeilge agus bhí siad go léir just chuir siad ar an Bluetooth and just like oh my God like Oh wow. like Friends uafásach. Ar dúirt tú ag an oíche teach like an bhfuil linne? Yeah, yeah, tá fhios acu go bhfuil rud ar Oh no, níl fhios acu go bhfuil sé ar líne. Yeah. Oh jeez, rud mé rud faoi sin. Ba mise daoine ach ceapann siad gur rud é díreach dos na daoine eile á dhéanamh. Yeah. Or just like grúpaí eile. Yeah. Sin ceapann mé ar dtús a dhéanamh. Yeah. Ní raibh fhios agam actually go raibh daoine eile in ann Freisin isteach. Conas an sin é aon just comhrá sé le Seachtain na Gaeilge? Seachtain na Gaeilge dot ie beoigín ar an gcúpla Sin sin an póstaer a bhí againn, yeah, yeah. An bhfuil Muireann ina freisin? Tá sí right níor dhein mise mo chuid ranganna beaga don Ghaeilge a shocrú fós mar fuair mé email a rá cuir in iúl don Ionad Gaeilge go bhfuil tú á dhéanamh sula ndéanann tú é, sula roghnaíonn tú dátaí. Agus bhí mise i Slovakia so I was like oh fanfaidh mé go dtí go bhfuil mé sa mbaile ach níl 'fhios agam cé le cé labhair mé. Agus ar Blackboard níl 'fhios agam cén Mar gheall ar na ranganna teagaisc. Yeah. Téigh go dtí an Orb agus you know tá oifig ar chlé sin yeah agus ansin tá oifig ar no tá oifig ar dheis agus tá oifig ar chlé. Téigh go dtí an ceann ar chlé, nach ea? Yeah. Yeah. Socraíonn siad na tutorials agus na rudaí. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Tá bean ann like tá sí saghas dian ach um má like ní raibh tú anseo just No, no, chuir mé bhí email le faighte thuig sí go raibh mé as baile. Oh, go breá. Ó beidh tú greanta. Yeah, no, bhí mé ag gach duine so okay ná ag tú ar siúl No, no. Agus like cén fáth nach bhfuil ceann cén fáth nár phioc tú ceann? Ní raibh de an clár ar eolas agat. Yeah, agus just um, nuair a bhí mé amuigh ann bhí wifi sa dodgy agus agus dúirt siad um, sa roghnaíonn tú go raibh ort cur in iúl dóibh. Agus like, ansin glaoch ríomhphost nó buail isteach. So ní thuig mé cad a bhí á dhéanamh. Ó, an So ea? go Bhí orainn just clárú Yeah, ar dúirt siad é Blackboard. sin ach ansin dúirt siad um, go raibh go raibh sé tábhachtach go ndéarfaimis leo gan chun é a dhéanamh or something. Ó, okay. So yeah. But yeah, ná bí buartha faoi sin anyway, beidh sé socraithe nuair a bhuaileann tú isteach. Níl mé chomh fada sin. Bhí sí tos ag tosú go dtí like deireadh na míosa so. Yeah. Yeah, ní thosnaíonn siad go fada. Sorry lads. Tá sé alright. Déanfaidh muid é sin. No, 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 tá sé go leor, Tá dá réir téad. Oh, gach duine ar. Tá tá an cóis cóis go thart. Oh, lads. Caillte go. Tá leggings agam. Leggings for gach duine. Oh, I love leggings. I mean, fós beo. Tá mé fós beo ar líne. Oh, flip it. Uisce. Tá Tá an Scalding a dhéanamh. Scald an pota. Bhíos i dteach mo sheanmháthar actually seachtain ó shin agus bhíos ag déanamh an tae agus bhíos ag you know chuir mé na málaí tae istigh agus bhíos díreach chun an an uisce te a chur isteach. She was like, Did you scald the pot? Ó rinne mé dearmad orm. Ó bhí ar an pot. Tá sí Tá sí ar tháinig tú. Bhailigh siad go Cén uair an shift agat actually? Leanfaidh mé an liosta, deoch sin. Yeah, because tá traenáil agam ar 7 ar maidin, so Oh wow. caithfidh mé dul a chodladh. 7 ar maidin, an imreoidh tú iománaíocht? Á, an ea? Cén club an bhfuil tú? Bhí sí ag Cad é? Oh like, oh, amárach tá sí Well, wait, you, yeah, like, yeah, ceapas é sin, yeah. Na Piarsaigh go Luimneach. Oh no, they're us. Tá mé beo ar líne. Yeah. I'm an aon duine, níl aon duine ar an Tá triúr ag breathnú orainn. Cén bhliain a raibh sibh? Sa tríú bliain. Sa ceathrú bliain. Oh. An raibh tú ag imirt le Luimneach le linn na bliana? An raibh leis an fhoireann leis an bhfoireann intermediate nó Sinsear. Sinsear. Iontach. So tá aithne agat ar Muireann Muireann Kramer, an bhfuil? Yeah, oh tá sin deas. Actually tá sí ag siúl amach leis an lad sin atá ina cheannaire sa Roinn. Sorry. Yeah. Tá aithne agam ar An nasc idir gach Alan duine. Cara. Oh, yeah. Tá sé an-deas. Agus Grace Lee freisin an bhfuil sí fós ar an bpanel? Níor níor sí ar an bhfoireann sinsearach. amach. Yeah. Ní raibh sé an bhliain seo caite, but I think 2001 bhí sí ar an bhfoireann, yeah. Okay, okay. Tá sé an-deas freisin. Cé eile atá ag imirt le Like, she really like, oh my yeah, like, an banter. Réitíonn. Oh no, she's tip. Hey? Réitíonn tip. Like it out. An bhfuil sé go léir fan suas? Is go dtí Ní raibh sé ró. No, tá sos ag ó 3 go dtí 5. Oh, yeah. So níl aon gá duit beidh beimid críochnaithe ag a 3. All right. So beimid breá. Ó Bhí tá sé an ró charger. No, tá 3 all right. Tá an charger ansin Oh, yeah. Perfect. Huh? Sitting a fair more does. Yeah. Ó bhí Paul. Tá Cé ó Ceapaim go bhfuil sé in ann Hold up. tá just fáil sin. An sin sé bainte leis an siúl. Is siad someone called. Beidh deir sé teastáil É bhris an plot lads. I'm on Duine eile. An fear leis an Buds ag déanamh mid. Dona. No, ní dona, like tá dóigh ag cur ar an cara. No, tóg cuid de. Oh my god, ar níor ith Donna ba níos fós like tá amach fós Tá sé chomh greannmhar. Ith mé mo sweet and sour bhí sé chomh deas. Did mé even? Christ. An bhfuil an kettle like can you Oh, kettle anseo. Yeah. Yeah. Wetting tea, well, yeah. Oh. Could I tell those again? Wetting, wetting. Wetting. Níl ana níl ana cuid uisce. Conas nuair a bhí mé ag san Irish College bhí sé saghas cleachtaí á dhéanamh againn gach lá just chun na briathra a chleachtadh so bhí an chéad seachtain roimh an aimsir an aimsir an aimsir agus like ceacht amháin conas an tae a fhliuchadh. It was like conas lasann tú an gás cuireann tú an uisce so yeah. Ná Like like chun é chun sin a é riamh like sa scrúdú cainte like conas a dhéanfá Yeah. Yeah. tae but like ní Tá féidir leo é aon fá cheist fá ceist fá a chur anois. Cuireann But like go or like nach féidir leo é a chur ar like ní féidir leo ceist díreach a a chur sa mhodh coinníollach but I don't know. B'fhéidir but like má dúirt sé riamh like b'fhéidir go raibh sé like oh Is is go féidir leis. Gaeltacht a bhíonn siad saghas Oh difriúil yeah ar sure. Sure ní ar ní gaelscoil faoi or that made no sense tá brón orm. Tá sé ródhéanach san oíche. An rachaidh tú ar saoire i mbliana, a Níl a fhios Mhuireann? agam. B'fhéidir go rachaidh mé go dtí Kavos nó Greece, an Ghréig. An bhfuil tú ag dul? Yeah, tá tú ag dul nach mór. Tá tú ag dul nach mór freisin. Oh yes. Ah, níl mé cinnte. An session booth. Cárthach! Níl mé cinnte. Téigh liom! Á, dúirt mé le daoine eile go raibh actually. Oh, Caithfidh tú dul. Bhí tréimhse ann a chuaigh mé amach gach oíche agus bhí na cailíní ag amach dom. Tá Agus lá amháin go léir suim ag nach teacht. amach. An Ar bhfuil dhein mé like Bhí sé sin ró An bhfuil aon An raibh sé sin ró leat no? Yeah, Le Tracy. actually. Yeah. Cé hí Tracy? Trace, I don't Áine. Áine. Ceart go bhfuil sé réidh. Tá Brian sé Tá sé Like sesh. Brian sé ar tá sé all proportional to an méid uisce atá sa phota like. Tá an Tá sé an-teicniúil like. Ah, oh my yeah. Cuir ceist sin sheanmháthair like. As an bhfuil sé ag. A chara, tá súil agam go bhfuil cúrsaí go maith leat. Is aoibhinn liom Agus bhfuil déanamh tae. Yeah. Níor cheap mé go raibh tae sa tae phota like or Cén cúrsa atá tú ann anois? Mata. Do mo sins. I don't know what sins are in Irish. Peacaí, peacaí. Peacaí. Do mo pheacaí. Is Caitliceach Dúirt mé peacaí. Peacaí, pack. Peacaís. Um, yeah, no. Oh, well, Tá you're sé. Sinead Horgan. Yeah, bhí mé gay like. Tá fuair mé- sé Sinéad ó Big Bills. Yeah. Tá sé chuig an car is fearr. Yeah, an bhfuil Yeah. tá sí go car is fearr. No, I mo car i gcónaí le car is fearr. Oh, um, Fuair mé taxi abhaile le like cúig nóiméad ó shin. Oh, Yeah. tá sí yeah. chomh Tá cara, sí- mo tá cara. sí ó Sorry. an Oh, Tá yeah. sí go Murphy, tá sí Bhfuil sé chomh fliuch? deas. Tá Anthony sé- Murphy, tá sé, yeah. Oh, tá sí. Oh, an cailín sin! Yeah, yeah, tá sí chomh deas. I love the daoine because Áine actually. Bhí the right taxi in Belfast. Oh, Tá daoine in Ireland. In Ireland. Bhfuil sibhse le Emma Emma le Liam fós. Emma Bhí le what? sin le Liam chun si le Liam. Who's Sarah? Yeah, an bheirt was an Madden session. Mm. Tá sí an-deas. Yeah, sure. Um, Cáineach í an cailín bhí in. Like, Oh um, yeah. Tá sí fós ag breathnú orainn but just tá sí ar like mute. Oh, no, yeah. Yeah, like bíonn duine ó Chonradh na Gaeilge ag breathnú orainn an t-am ar fad. Tá sin go greannmhar. Yeah. Céad grúpa de sé. Os rud é go bhfuil sé beo ar líne like ní mór dóibh súil a choimeád orthu. An bhfuil léamh tae agat amárach? 9 a chlog. 9 a chlog. Go dtí? No tá 9 go dtí 10 agus ansin tá, bhuel, 12 go dtí 11 agus ansin 2 go dtí 3 agus then 5 go dtí 6 nó rud mar sin. Tá sé chomh like scartha amach. But like yeah tá sé. Bhfuil tú ag éirí ag like Yeah. agus an tá an traenáil deacair go leor an bhfuil? An yeah. Bhí ag labhairt le Iona Heffernan there. Oh yeah. Well níl aithne like Yeah yeah like but like yeah tá sé ar Well just cónaíonn sí in aice linn. Tá cara liom agus bhí sí ag imirt le Cill Chainnigh sa Cluiche Ceannais so tá craobh contae aici ar an Domhnach now so but beidh sí ag imirt le UCC Oh yeah but but bhí sí ag traenáil Oh yeah but bhí sí ag labhairt le Iona agus dúirt Iona go raibh an traenáil deacair go leor. Yeah um but yeah oh but beidh sí ceart go leor now but Agus is it just Wes agus Niall Mac? Agus ó tá James Ford, tá siad go léir ag déanamh corpoideachas agus sport science eolaíocht spóirt, I don't know. Tá mise breá. Ba ola mé é. Oh, go raibh maith agat as an tae, Muireann. Yeah, go raibh maith agat as an tae. Yeah, tóg Nelson. Honestly, I was like, just cur mé on. Tá mé maith. Tá sé uait tóg é. No, tá tá cailín eile Níl a ainm ar an scoil. Tá sí sa tríú bliain anois. Tá súil agam go bhfuil an baile ceart go leor, yeah. Níl sé figure Yeah, yeah, tá sé. Ceannaigh tú bainne? Yeah. Ó, caithfidh mé airgead, actually cuirfidh mé isteach anois. Cáit. Oh yeah! Oh yeah, actually, cáit. Class seachtaine. Caithfidh mé airgead a chur isteach i gcáis amárach. Cáit. Yeah. Cáit remind me. What? Remind me, that's Gaeilge? Cuir i Cuir i gcuimhne. gcuimhne dom. Cuir i gcuimhne dom. Tá mé ag foghlaim an teanga Cáit. Cuir i gcuimhne. Ó bhí seisear mhór ag mo gháirt siad. An raibh? Á, ollmhór. An raibh tú bainne? Nuair a tháinig mé isteach like oh níl aithne agam. Soiléir legs. Yeah, tá brón orm gur chaill mé amach ar an seisiún sin. Aréir! Bhí Bhí sé chomh greannmhar. Bhí sé go like ní raibh siad bhí like bhí siad an-deas. Just ní raibh mé ag iarraidh fós like like ag cur like daoine amach just mar bhí bhíos in i drochghiúmar rather ach um, I don't know just bhí an iomarca Ó daoine ann. an ndúirt sí go raibh sí íoc ar an an déchur no? That does that make sense? Seo Sinéad Murphy. Yeah. An ndúirt sí go raibh cos cheap Donna Oh go raibh she was sé like she was like yeah chuala mé. I was like Ó ní siúd a bhí ann chuig leith. Yeah. Chuir duine éigin leis an fón ar fháil, keep it down. Cé an Sinéad no dúirt sí gur Sinéad No, bhí duine No bhí mé ag cur an cheist an Oh ndúirt sí sorry no dúirt sí gur chuala sí muid Yeah. I'd say go raibh sí Yeah, I'm sure bhí. Cé ann An bhfuil sí ina cónaí le daoine like a bhfuil aithne aici? Yeah, yeah, lena cairde. Oh right. Agus cá bhfuil sé in Plámh? Tá sé thuas there. Cé Sinéad? No, sin fáth. Sé Oh, na river. Is dócha Bhuel, go mar bhfuil sin. ann, like, B'fhéidir gur ar mé leis. Is dócha gur bhuail like an lá sin, you know, an lá sin go raibh like cur i láthair agat, Yeah. is dócha go raibh sé ann. Yeah. No, tháinig Pádraig Ó Cáin síos. Yeah. Yeah, cinnte bhí sé ann an lá sin. I know go mbíonn sé deacair aithne a chur ar gach duine. Na hainmneacha, bhí aon go Yeah. Cad é an grúpa? Dlí agus Gaeilge. Yeah. Agus Gaeilge agus Tíreolaíocht. Helena. Oh, sin like saghas random like na go yeah. Dhéanann a lán daoine. Oh, yeah. Dlí ar Gaeilge agus Tíreolaíocht. Yeah, Yeah, tá múinteoir ar scoil agus yeah, sí. Níl aon múinteoir like má bhíonn like tíreolaíocht agus spéir. Oh, Léigh sí Áine uirthi féin uaireanta. Well, dúirt sí. Yeah. Féiní Áine? Seans go mbeidh sé. Áine is Andrew, cailín bhí siad ansan. Ná, tá sé. Tá Did you know Isabel? Yeah, like anuraidh in an tutorial, like bhí sé like is a bhí sé Okay, na ceart go leor. daoine Gaeilge agus tutorial B'fhéidir go mbeidh sí ag áit i gcomhair cinn. Yeah, bhí mo uisce glas inniu arís agus like bhí mo like níor chuir mé uisce glas. Like in ar go bhfuil duine ag déanamh é. Taibhse, taibhse, mar Bhfuil tú faoi strus? Okay, right. Tá chun strus for tá mé. Are we go tá just chomh tuirseach like leis an lá baby ceart go leor. Tá like where would I cross the right out? Oh sure sin alright so. Yeah. Tá mé Like slán. tá late go go dtí alright so agus Tá mo chupán lán tae like níor ól mé. ach yeah no, Stressy, stressy Tessie me. Stressy Jessie. An bhfuil léachtaí ag idir man? Or Mar ag idir man? Bhí léim rud agat. Níl aon Tom Creek an seachtain. Oh, Ach beidh An bhfuil tutorials léachtaí agam agat? an cúpla seachtain ar an Ar an dúinn é? ag ár Yeah, go dtí 11 agus an Oh, bhí tá Donna ag déanamh ann. An bhfuil stop seo ag déanamh fiaclóireacht like is cosúil leis go bhfuil sé ag déanamh PLC rud éigin like Cé? yeah. Oh, oh my, yeah, like, tá sé chomh greannmhar. Ar fhreastail tú ar an ollscoil inniu? Freastal. Well, chaill mé an chéad dá rud. 12 uair. 12 uair. Agatsa? No, actually yeah, tá 13 uair agamsa. Tá níl mórán uair. Ní raibh deich agam. 4 uair is 20 againse. Againse. Againn. Againse. Ná bí ag, like, Muid ag déanamh breith- brainstorming like. Breithniú, breithniú? What? No, judging? Judging, breithniú? Breithniú, sin, breithniú. Yeah, ná bí ag breithniú mé. An t-ainm de chúrsa leat. Chuir sí an-mhaith ag Manchester. Not really. Tá go bhí dearfach. Sweet. Faoin Just airgead. cause you like current balance is like bí léanta agus I'm like no is fuath an cúrsa seo sure. Oh, yeah. We that like Yeah, sure. Chuir sa chomh leathan, ach chuid de nach tú chun Yeah. tá an bhaile like where time like if this Tom could drop out like or Oh, an an deireadh seachtaine seo caite, like, bhí mé chun drop out. yeah dúirt Ach an san go bhfuil traflíne, as ní tú chun fáil go bhfuil an dóir Oh, like, sin literally an t-aon fáth a bhfuil an fós anseo, like, an t-aon fáth. Ní tú go mí down. We stay together, excuse me. Oh nice it's so like literally or roimh a tháinig mé Tá anseo, just like like, yeah, good. Yeah, Maybe which come four out. each of- nach réiteoir yeah nach réiteoir Woo! I'm vocal either. Oh, Never let it get to be there but yeah I was like oh tá an Ar an gcéad lá ceap sé ceap sí gur No, sin no. Bhí sin fear. Bhí sin fear. Bhí sin fear. Go raibh tú just cute. Cute. I was like, b'fhéidir rud like sí like Is even though suicide. an sé. Right, that's Ah, tá sí suicide. Agus nuair nach mbíonn siad as lom, Yeah, ní cé fáin sá gan aon alcohol just léiriú. like. I will keep our teach after show. Dúirt mé é. Just turn it, turn, yeah, leave your notes. Sure, big by all means, I'd show this. Tom tá crazy na Branos. Tá Tá sin crazy, yeah. alcohol ar ó. Society, bhí Or banna. Tá muid go léir update agus níos sine. 19 mí i gceacht amháin. I gceann seachtaine. Yeah. Naoi míle déag what? Lá Beidh breithe. sí 19 mí aois again. Oh, Seachtaine. Cad a dúirt tú? Ní- sorry to run out. Chuala mé 19,000 déag. I probably like No. said that, but See bhí seo like bhí sé like 2 a chlog I'd say ar maidin agus ag caint faoi an mbuachaillí agus like, triúr againn like agus bhí like cad é an rud like I would have like I'm gonna cut Oh, yeah. like it was like I would have been shit cad on like rugby. cad is dear Ní siúd am isteach agus like Bheimís tar éis a bheith an bhá. Táim isteach tar éis breith báis, ní bhíonn siad san tar éis breith báis. Agus ansan Cara, conas a d'éirigh as? Like, lads, tá mise in am dul a chodladh. Lads, labhraímid chomh méid Gaeilge nuair atá tar éis like like Oh, like tá mé i bhfad níos fearr ag labhairt. Like bhí mé sa school Bhí tú Chuamar amach an Déardaoin seo caite. Literally just an bheirt againn, like we were like, ah, sure, fuck it. Agus like an oíche ar fad bhí mé ag labhairt as Gaeilge agus like tháinig an-chuid daoine suas linn agus bhí siad like, an é sin é buíoch like the like an é an é an Gaeilge an chéad teanga, yeah. Agus bhí mé like, no, like just like the Gaeilge. Agus bhí siad like, oh. But labhair an-chuid daoine Gaeilge linn. Yeah. Yeah, Corcaigh massively san. Tá na scoileanna ar fad sa chathair ceapann siad go maith múineadh Gaeilge mar bíonn gach duine ábalta labhairt air. Yeah, tá sin. I gcomparáid leis an mbaile go háirithe lasmuigh den rang. Agus cúpla scoil in Indreabhán. Bhuel scoil is dúil ag gach duine ar Gaeilge. Cad as sibhse? Mainistir Mhaí. Mainistir what? Mainistir Mhaí. Come on. Okay. Yeah. Corcaigh an rith. Oh, tá Joe Moriarty agus Lee Griffin ina gcónaí le mo chara is fearr agus le Sinéad. Yeah, tá siad. An bhfuil siad go léir ina gcónaí le chéile? Yeah. Yes. Oh, no. Is dean an-bheag. Ró-bheag. Ó bhíomar Oh, ag rá yeah. sin níos luaithe. Bhí aithne ag gach duine. Oh! Yeah, bhí Agus bhí ceann aon duine ag ag gach féachaint duine. ar an bhfíseán seo beidh orthu freisin. Agus agus fiú i halls in aon bhaile bhí daoine ann ó gach cuid den tír. Agus bhí cailín ann ó na hOileáin Árann. Bhí sí lean agat sin sa like bhí is ó Bhaile Átha Cliath. Yeah, go sa agat sin is an bhí aithne againn ar 20 duine eile. You know, it's chomh hait. Yeah, yeah, cos má tá aithne agat ar duine amháin beidh aithne agat ar an Cara, grúpa eile. yeah. Yeah, yeah. An bhfuil daoine ag teacht anseo ar 5? Oh no, tá briseadh ó Bhíomar ag smaoineamh, táimid chun an doras a fhágaint ar oscailt ag 3 agus ansin tá Hannah chun glaoch a chur ar Sinéad agus ligfidh Sinéad Hannah agus na lads isteach ag 5. No, just cur tar mé dó, just get is dúiseach is Oh yeah. No, dúiseach Sinéad like, tá sí siúd mé chodladh anois. But sure beidh tú imithe codladh. Yeah, but yeah. Are you sure? Okay. What else would I be doing? Is it codladh? Maybe not the day. Cheap mé go raibh tú ag rá Ann agus bhí tú like le Hannah. No, no. Brian cosúil le Mo chara? You know, um, níos luaithe bhí tú ag caint faoi. Ní mise dul isteach. Cara, caithfidh sé bheith cosúil le cóisir le Come on, babe. Bhfuil gach duine isteach? Yeah. D'éirigh sé sin beagáinín fiáin. Hashtag Jesus tá rudaí nach dó. Comhrá an scríobhaí. Um, you know, bhí tú ag caint faoin Park and Ride earlier. Yeah. Yeah, ar chuala tú an scéal sin faoi um, nuair a bhí Anton Doug a bhí an um, Yeah. Oh. Hmm. Chomh gleoite. Go on. So, cá bhfuil sibhse ag fuireach i gCorcaigh? Níl sibhse, níl sibhse san áit, though? No, no, níl. No. Um, Clá ar Bóthar an Choláiste. Oh. In aice le Daybreak. HPG. Oh, Yeah. yeah. Actually, thuas an bóthar ó Daybreak, right? Tom thuas an In aice bóthar. leis an clock shop. Do you know? No. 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 Tá sé Níl sé actually ar Bhóthar an Choláiste. Oh, right, yeah, yeah. Cúpla doras. Oh, no, excuse me, yeah. Tá Yeah. parallel go dtí an Okay, fair enough. Do you know an alley beag roimh Yeah. sin Yes. Tom thuas ansin. Bhfuil sí Oh, fliuch? right. Yeah. Cú mé Oh, suas an oh, yeah. Oh, she fliuch. Oh, tá sé Tá sé deas. Yeah, tá sé deas, yeah. Mórán daoine duine gcónaí ann nó A le ní sin le Gaeilge le Gleann. Yeah. Le Gaeilge le Gleann, is blag é as Gaeilge. No. Sure, maith. Cónaí le go Cad is that Nóra Snapchat? Saghas cómar go dtí Ceapaim an Gaeilge so le Gleann. just bhí mé Yeah, just Gaeilge le Gleann. An bhfuil sibh sin ag cónaí le chéile? No, níl. No, tá sé timpeall na cónaí. Yeah. Go on ways. Aon craic ar Insta. Ná. Insta. Cén t-am é? Á, fuair mé 8 róise saor in aisce in aisce. Ó, le KPMG. Cad? KPMG or like Careersphere nó rud mar sin. An leanann sibh Dr Pimple Popper? Tá tú chomh aisteach. Chomh mar. Leanann fuair an yeah an duine sin. Ah, yeah, like caithfidh mé. Dr Pimple Popper? Á, le tú chun bheith air. Ná féach air. Tá sé. No, Muireann, Muireann, no. Ná déan é sin. Ní chuireann sé isteach orm, it's just samhlaigh na pian. Like níl sé, ní bhaineann daoine taitneamh as seachas Muireann. Tá fadhb éigin agat like. Agus is féidir leat zoom a dhéanamh anois. Oh. Oh. Muireann, an féidir leat mo ghuthán a fháil ag an nóiméad? Tá sé just in aice leis an Border. Agus tá sé ar clár. Ó, sorry. Ar chuala sibh é sin? Go ndearna Hermitage Green gig iomlán. Yeah! I dteach mac léinn. Literally, like, Yeah. bhí Just Bhí chuir siad an suas ar domhan Instagram, orm. bhí siad like níl aon post páirtaimseartha againn so agus Yeah. tá craic againn so má tá teach agat agus go bhfuil tú san ollscoil Yeah. cuir glaoch orainn agus tiocfaimid chuig do theach. Déanfaidh leis sin. Anseo. Cén fáth nach ndearnamar é? Cén sin? Sorry. Hermitage Green. Hermitage Green. Tagann, er, tá siad ag dul timpeall go dtithe mac léinn ag déanamh gigs. Just le haghaidh an craic like. Yeah. Gan aon Like, ar costas Insta, ar chuir siad Go dtí Gheobhaidh like mé it. teach tithe mac léinn. Bhí siad i UCD aréir i dteach mac léinn, i dtigh mac léinn. What the hell? Yeah. Bhuaileamar actually, bhí siad i gCorcaigh cúpla seachtain ó shin agus bhuail mé agus mo chara le Féach ar seo. leis an main lad lasmuigh de Voodoo. Oh, really? Pictiúr linn, yeah. Ah, yes. Tá Faye fós ag féachaint uirthi. An bhfuil? Just kind of Guys, feel alone. imagine. Oh no, that was the way to go there. Oh, but sure. Sin. Cailín ó Strasbourg. But tá sí ina There bhí Tá sí sí féachaint bhí sí ar an gcoiste in Éirinn Oh. agus tá sí i Strasbourg Strasbourg anois ar Erasmus. Agus bhí sí ag literally ag breathnú ar an agus ar feadh dhá uair chloig. Orc. Daniel. Tá Daniel an Sé go raibh Gaeilge álainn. Yeah. Score. Yeah, actually, chuir mé isteach ar pháirt don Cumann Drámaíochta agus bhí Seosamh ann. Ó dúirt Agus- ó agus- an é sin tusa? Yeah, agus dúirt sé liom, um, ní gá do chainteoir dúchais ar éisteacht lena. I was like, oh, really? Is it one thing? So, bhain mé an So I think it does speak in an affair. Speak such good English. Ah, Seosamh deas. Tá sé chomh deas. Tá deartháir sa chomhlacht mar Tadhg. Yeah, Yeah. Tadhg, yeah, yeah. Bíonn Tadhg deas freisin. Ó, sé se le an cathaoirleach nó aon rud sin. Mise an cathaoirleach agus tá sé an leas-chathaoirleach. Tháinig Sinéad níos luaithe ná Sinéad Sinéad eile. Agus dúirt sí, "Agus beidh an cathaoirleach ag teacht." Red carpet ag teacht amach, so, Oh. So like, An bhfuil a lán á ndéanamh agat? Bhí bíonn a lán, yeah, but yeah, just grand like. Yeah. Tá like a lán cabhair. Yeah, faighim a lán cabhair ó na cailíní seo a bhíonn ag dul amach an t-am ar fad. Sigéan nach é an tusa fras amach. Huh? Sigéan tusa amach minic go leor. Oh, Miss Bridget, yeah, I do. Oh, as in, like, t-am ar fad. Tá sé Aréir an chéad oíche gur chaith mé amach air because just tá an méid sin obair le déanamh agam. Look, níl mé ró. Ach bhí ar duine amháin as dúil dul amach le like. Yeah, chun like represent. Yeah. Yeah. Ah, smaller son. See the number. Like caithfidh go éigin to See the number. Yeah. Ah, Leis sin rí that is a bit like titim mo chodladh aon áit aon am má tá Oh, like, titim mo chodladh. bhuail mé le mí ó shin Fact find. agus dhéarfainn yeah, sorry, sorry, really well. What We're kind like of thing you are? People like Déarfainn. déarfainn. Oh yeah, there's no. Oh. No, sin You're No, not. sin You're a But anyway, Sin an sin Gaeilge an Gaeilge Yeah. Agus dé chúis agus dé fáth agus the I'd say go bhfuil like 20 pictiúr agam le literally Feiceann Muireann ina codladh. Like literally just téann sí ina codladh gach áit aon am like. Like gach oíche le Snapchat bíonn sí Oh, ag caint leat, yeah. agus sin just It's like faigheann tú slap ceart sa lámh. Yeah. Bhí agus bhí like bhí bia i mo i mo lámh bhí Snapchat agat so like bhí bia i mo lámh. Oh yeah, oh tá ceann agam. Sin í Muireann ina codladh. Oh, Oh yeah. Déardaoin seo caite. Yeah. Agus ní bhíonn like obviously like bíonn saghas tipsy or whatever ach bíonn just literally chomh Oh, tuirseach. Oh, yeah. Bhí Bhí just nuair a bhí bhí mar laethanta saoire as like tá duine de na cailíní So mar actually sin bhí mise mar again. agus just thit sí ina codladh i ngach aon áit like. It's like we're like you hit like Thit mé i mo chodladh le mo shrón istigh i ngloine. Agus like bhí an leads ann ó Chipir agus iad go léir ag gáire leis chomh go like tháinig mise isteach agus like no lads I'm ag dul a chodladh go luath anocht so like bhí ag dúiseacht ar ag 7 agus bhí tú ag obair go dtí na leathuair tar éis a 7 san oíche gan aon like bhí sos ann agus ansan chuaigh tú amach san oíche so bhí gach duine chomh tuirseach agus bhí mise tar éis eitilt áit ag 4 a chlog ar maidin an chéad oíche agus ansan Don aistear raibh mé ag caint ansan tháinig an beár síos le grán ósta le popcorn agus tequilas ar an aistear agus like oh déanfaidh mé ceann amháin ach like ní déarfainn é ach ní hé go raibh mé chomh caochta san ach just chomh tuirseach agus bhí físeán ag dul thart an chéad bhainne I was like lads is cuma liom bhí mé tuirseach. Fuair tú do chodladh, sin an rud is tábhachtaí. Oh, Yeah, saghas codlata ann, like bíonn tú in ann an comhrá a chloisint. Yeah, yeah, bíonn tú leath. Agus an cloiseann tú rud éigin deirtear. Yeah. Sure, aréir chuaigh mise agus Muireann timpeall 25 tar éis a haon I'd say. Bhí just bhíomar ag ag labhairt like agus ansin tháinig Donna ar ais an fear eile atá ina chónaí anseo like 5 nóiméad tar éis agus like tháinig mé féin agus Muireann amach agus like níor chuaigh mé a chodladh ansin go dtí a 3 a chlog like just like nuair a nuair a chloisim like duine ag teacht Bíonn isteach FOMO like agat, yeah. oh yeah I'm like nah. Yeah. Actually that's off like cover Donna. Tá sé Tá ina sé chodladh. tá sé an time. Oh, tá sé Tá sa yeah, tá sé tinn. Oh, yeah, dúirt sé go raibh sé tinn ach ní níor airigh éinne é agus Bhí sé ina chodladh don lá ar fad. Yeah. Locht. Tá sé ní don man fiaclóireachta chomh maith. Tiocfaidh sé amach tar éis. Yeah, éireoidh sé i lár na hoíche ar ndóigh. Yeah. Tá sé like fuair. Chuaigh sé amach aréir agus like níor chláraigh sé aon rud like. Yeah. Is like is muid na máithreacha we're like dula. Really, yeah. Tóg amach. Yeah. Bhí sé deacair go bhí Chuir chun dul amach oíche amháin. Yeah. Agus literally like bhí mise agus we're like Intervention. Níl tú ag dul amach. Yeah. Téigh a chodladh. Agus ansin chuala mé an doras ag oscailt I was like Yeah. cá bhfuil Bhí sé, sé like, like bhí leathuair tar éis a somehow dó we're like cá bhfuil sé like cá bhfuil sé Oh, It's like, really? yeah. Cá raibh tú? Bhí tú áit éigin though agus tháinig tú ar ais. Ach just ar feadh cúig nóiméad. No, but like Cúig an lá sin. Bhí Cúig tú like i mBaile Átha Cliath nó b'fhéidir go raibh tú sa bhaile. Yeah, actually. Oh, bhí gig agam, yeah, sin é. Ó gig, Yeah. yeah, sin é. Sé go raibh. Oh, jeez, bhí sin an áit, actually. But then, like, in a year, bhí mé, Tá tú i bhfad níos fearr anois though, actually. Níl tú Yeah, ag dul no. amach gach oíche. Just like gach tarraing. Tá sin níos fearr. Yeah, sin níos saoire chomh maith. Na cad mar aird. Tá an Centra costasach. Cheannaigh mé Like, tá cúpla rud maith ann. Go go. Like, chun na leggings beaga den like an drama Philips an sin. Tá an cuid Roisin. Princeton. Princeton. yeah. Princeton. Yeah, it's just An that. sin leggings Princeton is it? Oh, Ólaim spread. Fan go dtí an dara Yeah, yeah. Restaurant. Yeah, bliain deireanach now agus tá mé Tá sé mo chara is fearr. Tá sé an-mhaith like €14 le haghaidh like 70 sé. Oh. Chun, uh, Réimíd ceann Oh. gach oíche. Gach oíche? Oh, you like cheer. Yeah. Yeah. Aréir. Bhí ceann. Yeah, an raibh ceann agat? Bhí trí ceathair trí Yeah, yeah, yeah. Cad? Oh, lads. Sábháil mé an píosa deireanach Well níor like photograph Agus just like chuir mé cófra i sa teach sin agus just bhí sé we were just like I dteach Tadhg. Yeah, Sin ní fheicfidh tú é oh sin like arís. literally chuir mé Yeah. chuir mé like a lán pots and pans like you'd swear bhí an rud lán Agus tú dul ar ais go dtí an baile. Yeah. Chonaic mé Tadhg actually les with an leabharlann. Yeah. Bhí sé sa leabharlann. Oh, I was like, conas a bhfuil tú anseo? He was like, nílim anseo ach ó go seacht a chlog. And I was like, fós tá tú ag déanamh rud productive like agus tú bhí tú amach aréir. It's like, well níl sé productive really. And I was like, okay, slán. Yeah, dúirt sé in éag stop tú an deas Oh, like Merlin. tháinig d'ainm suas i Oh my god, no. Yeah, yeah, bhí sé deas, bhí sé like old through an cúrsa. Bhí fe nó Um, ach bhí sé sa ó bhí MR inniu Bhí star le chomh MR. Bhí leis go raibh Oh yes, tá as an carry out with an active shit. Rinne le feature. Tá canna ó Czech Republic import €3 agus is canna é le lítear. Agus I don't know, is beoir Czech é, so sé tá sé láidir. Freshly no. Freshly goose, yeah. Is that sexy? Yeah, no. No, no, actually. Is that sexy? I think I'm good to this. B'fhéidir go n-aithneofá é. Bhí na lads ag ól gach rud. Bhí like, oh yeah, like Tesco lager agus Tuborg agus like, oh, bhí in Tesco. Oh. Kerry. Yeah, cheannaigh mé ceann do mo chara inné, bhí sí imithe leis an dul. Like is féidir le aon rud a bheith istigh, like. Bhí sin an bhí seo ar líne. Níl aon fhear. Cé atá ag an Conradh na Gaeilge? Agus Liz von K. Oh, lads, bhí an session sa Chonradh aréir. Sesh with Yeah, bhí sesh. Níl sé chomh saor sin. Hmm? Saghas dó. Agus an bhfuil gach duine ag labhairt Gaeilge anois nó? Bhí an chuid is mó daoine. Like, bhí daoine ag labhairt, tháinig cailín um, Sasanach isteach inné agus iad ar thuas ag an áit go mbíonn caillte lá. Agus chas an comhrá go Béarla agus tháinig an fear amach ag rá leo like, nach bhfuil fáilte rompu má sé caite Béarla. Agus aontaigh mise leo like, chomh maith like. Cá raibh sé? Sorry. Um, is, is club an Chonradh i mBaile Átha Cliath. Oh, like, Oh, club, club. club oíche? Well, yes, Tá like, Sárna. ach is ceann príobháideach Mar é, so- Gaeilge, like, club rang. Ar leis an rang Class. Oh, Jesus. Daoine seasamh ar na bóithre. It's got- Oh, an raibh. An Rois, Is as Gaeilge. aoibhinn liom an Rois. Oh, Bheadh an an Rois raibh as sé? Gaeilge. Literally an pub is fearr, like, dá mbeadh an Rois as Gaeilge. Féadfaidís ceist a chur. Ar leis an rang, anocht? No, Tom Berries. Oh yeah. Oh, do you hear fad? Yeah. Well, Like, like, sibh den iarfad? Tom Berries. Ó, anba. Then like, Tá an áit sin an-popular i mbliana, nach bhfuil? bhí bhí daoine curtha amach Oh, ach bhí cailín Tá amháin an ag bhfuil sé ar Park Street? Yeah. Ceapaim. Yeah. Oh yeah, yeah. Níl a fhios agam cá bhfuil Barrack Street, but chuala mé go raibh sé Barrack Street, so. Agus bhí sé ann. Yeah, oh, but sure. Níl treoir ar bith ar eolas agam, like, I'm just lean mé an súile. Bhain mé an tsean sin ar bit. Cá mí ar siúl Oh, an no, just true. chuaigh sé i gcomhair. Yeah, no, just, um, Not kosher ranga, then. yeah, like we're on Intrip, like three boards in order of doing so. Just go over and I Is it guys? Actually, on Newberg go maith mar tugann siad cad é isteach go Eden. Agus shots freisin. Shots in. Well, apple sour. Yeah. Mouthwash. Um, Yes. Níos fearr ná faic. Is even an apple sours. Yeah, sorry, Like, yeah. oh, Ach on Newberg. Níl apple sours níl actually. Tá sé. Oh, Piranha Club. Tá sé cosúil le. Oh, cén fáth? Muna bhfuil sé fé bhun €4. Yeah. Ní sin. Sin. Tá cara agam Deirdre agus tá sé like gafa leis an like IRA agus tiocfaidh mar An bhfuil sí? Á tá sí ag iarraidh like dress suas cosúil le Gerry Adams for Halloween Oh like my tá sí yeah. just craiceáilte like agus um, she tagged mise agus na cailíní eile. Fuck me Deirdre. Oh. An bhfaca tú an like an an fear a fuair an tattoo of ceann Gerry Adams ar a chos? No. Yeah, oh she tagged me like trimming our law between 6 but 63 one like beag like an t-am ar fad. Tá mo dheartháir ag freastal ar UCD agus tá like cuma na Gaeilge aige freisin but like níl focal ar bith Gaeilge ar eolas aige but tá fhios aige go bhfuil suim agam like i Gaeilge or i nGaeilge so like gach bliain ag an like lá Oh sin chomh ait. I just you just share the of Gerry Adams. Is maith liom Gerry. Nach maith leat Séanna? Well níl mórán eolas agam. Well that's like Níl fhios agam cad a dhéanann sé i ndáiríre. Yeah, dhéanann siad like t-léine agus like fuair mo dheartháir t-léine dom an bhliain seo caite agus bhí sé like deoch ar lá agus bhí like deoch air like bhí sé greannmhar but you're like nílim chun é sin a chaitheamh i ndáiríre like Sure like ag an am ar like lá class reps bhí like mock council againn agus rud amháin cheap mé gur like go raibh sí actually chun é ar like a leor phlé sa council ach just it was mock fuair mé amach ar aon nós ach go raibh like Ollscoil Chorcaí chun saghas campaign for like to ask the government to get into talks about like fáil na sé chontae ar ais agus bhí daoine ann like ag rá yeah yeah I was like Ní féidir leis an ollscoil é sin a dhéanamh like ag ag dul timpeall no ag dul timpeall ag rá oh yeah siúd like like tá na daoine atá ina gcónaí ann like tá siad bródúil a bheith um like British anois like yeah well an chuid is mó de na daoine like sure like it's it's like it's a rogha é like Ní féidir like Bhí imagine an-fhearg ort nuair a dúirt an rud ar an Dúirt whatever duine éigin do Emer like. Yeah, dúirt duine éigin do Emer, how do you speak Irish when you're not Irish? Is dúirt I suppose coinníonn sí Like I Like ní cheap ní bhfuair mise le éinne riamh a cheapfadh san like. Go bhfuil like na sé Like gur tír like Yeah. like how Oh yeah, in like Daoine áirithe like bíonn siad just chomh. Chomh aineolach. Oh yeah. Yeah, agus níl sé chomh simplí is a cheapann siad chomh maith, like tá cairde ag Emer ar aontachtóirí chomh maith, like so níl sé chomh hats off chomh maith. Yeah. But ar aghaidh tá rogha ag daoine like sa sé chontae Gaeilge a labhairt like tá sin Yeah, well níl well like I know gur ceart é you know but like Um, yeah. Okay. Yeah, but yeah. I suppose like baineann sé sin kind of tá sé leis an Aontas Mac Léinn like an ceart nach sé sin rud nach ceart dóibh bheith ag baint leis an Repeal the Eighth and all that chomh maith like. Well sin like sin Yeah, sé tá sé sin ar siúl anois like ní féidir linn a bheith like ag tosnú rud ag pleidhcíocht lenár stair like nuair nach like tá sé just chomh casta bhí no bhí like saghas feargach agus bhí daoine mar oh yeah like oh sorry country agus gach rud I was like níl like fine like téigh agus ró ag campaigning Yeah, but Sin ní like ní rud like mac léinn. Yeah agus Ollscoil Chorcaí like ní féidir linn a bheith É a thosnú like is is féidir leat tacaíocht like má sé ann. Yeah ní difear like repeal the eighth sin like whatever an dlí ach like Ach braithim go bhfuil sé dian ar an-chuid daoine i gCorcaigh nach bhfuil like ar son repeal the eighth. Like I like I know An bhfuil sibh ar son nó i gcoinne? Ar son cad é? Repeal the eighth. Ó cinnte. Yeah. Oh yeah. Ach like braithim go bhfuil sé deacair ar éinne nach bhfuil i gCorcaigh mar tá sé gach áit like like is like pro-choice is gach duine so like fiú seana taxi man bhí sé like pro-choice but like great like but like Yeah, mar mar is Like ní bhíonn aon Ní bhíonn aon chaint air, yeah. But dáiríre bíonn daoine saghas just ní deir siad dada mar thoscaí ní deir siad dada. An ag lorg faoi i gCorcaigh? Yeah. Like Daoine dáiríre They leis could na tell lanes. the body like sure people like repeal like ar a Bhuel, chonaic mé sin, but like An bhfeiceann tú na ballaí sa Kane building curtha agus sa bua Oh, like sa bua, yeah. sa bua like bíonn daoine like bíonn comhrá acu like faoi oh repeal the eighth oh no pro choice pro life like literally ar ar na ballaí. Yeah, sin an-ait like. Tá sé yeah sa Kane building yeah agus sa bua. Bhfuil sé sin deas? Is ag mé orm ceann a bheith agam agus ní mhór liom é sin. Níl sé rófhada. Níl sí go deas. Cad? Just cuireann sé An bhfuil sí cosúil le- No, níl sí cosúil le Red Bull, like tá sí Níl sé níl sé chomh dona is a cheap mé go mbeadh. Jaeger bombs, oh bhí donna chomh Caithfidh mé dul ar Google chun fáil amach conas a dhéanann tú Jaeger bombs. Oh, Like, let's like, bhí sé mé maidin, no, tháinig mé isteach ar maidin. Oh, bhí sé Shot glasses, Yeah, istigh sa it's mhíle seo. yeah. Agus I was like, lads, you know. Oh, Agus bhí shot glasses on thar an bháire. yeah. I was like, being like, yeah. From a chomh dona go chaill mé here. Chomh over like. But sin mise teacht isteach like bhí Moody hit go chaill mé an lefty. Agus ansan is mé isteach like, no, I might be mé. Oh. Go chaill mé left. Agus Oh yes, yeah. sorry, you're true. Agus ansan ní hit me, I was like, lads, bhí session ceart agam an summer, like ní shot glass. Mar thá kleptomaniac ina measc. Yeah. Bhí na gcuid. Bhí sí ann. You know, I would like an obsession Andúlach. stage. Bhí gafa leis. An bhfuil tú leat? No, no, okay. So like, An bhfeiceann you tú my were- body ar fad tú? Yeah. Ó Eden. No, okay, no, no. We were in Eden, like, ihe. Wait, I was You God, yeah. But go ahead and like, you would have done that. Agus dúirt sí like, oh, like, I don't know, cén joke before me, but bhí sí like, oh, I don't know, bhí sí like, oh my god, tá mé chun my body a ghoid. Bhí mé like, ceart go leor, like, bhí mé ar meisce, like, so I was like, oh yeah, ceart go leor. So like, chuir sé like, taobh thiar den, like, bhí crown, I don't know, like, eh, like, a plant kind of a thing. I think. So like, chuir sé like, taobh thiar den plant, agus I was like, oh yeah, cinnte, like, Gheobhaidh mé níos déanaí agus sin níos déanaí like chuaigh mé ar ais agus we were like oh yeah táim chun an body a ghoid. Agus like cheap mé go raibh sé an-ghreannmhar like so we were like oh yeah tháinig mé amach nó bhí mé i taxi le Muireann Oh agus yeah. like Agus thóg sí amach an oh sí sí thóg sí paicéad is cheannaigh Bhí sí mé i siopa like I feel like tar éis nó nó trí cheann ní raibh super like 3 4 hour oscailte. Yeah. Is bhí like chuir sí speedy ar siúl agus got like call agus an teach sí gath agus like oh yeah ghoid sí like shot glasses a bhí sin. Oh yeah. Seach sí cáil fever ann agus bhí mé fáil tequila. Ní raibh aon salad le fáil. Sí am sin bhí an salad like paicéad salad amach as mála. Agus Sinéad cá bhfuair like conas a bhfuil tú chomh like ullmhaithe I was like sí chomh ait. Like, says Agus ansin chuir sí a lámh isteach agus my body. Like, It's mála. what was basically She actually I don't know. But yeah, no, well, she like dúirt sí like that like sure can't make her marriage serious so like but come Yeah, on agus chuir sí like about oh chuir sí isteach agus like d'íoc mé don ticéad whatever. Agus bhí ag siúl ag siúl isteach. Oh Sinéad, cá? Níor íoc mé aon rud. Sinéad, tá tú chun a bheith banned. Ghoid tú dhá uair, níor níor íoc tú. Agus tá fianaise ar tape againn anois, so. Well, actually like it's in a Bhí jack siad, like bhí siad. I don't see anything. Agus bhí mé ann like dhá sheachtain. No, an tseachtain sin, an tseachtain sin, an tseachtain sin fada like le mo chairde ón scoil agus bhí cara amháin, cara atá gafa leis an IRA, bhí sí like imithe like go han imithe. Agus Who actually did it? In our Course, bhí mar slí bhí beirt eile like imithe isteach agus bhí mar bhí mar slí agus thosaigh sí tite ina codladh agus chonaic bouncer amháin. Like, Yeah. Oh yeah, chonaic bouncer amháin. ag dul isteach nó like. Yeah. Yeah. Agus dúirt sé, oh, you could go here tonight. Agus oh yeah. No, no, níl sé seo ag tarlú. Like, bhíos actually ag súil go bhfuair cos ní rabhas chun dul amach. Ach dúirt am maith tá mé like, oh, try go bheith agam. Ach dúirt sé mé, oh, ní féidir. So chuaigh sé or no, síos an scuaine agus cheap mé, oh, tá muid ceart go leor. No, tháinig sé ar ais. So deir é caithfear uair amháin, bhuel chaith sí uair amháin ag troid leis na bouncers. Bhí sí ag iarraidh dul isteach agus like d'iarraidh ní féidir leat dul isteach. Rachaimid go dtí Havana's nó rud éigin agus rachaimid ar ais oíche eile. No, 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 uair agus bhí bar like bhí sí ag caitheamh bar housemate like agus bhí sé ag titim síos like. Agus bhreathnaigh sé go raibh sí go like like conas a bhí sí fós ina ina seasamh Oh like yeah no. raibh Bhí an gáire dó ana íseal Oh like. bhí sé chomh Yeah, like yeah, yeah. ní raibh sí chun bra a chaitheamh like like buíochas le Dia Oh, mar tá sí yeah. mar like mar bheadh sé like mar like oh bhí sé go huafásach agus bhí sé like Ná bhí Ag an bpointe seo is cuma liom. Yeah. Agus bhí sí like ah go hiomlán sober she's like she cheap sí gur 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 chaith siad amach í mar bhí sí raibh sí 18 níor níor cheap sí go raibh sí ar meisce like cheap sí go raibh sí full on sober agus she's like tá dhá forms agam and so she was like oh she's like oh is um is Bhí sí like cur dlíodóir ceist dlíodóir Yeah. is dlíodóir yeah dlíodóir is feirmeoir like agus Feirmeoirí. like oh Disastrous, uair like, amháin a chaith mé agus bhí sé ag tabhairt abuse dom agus like Deirdre just stop I was like like rachaimid abhaile agus like rock amach yeah na na agus bhí sé like just téigh abhaile tá mé scriosta don oíche tá an ceart go leor rachaidh mé abhaile go I was like no more um, um, thug siad aire dom like oíche éigin eile agus I was like no Deirdre tá mé ag fanacht leat. Agus sé look rachaidh go dtí Vannes so chuamar go dtí Vannes bhí mar ag bopáil away whatever just an bheirt againn agus Sin ansin an focal bopáil. Chuamar go dtí an counter agus bhí sí sí well, like alcohol on an like an bar so like alcove in aice leis agus bhí stool agus bhí sí ina suí ann agus bhíos chun uisce a fháil di agus thosaigh mé ag caint leis oh these lads fuair mé jokes there after I was like this is Florida dóibh agus bhí agus agus Bhí chas mé timpeall like literally bhí mé like bhí mé like i gcónaí ag coimeád mo shúil ar mo shúil uirthi. Chas mé timpeall uirthi agus bhí an um an uisce agam agus bhí bouncer ann agus bhí sí like getting sick like in just like sa Yeah. She was like oh mo Dhia so I'd say tar éis literally 15 nóiméad bhíomar caite amach ó Hibernians chomh maith. Bhíomar anseo ag I'd say 10 tar éis 12 agus bhí fhios agam go raibh sí fós suas agus bhíomar ag iarraidh like stop an taxi taobh amuigh de anseo agus dúirt mé oh like fan i mo theach anocht like tá siad i gcónaí ag Fairlie. Agus she like no caithfidh dul abhaile. So bhíos bhí eagla orm Joe a bheith ag siúl i m'aonar síos ó Farley so chuir mé glao ar Sinéad ó ó yeah. Saviour. Yeah agus tháinig sí agus like an méid abuse a fuair mé ó i ndáiríre like. Oh bhí sé like Bhí sé Cos like cheap sí like ina cheann bhí sé like go hom bhí sí go hiomlán sober like ach ní raibh sí. So just Well bhí sí chomh feargach an rinn agus bhí sí like téigh abhaile agus bhí sí ansin like ó tá mé ag dul ar ais go dtí an chathair agus like ag fáil bia agus Sí chomh um ag dul go Mhic Neill. Cé bhí sí ag dul? Ó Katie Katie. Katie yeah. Yeah. Tá ina cónaí leis Louise. But Ach ansin like an lá dár gcionn bhí sé like faoin uair a haon déag a chlog an lá dár gcionn agus bhí sé like ní bheidh mar cos bhí sé ag caitheamh amach nach Oh raibh sé yeah an lá no dár gcionn. dhúisigh sí agus like literally ní ní dheachaigh mé um a chodladh go dtí an leathuair tar éis a dó like bhíomar abhaile ag Oh ceathrú tar éis a dó dhéag yeah. bhí agus like I'd say chaitheamar 15 nóiméad sa club don oíche ar fad like bhí mé D'íoc siad literally isteach chomh maith. Yeah. Yeah, Yeah, yeah. níos measa fós. Agus um dhúisigh sí agus bhí sí fós lánchinnte go raibh sí sober. Dúirt mé Deirdre, bhíos sober don oíche ar fad, bhí tú ar meisce. She's like, no, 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 I was like, ceart go leor, fine, grand. Agus ansin, thosaigh sí ag troid liom arís, I was like, Deirdre, just, just stop like. Agus um, sa deireadh, nuair a thosaigh sí ag caitheamh amach, like, chreid sí ansin, ó b'fhéidir go raibh sí ar meisce. Like, oh, bhí sí, agus sin, chuaigh sí, oh, and, no, chuaigh sí, cá, cá ndeachaigh sí? Oh yeah, chuaigh sí amach lena rang an Déardaoin, ansin, bhí baile sin an, an Máirt, ansin an Déardaoin, chuamar amach léi, bhí sí amach lena rang agus bhí cailín eile ar grúpa ag dul amach lena rang chomh maith. So chuaigh siad, bhí like cóisir tí ag duine éigin agus iad, Gabh mo leithscéal, chuaigh sí go dtí an rath. Thug sí caitheamh amach arís like it's hilarious ach ansin agus go like nuair a thaitin like thaitin an an rock like Joe like find tú like shots ar ais nó rud éigin like agus chuaigh sé agus bhí sé like do dad no that foot but here shot free shot a fháil like agus fuair an like an bar owner like Joe bhí sé crying or he was like get out like she was thrown out of the rock chuir buachaill amháin Thrown out of the rock like let yeah ina raibh chuir chuir sé í sa taxi dúirt sé like tóg an cailín seo go dtí Farmleigh so dhúisigh sé amach ina dhiaidh sin agus bhíos suas I'd say ag like ceathrú chun just train wreck. Yeah, basically. Oh, yeah. Is fan amach fáir sí hom. Ar bhí. Bhí Tá lucht aige mar sa faoi Huh? Tá lucht aige faoina scéalta am tugann tú daoine amach ar an chair i gcónaí. Yeah. Is mian leat a plé leis. Yeah. Ach ag bhí sé ceathrú chun a hocht agus fuair mé like snaps agus bhí fós ag smaoitiú uirthi agus éadaí I was like oh agus bhí sheol siad iad chugam aréir agus d'fhéach mé air bhí sí like 5 nóiméad ó shin she was like níl fhios agam conas a tháinig mé abhaile níl fhios agam cé conas atá mé ag smaoitiú fós ar maidin like bhí uirthi scríobh amach dtí like commerce group chat like conas a tháinig mé abhaile like ní raibh fhios cé ar chor ar bith like agus ar aon nós chuaigh sé go dtí Eden aréir agus dúirt siad léi ó fan cúpla seachtain roimh roimh a thagann tú ar ais. Sula ar ais. Yeah. Fáilte. So like tá sé saghas barred ar feadh mí nó rud éigin. Ó Eden. Yeah. Conas cad a rinne sí in Eden just bhí sé ina codladh. Text amach. Sí sí bhí sí. Bouncers. Yeah. Like bhí sí like Cuimhníonn bouncers ar Yeah. gach rud like. Yeah. Yeah. Cos cos Especially if you're she Agus bhí sí like Yeah. bhí fhios ag na bouncers an oíche sin go raibh sober like bhí aige go bouncers just bhí so one níos fearr like an sober up mar bhí sí bhí sí like ar mheisce agus um, bhí bhí siad ag rá dó like ar an oíche sin is féidir leat dul isteach I was like ní féidir liom caithfidh mé fan léi agus Sin na téamaí cainte, spórt, drámaíocht, ealaíon, rince, díospóireacht, stair nó ceol. Mé just ag iarraidh an category seo a phiocadh like. um, Drámaíocht? piocfaidh mé Nó deir sé aon téama is maith liom ar fad. Nuair a tháinig mé ann rachaidh mé díreach. Oh. Cé tar, ok, íosfaidh mé iad agus beidh mar ag dul eile. Bhí sibh ar uimhir ceart le nithe nó like? Bhí sibh ar uimhir ceart le nithe like? No, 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 tá mé. Well, Bruscar sa. Tá tóg aon rud sna cófraí tá sé go leor. Ah, yeah, oh yeah, chuamar ann agus bhí na bouncers céanna ann like Dé Déardaoin seo caite agus bhí sí like bhí sé ag stánadh ar m'ID agus déanann sé seo I was like oh bhí I don't care beidh mé ar buile like like ní raibh ní raibh like bhí No, like ní raibh tú ar meisce, yeah. Yeah, bhí mar giddy like an Yeah. yeah. ar meisce ach bhí sé ag just like because dúirt sé Yeah. sin like he was Yeah, like yeah. what do you like He was like, abair léi just go raibh mé coicís, like, I was like, oh, Oh, stop. yeah. Sin cruel. Yeah. Yeah. Bhí so like ní raibh aon rud acu like like not to let you in so Yeah. ní raibh aon fáth acu. Agus an raibh ar an chailín sin dul abhaile arís or like just Nó chuaigh sí lá sin Ní raibh fhios agam cá ndeachaigh siad nó chuaigh siad áit éigin just bhí Eden. Ach bheadh sé Like an chéad seachtain ní dheachaigh aon duine chuig Eden ach anois like téann gach duine. yeah. Raibh sé ar oscailt. Bhí sé yeah bhí daoine saghas mm Bhí sé faoi i gcónaí Hanover agus Savannah's like Yeah. chuaigh gach duine. Yeah, sin an rud a bhí an príomháit na mór like. Yeah. But yeah, ceapaim an chéad seachtain bhí an entire an deireadh seachtaine just like open entrance ag gach áit. Is shiúil mé thimpeall go gach uile áit seo like go like sin thosaigh muid ar over entry like bhí an áit folamh is ag nó so chríochnaigh mé as BDSM. Oh, ar Western Road. Yeah, yeah. Chonaic mé sin just an seachtain Yeah, it's like seo. punk punk ar bíonn an ceol like an-ait istigh ann agus tá sé chomh dorcha. Agus cad faoi Chambers, nach mbíonn sé sin? No, aon dul sna 19th yeah. Oh. Well, b'fhéidir go sé ach seo deireadh an tsamhraidh. like, Yeah, yeah, yeah. So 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 Chuaigh mé ann actually. Is maith liom Chambers, leis guys. Bíonn sé an bíonn an-chraic istigh Chambers. Yeah, chuamar Sin ann an taobh now lads. Ach dúirt duine amháin Ar like teanga seo cailín in a row well like like leis Yeah. na biomed ar fa well like obviously ní dheachaigh. an tríú bliain agus ceann 5 like I'd say deichniúr ach bhí a lán sa dara bhliain amach agus chuamar go dtí Chambers like agus d'fhágamar ag I'd say leathuair tar éis a 12 bhí bhí mé bréan den like ag an bpointe sin agus bhíos ag caint le deartháir an chailín sin agus dúirt sé nach raibh sé in ann like dul isteach mar bhí sé lán ar oíche Dé Céadaoin like bhí sé lán Bhí sé tar éis troid sa Rock. Téann daoine ní bhíonn daoine ag iarraidh dul abhaile ag. Sure bíonn an áit like pumping like just the rock like bíonn like buzzing like Ó bíonn yeah. So ní féidir leat Tá sé deacair dul abhaile duine ag an am sin. Yeah. Ba mhaith liom dul is maith liom an Oak although like Ní raibh ní raibh mé riamh in Oak san Oak. Tá sé chomh saor sin An just na mé. Ó fuair mé lón ann. Oh yeah, sé i Ráth an Naomh bíonn sé ciúin. Yeah. Ná sé go deas. Tá sé. Agus ní raibh duine ar bith istigh. Like chuaigh mé go dtí Old Oak like an tseachtain roimhe sin agus bhí like sé lán tar éis ach just ní raibh. Cén fáth go ndeachaigh tú go dtí Ó mo líon. No like sin an fáth nach raibh aon duine ann but I know bhí na cailíní bhí mé lán just bhí siad ag dul ann so bhí mé like nach raibh sé. Níl fhios agam bhí nach raibh duine acu ach ní bhí níos mó. Cá sibh sin? Voodoo. Na Gailearaí. Chuala mé go bhfuil sé like go hiontach. Bíonn Voodoo go maith like an tseachtain an ndearna siad aon rud an tseachtain seo caite? Dhá sheachtain ó shin ó bhí like oíche 90s acu an tseachtain seo caite agus bhí like spéaclaí ag gach duine dtí Voodoo agus bhí like cúla like necklaces ag gach duine but beidh full moon, kosher full moon oíche amárach so beidh sin beidh like UV paint agus rudaí mar sin. An 18 é sin? No, 21 ar an Máirt agus 21 ar an Déardaoin. Bhí sé an-mhaith. Bhí sé féin, yeah. Yeah, beagán féin. Beidh mé 22 mí Eanáir. Beidh sibh go léir acu? No, beidh mé 20 i mí Feabhra. No, you have fun. Tá ráite? Is í Niall. Ó, ní. Cén ceann? An bhfuil tú chuig amárach? 5 nó 6 níl actually fhios agam. Mar tá mé ag dul go dtí an Mardyke ó 2 ó 2 Oh, here now tá traenáil agam ar amárach. Oh yeah, tá. Agus beidh mé ag dul go dtí an chathair ina dhiaidh sin. An tú ag iarraidh teacht liom? Caithfidh mé an not an square a fhoghlaim but like frequently. An raibh tú ag dul abhaile an deireadh seachtaine seo? Ar chlár. An mbeidh tú ag B'fhéidir ar an Domhnach níl mé cinnte. Cuirfidh mé suas is síos. Níl fhios agam cad a chaithfidh mé amárach. Éadaí. Actually níl aon éadaí agam. Yeah, but like. Bhuel tá do sheomra lán díobh. Sin é an fadhb. Shut up. Yeah, níl aon. Thank you, Matt. Meas tú go bhfuil anseo? Cé leis é seo? Tá sé sin anseo le seachtain nó dhó. Tá chomh ar bís faoi amárach. Cos an seachtain seo caite bhíos í amárach. Ó í amárach? Yeah, just don Prince agus Gearóid. Sin é scéal cóir. Tá mór ar bís dúirt mé. Oh excited, cheap mé go raibh tú like buartha. I was like cén fáth? Um, no, cos an bhí an tseachtain seo caite bhí bhí mé in Danny agus oh yeah Chuaigh mé amach leat. No. Níor chríochnaigh mé mo scéal. Yeah, yeah. Bhí mé in Inchydoney agus bhí um, ní raibh fhios agam like go raibh mé ag dul amach dtí I don't know, like, Oh, tá Inchydoney. Class trip. Oh. Train ride. Tí sin class go Inchydoney for an son. She dead like what's card? Yeah. Tí sin mé sé circum son. Yeah, bhí bhí seans ag gach duine dul bhí surf I was like na rófhuar. Ah, lad. Count Um, Ach yeah, agus an tseachtain roimhe sin bhí sí bhí mé saghas ar fud na háite chomh maith mar bhí like cruinniú biomed againn i society. Oh yes. Agus an tseachtain roimhe sin cad a rinne mé? Ní raibh mé ag éisteacht Chuaigh Lloyd. Chuaigh mé amach ar aon nós. Ó, cinnte. Cad é Sí amach. amach. Dé Máirt, Dé Céadaoin agus Dé Déardaoin an tseachtain seo. Like, conas Rinneamar é sin gosh I don't know him like oh just like gur théann tú amach ar an Máirt faigheann tú an blas agus amach ar an Chéadaoin. Agus So ansin téim tá gach duine tá an tseachtain loite ansin so Yeah. Ar bhfuil tú fuar? An bhfuil sé fuar? Clearly no Oh, blank Ní maith go stretch on. Le fraoch beo. Yeah. Okay? Le fraoch beo. Le? Oh, le fanacht beo. Oh, sorry, yeah, yeah, yeah. Le. Tá bhí sin gach Gach lá seachtain. gach seachtain. An é seo chuig a fear? No. No. No, Sin iar bhíní Seo comhrá sé. Deireadh ar na Iar bhíní Yeah, dúirt sí sin gur tháinig mé isteach agus like, an bhfuil fhios agat cad atá ar siúl? And they're like, No, sé Cad atá ar siúl? Glacfaidh mé páirt. Sé chuir sin é sa group chat dúirt sí le a bhfuil 101 sásta go mbeadh Gaeilge 24 ar siúl sa tír just from now like that's been An dúirt sí Gaeilge 24? Yeah, dúirt sí go Yeah. okay, cinnte. She was like, she's coming to all kinds of things and I was like, what about difríocht ann? And níor thuig mise go mbeadh webcast le haghaidh Gaeilge 24. Agus ansan I was like, gosh, suppose níl aon eile chun ná tóg. But mé An bhfuil Sinéad sa Chuallacht? Yeah, tá sí mar oifigeach airgeadais. So that is the... An cé go sí cé cheap Tá mé na go raibh sí ag Rams amach. teacht ar ais. Ag tarraingt amach. Cheap Keynote. no cheap cheap mé seo bhí go sí caint go raibh sí ag cur brú uirthi like Oh, no, no, no. No, just rá like go gcaith sí sé no, no, but just ó thaobh. No, that was Yeah, yeah. Rugby. He's cracking up. Ah, yeah, yeah. Ó cad é Seo seo? difriúil. So, comhrá. Comhrá sé déag. Bíonn like comhrá leanúnach ar siúl ar feadh like Tá tú rá? seachtain. I gcéile an America. Agus like ní stopann an comhrá bíonn sé beo ar líne. Agus tá shift le déanamh ag gach like cumann Gaeilge ag gach Oh, ollscoil, okay. so tá muid ag déanamh anocht. Ach tá sos againn óna 3 go dtí 5. Ní san óna chuig Cé tá cé tá teacht ar chuig? Cailín is Hannah is ainm di. Tá sí Just cailín amháin. Oh yeah yeah yeah. Great Oh, maybe, yeah. An féidir linn sin a choimeád? Like off the shelf. Oh, Post cinnte, ar yeah, yeah, yeah. OIA. Bhí mar ag iarraidh post a dhéanamh an Fuair mé Gaeilge post ar nua lads. Oh, really? Oh, Oh, nice. Oh, she got Oh, on. yes. Tá rudaí suas ar ag an Bord fógraí? An pobal. I Seomra Lona ach Well tá pobal here Yeah, no, nuair atá amach freisin like apparently um, de réir cosúlachta um, deir sin. Deir gach deir gach duine an áit ina bhfuil muid inár gcónaí. Oh my yeah, like gur I'm like, agus like Deir deir ag cur an ceist uirthi like "Cá bhfuil sibh ina gcónaí?" agus like ní deireann siad like just University of Ulster she's like an an ar an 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 ar Subway an an Subway, yeah. yeah And I hate you. and I think she yeah and then sin bhí she like oh yeah shit and then she was like okay so take go to Subway sin like castar play agus sin féach agus is muidne like an chéad You know, yeah. fuinneog agus literally like deireann si dúirt sí dúirt tú sin le an-chuid daoine Yeah. an deireann si So we got some years down like like Yeah, literally. Yeah. a frock out already and dropped them off. Bhí na fuinneoga. bheith ar oscailt againn i gcónaí agus bhíomar like ag. Á, bhí troid móiminte an oíche dheireanach. Bhí bhí beirt ag teacht abhaile tar éis agus bhí an buachaill tar éis bheith ag caint le cailín eile agus bhí an like shiúil go himpeall ansan ag béiceadh lena chéile. Bhí mise faoi chomh I was like Snapchat. Sé chomh go leor. Um, Cad é d'uimhir so? 0 8 7. 7. 6 9. 6 9. 3 0. 3 0. 9 8 0. So, seolfaidh mé é sin do Hannah anois agus b'fhéidir go mbeidh sí ag cur glaoch ort. Ar No, Hannah Ní Chonghaile. Tá sí actually sa dlí agus Gaeilge sa tarna bliain. Hannah Ní Chonghaile. Níl fhios agam cad as di. Ó, Ó Drina. Holy shit. Ó, fuair mé pizza Níl fhios agam actually. anocht. Go well, roinn mé Ní Tá go bheidh sé ait ná mar cos like ní raibh sé like like leis na cailíní ón like scoil or whatever cailíní in row like an Ara ní bheidh. But labhraíonn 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 Deirdre le aon duine. Yeah, Agus sure beidh Conor. Yeah, agus beidh Annie ag teacht chomh maith. Annie Annie ar yeah, Ní raibh mé Annie Agus an t-am go dtí Eden like sin mar áit. Is é an áit is deise ar aon. Yeah, agus bhí like dúirt bhí um, roinnt cailíní ar rang right, like nach um, ndeachaigh go dtí Eden go fóill so like téann muid go dtí. Tá sé go deas go féidir bheith leis ag nó leis nó. Ach tá eagla orm nuair a éireoidh an aimsir níos fuaire sna hoícheanta. Chuala mé go mbeidh sé dúnta like. Ó mbeidh? Bhí sé ag ag cur báistí ar an Máirt agus like. Tá cover ann dó, an bhfuil? Chuir siad é sin but ansin dúirt níor níl fhios agam cé a bhí mé ag labhairt le um but dúirt siad like raibh sé just ana like smoky ansin agus just ní raibh sé chomh deas nuair nach raibh an rud sin ar oscailt but I'd say fós go mbeidh sé ceart go leor. Bhí vibes class ann. Bap orm. Ceol, ceol mar go leor. Ach seachas dul amach, an ndéanann sibh aon rud eile, like an dtéann sibh amach faoi an bhféile le haghaidh, like an ndéanann sibh rudaí eile seachas an sesh? Like No, no, sin a cheapaim, mar bíonn gach duine ag rá, oh bheadh sé go hálainn like dul amach le cairde just just like rud éigin áit in air, but like níl an t-airgead ag éinne. No. D'fhanamar isteach aréir mar like bheadh arís. Agus ansin bhíomar ag breathnú ar film cos is dócha gurb é sin a dhéanann tú má fhanann tú isteach agus bhí ceann de na cailíní duine de na cailíní ag dul thuas an staighre agus chuamar screadaíl like Oh God. dochreidte luch. Tá luch sa teach againn. Cé cé cá dtosca chugainn? Bóthar an Choláiste. Oh. Nice. Teach bán, doras Beidh mé beidh mé ar léir. Oh Jesus Christ big. An raibh Jim ag an am? No, tá tá an deimhin an sí. Oh, sea, ríomhaire. Cé t-am? Is é beo. Tá sé beo ar líne so tá fhios ag an domhan agus an gáil An conradh a sheiceáil anois fan amach. Well yeah, ba cheart dúinn actually bheith ag a bheith ag tweetáil. Yeah, tá mise ceann amháin suas is an aine am fhreagairt so. Tut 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 conradh. Níor úsáid mé Twitter I'd say. Oh, le Bhí a fada, security yeah. Ní yeah, ní úsáidim é in aon chor. Úsáidim Úsáid a lán daoine i gCorcaigh like as Corcaigh Ar ais. Corcaigh. Ar ais go dtí an luch inné. Oh yeah. So yeah, um, ansin thánamar abhaile le haghaidh lón inniu, like chuireamar dhá traps ar an chéad urlár, no like an urlár the ground floor. Agus ansin ar an chéad urlár chuireamar trap agus trap amháin ar Tá idir rud. Tá idir rud. Agus an tríú urlár then chuireamar trap amach freisin. Agus tá na plug sin you know leis an um, Oh yeah, yeah, yeah. Tagann an fhuaim uathu. Agus um, Yeah, bhí cailín ag dul, cailín eile ag dul suas an staighre ag am lóin agus rith sé trasna na staighre. So tá duine, mise agus cailín eile, like táimid just, no. Ar chuir sibh like poison síos? Yeah. No, níor chuir poison síos, like poison síos, just traps. But táim like fanacht le Áine look like. Oh lads. Oh yeah. No, no. Tá chuir um, fear amháin tweet thuas Aidan O'Dea mar gheall ar UCC. Níl muid ag éisteacht libh an t-am ar fad, maith sibh an 5PC jab den scoth á dhéanamh agaibh, cuma iontach ar an tae. Oh shit. Aidan O'Shea or Aidan O'Dea. Cá bhfuil sé sin? Is um yeah search. Tá sé mar léachtóir. Oh yeah tá scéal Cá agam. bhfuil Yeah, Comhrá 16. Ar chuala sibh faoi Comhrá 16? Tá. Oh yeah, táim live. Féach. Cuma iontach ar an tae. Ar an mbealach chuig Bhí muid ag éisteacht libh an t-am maith sibh Teagasc Well lads bíonn Go raibh míle Bhuel sin uair ó Cé shin. bheidh cheana le ag a cúig ar a cúig dó? Bhí mise ag labhairt léi like. Hannah ag teacht. An bhfuil aon duine eile ag teacht? Tá Here. Alex ag teacht freisin nach bhfuil? Tomás Ó Sé, retweet it, ar chuala sibh faoi Comhrá 16 agus Conradh na Gaeilge ag iarraidh cuireadh. Ní mór dúinn dul i dteagmháil leis. Yeah, ní, Cé hé sin? Cuir tweet like anois. Chuir mise ceann fada agam. Ní bheidh gan. Ní bheidh go leor characters. Tuigim. Ar an mbealach go Carraig na Móna. Bhí daoine actually ag éisteacht liom. So chuala gach duine faoi mo chara. Yeah, true. Cé a bhí ag féachaint ar Comhrá 16 ar 25 tar éis a haon? Yeah, beidh tweetáil, beidh tweetáil ag teacht isteach now. Oh, mise, mise, mise. Tá sibh ag labhairt liom, tá mé ag teacht chuig teach Therese. Má tá sibh ag éisteacht linn, cuir tweet Cad é? suas. Ar bhóthar an Choláiste, Tigh Bán Doras, Críochnaigh an abairt a dúirt tú. Ní léir lasmuigh. An bhfuil just luch amháin? Ach an bhfuil Úna, tá na tithe san fíor shean. Tá na tithe san fíor shean. Ó tá sé chomh sean like Áite? Na tithe ar bhóthar an Mo Choláiste. theach like Oh yeah. ag an am céanna like ní féidir liom cónaí le luch like. Oh yeah. Oh my god. Ag dul i mo chodladh aréir bhí blanket amháin timpeall mo chosa, blanket eile timpeall anseo agus duvet thar mo cheann ansin like ar Oh, eagla go ní bheinn in dtiocfaidh ann sé. codladh like. Oh no. Well actually I can't but bhí tuirse orm but ag an am céanna. Okay, Oh, lads. Gur scríobh mé tweet. Hey. Okay. Cad a déarfaidh mé? Níl an app agam fiú. Ag baint lán taitneamh as an chraic. An chraic anseo. Tabhair treoracha do gach duine dár Yeah. Well, you can just Well, like, way. Déarfaidh mé RSC Uber. Caithfimid hashtag a chumadh don árasán seo? RSC Uber. No, sesh A1 O1. Cad a dúirt tú? RSC Uber. Deir Donna Tower fad go bhí ag gáire ag na cleasanna féin like. Ó, an t-am ar fad bíonn sí ag gáire. Déanaim gach duine é sin nó ceapaim like. Bhfuil taitneamh as an craic freisin? Tá mé. Cad é an Ghaeilge don Chuallacht? An Tá duine éigin tuirseach. Nílim tuirseach ar chor ar bith. Ó tá tuirseach An Chuallacht. Ní fiú duit dul a chodladh. Cad- Tá cad é an dul ag an leathuair so tá gá na méid fágtha. Bhfuil a fhios agat cad é an handle le haghaidh an Chuallacht ar Twitter? An Chuallacht? Yeah. An Chuallacht UCC. C-H-U-A-L-L-A-C-H-T, an ea? Ó, tá, tá sé, bhuel. C-H-U-A-L-L-A-C-H-T, sin díreach é. Chonaic mé na tweets. Tá sé deas ann. Mis go hiontach. An oíche an fásta. Ní mórán cainte Ó, Seachtain na Gaeilge. Ó, Cad faoi ar seo an Chuallacht UCC ag tuiscint faoi dheireadh go bhfuil daoine in ann iad a fheiceáil ar líne? Seachtain na Gaeilge. Seo an Chuallacht UCC ag tuiscint faoi dheireadh go bhfuil daoine in ann iad a fheiceáil ar líne. Lean orm. Sin mise! Oh my Dhia. Lean orm. Whoops! Celebrity Big Brother atá i gceist anseo. Sa rún dialainne anseo. Cé an bhfuil aon rúnaí agaibh, cailíní? Tá sibh ag iarraidh a roinnt leis an domhan. Go lads. Seo Twitter, seo tweet dúinn. An Chuallacht UCC. Cad is cad is ainm duit ar Twitter? Mise? Muireann H. Fé agus cúpla cinn eile freisin. Ó. Tá chun tweet fé. Cé hé Seachtain na Gaeilge? Hi Seachtain na Gaeilge! Cuir an quote is fearr ón oíche suas. Oh my God! Oh my God! As ár meabhair Má ghlaonn tú amach na rudaí Má tá sibh ag iarraidh teacht amach linn. Bíonn an áit is fearr. Yeah, tá an áit is fearr ar eolas againn. Is féidir linn go léir dul isteach. Yeah. Spórt, drámaíocht, rince. Sin na moltaí acu san agus. Drámaíocht. Drámaíocht. Plé nó léirmheas ar dhráma, cúrsaí drámaíochta agus aisteoireachta, féile drámaíochta, agallamh le drámadóir, aisteoir, cumann drámaíochta áitiúil, blaiseadh de dhráma a chur i láthair. Á sin bhí seo sa Bhíos sa bhunscoil. Á sin é. Nuair a bhíos. Abair slán le Seachtain na Gaeilge. Slán Seachtain na Gaeilge. Aoibhinn liom thú. Tá line eile ansan. Éinne eile amach ansin? Aon duine eile sa domhan? Tweet dúinn. Beo lads. Beo ar líne like. Beo ar líne. Beimid Is féidir le daoine sinn a fheiceáil. Beimid beidh clú agus cáil orainn. We're beo. Ó tá. Beidh clú agus cáil orainn. Sin. Ó, póstaer eile. Um, ok, right. Íomhá, colasá. Bhí sé an-deas bualadh libh. Tá sí sa tuas freisin agus bain taitneamh as an traenáil ar maidin. Ó, bain. Bhí mé sórt taitneamh as. Agus oíche amárach chomh maith. Slán. Slán. Slán, Íomhá. Sure bhí go Instagram lá amach ó mhuir. Árach. Cárach Like, anuraidh bhí fear like agus just chuir sé é seo ar siúl i rith an oíche agus bhí mé féin agus cailín eile air agus like um like thosaigh agus bhí an fear sin ag caint ar traenáil na gcumann agus just dúirt sé like gur chuala sé an comhrá ar fad well like obviously chuala sé mar bhí sé beo just No, was there an seomra beo ar líne agus fós lean sibh ar labhairt. Cad dúirt sé? Like thuigeamar go léir go raibh sé beo ach fós leanamar ar aghaidh. Actually dúramar Tá sé ró-olc. No. Tá sé leor. Ní dúramar aon rud nach raibh deas. Nach raibh fiú. Bhí sé faoi. Ah, bhí sé sin. Ah. Bhí siad ach 5 nóiméad ó shin. Tá siad san san oifig Ah, tá siad fós as. Ah. Déanfaidh mé retweet. Oh, tá 3 likes agam. 2 retweet. Tabharfaidh mé like dóibh. Ná níl mé chun é sin a chur suas. Cad? Bhí sé ar aon nós. Ní raibh sé go maith. Ó! UCCSU.ie Suíomh idirlín nua. Ó, chonaic mé é sin. Ó, chonaic mé sin. Ó! Is maith le Seachtain na Gaeilge an tweet a chuir tú suas. Is maith liom Seachtain na Gaeilge followed you back atá ag teacht suas anseo. Sound lads. Lean orm! Lean mé. Lean mé. Lean orm? Lean mé. Brón orm, tá sé an-dhéanach. Is aoibhinn liom an craic i Seachtain na Gaeilge. Déarfaidh déarfaidh mé le gach duine cé mhéad uair a bhí agam. Bhí 9 go dtí 12 agam, 3 léacht. Ó 9 go dtí 12. Bhí tutorial agam ó 1 go dtí 2. Lá teagaisc. Brón orm. Ó 1 go dtí 2. Bhí lá teagaisc eile agam ó 2 go dtí 3. Bhí saotharlann. Bhí saotharlann agam ó 3 go dtí leathuair tar éis a sé. 3 go dtí leathuair tar éis a sé? Bhuel, críochnaíonn sé de ghnáth ag a sé ach ní rabhamar, ní raibh meabhairthuairt críochnaithe againn agus mar sin bhí orm fanacht. Agus nuair a tháinig mé abhaile bhí orm scrúdú a dhéanamh ar líne, scrúdú mata a bhí i gceist agus ba é sin mo lá. Lá iontach, really. An bhfaca sibh an bhfaca sibh an físeán sa thon faoi Chonradh na Gaeilge ag agóidíocht sna 1980idí? Nó go leor. Na hochtóidí? Yeah, na hochtóidí. Faoi raidió. Ceol. Is aoibhinn liom ceol. Tá fidil ag. Tá, tá an fidil anseo ach tá sé ródhéanach é a sheinnt. Stair, is maith liom stair. Díospóireacht, ah! Ghlac mé páirt i gcomórtas sa díospóireacht i Gaeilge agus chuamar go dtí an chraobh idirchontae 2 bhliain i ndiaidh a chéile. Bhíomar robbed i mo thuairimse. Ach ar aon nós, rún amháin a bhí againn ná do cheart deireadh a chur leis na cuótaí inscne. Rún eile a bhí againn ná tá rialtas na hÉireann beag beann ar fhadhbanna na ndaoine bochta. Ó, cad a bhí sin? Na rúin, na rúin. Le haghaidh? Haghaidh comórtas díospóireachta. Le Gael Linn, an ea? Yeah. Rinne mé é sin freisin. Ceapaim gurb é an rún céanna a bhí againn 2 bhliain or 4 bliain ó shin. B'fhéidir go raibh. An bhfuil tú chun an díospóireacht a dhéanamh san Oireachtas? Ó, ní cheapaim. Bíonn díospóireacht díospóireachta ag UCC? Bhuel, beidh, yeah, beidh na trialacha ar, beidh Anne, an bhfuil Anne i gceannas ar? Yeah, tá Anne, Ach an cumann atá i gceist nó an cumann atá ann? Ó, pé duine is maith leo. No, ach an cumann, an bhfuil cumann drámaíocht ar díospóireacht? Ó, níl cumann díospóireacht. No, sin smaoineamh le haghaidh cumann, but you see, ní dóigh liom an mbíonn an méid comórtais ar siúl. Yeah, ní bheadh ach Is dócha nach. ceann nó dhó. Ah, go raibh míle don follow. An bhfuil siad ag leanúint mise? Tá mise ag leanúint Seachtain na Gaeilge ar aon nós. Níl tú gníomhach go leor faoi láthair. Agus cé ar bhuaigh sibh? Leanfaidh mé, lean mé an bheirt agaibh ansin. Cad é? Ar ar bhuaigh sibh? Fuair, like, leanamar ar aghaidh go dtí Craobh na Mumhan agus ansin chailleamar. So an craobh Like, bhuamar Craobh na an hÉireann. craobh, yeah. Á, muid mé chomh maith, 2 bhliain i ndiaidh a chéile. Yeah. Á, á bhí Bíonn mar siad chomh an-mhaith. maith. Bíonn siad an-mhaith, na díospóireachtaí sin. Á, is aoibhinn liom iad. Yeah. Bíonn cóiméad sass ann. I know! Á, tá sé chomh maith. An tslí So cá mbeidh na trialacha ar siúl? Nó an raibh siad ar siúl? Cad a dúirt sé anois? Aodhán Ó Dé, tá sé fós ag breathnú an-ghreannmhar nuair nuair a fuair sibh tweet ó Seachtain na Gaeilge. Abair haigh le Tuigim, tá sí ag breathnú. Ó, Tuigim, Tuigim, Tuigim. Chuir mé, chuir sé ag. Hey, Tuigim! Tuigim. Hey, fáilte! Seo Áras Uí Thuama. Tabhair tweet dúinn! Aon cheisteanna? Yeah, ceist. Tá mé Never have I ever. Yeah, ag fáil ár bhfuil ar ais. Oh, actually, hospital bhí mé like bhí mé Kings. Bhí na rialacha like. Ar fheabhas anseo? Yeah, no bhí mé sa Bhí na rialacha i gClub an Chonradh as Gaeilge agus bhí do bhfad níos fearr. Rí Tá cártaí Gaeilge ag. Oh, beidh pictiúr de. Ach bhí bhí an áit chomh dorcha agus bhí mé. Tá mé ag ceisteanna ag gach duine. Ceisteanna. Tá léacht agam ag a naoi amárach. Aodhán Ó Dé, cén fáth nach bhfuil tú sa leaba? Ó. Mar go bhfuil sé ag éisteacht leis an banter seo. Right. Bhuel, chuala sibh faoi mo chara Sarah? Yeah. Um. Sarah bocht. I know, Sarah bocht, like, bhí sí tríd na wars. Mm. Níl muid ag éisteacht libh an t-am ar fad. Gaeilge an cailín sin Emer ó Doire. Tá sé ar Ó tá An Ghaeilge á bhí sé chomh deas agus Neasa is as Gaoth Dobhair. Neasa is as Gaoth Dobhair í Neasa an chailín a bhí anseo. Tá tuigim chuir tuigim ceist orm. Tuigim tá brón orm níl an tweet ach díreach feicthe agam. Barry's nó Lyons. Ó Barry's! Cinnte, Well, fine. tabharfaidh mé Bhuel, tá reply sí anseo. sin. Jasmine. Jasmine, yeah. Jasmine. Right, let's cover. I'm Barry's, cinnte. Bhuel, braitheann sé. Ar feadh dá bhliain bhíos gafa le Lyons ach anois táim gafa le Barry's. Tabhair tabhair scéal Oh yeah. do shaol dom. Yeah, mo shaol. Faoi Is mise Muireann. Táim sa chéad bhliain ag staidéar Biomedical Biomedical Science, níl an Ghaeilge agam ar ar an teideal sin. Is aoibhinn liom ceol traidisiúnta. Ó níl fhios agam cé sin. Yeah, tá mé Cé cé is maith liom é. Sé. Ar tweet duine éigin. I gcónaí an fear. Ceart go leor. Agus cad eile? Ceart dúinn tutorial a dhéanamh ar smideadh nó rud éigin mar sin. Oh yeah! Agus tá mise slán libh. Uimhir a haon. Absolute Ceart go leor. So caithfidh sibh moisturizer a chur Agus ar ansin an concealer An á concealer. Na is aoibhinn liom an concealer seo. Yeah. Let's stop. Níl sé ach €100. Ceannaigh mé é i Brown Thomas. Ah. Díol Sorry, úsáid sorry, beann. sorry. An-mhaith do mhic léinn. Agus €150 fuair mé Oh, é bhí Robert. bhí lacáiste ann ar an lá sin agus fuair mé é an-saor ar fad. An-saor. Yeah. Agus Son of the ansin Bear is dúinn. An ceann seo. Milseán. Chun ár sugar levels a choimeád suas. Aon cheisteanna eile? Ceist do Áine. Ní fheicim. Cén ceist? Ó, sin Ceist a chur. Ó, no. Ag tabhairt ceiste don Bhíomar saghas déanach ag féachaint ar ar Twitter nach raibh? Yeah. Bhíomar. Well, Níor cheap mé go mbeadh go raibh aon ní ní bhfuair mé aon aon scéal faoi so. Cad eile faoi mo shaol? Tá beirt deirfiúracha agam. Tá deartháir amháin agam. Tá sé cosúil leis an Is maith Tá an mé an ceart tríú. is maith an ceart agam tuigim go mbíonn Los Angeles. Cathair na nAingeal? Cé? Tuigim an aip tuigim. Tuigim! Cathair Agus an ceart agam ansan. Éireannach i gCathair na nAingeal, yeah? Is cuma ar an bpictiúr go bhfuil. Tá mé ar an sceach anseo. Oh yeah, cos tá sé ag déanamh an um, an um, shift óna 3 go dtí 5. Agus gabhann Muireann leithscéal as a cuid cainte faoin 16 cheann mar go bhfeicim an Yes Unity ref ar do ar do phictiúr. Aontaím leat. Bhí tú ag labhairt níos luaithe faoin Tuaisceart. Ó, bhíos. Tiocfaidh ár lá. Ní sin a bhí á rá agat níos luaithe. Cuma iontach ar an tae. Like, ní rabhamar fiú ag breathnú ar an ar an Scáileán. scáileán. Is é bhí breathnú ar an scáileán féin. Ar féachaint. Um, So yeah, sin ár scéal really. An dtosnóimid Tá sé cosúil le Gogglebox, nach bhfuil? Oscailt an rud ar Twitter Periscope. Is saghas like live stream ar Yeah. Twitter. Ba cheart dúinn é sin a dhéanamh gach oíche bunaithe ar seo. Trí Ghaeilge. Trí Ghaeilge. Periscópáil. Periscope, scópálaíocht. Yeah, Periscope. periscópálaíocht. Bapáil. Bapáil timpeall na Yeah. An Ghaeilge an t-am ar fad. Ag spalpadh. Aye. Agus bhí muid ag úsáid ar Gaeilge sa club bapáil mo chairde sa caint as Gaeilge. Um, An Ghaeilge abú. An bhfuil aon imeacht eile le cumann eile ar fud na tíre? Cad ó yeah, cad a bheidh na trialacha ar siúl? Eh, le haghaidh an díospóireacht. Yeah. Cuir ceist ar Anne, because tá sí i gceannas air. You know Anne a bhí anseo. Bhí sí anseo níos. Leis na Yeah. bríste liath agus an. Yeah, ní raibh siad ar siúl go go fóill, no? No, ní raibh siad ar siúl cheana, no, ní raibh. Déanfaidh mise leat san. Yeah. Bain taitneamh as. A chathaoirligh, a mholtóirí, Agus a lucht éisteachta. Agus- Sin leasúr. Oh, agus Yeah, yeah. Well, bhraith sé like, Yeah, ba mise an tríú cainteoir, so. okay. Ó, ní raibh gach aon. Yeah, I was just cut to the chase. Okay. Agus Is é an rún suimiúil atá idir lámha againn inniu ná, ba cheart deireadh a chur leis na cuótaí inscne. Ceart deireadh a chur leis na cuótaí inscne. Ní raibh aon eolas agam faoi na cuótaí inscne roimh an díospóireacht seo. Bhí orm Google a dhéanamh air. Ar an gcéad dul síos. Tá mise agus d'fhoireann go neamhbhalbh in aghaidh an rúin seo atá os ár gcomhair anocht. Agus tá súil agam go mbeidh sibh ar aon intinn liom faoi dheireadh na díospóireachta Mo chuid seo. cainte. Déanaimid an sainmhíniú i dtosach báire. Cad go díreach a chiallaíonn? Suite gan obair. Nó sin an rud is fearr. A chathaoirligh, a mholtóirí, agus a lucht éisteachta. Because there's an eitleán. Ó, literally, sé díreach. Caithfidh tú saghas. Yeah, yeah. Chathaoirligh, a mholtóirí? A lucht tóirí. Is cé chomh fada is a bhí agaibh chun cainte? Ceithre nóiméad. Á, tá sé, sé, yeah. Agus nuair a buaileann, buaileann ar an, Bíonn refutations chomh maith, nach mbíonn? Yeah. Bíonn cad? You know, fáilte go dtí an comhrá, yeah? Mise tréis, that's been a Agus an cathaoirleach. An bhfaca tú an carpet dearg amuigh ansin. Sin Smaoineamh. Um, no, yeah, bíonn refutes, but ní ceapaim go bhfuil Oh, siad rebut rebuttals. Rebuttal, yeah, Yeah. Ní ceapaim go bhfuil siad um, like, do you know, pointe eolais. No, bhfuil siad? Caithfidh tú iad a dhéanamh, like. Yeah, bíonn siad níos fearr. Ní dhéanann an captaen iad. Cad é siad, like, cad iad, cad iad? Do you know um, nuair a bhíonn tú ag labhairt do óráid? So, like, déanann gach duine an óráid agus So, lean ar aghaidh. Just do the flower. So bíonn gach duine ag déanamh an óráid agus ansin um, bíonn ball ó gach foireann agus like, déanann siad like, An raibh tusa just ag cur ceist faoi na Bíonn siad ag- ag caitheamh. No, an, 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 cad an siútar Oh, right, okay. Bíonn siad ag caitheamh anuas ar argóint an fhoireann eile. Yeah. An foireann eile. Ach caithfidh tú, faigheann tú an rún b'fhéidir dhá sheachtain Right, roimh yeah. an díospóireacht agus deireann sé leat like cén taobh a bhfuil tú agus caithfidh tú saghas like predict. Cad a bheidh siad, yeah, cad a bheidh siad ag caint faoi like chun é a, chun bréagnú a dhéanamh. Tuigim. Lads, ceapaim go bhfuil Aodán Ó Dé imithe uainn. Léim an fear mar an ruaige nó thosaigh sibhse ag léim timpeall áit cosúil le gazebo. Thosaigh sibh ag léim timpeall an áit cosúil le ruaige. What? Na. Thosaíomar ag léim timpeall. Thosaigh sibh Yeah, ag ag léimt. léim timpeall. Ag léimt timpeall. Yeah. Ag léimt timpeall. Timpeall. Yeah, tá labhraíonn tú díreach mar, mar, yeah, cosúil le Gar, Gaff Kearns. Actually. Kearns. Kearns. An An-chuid Kearns, right? bhfuil? Is dócha go bhfuil. Léite ag inné. Tá Biomed lán de craic. Abair slán le na lads, Seachtain na Gaeilge agus ehm. Bhuel a chairde, bhí sé deas a bheith ag caint libh anocht. An mbeidh sé seo siad arís ag Seachtain na Gaeilge? No, ní bheidh. Beidh Gaeilge 24 leo, so b'fhéidir go mbeidh like Stephen Yeah. Gaeilge ina dhiaidh sin. Ah, bheadh sé sin an-ghleoite. Caithfidh mé dul a chodladh. Agus is féidir libh é a úsáid mar ócáid. Oh yeah, is féidir. B'fhéidir. Cén rud? An basement anseo. Le haghaidh like. No, ní díreach an basement. Tá an basement ann agus tá seomra eile, seomra caidrimh. Oh, ní fhaca mé an seomra caidrimh sin riamh. Cuireann sé isteach orm nach bhfuil tú in ann daoine a fheiceáil like. Yeah. I know, tá tá siad go léir anaithnid. It's just. Cuirfidh mé roinnt ceisteanna ort. An bhfaca tú an clár teilifíse sin aréir? Ar léigh tú an leabhar sin go fóill? An rachaidh tú ar saoire i mbliana? An bhfaca tú an scannán sin go fóill? Cad é an caitheamh aimsire is fearr leat? Bhuel, is é an ceol traidisiúnta an caitheamh aimsire is fearr liom, caithfidh mé a admháil. Seinnim an fidil. An fhidil. An fhidil. Focal bainisteach atá i gceist. Bhuel, yeah. Bhuel. Tá sé go breá. Éist leis an saineol, saineol, Níl magadh fút. saineolaí, yeah, saineola, saineolaí, yeah, éist leis an saineolaí. Nah, ní bhím á do cheartú riamh. Táim i mo bhall den Chumann Ceoltóirí Éireann Teampall an Ghleanntáin i gContae Luimnigh. Cad? Sin siúl. Ná, tá sé ródhéanach. Agus ok, don tweet is fearr, seolfaimid stickers chugat. Sa phost. Sa phost, don tweet is fearr. Agus agus don phictiúr is fearr an hata seo. Agus seolfaimid cúpla milseán freisin má tá sibh an-deas. Agus má tá sibh an-deas, tá 200, tá 200 againn don cheolchoirm Coldplay chomh maith le fáil. As in like shy for. Yeah. Which léad ar hata seo an tseachtain seo caite? Club yeah. An kleptomaniac. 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 Ní raibh mé sin a focal ceart. Níor chuala mé riamh é. No, chuala mé faoi ceann Did shaker. Tá MyWatty againn. Oh no, tá mé ceart. Oh, cá bhfuair tú an MyWatty? Ní fuair tú é. Well, níor chuir mar é ar aon nós. Well, actually, fuair mé é sa Tesco's total concentration. Go on. Or caithfidh mé dul a chodladh, lads. No. Tá. I'm. Yeah, an ceart agam, kleptomaniac. Kleptomaniac. Agus an téarma dash IE, kleptomaniac. Ceart go leor. Bhíos ag obair ar téarma ponc ie. Raibh tú? Tá sé there. Yeah. Actually, chuir duine ó Tá póstaer eile againn. An aistriúchán. Cén fáth? An snéim di. Kleptomaniac. An bhfuil aon duine ann? Seol tweet chugainn ag An Chuallacht UCC ar Twitter má tá sibh ann. Níl muirín. Mura bhfuil sibh, táim ag dul a chodladh. What? Níl tusa fiú sa Chuallacht. Chuallacht? Tá Tá ball den Chuallacht. Ní ball é aine, ná? Tá, ní dheachaigh mé Tá go sé like. léir mór mall. Really? Yeah. Oh, sorry. Mór mall. If I'm lying. An raibh cailín ag an ag an Law Society le like gruaig chasadh, no? Sa Law Society? No, so, like Lá na gCumann. Yeah, Lá na gCumann. Um, No? An raibh tú ann? An raibh tú ar bord? Yeah, yeah, bhí mé, yeah. Ar tháinig tú suas chugainn? Yeah, agus An raibh tú ag labhairt linn? Yeah, dúirt Tom i gcónaí ar scuaba agus bhí siad, níor cheap gur chuala siad mé. I was like, oh, okay. Oh no! Ceart go leor, tá siad seo anois. Níor chualamar í. Bhíomar tar éis bheith amach ar an oíche Dé Máirt. No, bhí 8 n-oíche againn. Oh yeah, bhíomar amach ar feadh 8 oíche sa Ghaeltacht agus ansin thánamar abhaile agus rinneamar freshers. So bhí like 11 oíche déanta againn. Yeah. Oh, Agus ansin bhí lá na gcumann. Agus bhí agus tar éis lá na gcumann chonaiceamar. Oh, Peter Brown. UK-based internet marketer, rockstar and front-end web developer. Okay. An bhfuil, an mbeidh an chuaigh tú go dtí an Oireachtas chomh maith? Beidh bus ag dul, yeah. Á, bhí Agus sam. beimid ag socrú lóistín agus gach rud like. So ní bheidh oraibh aon rud a dhéanamh. Bhíos ann ag Coláiste na Mí. Shout out Bíonn chuig Coláiste na an Mí. craic dochreidte. Do you like some? An Oireachtas. An craic. Oh, yeah, I'm saying I'm like a shop. Lads, cá bhfuil like b'fhéidir like Tá tú tar éis Tá á. Sean-nós bhí teach boy. Yeah. Sin ar fheabhas. Bhí Bhí tá cara i mo dhom féin. Ag canadh? Leonard. Yeah, An canann tú? go dona. Ó, an gcanfá amhrán dúinn? Oh. No, bhí sin a bhí á gceist agam. Dhéan é. No, bhí mé dhéan mé iarracht inniu ag ceann den amhránaíocht is dhéan mé. Cén No, cén amhrán A chan mé? a chanann tú, yeah. Sin. An sin teanga rain. Ach níl mé go maith ag canadh, is maith liom. I'd say go bhfuil. Ná, tá mo dheartháir ag canadh. Dad, at Nuadán Trad ar Twitter. Á, an Trad. An an grúpa ceoil eile. Cén ainm? Nuadán Trad, bhuel. Jódal. Nuadán. N-U-A-D-A fada N. N-U-A-D-A fada N. Sin an banna nó? Yeah. Nuadán Trad. Ar chuala sibh go léir é sin? Á ná féach ar na pictiúirí, níor athraíodh iad le 2 bhliain. Ach, oh yeah, chuamar chuaigh mé ann le Coláiste na Mí agus rinneamar flash mob as Gaeilge. Yeah, like i like i lár an am. So bhí an roinnt as Gaeilge. Bhí sé class. Is aoibhinn liom Cill Airne. An bhfuil do dheartháir, an bhfuil do, an bhfuil sé just do chlann? Agus fear buachaill amháin. An bhfuil sé like Legs, Oíche mhaith, codladh sámh, go raibh míle as cluas na héisteachta a thabhairt dom féin agus don bhfoireann. Aww, cén aois í? Rinne sí an sign off oifigiúil there. Lads, oíche mhaith, beidh sibh imithe ar maidin, an mbeidh? Beimid imithe. Ok, an bhfuil an Chuallacht ar siúl amárach? Beidh, yeah. Club Comhrá. Cén t-am? Oh yes, mar thá an Cén t-am? drámaíocht inniu. So caithfidh mé bheith. Ok, b'fhéidir, rachaidh mé ar feadh 5 go dtí. Leathuair tar éis, mar bíonn an pizza imithe leis an féin. No, ní bheidh pizza. Ní bheidh pizza amárach. Rachaidh Ní bheidh aon is amhras. le haghaidh sandwich. I know, I know, bíonn sé chomh áisiúil, yeah. Yeah, no, tá mé magadh. B'fhéidir go rachaidh mé so. Yeah, no, rachaidh Nó an mé. seachtain seo chugainn, anyway. Beidh what? An seachtain seo chugainn. Yeah. Beidh sé ann fós. Yeah. Yeah, sure, sure, sure. Ní bheidh mé ann go dtí leathuair tar éis a 5. Right, lads, bhí an-oíche againn. Bhí. Tá sé a dó a chlog. Ó, mar dhea. Cad? Níl ach uair fágtha againn. No, táim literally chun dul anois like. Like anois? Like anois. Deas bualadh leat. Deas bualadh leat. Thug tú siamsaíocht don dúinn Don oíche, yeah. don oíche ar fad, Yeah. so go raibh míle. Bain taitneamh as amárach. I mean, má táim fós beo. No, tá, caithfidh mé mo lá a eagrú. 10, 9 go dtí 10. Tá an comhar, like, tá áthas orm go bhfuil sé ag fágáil Snapchat. No, ní raibh mé ag sin, bhí mé literally just like. 9 go dtí 10. 11 go dtí 12. Rachaidh mé go dtí an Rachaidh mé go dtí an Mardyke ó 12 go dtí 1. Oh, An bhfuil tú ag bye! dul go dtí an baile amárach? No, yeah, amárach. No, just amárach. Sé bhí go raibh Ok, abair liom mar caithfidh tú eyelashes a fháil dom. Bhí bhí Donna ag dul inné agus bhí sé chun eyelashes a fháil dom ach ní dheachaigh sé. Is conas is conas sa diabhal a bheadh fhios agamsa níl níl deirfiúr agamsa ar Ná is go like tuar Tá ainm pictiúr agus rud eile. Cuirfidh mé in aghaidh yeah agus tá sé ag Boots ar aon nós mar níl ag iarraidh just dul go dtí Á mise dul suas go dtí an cúntar dó. Nach mbeadh siad i poitigéir éigin timpeall? An ceann trasna an bhóthair. Trasna an bhóthair, an bhfuil eyelashes ann? B'fhéidir go bhfuil, like, tá siad thuas sa poitigéir ar Bhóthar an Choláiste ar aon nós. Really? Sure, sin pure handy. Rachaidh mé ann. Níl fhios agam cad a chaith mé. Cuid rud éigin tú féin. Feicfidh mé, tá gúna agam, fuair mé misguided ach ní maith liom é. Seo caithfidh éisc go dtí. An raibh tú ann nuair a bhíos ag modelling it? No. No. Skype An ar bhfuair tú mórán rudaí ó Missguided? No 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 just an an gúna amháin ach níl mé róchinnte faoi. Oh ok. Tá sé Cén dath? Ní sí dul le dul in aon Tá. Like Some cracky shit. Cad é? Some cracky word. Oh, stop. An féidir le mo jacket a fháil mar seo? What's that? Yeah. No, tú ag teacht. Rud éigin. Oh! No, níl sé ró deas. Bhí sé deas ar an idirlíon. Fried rice please. What? Cad a dúirt tú? Sé cosúil leis na héadaí a chaitheann siad sa Thír Síneach. Joking. Big Mac. Obviously, big bar eile. Taitníonn é sin liom nó caithfidh mé a rá. Tá sé ait. Ceapaim go gcaithfidh mé. Tá cuma costasach Mar. air. Look, taispeáin dom comhrá 16. Tá ar ais Tá mé chun poll a dhéanamh. Cad a cheapann sibh lads? An an gcaithfidh sí an gúna sin oíche amárach? An bhfaighidh mé an poll? An ngeobhaidh sí an poll? An dtarraingeofar í? Cad é Gaeilge air? An bhfaighidh sí an poll? Yeah. No like an tarraingt? An an dtarraingeoidh sí? D'fhéadfadh sé sin a bheith míniú eile air. í. Oh yeah. Ambiguous. Slán! Am comhrá. Well, is aoibhinn liom an gúna ar aon nós agus. Tá chun like barr a chur obviously istigh mar tá sí like literally mar seo nuair atá Yeah, like yeah, tá sí yeah. róméid. Yeah. Barr dubh b'fhéidir. Yeah. Oh Tá yeah. saghas breá le rud agam. Oh An yes. yes. Ní thuigim sin a bhí san Yeah. Ní raibh sé go deas nuair a bhí mé trína ach like caithfidh tú a bheith déanta suas dó. Yeah agus an t-ainm Yeah. snap bheith ort agus beidh tú go hálainn. Yeah. Yeah. Sin nó mar ní féidir liom aon airgead eile A chaitheamh. Agus Na, tá a- a- tá an iarracht rómhór chun é a sheoladh ar ais like. Oh yeah, cinnte. Yeah. Like is fuath liom um like Ag seoladh rudaí ar ais. yeah like tá rudaí agam sa bhaile agus just like You're not there tá siad Sarah. fós sa bhosca mar ní raibh mé ag iarraidh iad a sheoladh ar ais. What else? Tá culottes agam. Like black velvet culottes. Agus An ní raibh culottes a chaitheamh oíche Dé Déardaoin chomh maith, like, tá sé Yeah. le tú ag gléasta suas. Mhm. Feicfidh mé sure. So look tá lá iomlán agat amárach le. Caithfidh mé leaba a thabhairt scríbhne ó mí an t-am chun a bheith actually physically. Ten. Ardán. Tá tú go breá. Ní baol leis. An caithfidh an chéad an chéad Ok, assignment cinnte. déanta Oíche mhaith lads. Slán. An é ceann le haghaidh intro? No, Chun writing. Cad é? Legal Writing. Oh Legal Writing, sin an ceann, yeah. Teanga faoi duine trasghnéasach. Cad é? Transgender, yeah. Agus Just cás. duine. Ó cás. Sin le cúpla cailín difriúla, ní céanna. Yeah, sin an cás agam dóibh. Agus cad tá le déanamh agaibh? Nóta ar an chás nó rud éigin mar sin? No, dhéanamar san ach seo ceann faoi analysing agus distinguishing. Oh, distinguishing. Distinguishing? That's the word. Sin déanach nó Ah. Agus an dtaitníonn an lá an dlí leat? Is breá liom é, ach tá sé an-deacair. Tá sé is dócha. Well, tá sé Téann tú i bhfeidhm air, like. Or, yeah, like, téann tú i dtaithí air, yeah. Tá sé go breá ach, like, bainim taitneamh as ach ag an am céanna, like, faoi láthair, d'fhéadfainn b'fhéidir rud éigin a dhéanamh don Ghaeilge ach ní bheinn ábalta suí síos rud éigin a dhéanamh don dlí ag an Yeah, an rud a dhéanann mise, like, ná Dúiseacht go luath. téann, no, téann go dtí an leabharlann déanaim like obair ar an dlí ar feadh like 2 uair a chloig agus ansin like mar sos déanaim staidéar ar an nGaeilge like. Yeah. Like bainim taitneamh as an Ghaeilge like. Yeah. Agus tá sé An English is like leadránach ar an. An Ghaeilge? Yeah, an tús de. Bíonn sé go maith sa sa Oh, tarna sin bliain é agus gach nó sa bíonn tarna ar bliain. because Yeah. is féidir leat do do rogha mhodúl a phiocadh. So like is féidir leat filíocht agus rudaí mar sin a phiocadh. Go háirithe sa bhliain dheireanach is féidir leat you know rogha rudaí a phiocadh is tá sé go maith. Yeah. Yeah. No, is breá liom an cúrsa. Thaitníonn mo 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 mhodúl liom. Agus an bhfuil dlí one á dhéanamh agat? Yeah. Le Seán? Le Seán, yeah. An dtaitníonn? Is breá liom Seán, yeah. Yeah. Is breá le gach duine Seán. Yeah. Ní ceist. Ah, yeah, yeah. No, thaitin thaitin dlí one go mór liom. Yeah, sin deas. An-pholaiticiúil it is. Hmm? An-chuid rudaí polaiticiúla istigh. Yeah. Rud atá go maith, mar tuigeann Agus tú. yeah, but níl aon rud like dubh agus bán No. tá just an méid like. Tá bunús córais dlí deacair, foundations. Ó. Tá sin deacair go. Foundations. Yeah, bíonn sé. Well, like, baineann gach duine taitneamh as dlí coiriúil though. Baineann gach duine an-taitneamh as ach níl sé fuirist. Like, Tá sé deacair go No, leor. tá sé an-deacair. Bíonn gach duine ag baint taitneamh as sa rang mar go bhfuil na cásanna an-shuimiúil. Yeah, tá sé an-shuimiúil, yeah, but bíonn an méid sin rudaí le foghlaim, like, yeah. Oh God, like, bhí mé féachaint mar go mé chaill mé an tseachtain seo caite nó bhí mé mo stór ach just ag iarraidh féachaint siar agus áis a roinnt siar gach rud mar you know slides agam agus bhí sé oh yeah grand eolas nua chuaigh mé siar ar an chéad deich níl an easpa níl aon rud. Yeah, yeah agus cé hé cé atá mar léachtóir agat Fiach Johnson an ea? No, duine difriúil Catherine Johnson agus Colette Colette like Cad é? Is it Colette or Yeah, bhí bhí fear agaibhse. Tá an-chuid daoine ag déanamh an dlí bunreachtúil trí Ghaeilge. Yeah, déanann a lán like cuid de dlí idirnáisiúnta agus dlí is Fraincise, yeah. Bíonn sé, yeah, thaitníonn daoine é but like tugann Seán marcanna maithe freisin. Ní dé. Yeah, bíonn sé go maith. Tá sé deas. Ach an tolg san uafásach. I know, yeah, ag titim as a chéile. Yeah, I know. Bhí sé mar san ná. No, sé. Ceart like clúdach nó rud éigin ann. Sure look. Okay. 50 nóiméad. An bhfuil tú ag teacht i mo theach? Bhuel, níl na PJs i do theach now. Tá cinnte agam. But like tá léacht ag an éaglán freisin. Má tá fonn oraibh is féidir liom. Ah no, tá sé breá because tá léacht ag an ar aon nós so beidh beidh orm éirí agus beidh Hannah ag teacht ag 5 ar aon nós so. Tá mála codlata ní hamháin leis an. Ah no, tá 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 arís go liom. Bhí sé mar host iontach in fairness. Yeah, bhí sé. Bhíomar anseo ag caint, ní aon rud eile. Ah yeah, but still. Cheannaigh sibh sin bia? Ah bhuel, sin an cumhlacht. Yeah, true, true. Like, bhí mé ag obair, like, chuir fear an é seo ar Facebook bhí mé ag obair leo le leis leis anuraidh agus like just like tá sé like 30 rud éigin like cheap mé go raibh just raibh sé like duine gnáth agus tá sé seo status Gnáthdhuine. Gnáth yeah duine gnáth Jesus um tá just mé yeah. Cén aois é sin? Tá sé like 30 rud éigin. Bíonn sé i gcónaí ag cur. Agus an TikTok. Yeah. An bhfaca tú actually an bhí Simon Coveney agus agus cén t-ainm anois? Duine éigin eile sa rialtas ag díospóireacht ar Twitter so leis na characters is iad ag úsáid TikTok so bhí sé chomh greannmhar like it's like what you think this is like like sé chomh greannmhar le féachaint air agus iad chomh dáiríre ach ní bheinn in ann gach leis tá sé lán dáiríre at Oireachtas Music. Cad tá agat ar an aghaidh? Cad tá agat ar an aghaidh? Evidence. Tá sé cosúil le díbhun agus coiriúlacht mar le chéile. Sin bliain deireanach, yeah? Yeah, tá an méid sin cásanna. But like is féidir le lucht na dara bliana an an modúl sin a dhéanamh. Like tá Níl rogha againn é though, bhfuil? No, níl. No. Eh, sa dara bliain, sa dara bliain tá rogha. Níl tabhairt againn go dtí leath den dara semester fós. Oh really, bhí sé againn sa chéad semester sa tarna bliain alright, but tá sé saghas difriúil now mar rinneamar EU ar fad sa tarna bhliain ach anois déanann sibh an chéad píosa de EU sa tarna semester sa chéad bhliain. Yeah. Yeah, but an ní thaitin an níor thaitin an léachtóir liom. Bhí sé just deacair um, sin é. Um, but yeah, so um, bíonn evidence like ar nós um, coiriúlacht agus díobháil because bíonn an méid sin cásanna but fós féin tá sé deacair like rudaí a prove it's hard to prove Chruthú. yeah a chruthú yeah so. I know tá sé yeah is bhí mé mé buartha go raibh faoin tasks agam ar ní bhfuil tosnú go dtí go raibh fhios agam cad le déanamh agam bhí tutorial againn inniu agus Bhí tú ag rá ceartaigh an ceann seo. Cén bhliain a thosnaigh tusa? Sa ceathrú bliain anois so. Cúig. 2016. 2015 sa tríú bliain, 2014. Bhain hello a rá leis an camera. Ar mhaith leat a bheith os comhair an domhain? Féach ar an daoine. Tá duine trying. So. Yeah. Dúirt sure. Yeah, no. Shift one. Agus. Well, Yeah. Well, bhí just up ar trí. Táimid ag dul go dtí trí. An raibh tú i do chodladh go dtí seo? Bernie Sanders. Yeah. Yeah. I'd say just Tom tuirseach tuirseach like. Yeah, see cóisir mór anseo. Where dul go chabhraigh sé sin le do chás. No. An mbeidh an mbíonn an Chuallacht bainte leis an ball na Gaeilge? Ó, eagraím Eagraíonn siad. Bhuel, deir siad linne go gcaithfidh an RCM é a eagrú ar fad. Agus bhí mé ag rá like. A eagrú? Yeah. Dúirt siad ó deir an Chuallacht le Ba bhreá liom é sin. Bhuel, sin go caithfidh na cabhrú le bheith eagrú don deposit as well. What? No. Just caithfidh sibh. Dúirt sé like. Freastal. Freastal, yeah. Sin é. Bhí daoine ag tabhairt tweets dúinn there. Yeah, thosnaigh go Muireann ag caint faoi rudaí a tharlaíonn nuair a bhíonn tú on the sesh lena cairde agus ansan dúirt sé chuir mé i gcuimhne dóibh go raibh mé beo agus chuir Seachtain na Gaeilge like seo an Chuallacht nuair a thugadar faoi deara go raibh beo. Just put you in there mar. Agus thóg siad screenshot dúinn freisin. Ag na phones. An ndéanann sé sin ciall? An bhfuil sos idir 3 agus 5 mar é? Yeah, tá. Ach anois an dúiseacht ar 5 do daoine bhí isteach. Ná? No, ní cuid. Tá sé an-dhéanach but ní fhaighidh tú na likes. Like uaireanta dó, like. Bíonn daoine, oh yeah. Risqué. Lean mé ar Insta lads, lean mé ar Insta. Á sea, ní bhfaighidh tú mórán likes mar an líne. Ach más maith leat likes, is cuma liomsa. Yeah, but like, really? Tá tú ag iarraidh teachtaireacht a chur amach. Amach, like, yeah. Nó ar an An bhfuil tú ag iarraidh go bhfeicfeadh duine é, like. Um, Donna, cad atá i Tá Ah, fiaclóireacht. Oh yeah, oh, an-mhaith. Céad bliain. Agus an dtaitníonn sé leat? Yeah. Níl sé ró-ró fós like. Yeah, yeah, I'd say go mbíonn an chéad bhliain alright. Yeah. Okay. So, like, so, like, tá gach duine eile sa tigh seo gnóthach Yeah, bhí mé ann Yeah, well. Well, seachas an like, like, seo. Bhí tú gnóthach ag oiread. Bhí bhíomar just ag rá go bhfuil na cailíní gnóthach go leor. Oh yeah, tá siad. Sure bhí oscailt ar Sinéad má bhí sí bhí sí like cóisir na cairde. Chuir sí Snapchat chugam le maths maths night out with their like Rubik's cubes and everything. Wow. Dear íomhá amach amach atá is leaid áiseach bhí ann leis an Rubik's cube. Agus d'éirigh sé a dhéanamh ar Snapchat video. Ba bhreá liom a bheith in ann é sin a dhéanamh, tá sé chomh cool. No, but like, tuigim gur féidir, like, d'éirigh liom é a dhéanamh cheana uair amháin, ach just bhí gá go an-chuid ama má bhí mé ag casadh, bhí sé just Craig, Craig, Tá teicníc áirithe ann, cinnte. Like, is féidir le an domhan sin a fheiceáil agus féach ar an state. An hack. Yeah, tá sé go breá. Féidir leat feiceáil like cé mhéad daoine atá ag féachaint No, ar ní féidir linn é é sin a fheiscint. Ceapaim ar But like, tá tá cara againn i Strasbourg ar Erasmus agus bhí sí ag breathnú orainn agus dúirt sí bhí sí in ann a fheiceáil go raibh triúr eile ag breathnú orainn. But like bhí daoine ag tabhairt tweets a rá go rabhamar greannmhar agus go raibh cuma deas ar an tae agus rudaí mar sin. There you go, I heard the brain going off snake uh, she should do a show. Yeah. Oh my god. I know, yeah. Is maith liom na collaigh mar seo. Tá sí go deas na fuil actually ceapaim go bhfágfaimid mar seo iad. But caithfidh teilifís. Is maith liom iad. Bíonn sé mar teilifís. Ní mise ag féachaint. Yeah, but ní bhíonn siad obair gach uair. An bhfuil like just na ceithre channels with? Ah, tá cúpla ceann eile den chomh maith but sin é seo. But I like just RTÉ, Ná sin, RTÉ, just tá siad léir measctha suas. TG4, TV3. UTV, Channel 4. Oh, na rudaí sin, yeah, yeah, yeah. ITV. Painéal 4. Breatnais. Jeez, there's no... Sula cainéal, Manatí na Pisa. Yeah, yeah, yeah. Painéal 4. Cén am atá tú ag dul ar ais ar an Domhnach? Cén t-am atá tú ag iarraidh an. Sure. Ar an Domhnach. Doritos ansan. Nah. Tá Chris ansin rud éigin. Tá Chris ar Tá like cereal ag teastáil. Tá cuid agamsa ansan ach is muesli é agus ní bheidh mar seo. Tá leagan Taobh sin. Ar sin cófra te. An cófra? Cófra te like. Ó é. Féidir go isteach ann. An bhfuil Is féidir Ní féidir no. Féidir dul isteach ann. Yeah, tá lán de sí. Tá sí go maith. An bhfuil? Ní fad mise. Is as an Machine an dantóirí inside. Ó, Agus deir sé nó bhí machine isteach is ó euro le haghaidh gach babhta. Ach ní raibh síos an go dtí costas ar aon. Sé chéad uair a bhí sé agam like like bliain. Dreams. Oh, like, Sure need sticker just. See anseo. Oh yeah, just it just go on it. Spáinne mé Case where she No, just like a thing. Tá sé go maith. No, mar suífidh mé anseo, suífidh tú anseo. Okay, yeah. Bhfuil an suíochán sin ann? Bhfuil sé seo? Tá mar An sé an the cans. The cans de dart. Seo i bhfad níos fearr. Fuair mé a laghad codlata an tseachtain seo ach is taithí agam é ar bhailte seo. Fuair tú seo, okay? A laghad codlata. Ní bhfuair mé mórán codlata. Oh, okay, okay, okay. Yeah, anois an cuir. So, i ndiaidh an oíche said in athrach an dó seo. Nach é chaon Agus an bhfuil tú chun fanacht suas an deireadh seachtaine seo? Dhéarfainn go ndéanfaidh mé mar tá rud eile. An cereal. An dtaisclíonn tusa gach lá? No, no, fanaim ar. Ó dúirt oh shit. Sa teach sin Joe ceann bán leis an doras. Ah, sad! Like cosúil le duine caochta mar swing mar san Jesus. Sorry guys. Tá tú alright, but um, yeah, so. So tá tú an chéim? No, no. Bhíos An taobh eile de Chorcaigh. Bhíomar ag Oh, caint bhí faoi. bhí tú anois is kind. But bhí mé do mo cheann sin college road tá suas an alleyway agat. Yeah, yeah. Um, Suas an ní thógann sé ach 40 nóiméad don bhaile. So, like, bheinn in ann taisteal. Ní bheidh iarraidh bheith. Bhí sé sin faoin Rinn chomh maith. So that like 50 nóiméad but really. 50 nóiméad, ná? Yeah. Isteach is amach ó Brehon ón trácht. See ní bhíonn aon trácht ag dul amach leo because tá tú ag dul amach faoin tuath. Lads, cad a cheapann sibh faoi na clowns? Oh, an American team ar mo Cén Facebook. fáth go ndúirt tú é sin? I see tú siúl suas college Agus road. an bheirt againn ag siúl abhaile. Oh, but that's Like, the you know? going to be cute. Clowns. Chonaic Oh, mé clowns. rud ar Tá mé Facebook. ag suas mar clown man. Yeah, no. Yeah. Yeah. Well, ní anseo. Dúirt mé ar chonaic mé rud ar Facebook inniu go bhfuil na police ag rá i Sasana go mbeidh daoine go go gabhfadh siad ar daoine a bheidh gléasta mar chlown. Tá sé chomh ridiculous. Conas a bhfuil rud chomh fada sin? I know. Tá mo chara ag obair in i Meiriceá don bhliain, like tógadh mé amach agus bhí sé ag siúl abhaile lá amháin agus tháinig like clown taobh thiar di ag gluaisteán agus like chaith sé like like spaghetti uirthi, like bata spaghetti. What? Bhí sé ag tiomáint. Crazy clown. Like tá siad like fíor like. Sorry, maybe I'm a bolg like. Cérbh as duitse? Hey? Where car? Oh, Ciarraí. Cén áit? Ah, Lios Tuathail. Ah, bhfuil aithne agat ar Deirdre Walsh? Agus Maggie May Pearse? Yeah, bhí sí mo mo bhunscoil. Deirdre, yeah. Tá sí críochnaithe san ollscoil anois. Cillian O'Carroll? Yeah. Ó, tá tá. Emmet Carolan? No. Colin Beasley? Andy O'Connell? Siobhán Lan? Yeah. Yeah. Bhí sí mo bhunscoil freisin. Ó yeah, bhí sí i mo rang ach tá sí ar placement anois so tá sí i An bhfuil cupla dheartháir Yeah. No, He's it's talking not. to me day it's Coming like this is here. Agus ag fágaint mo mharcla. Yeah. An cuimhin leat an cailín sin a loit an tolg? An slat sin. Gone slat. An bhfuil Na slats. Great bunch of lads. Tá arán nua agam. Sound. Wicked sound. Bhfuil scéal ag éinne? No. Ag a 22 2 ó 2 22. Tá mé go maith. Braithim go bhfuil mé suite snáite le cúpla uair a chloig. Táimid ó 9 chlog Cén fáth? An é clos? Tá má sé déag ar siúl ar chúl tú faoi. Bhuel, Cad é sin? An rud atá ar siúl ná go bhfuil comhrá. Tá sé difriúil de comhrá 24? Yeah. Or Yeah, 24. Yeah, 24 is like nuair le Ok, bhí meascán mór. 24 uair. Ceapaim. Seo like comhrá leanúnach ar feadh 170 uair agus ní stopann an comhrá agus tá 100, breis is 100 grúpa ag glacadh páirt agus bíonn tú beo ar líne nuair a bhíonn tú logáilte isteach so táimid beo ar líne faoi láthair. Oh. Like just muidne? Yeah. Agus like beidh grúpa eile linn. Ag déanamh é, beidh grúpa i Meiriceá ag déanamh é idir 3 agus 5 agus ansin beidh cailín ag teacht anseo ag a 5 chun é a dhéanamh agus beidh dream eile ag déanamh é go dtí a 9 a chlog ar maidin amárach. So nuair a bheidh sibh ag ithe bhur bricfeasta beidh, beidh, what? Lasmuigh de maidin. Yeah. Beidh dream nua anseo. Bhí orm na buidéil a chur i bhfolach. Yeah, yeah, we were sin just like kind of subtly nuair nuair is going on d'aithneodh daoine iad. Ar fhreastail tú ar Ghaelscoil, Donna? Yeah, yeah. I Lios Tuathail. Bhunscoil? Oh no, Tralee, sorry, yeah. I dTrá Lí. Bhfuil aithne agat ar daoine ar dhaoine ó Trá Lí so? Yeah, níos mó ná Lios Tuathail. Oh, an bhfuil aithne agat ar Kathleen O'Carroll? No. So dlí ó dhéanamh Trá Lí. An bhfuil aithne agat ar Jamesie O'Donoghue? Yeah. Chuala mé faoi agus like. Bhuaileamar leis in IAS. Character ceart an ea? Agus na lads ar fad bhí leis, tá siad an-deas. Na Kinsey's ann, Aaron? No. Nó tá siad as Baile Bhuirne. An an bhfanann tú síos gach deireadh seachtaine? No, téim abhaile. Tá post agam. Cén áit? Like múinim ceol. Oh. So tá sibh go léir bhur gceoltóirí so? Yeah. Cad a dhéanann tú? Piano. Like déanaim um like trad as well. So. Ar nós. Yeah. Agus like an múineann tú páistí nó? Yeah, páistí. Ar an Satharn so caithfidh mé teacht abhaile. Yeah, yeah. Anois freisin tá post agam so ní bhfuil dul abhaile an bhfuil tú alright? Tá mé go dearfa. No, no. Um, yeah, tá post agam freisin. Bhuel, bím i mo fhreastalaí. So. Cén áit? Sa bhaile. I café beag. Oh, café. I Béal Átha an Spidéil, Ballinspittle. An bhfuil sibh riamh faoi Ballinspittle? Is that different to Spiddal? Huh? Yeah. Yeah. Tá go maith sa Cá bhfuil sé sin? In Gaillimh. I Gaillimh. Cá bhfuil Ballinspittle? Ballinspittle is in Cork. Yeah, Tá Tá, yeah. Um, bhí dealbh ag bogadh an uair amháin. Oh, we're then. Dealbh mór ar leath. Bit of an earthquake. An earthquake. Oh. Is maith Chun caint é le Slán. Oh, lads. Le bhur tar éis a dó. Yeah, go bhfuil sibh ag siúl abhaile. Ó, tá mé Leis na breá fir agus Brian. na clowns. Agus caithfidh mé dul suas an alley. Féachfaidh mé ort ag ag dul suas. Cá bhfuil sibhse? Ó, ní anseo. Cuir ceist ar na lads ar fad. Bóthar an Choláiste. Agus tá luch ina teach. College Road! Oh, okay. Bhí like. So yeah, in aice in aice le Dúbairt agus tá cónaí air. Is féidir leat fanacht liomsa. Is féidir leat na PJs Nollag a chaitheamh. No, tá sé Na cinn céanna atá agatsa. I ndáiríre, tá sé ceart go leor. Is cinnte? Yeah, mar just tá. Oh shit, rinne mé dearúd, tá Ciara ag fanacht i mo leaba. Oh, an bhfuil? Yeah, so Yeah, ní just mór dom fanacht leat. Like, oh, so tá tú chun fanacht Yeah, liom? Oh, yeah. foirfe. Yeah. Mar, um, Tá mo PJs sa seomra suí, so an ngeobhaimid iad yeah. ar an slí abhaile? Sin an plean. Right. Yeah. Plean iontach. Níor bhog mé mo leaba fós ach b'fhéidir leaba nua. An ndéanfaimid aon ar ais go bhaile? Samhlaigh é sin tríd ar maidin. Oh stop. Oh Fiona. Just like chuala mé like literally tonn ollmhór agus do you know an leaba an fadhb sin like just téann sé síos an t-am ar fad just briseann an leaba an t-am ar fad. Ar bhris sé? Bhris, yeah agus just bhí sé just ag féachaint air. Agus like i gcónaí um, briseann leaba mo rúmaí like. Conas a déarfá roommate? Cóir. Comharsa? Bhí sé sin amach seomra duine ar an seomra. Cara leaba? No. Cara seomra? Bhfuil cara leaba? Nach mbeadh aon téarma Um, well like, yeah, just briseann an leaba seo an t-am ar fad agus just tá sé kind of fucking hilarious. Yeah, scéal iontach really. Níl aon tweets. Yeah. Tá na lads ar Twitter imithe ina chodladh. Mm. Oh God. Níor cheap mé go raibh no. Well, that's good, Mara. Má aon ceist le cuir ceist dom. Like I just want to Bhí Muireann ag iarraidh murach daoine a bhí ag breathnú ar na ceisteanna ar Twitter. Ceisteanna ar Níor chuir aon duine ceist ar bith. Seachas faoin tae. Ceist réasúnta. Yeah. Ceist bhreá, really. An ceist is fearr a fuaireamar. Yeah, an t-aon ceist a An gcaithfidh tú mar anois? Go bhfaigheann cara. An bhfuil tú in ann canadh dom? Tá sibh go léir mar chapall dorcha sa teach seo. Seinnimid tunes ach tá sé ródhéanach. Yeah, seinnimid tunes anois like. Roommate, that's amazing. Um, so, canfaidh tú amhrán anois so? Yeah. Uh, Sin iontach. Well, Is aoibhinn liom an amhrán sin. yeah. An ndéanann an dart aon difríocht duit, nó? Oh, roommate, comrádaí seomra. Hello? Comrádaí seomra. Comrádaí Yeah. seomra. Ní ceann eile agam. C. An bhfuil tú Great mar geography. Tá tú chun bás a fháil. Why? Ní sé faoi go deas. Ní maith liom. Ní raibh siad mar fáth. It's like an meme sin nuair like nuair a dhéanann tú 3 shots agus ní ní bhraitheann tú aon rud mar sin déanann tú 3 cinn eile agus ansin buaileann tú go léir thú. Sin an rud a tharla liom. Bhuel ní thuigim féin, ní thuigim féin but like níl mé bródach. Ní bhíonn teacht amach Ní an áir. bhíonn yeah ní bhíonn mé bródach so ní thuigim. No ní Yeah, ní bhíonn ní bhíonn sé no. No, yeah, ceapas é sin rite. Actually ní liomsa mórán just Fair play duit a bheith i do pioneer sa teach seo. Well actually like is liomsa is liomsa like gach rud like taobh thuas den um like I just sin liomsa. Agus ansin? Yeah. But like on like ní na Hazaras ach rudaí eile. Yeah. Sin éacht. I know. Yeah. Iontach álainn. Tá súil agam nach bhfuil aon duine ag féachaint ar an deireadh. Níl cuma go bhfuil mórán craic ann. Beidh an-leadrán ar aon duine. Yes, cuimhin liom an aréir chuir Faye ainm ar an shift seo an graveyard shift. Oh no. Is maith liom san, is maith liom san. Oh sé fás. Or Gaeilgeoirs go to Is yeah, is maith liom seo. So bhfuil sibh in aon cumann eile? Bhuel, like, freastalaím ar na himeachtaí a bhíonn ar siúl ag an gcontae, yeah. Bhfuil tú ag dul go dtí amárach? Ní mórán, but. I'd say nach bhfuil. No. I'd say go bhfuil tú an. Is madra ag mo chara rothach an like yeah. Really? Just, I don't know, níl mórán suim agam ann. Madra rothach. Hmm? Sure, beidh píosa craic ar mo daoine ann ach. Ah, bheadh, yeah, but bheadh an cathair níos fearr. Agus tá cailleach, or tá cara liom ag teacht síos ón Uaimh so. Amárach? Yeah. Cén duine? Saoirse O'Mahony, O'Mahony? Gruaig rua? What's her blood? Bheadh den bhaile í. Bhí sí ag bíonn féin ag Bhí sí sa rang sin. Tá iad ag smaoineamh ar dul abhaile amárach mar gheall ar an dá an loch. LM. Yeah. Tá an loch? Yeah. Oh wow, tá really eaglais. Ó agus tá sé ag fanacht i dteach a deirfiúr anocht i Brookfield. Bhfuil an teach An bhfuil? in nó really like or just loch taobh na Honda? Tá sé sean agus is dócha go bhfuil sé fuar anois agus go bhfuil an luch ag iarraidh teas agus tháinig sé chugainn, tháinig sé chugainn agus I struggle to deal with it. Ní bhí, ní raibh mé in ann dul go dtí an teach i m'aonar nó bhí orm fanacht go dtí gur tháinig na cailíní abhaile ón baile ón chathair. Táim chun rá go dtí Michael am dul ar seo mar tá sé fós suas agus is cuma liom anois. Go bhfuil sé? Tá sé fós suas agus chun rá go bhfuil sé ag iarraidh féachaint air. Cén fáth go bhfuil sé fós Tá sé ar Netflix. Jeez, conas a bhfuil sé tar éis bheith amach go léir? Ní bheidh sé ag freastal ar an ar an choláiste amárach. Ní raibh a lán codladh agam freisin, níl fhios agam conas a bhfuil fós suas. Is é anocht beidh a lán codladh. Cén fáth go bhfuil col ceathar Ciara sa teach? Yeah. Ní féidir léi teacht ar an Róisín i gCorcaigh. Níl tú a chodladh! Sure. Tá an t-am ag dul chomh mall. Tháinig mise amach ag deich tar éis a dó agus anois tá sé fiche chun a trí. Sin tapaidh. Níl sé chomh dona san I just had níos lú daoine ann agus Yeah. we weren't. We weren't like an-mhaith. Going 90. Yeah, bhí. Right. Imreoidh cluiche leat gach duine seasamh. Ó léigh sin agus beidh tú níos cosúla le Muireann. Yeah. So yeah, sin mar a bhíonn siad san gach oíche. Fiú mura bhfuil daoine ag ól, má tá daoine ag ól. Yeah, ní áit é seo do lucht go maith leo a gcuid codlata. I know. So raibh sibh sa Rang Ana? Ana-dheas agaibh. Bhíos, yeah, uair amháin Sa choláiste? le haghaidh an, no, le haghaidh an Trust Gaeltacht. Oh. So tá. No, le Coláiste na Rinne. Bhíos ann, yeah, yeah. Yeah, but like ní rabhas ar cúrsa ann, like. Tá modúl sa choláiste. Gaeltacht an t-ainm atá air. Yeah, téann tú ann ar feadh lá, sin é. Ó, lá amháin. Yeah, agus rinneamar like turas timpeall na háite. Agus ansin arís. Chuamar go dtí an choláiste agus labhair duine éigin dúinn. Cé a labhair libh? No, not no. No, not Liam. Not Liam Smith. Ní cuimhin liom. Bean a bhí ann. Bhí Bhí sí ina múinteoir, ceapaim. Caitríona. Caitríona Gabon. Ní chuaigh mé go dtí an Rang, chuaigh mé go dtí an Cúil Aodha. Oh. Má Cúil Aodha. Is breá liom Cúil Aodha. Yeah. Bhí Oscar Deirdre, bhí sí anseo. Yeah. Sí é. Is príomhoide é a hathair. Oh. I gCúil Aodha. I bhunscoil? No, i meánscoil. Oh. Má tá fonn ort tosú ag siúl. Oh no no, fanfaimid. Oh. FOMO like. Hmm? FOMO. B'fhéidir is an craic. Ag déanamh leat. Yeah, she's. Oh lads. Ok. Cad a dhéanfaimid? 20 nóiméad fágtha. Cá bhfuil an Oireachtas ar siúl? Trí seachtaine. Agus an bhfuilimid ag freastal air? Yeah. I gcomhair an deireadh seachtaine, like. Yeah. Beidh siad ag dul ar an mbus. An ceathrú. Oh yeah. Ag fanacht ar feadh 2 oíche. An bhfuil fhios agat cé lena gcaithfimid labhairt faoin lóistín? No. Conor. Oibreoimid gach rud. Ó, oibríonn sibhse? Yeah. Cheap mé go raibh an dul i dteagmháil le Conradh. No, eagraíonn an Conradh é but socróimid. Cad a bhíonn ar siúl? Just freastal ar just ag. Agus dul amach. Agus craic. Gléasann gach duine suas ar an Aoine agus bíonn comórtas. Gléas, oh, okay. Yeah, bíonn comórtas gléasta suas ar an Aoine because tá sé timpeall ar Oíche Shamhna. So, So bhfuil muid ag freastal ar oíche, like ag fanacht oíche Dé hAoine agus oíche Dé Sathairn? Aha, agus ag dul abhaile den ar deireadh. Yeah, tá mo Marbh. mo chara like ag glacadh páirt, páirt sí so. Ó, an bhfuil? Is féidir liom dul like. Ah, iontach. Agus tá. Oh yeah, caithfimid dul chun. Do chara eile. Yeah. No, Ní ní féidir sé liom, sin ní ar siúl féidir liom ar an like freastal ar chomórtas sean-nós amhránaíocht. Ná, ná tar. Ná is fuath liom é. Chuamar ar Bhí sé chomh Tá fada. mo chara ag déanamh like sean-nós an damhsa so. Ó, sin go deas. Sin Bhí go na deas. damhsa go An maith. tune céanna like. Yeah. Yeah, bhí na ceoltóirí go maith. Yeah, I don't know, feicfimid. D'fhéachamar ar an. An comórtas fidil píobaí agus Yeah, flúite ar an Satharn. b'fhéidir, b'fhéidir Ar an Satharn, beidh sé ach luath ar maidin. So eh. Bhí mé féin agus Muireann chun an ceol beirt a dhéanamh ach bhí an dáta imithe. An dáta iontrála. Yeah, déanann gach duine dearúd air. Faoin am go ndéanann caint tosna faoin Oireachtas bíonn an dáta like. Bíonn an dáta imithe, yeah. Bhí, like, na daoine a dhéanann é, déanann siad gach bliain é. Joe agus bhí fhios acu cén cén dáta. Ní raibh mise riamh ag an Oireachtas i gceart. No bheadh. Riamh, no. Ó, beidh an Bhfuil sé ar siúl in like an Gleneagle agus. Yeah. Beimid ag fanacht díreach suas an bóthar. Agus an mbíonn bus ann amach go dtí an INEC? Bhuel, braitheann sé ar cá háit a mbeimid ag fanacht. Tá an INEC in aice leis an Gleneagle. Yeah, yeah, tá, ó tá an INEC in aice leis an Gleneagle. Ní bheimid ag fanacht sa Gleneagle nó beimid ag fanacht i nDróige. Mar sin, sin chomh fuirist céanna. Ní fiú bheith ag ceannach seomra nó óstán, ní bheidh tú ag dul do chodladh ach Ná, cúpla uair. ná, ní bhíonn seomra usually. So, um, yeah, agus ansin ar an Satharn téann tú go dtí na comórtaisí ar fad agus ansin téann tú amach arís ar an Satharn. Bíonn an-deireadh seachtaine ann. Agus beidh T-léinte againn go léir Ó, ó UCC. Cén dath? Sin rún. Saoirse Fraoch. Chomh maith le maith Saoirse Fraoch. Fanacht. Ó. More of it. More of this nonsense. Making up words as we go along. Do you ever just speak the English? An labhraíonn tú Gaeilge sa town pot? D'fhoghlaim mé Béarla ar scoil, fun fact. Nuair a bhí mé sé bliana d'aois. An raibh sin cloiste agat riamh nó? Yeah. But sin an chúis go raibh sé fuirist mé piocadh suas. Yeah. Mar like dá mbeadh ort, dá mbeadh ar daoine Gaeilge a labhairt gach lá le cainteoirí ó dhúchais, bheadh gach duine líofa. Tá Mike ag tabhairt Snapchats dúinn, an bhfuil sé ag breathnú ar Nílim ag Oh, cherries on the telly, don't forget me when you're famous. Hi Michael! Hi Michael. Abair hello lads. Hello. Cé hé Michael? Um, cara. Cara. Áine. Cara Áine. Agus mise. That's you hiding over there. Actually. Dé go gach duine chomh sásta go bhfuil siad ag éisteacht linn ar gcóir á iontach. Sure, ba cheart duit an ceathrú céad a bheith agat now. Oh yeah, féachaim go bosca. Yeah, sure, like tá tú ag déanamh é. Ní déanamh dhéag God, I'm thinking of ag smaoineamh ar dhéagán now. Amárach. I wonder is he still watching. I'd say tá sé fós ar. Ná, chuaigh sé ar iarraidh an Snapchat. Oh, I'd say go nach Yeah. Sin dhéanamh mo chairde, like, just spend cúpla seconds. Yeah, great. Yeah. Isn't she lovely? My aim tweets me up. Bhfuil tú ag déanamh an Record. Curly Radio nó bhfuil tú ró No, I'm gonna say chuig. You should start thinking. You're féidir cúig. Yeah. Is it like faoi off tú faoi teach Yeah. But like ní ní mé chun déanamh go maith mé just isteach an the banter. Agus an bhíonn tú like ag coinne cailíní freisin? No, fir. Fir amháin. Is sé an Yeah, thing right, is like, meas curly ma Well aithne agat ar um, Máirí Céile. Tá sí múineadh i sa Hmm? gach Céadaoin. Máirí Céile? Bhí rang leis sin. Yeah. Tá sí Tá sí le an- mo mháthair. Well, Yeah, tá mo mháthair like um, Cé tá sin ag it's like best friends they're like before. oh really? Yeah. Tá sí an yes. Well, like, but- Right. It's Maggie May's breithlá inniu. Wait, I wonder where she got that tune. Bhfuil aithne agaibh ar na tunes ar fad? Yeah, seo 1920. Ní sí ó yes. Ní sé. Tá sí go maith though. Ag an ag Tá ag dul chuig an um, rud sin. Cad é? An um, Cóisir. Conas é? No, no, Connectivity. Connectivity. Mé sí teach cócha. Tá sé an um, Céadaoin seo chugainn. Cad tá ar siúl? Yeah, like the Comhaltas Tour of Ireland. Ah. Yeah. Tá aithne agam ar dhaoine. An bhfuil Instagram ag an Chuallacht? Níl fhios agam conas is nó. Ó, shroich mé 700 followers inniu. 700? Conas? Honestly, daoine nach bhfuil ó Chorcaigh, just faigheann siad an iomarca likes. Cén fáth? No, like daoine ó Chiarraí go háirithe. No, má tá iPhone agat faigheann tú níos mó likes. Cén fáth? Tá iPhone agam. Sure, mé do chuntas anois. Ah, fuck. Níl ach 3 phictiúr agat. Níor thosaíomar an cuntas riamh ar cuntas Insta ach an tseachtain seo caite. Ó, ar ghlacamar aon phictiúirí lena. An ceann atá ag Muireann. No, an pictiúr a thóg cad is ainm dó? Joanna bhí ansa. Daniel. Daniel, thóg sé siúd ceann. Bhí sé ag iarraidh go dtógfaimid níos mó cinn. An ceann a thóg Muireann, Joanna bhí sa mbaile. Lion Juice Carlino. Oh lads. Talk to um, live um, Mac and Leach one called Leachman. What? Oh! Oh, nice. An cailín ag seinnt an ceol. Tá mé ag éisteacht. Tá seans go bhfuil like. Wow. Sorry. Tá brón orm. Yeah, I'm sorry. Tá sé róghnóthach ar an tour. Ag seinnt do Hugh, ag seinnt do. Ní an much. Jeez. Bhí sé tú canadh don ceann. Ah lads. Déanadh úsáid acu roimh sé. Lads cad a dhéanann ag an sibh? An chun frach a dúil a chúiseach i gcúl. Fanacht. Frach. Fanacht suas. Yeah. Cén fáth? Just ar an tolg an scoil seo. Oh wow, níos mó ná deirtí teastáil ní hé sá. John McKelly. Cad is á? John McKelly. Oh yeah, sin. Yeah, but that's not just with Daniel. Oh, bhain mé le Aoife. Yeah, she said this now. Yeah. Is fuath liom an Snapchat. An teasín an raibh an oíche maith? Bhí sé an-mhaith, yeah. Yeah, tá mé dul suas. Is is í. Yeah. An raibh sí like is Bhí sí just like, ní raibh sí rómhaith. Yeah, tá mé ag dul suas. She's like, Corrach, you know me. I was like, I do, yeah. Yeah, tá sí ag seo. Ní raibh é enough. Oh, you like, oh God, yeah. She lipstick, you know, she's crazy. Oh, you want suas chun é, so she hang to my beat. Yeah, tá mé dul suas an an deireadh seo an dul amach Trinity. Tá mé súil leis. Sin sin not the Tá mé ag dul go Baile Átha Cliath ar an Aoine. Tá traenáil na bunrud an Chuallacht. Is aoibhinn liom dul amach i mBaile Átha Cliath. Ní raibh mé ann. Tá sé ceapaim go bhfuil sí go maith nuair a théann tú amach i mBaile Átha Cliath anois is arís. Yeah. Like dá mbeadh ann i Meiriceá, Yeah. bheadh bréan de. Yeah, is fearr liom Corcaigh ós rud é go bhfuil like go mbuaileann tú daoine amach. Yeah. Baile Átha Cliath d'fhéadfá a bheith amuigh is nach mbeadh éinne ag Yeah, gan éinne ag fáil, yeah. Is aoibhinn liom é sin. Is aoibhinn liom bheith ag dul amach agus gan a bheith agam a bheith agam aon like. Oh no. Yeah. Ní thaitníonn sé, oh gosh. Fuair mé whiff of dart ansin. Sorry. Is fuath liom like. An bulla dubh blankie nach bhfuil? Is an bulla le géag agamsa. Yeah. God. Oíche mhaith. Wait, enough. Tá. beidh ár shift thart. Ag a 3? Yeah. Féach an bhféach. Síos a an cailín a oibríonn i Conradh. Tá sí féachaint is anois. Is maith liom an tuairim seo, sin deas. Is smaoineamh maith é, like. Agus 100 uair, 170 uair, like, sin rud. Yeah, an, an, like, listen go cár cár fiúntas ar an uimhir san ach tá sé an-ard. Yeah. Bhuel, seachtain atá ann, like. Bhfuil tú fós ag glacadh selfies? Tá sé just go dtí Michael. Like scríobh aon rud air. An ó An t-aon lá de mhí Márta? Ó no no. Tá tú just Ródhéanach. Bíonn mo shúile ag feidhmiú in aon chor. Le Ok. mí. Yeah. One Nollaig like. Dúirt mé go raibh Aisling le bheith istigh againn ar an gcéad lá mí na Samhna and I was like lads no like oh tá an Aisling bheith istigh ar an i gceann cúpla seachtain. Cheapas go raibh sé le bheith istigh ar i mí na Nollag. She's like taispeáin dom é so fuair mé blackboard amach ar an bhfón agus lig mé amach é agus thaispeáin mé like look féach ar sin see told you so. She's like Therese deireann sé sin Nollaig. I was like yeah. Nollaig November. Uh, no. Ceapaim ó sé féach. Beidh mo laptop liom. Is féidir liom bualadh le duine agus is féidir leo é a thabhairt dom. Is féidir leat a? Beidh beidh orm bualadh le pé duine a bheidh anseo ag an 9 a chlog chun mo laptop a fháil. Oh yeah. Do you know? Nó an bhfuil tú ag iarraidh mo laptop, Therese? Ó b'fhéidir. Ó, an bhfaigheann sé sin ó libh? Is sin tógann san libh? No, níl no. Agus ansan amárach cé há chun é a thógaint ar ais? Pé duine a bheidh anseo ar maidin is féidir leo iad é a thógaint agus. É a thógaint suas go dtí Buailfidh mé an seomra leo, caidrimh. beidh mé, no beidh mé in ár, is liomsa é like so beidh mé in Áras Áras na Laoi yeah ag a 9 a chlog ar maidin so tógfaidh mé é liom. Cad is sloinne ort? Cad is sloinne ort liom ar Facebook or? Um, Collins. Níl tú in ann Therese a litriú. Teresa? Therese. Is sin í a litriú tú. Teresa. T H E R E S E. E S E. Yeah. Collins. Spelling sticky. Sin é, right? Spelling sticky. Okay. Ó b'fhéidir go mbeidh sé Molly Lenihan? I don't know. Sinéad Murphy? Conas a bhfuil Molly Lenihan? Ó is as is as Dún Garbhán í, nach ea? Yeah. No, bhí mise sa tube bhí sí siúd better looks. Hi lads, Síomha anseo. Hi Síomha! Hi, tá brón orm, tá brón orm, rinne mé ceist as. Hi, conas tá ag éirí libh? Bhfuil tuirse oraibh go fóill? Bhfuil tuirse oraibh go fóill, lads? Oh, I like. Tá, cinnte, tá síos an Oh, yeah. Speisialta na bronnflakes ansin. Ok, tá ag éirí go hiontach libh, caithfidh mé míle buíochas a ghabháil libh. Ok, so sular fhágaim sibh, um, an féidir libh ar fad bailiú le chéile le haghaidh pictiúr? Aha. An féidir libh bailiú le chéile os comhair an ceamara ionas gur féidir liom pictiúr a ghlacadh? So just gach duine saghas eh, sa radharc ansin. Yeah, agus glacfaidh mé pictiúr ionas gur féidir é a roinnt ar Twitter agus go bhfuil pictiúr dúinn den ghrúpa. Ok, gach duine réidh? One second. Tá do ghruaig go hálainn, ná bí buartha. So, haon, dó, trí, comhrá, sibh réidh? Comhrá! Iontach, go raibh míle maith agaibh. Ok, so just fan socair nóiméad amháin, tá mé just chun an cuireadh seo a chur chuig an lucht thall i LA. Hmm? I I Meiriceá, an ea? Yeah, sin é, tá siad in LA. Um, so táim ag iarraidh, oh yeah, oh, cén, mo leithscéal. Um, so an duine a mbeidh á dhéanamh ag a 5, an bhfuil sonraí teagmhála agaibh dó? Ah, tá uimhir againn dóibh. Foirfe. Beidh, um, is féidir do uimhir a thabhairt. Yeah, an féidir liom a chloisint? Yeah, yeah, is féidir. Um, m'uimhir ná 0 8 7. Yeah. 6 9. 6 9. 3 0. Oh, yeah. 9 8 0. 9 8 0. 9. Yeah, so 0 8 7 6 9 3 0 9 8 0. Sin é. Foirfe, ok, tá súil agam gur cuma leo gur léamar amach go beo ar líne é sin. Tá sé go leor Anois Ok, so tá an cuireadh sin seolta agam ar aghaidh don chéad dream eile, so tá súil agam go mbeidh siad anseo i gceann nóiméad. Agus ansin beidh sibh saor. An bhfuil sibh ar bís chun dul go dtí an leaba anois? Yes! An-jab déanta agaibh. Bhaineamar taitneamh as. Ah no, bhí sé actually an-taitneamhach. Yeah. Yeah, bíonn sé go maith, nach mbíonn? Yeah, iontach ar fad. Yeah, bhí ormsa cúpla uair a dhéanamh. Yeah, bhí sé go deas, yeah. Now, ní raibh orm shift thar oíche a dhéanamh go fóill, bhuel, é seo ach ní raibh orm saghas leanúint leis an gcomhrá ar feadh oíche ar fad, so. Um, cá bhfuil an dream eile? Cén t-am é amuigh i Meiriceá, sa chathair? Gabh mo leithscéal? Cén t-am atá ann amuigh i Meiriceá? 7 a chlog sa tráthnóna. Alright. Yeah, so tá siad go breá. Beidh siad lán le fuinneamh. Yeah. Agus na cloisim agus meas ar an. Iconic duration. Ó so ná thosnaigh sí siúd ag caint tháinig sé suas go mór ar sé. Tá sé, Tá gach rud greannmhar ag an am sin. I know. Táim ag iarraidh cereal even though like níl mé ocras like an acre. Má sé bhfuil sé sean. No tá like no tá ceann agam sa bhaile táim ag Ó rófhada tú dul den Róghalánta. Bhí na bláthanna sin go hálainn. Oh. Flowers and my sketch of a hashtag sea turtle winky face hashtag turtle emoji hashtag Conall hashtag TB hashtag Lily Who's that? Ah lads, bhí sé go deas go hálainn. Bhí sé go deas go hálainn. Well, bhí sé. Flo! Ó ní linn an duine san sé go raibh. Thóg duine go Thaitin sé sin go mór liom, maith sibh. Briseann rudaí anseo gach. Gach lá. Tá an cigire ag teacht go dtí an tigh amárach. Cé leis é sin? Thóg duine go dtí an tigh iad. Yeah, is tá gach duine eile beag. You see, oh no, shit, níl. No. Yeah. But dúirt Muireann níos dúiche bhil. Ah lads, céard tá ar siúl agaibh? Ah. Well. Racán, tá brón orm, tá moill anois ar an dream, ní féidir leo an cuireadh a fheiceáil go fóill. Ach is féidir libhse an comhrá a choimeád ar lean. No, no, focus on, didn't you like it? Would you stop? Would you stop? No, no, you're focus. So, bhfuil aon duine ansin a bhfuil ag glacadh páirt arís ag a 5 a chlog nó an bhfuil dream iomlán úr againn ag a 5? Ah, beidh mé in ann scaoileadh isteach san árasán, so b'fhéidir go bhfanfaidh mé go dtí Ó, maith an fear, maith an fear. Sure, beidh mise, bhuel, tá disco nap le bheith agam anois. And then. Tá fonn codlata ag teacht orm. So n'fheadar mé an mairfidh mé chomh fada san. An gcloiseann sibhse an glaoch sin freisin? No. Ah, ok. An gcloiseann mé é? Um, go No. Um. No. Okay, um, um, um. Beidh orm glaoch a chur ar Conas a chuirim glaoch ar Meiriceá lads an bhfuil fhios agaibh? An an bhfuil orm like a 0 0 4 4 a chur ag an tús? No. Ríomhphost agat. Ha? Dá mbeadh an ríomhphost agat cuir glaoch ó Hangouts. Yeah ach ní féidir leo an cuireadh a fheiceáil. Brendan tá caighdeán glas ar mo cheamara anseo. Um, ní féidir leo ar fáth éigin ní féidir leo an cuireadh a fheiceáil. So Um, an lorgóidh mé an réamhuimhir? Oh, tá Aodán ag breathnú, sheol sé chugam é. Um, Awesome. An bhfuil sé ag breathnú orainn arís, like. Tá, yeah. Go raibh maith agat, Aodán. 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 Tá mé fós anseo. Sé fós ag éisteacht. Tá sé fós anseo. An bhfuil sé ag tweetáil, I wonder? Ah, I doubt it. Bhí sé, bhí sé ag déanamh clibeáil oraibh. Ah. Rinne sé at-tweeting ar rud éigin air. Tunes. 32 nóiméad ó shin, an Cuala TCC, Níl muid inár gcodladh. Lean oraibh le Comhrá 16, tá sibh beagnach ann Ceist, Cén cleas cóisir atá agaibh hashtag party trick. Ródhéanach anois. No, níl cead agam amach go dtí go ndéanann sibh é. Yeah, tar tar ar ais ag a 5 a chlog agus déanfaidh an dream eile é. No, tógfaidh mé amach an bosca ceoil ar a 5 a chlog ar maidin. Ag sléibhtiú ar sé. Ó beidh sé, yeah, Jesus. Ó, ag dul ag traenáil. Cuir sé ar bun. Jeez, bheadh ort a bheith an-thógtha leis an spórt. Ó, stop. Like, tá an rámhaíocht dian but tá amanna go breá. Ag dul go dtí na ceathair nó like, Yeah. san agus téann tú ar feadh leathuair a chloig. Seo an chéad uair atá UCC Camógaíocht ag déanamh an traenáil ar maidin though. Yeah. Because tá cara liom agus d'imir sí ar feadh 3 bliain anuas leis an bhfoireann agus bhí ba nós leo a bheith ag traenáil an tráthnóna agus sin go breá like. Yeah, tá sé ach But like fiú like ar maidin bhí sa gym ar maidin agus d'éirigh mé ag 7 agus sure like faoi 3 a chlog inniu bhí mé gone like bhí an dream Brón orm lads, tá an gluais ag iarraidh dul a chodladh. Yeah, ní dóigh liom go rachaidh mé le. Mar ní féidir liom freastal ag an deireadh seachtaine. Yeah, an t-eolas. Ceapaim go bhfuil mise mar go le. Mar sin an chéad uair inniu? Beidh, beidh, yeah. Ach An raibh daoine ann? Bhí, bhí gach, bhí dhá ghrúpa, ceann amháin ag déanamh an comhar agus. Beidh mé ar ais i gceann nóiméad, tá mé just chun ceann a. Actually, I think we had these last night. Yeah, we could become fun. Yeah, we did. I couldn't, I didn't know how to make Jaeger one, so, so I had to like, you saw um, just shot glasses and it's like pizza on one. Yeah, chonaic mé, bhí na shot glasses síos sa yeah. fíon eile. Yeah. Ar maidin agus bhí boladh na millteach Jaeger ann. Táimid deoch a chumadh like meascán Yeah, tá tá b'fhéidir cider Bacardi, vodka agus Jaeger le chéile. Yes, an sin rud atá san aige? Yeah, tá Ghoid mé dá nagan de Bacardi aréir. Ok. Níl agam. Agus dá duine éigin eile Bacardi roimhe. Or like some kind of rum anyway. Táim sorted le haghaidh breithlá mór. Tá mé traochta anseo. Ó, so traochta. Cén t-am atá tú ag léacht? 9 a chlog. Agus ina dhiaidh sin, ba léir eile. 9 a chlog go dtí 11 a chlog agus ansin tá léacht agam ag a haon agus ansin tá léacht agam ag a ceathair agus ansin beimid ag bualadh leis an óstán mar gheall ar an Dáil Gaeilge. No. No, Clarion. Clarion. Oh, Clarion. An Clarion níos áisiúla. Yeah, tá sé i bhfad níos áisiúla agus is ceann an-deas é freisin. Ó, sin ceann den dlí a raibh tú sa. Yeah. Sin, yeah. Yeah, bhí an ceann. Bhfuil sibh chun dul go dtí an an dlí? I'd say go. Yeah. Chuaigh mé gach bliain. Yeah. Ceapaim gur. Seachas an tríú bliain mar a bhíos ar taithí agam. Yeah. Cá bhfuil tú féin? Fiontar. Fiontar. Bhuel, ainm an comhlacht níos mó I mBaile Átha Cliath, yeah. Ritheann siad téarma.ie agus logainm.ie agus ainm.ie. Sé sin suimiúil ach b'fhearr liomsa a bheidh mo thaobh an dlí féin, siúd é. Bhuel, d'oibrigh mé in oifig dlíodóra but ní dhearna mé aon rud leis an dlí trí Ghaeilge. Agus an bhfuil aon suim agat dul go Montana? Ba bhreá liom é ach like braithim de bharr an ceoil go mbeadh sé deacair dom dul ann agus like tá sé an-fhada ó bhaile, costasach agus deirtear liom like cén aois a bheidh agam ansan ó thaobh Cén fáth like ó thaobh an ceoil de? Just like ní bheadh na lads eile sábháilte don ghrúpa don bhliain um don't take over um ach ach fiú seachas san cuir sin ar leataobh um like Nach 21 an aois a chaithfidh a bheith? An mbeidh mise 21 faoin am sin? 1990, 20, Yeah, well mi mi Yeah, mí Márta leis sin duine deireadh na bliana. Yeah. Is dúirt duine liom ná gan dul go Meiriceá ar aon chor go dtí go bhfuil tú 21 mar Yeah. bhfuil tú Bíonn sé 24. difriúil in áiteanna éagsúla nó ní dóigh liom go bhfuil sé róthábhachtach i Montana, ní dóigh liom go bhfuil siad ró-dhian. Tá sé suimiúil ach nach léachtóireacht Gaeilge a bheith á déanamh do chuid de. Léachtóireacht Gaeilge agus déanann tú intéirneacht leis an breitheamh dúiche sa chúirt dúiche, yeah. Yeah ach tá Spáinnis á dhéanamh agam chomh maith mar mhionchúrsa ó mhí Eanáir. So Sa choláiste? Yeah, le mionchúrsaí. Níl sé mar chuid den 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 chéim. chéim ach tá sé mar Conas bhfuil tú ag déanamh just sin? kind of ríomhphost. Níl mé tosnaithe air fós ach beidh mé tosnaithe i mí Eanáir. Yeah. Is cén mhéad uair a bheidh? Níl fhios agam. Just Instituto Cervantes DELE so Teastas Eorpach Spáinnise. So is dúirt siad más féidir liom den England san. Más féidir liomsa é a dhéanamh. Más féidir liom Spáinnis a choimeád mar ceann dul go dtí Spáinn agus Mexico. Cad tá tú ag iarraidh a dhéanamh tar éis na céime? Cearta daonna to be honest. Really? Yeah. EU Súil DUI. agat mar sin? An mbeadh súil agat a bheith i do dlítheangeolaíocht? Yeah, ach sin go maith. Tá mé ag smaoineamh ar an aistriúchán a dhéanamh faoi láthair. Aistriúchán, is aisteoir í mo mháthair. Really? Yeah. I gcén áit? Bhuel, tá comhlacht féin aici. So, déanann, like, basically tá trealamh ag an chomhlacht forbartha sa Fhrainc agus cuireann siad san é ar cíos agus déanann siad ócáidí agus bíonn sí ag aistriú go Béarla. Ó Gaeilge. Hi lads, ceapaim go bhfuil siad anseo anois, tá fíor brón orm. An bhfuil mé ag deis? Hi Caitríona, fáilte romhat! Iontach ar fad, yeah, seo an Cuallacht Leis na teachtairí a bhí ag teacht isteach, bhí an áit sin ina raibh tú le freagairt, ní raibh mé in ann a fheiceáil. B'in an fhadhb. Tuigim. Tuigim. Á, iontach, táim delighted go bhfuil gach rud socair anois. Ok, so sin an Cuallacht i gCorcaigh, tá siad fós ann, bhíomar ag fanacht go dtí gur tháinig tú. So tá siad ag obair hello as ansin. Um, so tá siadsan chun sos a ghlacadh anois. Ó, Dia daoibh an mbeirt agaibh! Ok, so Corcaigh, fágfaimid slán libhse go fóill go dtí a cúig a chlog. Slán libh, go raibh míle maith agaibh. Slán, beidh mé ag labhairt libh. Slán. Slán. So tá anois, b'fhéidir. Bhfuil sé ceart go leor? Tá, yeah, tá, tá sé togha. Foirfe ar fad. Ok. Fágfaidh mé oraibh sé. Ok, so fágfaidh mé fúibh é. Um, Beidh mé i dteagmháil. 2 uair a chloig. So beidh tú ag dul codladh anois. 2 uair a chloig, go n-éirí libh! Go raibh maith agat. Go n-éirí libh, beidh mé ag labhairt libh go luath. Oh, actually. Caithfidh mé m'alarm a chur ar siúl go mbeidh fhios agam cén uair ar chóir dom a stopadh. Bhuel, beidh mise ag teacht ar ais ag a 5 ar aon nós ag labhairt libh. Ok, go raibh An míle maith agat. féidir liom, an féidir an beirt agaibh féachaint ar an camera ionas gur féidir liomsa pictiúr tapaidh a ghlacadh ar dtús? Tá muid ag Ok? féachaint ar sin ar an solas gorm. Yeah. Buail 1, isteach. 2, 3. Iontach, go raibh míle maith agaibh lads. Ok, ar aghaidh libh ag comhrá feadh 2 uair a chloig. Beidh mé ag labhairt libh ag 9 daoibhse. Ok. Ok. Slán libh. Tá go Beidh mé maith. anseo sa chúlra just ní beidh mé le feiceáil, ok? Ádh mór. Tá go maith. Slán go fóilleach a stóirín. Go raibh Slán go míle míle fóill, maith yeah. agat. Slán, fadhb ar bith. Ok, so tá muid ag dul go dtí 9 a chlog. Agus níl fhios agam fan nóiméad amháin anseo. Agus cuirfidh mé seo ar siúl agus ag sábháil. Is deacair í a chloisteáil ar an. Ah bhuel, chualamar í, so tá sé ceart go leor. So bhí mé ag dul, tá muid ag rá le daoine cá bhfuil muid ar dtús, so tá muid i gCathair na nAingeal agus bíonn club leabhar againn anseo. Agus seo Tadhg agus is mise Caitríona agus tá muid ag dul ag iarraidh caint ar feadh 2 uair a chloig faoi gach rud faoin domhan. Tá súil againn. Tá súil againn, ní bheadh fhios agat. Agus tá cupán tae agam a rinne Agus Tadhg mise mé domsa. féin. Sláinte. Sláinte mhaith. Agus tá go leor ar an mbord mar sin an cineál duine atá Tadhg, bíonn sé i gcónaí flaithiúil linn. So, de ghnáth bíonn níos mó daoine againn ach tá duine as baile agus tá duine eicínt eile, b'fhéidir go dtiocfaidh sé níos As deireanaí, níl a fhios agam. As Ciarraí. Duine as Ciarraí, tá Ciarraíoch le teacht. Ciarraíoch le teacht. Agus bean eile Meiriceánach, tá tá fadhb aici leis na Mar de heochrachaí. ghnáth. Mar is gnáth léi, a créatúr. Agus duine eile, tá sí ag obair mar bíonn sí i gcónaí ag obair. Ach leanfaidh muid ar aghaidh an bheirt againn ar aon nós mar is leor beirt. So bhíomar ag dul ag tosnú le comhrá anseo agus cé thú féin? Ó, Tadhg, Tadhg Ó Máirtín as Baile Átha Cliath ar dtús. Agus, agus tháinig tú anseo cé mhéad bliain ó shin? Ó, tháinig mé an 1900 agus a 63. Wow! Tá tú Sea, anseo le go fada. Meiriceá. Agus. Cathair na nAingeal. Go Cathair na nAingeal. Sea. Tá rud éigin anseo, caithfidh mé déanamh cinnte go bhfuil siad in ann mé a fheiceáil. Bhuel, is féidir leo. Cloisteáil. Muid a fheiceáil ach. Fan nóiméad amháin. Caithfidh tú. Tá mé ag ceapadh go bhfuil sé ansin arís. Tá, tá muid ar ais. Tá brón orm. Ní raibh mé cinnte faoi sin. So tá mé ag ceapadh go bhfuil sibh in ann mé a chloisteáil agus a fheiceáil. So. So, cad a thaitníonn leat sa saol, a Thaidhgín? Cad a thaitníonn liom sa saol? Bhuel, an rud go bhfuil mé beo. Bhuel, yeah, cabhraíonn sé sin. Anáil isteach, anáil amach. Bhí mé ag caint le breitheamh uair amháin agus dúirt mé sin, you know, dó. Conas atá tú? He said, oh, tá mé beo, he said, ar éigean, ach tá sé sin níos fearr ná bhíonn tú ag smaoineamh air agus na daoine atá faoi thalamh. Yeah, tá sé sin fíor. Ach cén fáth a raibh tú ag caint le breitheamh? An raibh tú os comhair na cúirte? Cad é an scéal ansin? Ah, no, níl muis, níl muis. Cara liom. An-mhaith ar fad. Sea. Cara sa chúirt. Níos fearr ná port Tá sé punt sa níos fearr ná sparán. aon duine eile. Tá sin iontach, tá sin iontach ar fad. Sea. So, cad é a chuireann as duit? Cad é a chuireann as dom? Bhuel, bhí mé ag caint faoi sin leatsa agus daoine a bhfuil siad ag ag iarraidh troid le daoine eile gan cúis ar bith. Yeah. Agus tá leor san, you know, amuigh ansin. Yeah. Ach agus Tá, tá, tá duine amháin atá aithne agamsa agus bíonn sé mar sin i gcónaí. Ah, tá brón orm. So, ach Níl tú ag caint faoi polaiteoir faoi leith, faoi Níl aon láthair. charad aige ar chor ar bith. Ah, sin an Is fáth fuath nach le bhfuil. gach duine é. Yeah. Sea. Agus Mar gheall air. Meas tú an dtuigeann sé féin céard tá sé ag déanamh? Is dóigh go bhfuil, bhuel, tá an, céard a déarfá, an fear beag láidir atá sa seomra, you know, agus bíonn sé ag, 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 ag féachaint na daoine agus Ag féachaint ar na lochtanna. Bhuel, no, ag smaoineamh is dóigh go bhfuil sé níos láidre agus is beidh sé cur isteach orthu agus rudaí mar sin. B'fhéidir gur fhoghlaim sé nuair a bhí sé óg, b'fhéidir go bhfaca sé deartháireacha dhá dhéanamh, ní chreideann tú é sin a chor ar bith. No, níl, níl muis agus it's the Tá sé sa chloigeann, yeah. Fear beag ag iarraidh bheith níos mó. Mór an trua, yeah. Tá tá mé ag ceapadh go bhfuil a fhios agam tá go bhfuil aithne agam ar an bhfear sin. Tá tá duine amháin fíorcháiliúil faoi láthair i i Meiriceá agus é ag iarraidh bheith ina uachtarán agus tá sé beagáinín mar a gcéanna ag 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 cur á bíonn sé ag tabhairt amach faoi gach duine mórthimpeall air. Níl ach beirt ag iarraidh, bhuel no, tá níos mó ná beirt ag iarraidh bheith ina uachtarán anseo ach duine amháin acu bíonn sé ag tabhairt amach faoi gach duine eile. Bhí siad ag rith nuair a bhíonn sé ag ag teacht. Sin é, sin é. Cuireann sé as do dhuine, cuireann sé as dhomsa, tá mé ag rá leat go gcuireann sé as dhomsa. Rud éigin eile a chuireann as duitse agus as domsa. nuair a bhíonn muid ag scríobh an ríomhaire agus ceartaíonn an diabhal ríomhaire. Sea, bhí sé ag ceartú gan aon cead acu. Yeah, níl cead acu mar má tá muidne ag scríobh as Gaeilge agus ní thuigeann an ríomhaire é sin. Tá so, tuigim go bhfuil bealach éigin é sin a réiteach ach. So cé mhéad teachtaireacht, you know, Bhuel, caithfidh tú bheith cúramach mar amanta, yeah, is tá sé contúirteach, féadfaidh tú rud Agus bhí seafóideach ann. Yes. Tarlaíonn sé go minic. Caithfidh mé bheith cúramach na laethanta seo. Agus bhí daoine ag smaoineamh tá an sin as an gceann. Bhuel, rinne mé dochar don seanríomhaire. An ríomhaire atá agam faoi láthair is le mo mhac é. Bhí cupán tae agam agus bhí an tae seo iontach ar fad. Cheannaigh mé tae speisialta dom féin. Agus a thit sé? Bhuel, leag mé féin é. Leag mé féin é ar an méarchlár agus tá an ríomhaire eile marbh, iomlán marbh. Ach seo ceann nua agus. Agus níor tháinig sé ar ais? Bhuel, níor tháinig sé ar ais beo. Ach séard a tharla, nuair a thosaigh mé ar ceann seo agus nuair a bhí sé ag ceartú na focal, chuir sé ionadh orm chomh sciobtha is a d'fhoghlaim sé. Ó, sea. Foghlaimíonn sé Gaeilge níos sciobtha ná mar a fhoghlaimíonn mo dhaltaí an Ghaeilge. B'fhéidir go bhfuil sé, b'fhéidir go bhfuil mé ag déanamh rud éigin mícheart. Ó, bhuail mé le Lynn. Á raibh? Bhí sí ag na Highland Games. Ah. Agus bhuail sí isteach agus labhair sí liom as Gaeilge. Maith go leor. Yeah, rinne tú jab iontach léi. An-mhaith ar fad. San go bhfuil Gaeilge. Bí bródúil. Uh-huh. Ok, cad iad na 3 amhrán is ansa leat? Bhuel, um, ceann a chuireann isteach anseo. Tá ceol iontach aige. Sea, um, Amhrán Mhaínse. Ó, is aoibhinn liom é. Is aoibhinn liom é. An-bhrónach ach is aoibhinn liom é. Agus níl fhios agam go bhfuil sé fíor go bhfuil go go um, go ceapadh bean é nuair a bhí sé nuair a bhí sí uh, ar an um, an leaba bháis. Déarfainn go bhfuil sé fíor mar uh, ceann de na hamhráin is áille ar an domhan dar liomsa. Caithfidh gur gurb í bean a scríobh amhrán mar sin. Well, Tá mise beagáinín claonta ar an ábhar seo, tuigeann tú. B'fhéidir go bhfuil sé fíor. Déarfainn go Is bhfuil. dóigh, you know, sna, níl fhios agam cén, cén aois a bhí an t-amhrán sin ceaptha, Yeah. ach is dóigh go raibh sé, you know, le linn an nuair a bhí daoine gafa san áit sin, you know, Sea. agus ní féidir leo dul Bealach amach. isteach go dtí Yeah. aon áit eile Yeah. agus bhí Ní sé raibh sé chomh chomh garbh héasca. sin an, an nó fiáin mar a déarfá, Nach cuid bhfuil is fós mó fiáin. de cósta, ní féidir leo dul isteach ins na currachaí. Yeah. Ní raibh snámh ag roinnt mhaith acu ach oiread. Níl, Yeah. níl. Agus rinne siad é sin in aon turas, bhí siad ag iarraidh dá mbeadh timpiste ann go mbeadh siad in ann bás a fháil go sciobtha agus nach mbeadh siad is. So, so, so daoine mar atá iasc, bíonn siad ag dul ar ais go dtí an áit a rugadh iad, nach Yeah, ea? Nuair a yeah. bhíonn siad ag, ag, Bhuel, tá mise ag smaoineamh mar sin ag an, ag m'aois anois. Tá mé anseo le fada, tá mé anseo le, le 26 bliain anois Sea. agus tagann na smaointe ar ais. Tá's agat féin. Bhí mé ag caint le Taidhgín anseo agus bhí mé ag rá leis, tá, tá teach i Corcaigh ar mhaith liom a cheannach. Agus ní sa Mhuileann Cearr ach teach Ah, i well. gCorcaigh ar mhaith liom a cheannach. Caithfidh um, um, Vinny uh, níos mó ragobair a dhéanamh. Ah no, tá sé ceart go leor, tá sé, gabhfaidh mé amach agus ceannóidh mé ticket. Tá siad an-daor. Tá sé an-daor, ach ceannóidh mé ticket don lotto agus beidh mé ceart go leor. Tá sé níos fearr ná na sweepstakes fadó. Tá súil agam go bhfuair tú é. Tá súil agamsa freisin. Deabhal seans. Ach is féidir liom bheith ag brionglóid faoi. Cosúil leis an iasc ag snámh ar ais. So, Amhrán Mhaínse, sin ceann amháin. Sea, agus Bean Pháidín, Is maith liom é. Is maith liom é ach tá sé ach tá sé cruálach. Ní bhíonn mná mar sin. Ní bhíonn mná ag tabhairt amach faoi rudaí mar sin agus bhuel b'fhéidir go mbíonn. Scaití. Is greannmhar é. Tá sé fíorghreannmhar, tá an ceart ar fad agat. Agus céard eile? Ó sea, an raibh tú ag an gCarraig? Ó, is breá liom an ceann sin. Tá leagan iontach. Agus bhí mé bhíos ag éisteacht le Liam Ó Maonlaí ag Sin an ceann. Grá agus. An leagan le Liam Ó Maonlaí, tá sé iontach ar fad. Ag an pianó. Yeah, bhí bhí sé ansin uair le le Glen Hansard agus Markéta Irglová agus bhí siad ag seinm le chéile. Sea, Agus yeah. bhí míniú aige ar an amhrán roimh casadh an uair sin. Sin é, yeah. Yeah, iontach ar fad. Agus an scéal taobh thiar de maidir leis an Aifreann. Agus beidh an scannán sin ar siúl san Claidheamh Soluis an Chuala mé deireadh sin ó seachtaine Larry, seo. ceart go leor. Sea. Yeah. Ó I bhfad níos fearr ná an ceann deireanach. Sea. Ní dhéanfaidh muid caint ar sin anseo. So, mo amhrán féin, na Cén cinn is. amhrán is cinn is fearr leat? Ó, deacair. Uimhir a haon mar a gcéanna leatsa b'fhéidir. Uimhir a dó, tá mé i mo shuí. Is breá liom an ceann sin, an bhean uaigneach san oíche agus í ina suí agus ní féidir léi dul a codladh agus an ghealach lán agus rudaí mar sin. Céard eile? As Béarla, tá ceann a thaitníonn go mór liom as cluiche, cluiche, cluiche de na físeanna, na físchluichí a bhí acu. Portal an t-ainm a bhí ar an ar an gcluiche agus Staying, stay, still alive, sin é, fós beo, sin an t-amhrán. Agus tá sé greannmhar. Agus tá an oiread sin frustrachas sa chluiche nuair a thagann tú go dtí an deireadh agus cloiseann tú an an t-amhrán álainn seo go gcuireann sé ag gáire thú agus go bhfuil cineáilín faoisimh ina dhiaidh. Bhuel, tá go leor leor agamsa freisin i mBéarla ach Bhí mise ag ceapadh i nGaeilge amháin. Caithfidh mé dul ar ais go dtí an Ghaeilge mar sin mé féin, fan anois go bhfeicfidh mé. Bhí ceann ansin, Ó Come Mo Phríosún, bhí sé sin agam le déanaí. Bhí cailíní as Port Láirge, ceapaim, ag casadh an t-amhrán sin agus bhí sé iontach ar fad, thaitnigh sé sin go mór liom. Agus scéal brónach taobh thiar de chomh maith faoi na príosúnaigh agus an obair a bhí le déanamh acu, nach raibh ciall ar bith leis an píosa téad agus é a thógáil as a chéile, oakum a chuir siad orthu ach ghortaigh sin a lámha agus iad ag déanamh an obair sin. Saol cruálach a bhí ann fadó. Tá go leor mar a deirimse cheana, go leor amhrán atá a thaitníonn liom i mBéarla, All or Nothing at All, tá sé sin. Céard é sin? Bhfuil tú in ann é a chasadh? An tiún? All or nothing at all. Cad é? Half a love never appealed to me. So amhrán grá? Sea, amhrán grá. Agus abair liom, más amhrán grá atá ann, cé a rinne an drochrud, an fear nó an bhean? Aha. An bhean. An bhean, sea. Cé a scríobh é, fear nó bean? Ach tá sé go deas, is breá liom an tiún. Bhuel so tá ceann, bhí, bhí dalta liom ag caint faoi amhrán le déanaí agus luaigh sí an ceann le Louis Armstrong, It's a Wonderful World. Ó sea, tá sé Is sin breá liom an deas, ceann sin. Iontach Agus, ar fad. agus amhrán eile is maith liom too, Pennies from Heaven. Yes, sin go deas. Sea. Yeah, tá an méid sin. Is deacair Is saol. breá liom ceol, tá sé sin. Yeah. Is deacair saol gan ceol a shamhlú. Ó, sea. Ach bhí bhí daltaí agam, bhí daltaí agam i mbliana agus dúirt siad liom ins an tír ina bhfuil siadsan nach bhfuil cead acu ceol ar bith a bheith acu ar scoil. Nach bhfuil sé ceadaithe. Agus thit mo chroí síos go dtí an urlár nuair a chuala mé sin. Níl sé ceart ná cóir dar liomsa ach tá muid uilig difriúil is dóigh. Leasainm? An bhfuil leasainm ar bith ort? Ó, nuair a bhí mé ar scoil. Céard a ghlaoigh siad ort? Faoi sé mbliana nó mar sin. Agus bhí na bhí na buachaillí, bhuel, cuid de na buachaillí ag tabhairt, you know, leasainm orm ag cur isteach ort, you know, Oh yeah, Oxo, tá Oxo siad nó mar, Oxo. Yeah, Oxo. Cén fáth Oxo? Níl fhios a'm. 1, 2, 3. Is dóigh, is dóigh go mbeadh an t-ainm sin ag cur isteach ort, you know. Oxo. Yeah. Ceapann siad, you know, X agus 0. Difriúla agus yeah, X O X. Right, so bhí, bhí sé cliste i mBleá Cliath leis na leasainmneacha. An t-ainm a bhí orm ag mo teaghlach Tiddy. Tiddy? Yeah, Tiddy. Tiddy do Taidhgín. Tiddy, T-I-D-D-Y, yeah, Tiddy. Is breá liom é. Is breá liom an E cosúil leis an fhíon, tá sé go deas mar sin. Ní dóigh liom go raibh aon leasainm ormsa ach chuile sheans go bhfuil daoine ag glaoch ainmneacha orm an taobh thiar de mo dhroim agus níl fhios agam céard tá siad ag rá chor ar bith. Ach níl fhios agam fós. Bhfuil fhios agat aon rud faoi? Well, you know, bhí mé ag smaoineamh nuair a bhí tú ag caint faoi na leasainmneacha, bhí gach, bhí ainm, bhí leasainm ag gach cuid de mo dheirfiúr, dheirfiúracha. Yeah, sin mar a bhí sé i mBaile Átha Cliath go háirithe, ceapaim. Níl fhios agam cén fáth. Bhí sé cliste. Bhí sé cliste ansin. Yeah. Agus dúirt mo dhaid liom nuair a bhí seisean óg go raibh leasainm, bhí sé ag caint faoin Muileann gCearr agus bhí daoine sa Muileann gCearr agus bhí sé, bhí mé ag caint le The Buzz-Nally agus dúirt mé céard é The Buzz-Nally, ní hé sin an t-ainm atá air, oh no, leasainm agus bhí go leor caractairí ar fud an mbaile mór agus bhí siad mar sin. Ach níl níos mó, is mór an truaighe. Bhuel, nuair a rugadh mé i mBleá Cliath, you know, agus mé ag fás suas, Bhí sé mar sin, daoine ag glaoch ó na páistí agus cuid is mó den am bhí siad, bhí dhá, bhí dhá ainm acu, you know, like they say John Joe or Mary Jane or Paddy Whack or something like that, you know. Ach sílim go mbeidh, you know, bhí sé ach amháin san, san, na Saoirsí i mBleá Cliath, an dtuigeann tú, Liberties, you know. An áit a rugadh mise. B'fhéidir go raibh clann mór acu agus go raibh beirt leis an ainm céanna nó athair leis an ainm céanna nó rud éigin mar sin. No, ní raibh, no, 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 ní raibh baint ar bith mar sin. Just nós a bhí acu. Bhí sé ar nós san áit sin, yeah. Go leor scéalta faoi na Liberties ansin. Ó tá, tá, tá go leor ansin, sea. Agus bhí mé ag féachaint ar an ríomhaire inniu agus bhí scannán beag ó fear i mBleá Cliath agus bhí sé ag bailiú you know rudaí a bhí ag na daoine fadó like na pictiúirí agus you know gach rud, chuile rud. Ón am sin, ón ré sin. Yeah, bhí sé like mar iarsmalann, you know? An-mhaith. Sea, agus agus bhí sé ag iarraidh áit áit eicínt as an rialtas, you know, chun é a bhailiú le chéile agus ag taispeáint leis na daoine, na pobal, you know, faoi leith. Agus an bhfuair sé áit? Agus, agus bhí mé, bhuel, bhí mé ag, ag, nuair a bhí mé ag, ag féachaint air, you know, bhí mé ag smaoineamh go raibh go leor leor, um, Rudaí agat féin agus scéalta agat féin, b'fhéidir. Agus ba bhreá liom, you know, caint go dtí an fear sin. Sea. Féadfaidh tú dul abhaile agus caint leis. Cén t-ainm atá air? Bhí mé, bhí mé i mo chónaí san Sráid Ard i mBleá Cliath. Aha. Agus rugadh mé suas ansin. Aha. Bhí go leor siopaí ar an sráid, raibh? No, ní raibh, ach bhí sé an-shuimiúil an sráid sin. Ar ndóigh, tá sé an sráid is sine san chathrach agus. So stair ag baint leis. Sea, agus sílim nach bhfuil aithne ag cuid is mó de na Bleá Cliathach faoin stair sin. Faoin stair atá ins an áit sin. Is dóigh go bhfuil siad B'fhéidir is cuma leo, you know. Cuid acu. Sea. Bím ag caint le daoine agus tá suim acu. Agus na daoine atá, cuid is mó de na daoine atá ina cónaí i lár na cathrach, bíonn bíonn níos, tá gnéas níos difriúla acu, an dtuigeann tú. Gnéas nó dearcadh? No, no, well, an dearcadh ach céard a déarfá? Nach gnéas. Tá a fhios agam nach é sin a bhí i gceist. Bhuel tá sin ag athrú freisin, tá an saol ag athrú. Is dóigh go mbíonn sé go mbíonn smaoineamh difriúil acu. Meon aigne b'fhéidir a bhí i gceist leat, tuigim. Agus bíonn siad, bíonn an chathrach níos croíúil dóibh ná atá cuid is mó de daoine na blow-ins, you know. Sin a chuireann ar an bhfear céile, an créatúr, mar gheall ar an sloinne atá air, níl sé cosúil le ainm Éireannach ar chor ar bith. Agus nuair a bhím ag caint le daoine agus cloiseann siad an sloinne, deireann siad, ní ainm Éireannach é sin. Deirim leis, ara sure, blow-ins atá ionaibhse. Tháinig sibhse b'fhéidir i 1066, so níl sibh anseo le fada chor ar bith. Ach. Bhí muid ag magadh faoina chéile. Ní ar sin a deir muid. Ar aon nós. An chéad cheist eile atá ar an liosta. Do chéad ghrá. Abair liom faoi do chéad ghrá. Do mo chéad ghrá, á muise Mhuire. Ó. Diabhlaíocht. Bhí mé an-rómánsúil so. Raibh? Nach bhfuil tú fós? Ó, tá fós. Well, Níl mise anois mar a bhíodh mé. Right. Ach. Caithfidh go raibh tú an-rómánsúil cheana mar sin. You know, níl fhios agat. You never know. Ach abair liom faoin chéad ghrá sin. An chéad ghrá sin? Oh, well. An raibh tú óg? Do bhí, b'fhéidir Nuair a bhí mé b'fhéidir 10 mbliana d'aois. Ah, sa bhunscoil! Bhí tú i ngrá nuair a bhí tú sa bhunscoil. Sin go deas. Agus bhí bhí bean agus í ina cónaí ar bun an tsráid ina bhí mé. Ní na buachaillí ag bun na sráide ach an bhean ag bun na sráide. Bhuel, do bhí. Aha. Agus. Bhí sí dathúil. You know, ní, ní, bhuel, do bhí, dar liomsa, ach, you know, ina dhiaidh sin nuair a bhí mé ag smaoineamh ar an bhean. Ná habair é, ná habair é. Cén fáth go raibh mé mar sin, you know? Tá grá dall. Yeah. So. B'in an chéad duine. Yeah, well. Bhí tú fíor-óg. Bhí tú fíor-óg. Yeah. Wow. Ach bhí mé an-rómánsúil. Sin go deas. Sin go deas. Yeah, caithfidh muid rud éigin mar sin a bheith againn sa saol. Yeah, bhí mise i bhfad níos sine. Mo chéad ghrá, mo chéad ghrá. Ní grá i ndáiríre. Cheap mé go raibh mé... Cheap mé, b'fhéidir 13 nuair a cheap mé go raibh mé i ngrá le Donny Osmond. Agus cheannaigh mé póstaer agus chuir mé suas ar an mballa é agus tháinig mo dheartháir Nicky agus ní mhaithfidh mé go deo a rinne sé ach thóg sé an póstaer ón mballa agus stróic sé an póstaer agus chuir sé síos sa leithreas é agus céard ina dhiaidh sin, b'fhéidir nuair a bhí mé 15, bhí mé ag breathnú ar teilifís. So is dóigh go raibh sé in éad leat leis, huh? Diabhlaíocht i gcónaí ar siúl acu. B'fhéidir nuair a bhí mé 15, b'fhéidir níos óige, ní cuimhin liom, bhí mé ag breathnú ar teilifís sa mbaile agus bhí bhí clár teilifíse Bracken ar siúl, rud nua, agus bhí fear ansin agus bhí sé ag siúl tríd bhféar, bhí raithneach mórthimpeall air agus é ag cur lámh ar raithneach agus é ag siúl tríd. Agus bhí mé leath i mo chodladh agus mé ag breathnú air agus agus dhúisigh mé agus breathnaigh mé ar an bhfear seo agus go tobann mhothaigh mé rud nár mhothaigh mé cheana. So bhí sé ag rith i do dhiaidh, sorry. Ní raibh, bhí sé ar teilifís, aisteoir. Gabriel, Gabriel Byrne a bhí ann. Ní, ní Gaybo ar Late Late ach Gabriel eile. Ach cheap mé go raibh sé an-dathúil go deo agus b'in an chéad uair a mhothaigh mé aon rud cosúil leis sin. Ach ar aon nós. Club leabhar a bhíonns againn, yeah? Ó tá, tá, tá sé againn Cén uair a thosaigh sé? Ó, muise, b'fhéidir 30 mbliana ó shin. Bhuel, ní raibh mise thart ag an am sin. Cé bhí ann ag an am sin? Bhuel, ní raibh mé ann go dtí b'fhéidir bhí sé ar chúig mbliana, cúig, yeah, is dóigh cúig mbliana. Agus cé, cé a thosaigh é, bhfuil fhios agat? An raibh Bríd ansin ón tús nó? Bhuel, tháinig, bhí, bhí stáitse againn san Aonach Gaelach san Carn nan Aingeal agus bhí, bhí an stáitse ansin darb ainm hedge school, you know. Right. Agus um, bhí go leor, yeah, bhí go leor tacaíocht acu as na daoine as Conamara. Ah, iontach ar fad. Carna agus. So bhí daoine thart, tháinig siad anseo? Well, no, you know, bhí siad thart anseo ach is aisteach, níl mórán um, suimiúil acu an um, an Ghaeilge a leanúint, you know. Tuigim, tuigim. Níl aon, níl fhios a'm cén fáth. Mar bhí, Agus nuair a bhí, you know, bhí siad ag bailiú le chéile ag an an t-aonach agus mise ag féachaint orthu agus ag éisteacht leo agus bhí siad mar dlúthghrúpa. Tuigim. Agus ní raibh siad ag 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 caint le aon duine eile, ag ligean caint le duine eile, you know. Agus Ach bhí siad ag caint as Gaeilge ag an am. Ó do bhí, do bhí. Sin iontach ar fad. Go sciobtha. So bhí Gaeltacht beag i gCathair na nAingeal ag an am sin. Do bhí le fada, sea. Wow. Ach Delia, Delia O'Casey, bhí sí as Carna. Ach tá sí marbh anois, an bhfuil tú? Agus tá tá fear eile Peadar Ó Maoláin, tá sé ó thuaidh ina chónaí anois. Agus é fós beo? Ar éigean. Ah, great. Sea. Agus cárb as dó? As Conamara freisin? Bhí sé, bhí sé as in aice, as áit is dóigh go raibh in aice Casla. Raibh mé ag caint leis an bhfear sin ar an bhfón. Do bhí, do bhí, do bhí tú ar an Yeah, bhfón, blas sea. álainn é. Sea. Yeah, chuir Bríd ar an bhfón mé le duine Sea. éicint thuas i California Thuaidh ansin, Sea, yeah. agus tá, tá, tá iníon aici in Aha. áit eicínt. Ach, agus, agus bhí, bhí cúpla daoine eile agus bean amháin, bhí sí pósta le fear as an Ungáir nó mar sin, ach ní raibh aon suim aici aon bith you know leis an nGaeilge agus. Ach nuair a bhí siad ag an aonach, dúirt tú, bhí siad ag labhairt Gaeilge ansin? Bhuel, no, bhuel sea, bhí siad, bhí siad ag labhairt le daoine eile ó Chonamara. Right. So nuair a bhuail siad le daoine eile ó Chonamara, Gaeilge ach Sea, thit siad ar ais. Is dóigh go raibh sé deacair nuair nach raibh aon duine eile thart is dócha. No, dúirt sí nach raibh aon suim aici aon Ghaeilge a labhairt. Ah, b'fhéidir go bhfuil sé deacair nuair nach bhfuil an Ghaeilge céanna ag daoine eile. No, is ann go bhfuil sé sin fíor. Bhí siad ag iarraidh dul ar aghaidh sa saol. Tuigim anois. Gan aon stró. Bhí sé sin déanta agus thart. Tuigim. Ach bhí cineáilín Gaeltacht ag an aonach ar a laghad. Ó, do bhí, do bhí. Agus tháinig a lán daoine agus réidh leis an stáitse do thug mise an ceannas leo agus Bhí go leor mar agat, bhuaigh tú. Chuaigh mé an, yeah, bhí mé, bhí mé, bhí mé díreach. Comórtas a bhí ag siúl ar siúl. Bhí mé chomh cúthaileach sin agus bhí mé as mo mheabhair b'fhéidir ach bhí mé ag iarraidh ceangal de shaghas. Yeah, bhuel tusa a rinne sin é. Rinne tusa é sin é. Ach tá mé buíoch, tá mé fíorbhuíoch dáiríre. Bhí tú bhí tú go han-mhaith ar fad. Bhí mé neirbhíseach. Mé ag canadh, níl guth agam ar chor ar bith. Ach go raibh míle maith agat. Bhí an rang sin. Thug sibh an-tacaíocht dom. Ach bhfuil fhios agat, bhí sé chomh tábhachtach dom. Bhí mé an-impresáilte. Bhí sé chomh tábhachtach dom an uair sin dáiríre mar bhí mé tar éis teacht ó Éirinn. Bhí mé tar éis an ceangal idir mé féin agus mo thír féin a bhriseadh agus bhí mé ag iarraidh ceangal de shaghas éigin a chothú arís. Agus bíonn aonach, cén áit a mbíonn an aonach sin, an t-aonach sin? Bhuel, ag an am sin bhí sé san Riverside Drive in aice Equestrian Centre. Agus Irish Fair a thugann siad air agus tagann go leor daoine ann agus bíonn, agus bhí, bhí comórtaisí acu siúd agus chuir mé, chuir mé isteach air agus rinne mé, dúirt mé le mo ghasúir go gcaithfidh siad filíocht, go raibh orthu filíocht a dhéanamh agus amhránaíocht a dhéanamh Agus bhí mé ag iarraidh nach gcaillfidís an Ghaeilge agus b'in seans rud eicínt a dhéanamh. So bhí mé fíorbhuíoch dáiríre faoin seans sin. Sea, agus beidh sé ar siúl faoi láthair ach amháin nuair a nuair a bhí Terry Anderson ag smaoineamh amach an méid airgid a bhí mé a chaitheamh ar an stáitse. Chuir sé deireadh leis an. Cé mhéad airgead a bhí air? Ron, you know. Ní raibh ach 10 dollar ar an ar an mbord don Highland Games an deireadh seachtaine seo caite. Sea, bhuel, san am sin bhí sé ag íoc 17 nó mar sin. Sin an iomarca don am sin. Sea. Yeah, tuigim anois. Ach Chuir sé deireadh leis an méid airgid a bhí sé ag tabhairt ormsa don Ghaeilge agus bhí sé sin an deireadh leis an. Caithfidh muid é a dhéanamh arís. Caithfidh muid é sin athbheochan an aonaigh, b'fhéidir. Déanfaidh muid rud éigin. Ba chóir dúinn. Mar mar bhí sé iontach maith domsa agus ba mhaith liom an rud céanna a dhéanamh do dhaoine eile nuair a thagann siad. Bhuel, nuair nuair a san t-am sin nuair a nuair a dhein sé sin domsa agus do thug sé an ceannas go dtí agus Ó, dáiríre? Sea. Ó. Ach níor níor dúirt sé liomsa Faic. sé an sea go dtí an go bhí go dtí deireadh an bhuel go dtí go dtí an t-aonach ar siúl arís agus dúirt sé liomsa, you know, á tá so and so eile, you know, i gceannas an stáitse anois agus, you know. Yeah, chuir sé as duit. Tuigim. Tharla rud éigin cosúil leis dhomsa uair. Ní thug mé aon tacaíocht ar bith don bhfear sin ón t-am sin Tuigim cén fáth. go dtí an lá seo. Right. Níl muid caint faoi níos mó, gabhfaidh muid go dtí rudaí eile. Ó, thosnaíomar mar leis an gclub leabhar. Cén leabhar a léigh sibh nuair a bhí sibh sa chlub leabhar? Ó, muise, go leor leor leabhar. Hmm. Taidhgín. Fút féin. Sea. Um, uh, Imeachtaí an Chéile. Go maith. Um, An chéad eile? Ó, go leor. Callan. Cén t-ainm a bhí ar an fear a scríobh an leabhar? Sa leabhar, dialann a bhí i gceist ann. Dialann Jolie? Sea. Agus Amhlaoibh, Amhlaoibh Mac, Mac an Éis nó mar sin. Ah, yeah, tuigim. Agus. Ó, go leor leor leabhar an-suimiúil. An-mhaith ar fad. Nuair a tháinig mise isteach bhí sibh ag léamh Luaithríona Aingil. Ó. Agus bhí sé sin spéisiúil mar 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 Bríd Bríd álainn bhí bhí sise ansin agus bhí sí chomh huasal sin agus bhí uirthi nuair a bhí an stuif seo a léamh sa leabhar agus agus bhí bhí faitíos orm dul go dtí an chéad leathanach eile mar bhí fhios agam céard a bhí ag teacht agus ach bhí sé greannmhar agus bhí bhíodh sise ag ag gáire faoi freisin. Ina dhiaidh sin chuamar go dtí Duinnín ar an Sceilg. Tá muid fós ar ar sin le le Biddy Jenkins. Agus anois beidh tusa Bleachtaire ar an Sceilg. Bleachtaire ar Sceilg, sin é, Duinnín Bleachtaire ar Sceilg. Agus céard iad na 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 scéalta, tá scéalta, gearrscéalta ann. Ó sea. One second, tá an leabhar agam anseo ceapaim. Go bhfeicfidh mé, an cuimhin liom céard a léamar fiú amháin? Ceann Duinnín ar an Sceilg an chéad, oh yeah, an fear a bhí ar dul, bhí sé ag iarraidh dul go dtí an oileán eile le bheith cosúil le, leis na daoine fadó, na manaigh. Ó, tá, tá, tá leabhar amháin agus bhí mé an-impressáilte leis an leabhar sin, an. Cén ceann sin? Rotha Mór an tSaoil. An-mhaith ar fad. Is maith liom, is maith liom an leabhar sin. Agus do chuir mé in áit an fear sin agus é ag taisteal go America, you know, an uair sin agus ag ag dul ansin go dtí Alaska agus do chuaigh sé ó Dakota go dtí Alaska le le beirt eile agus bhí sé i measc an ghaobhair an uair sin agus bhí an fuacht go dona amach is amach agus bhí sé ag fanacht san seastán nó mar sin agus bhí sé chomh fuar sin gur reoigh an fear agus ní raibh sé in ann é bogadh ar chor ar bith agus d'fhág siad é san d'fhág siad é san sea agus chuaigh siad chuaigh siad ar thriall go dtí Alaska ansin. Wow. Ach bhí an céard é bhí Tuill? Bhuel bhí is dóigh go raibh go leor leor tuile aige sea agus D'éirigh sé as an leaba agus do dhein sé. A bhealach féin amach. No, no, ar dtús báire bhí sé ag, ní féidir leo a siúl thart an an seastán beag a bhí ann. Ach sa deireadh thall, tháinig an siúl ar ais dó agus chuaigh sé i ndiaidh na bheirt a d'imigh go dtí Alaska agus chaith sé suas leo. Agus ní raibh aon. You know, ní aon fuath aige leo So mar mhaith sé gheall dhób air é. sin because. Mhaith sé dhób é, wow. Anois ina dhéanamh. Ó sea, agus ansin chuaigh sé go dtí Alaska agus bhí siad ag obair ann is dóigh trí nó ceithre bhliain agus bhí go leor leor airgead acu sa deireadh an taistil ann agus. Sin scéal ceart go leor. Agus agus chuaigh sé ar ais go dtí Dún na nGall. Aha. Sea. Ach Bheadh sé deacair socrú síos i nDún na nGall tar éis an eachtra sin a bheith agat agus fanacht Ó beo sea. ina dhiaidh. Bhuel, an saol an-deacair an uair sin. Bhí sé sin i measc na hochtóidí, you know, I mean. Níos luaithe b'fhéidir. Seascaidí? 1800 agus b'fhéidir. Oh, right, tuigim anois. Ó, 49, 49. Ok. Yeah, is dóigh go 49. An uair sin, yeah. Yeah, nuair a bhí an rith ar siúl Right. ó thuaidh i gCalifornia Right. leis an ór. Ór, Sea. yeah, ar thóir an óir. So anyway, nuair a bhí deireadh leis an Alaska, chuaigh sé go díreach go dtí Nua Eabhrac Go maith. agus chaith sé seachtain ansin ag déanamh cóisir lena chara. Go maith. Agus ansin a chuaigh sé ar ais go dtí Éirinn. Ok. Agus do cheannaigh sé cúig acra ann agus go leor ainmhí ann. So agus chuir sé. Bhfuil sé bunaithe ar scéal atá fíor? Ó do bhí, do bhí sé fíor. Bhí an, bhí an scéal fíor. Agus ba bhreá liom é a léamh arís, an leabhar Tá sin. an leabhar sa mbaile agam, níor léigh mé go fóill é. Oh, really? Yeah. Ah. Hmm. Tá go leor, leor, leor leabhar agam sa mbaile. Mickey, Mickey, Mickey Mickey, rud éigin. Mickey, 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 Tiocfaidh sé- Mickey McGowan. An ea? Mickey McGowan. Tháinig sé ar ais. De ghnáth tagann rudaí mar sin ar ais chugam ag a 3 a chlog ar maidin, níl 's agam cén fáth, sin mar a tharlaíonn sé. Agus bhí tú i do luí ann ag Agus Vinny in aice liom agus dúisím Vinny agus is cuimhin liom anois agus deir sé téir ar ais a chodladh, cuirim isteach ar an fear bocht. Ach ar aon nós, bhí go leor scéalta anseo a léamar, Dineen agus Buck Lawlor, Dineen agus a Redemptorist mór agus cúigear ban agus a Bhí taibhse. an imeachtaí na hEorpa, bhí sé an-suimiúil. Thaitnigh sin leat freisin. Agus bhí an lucht na mbád ann agus na daoine a bhí ann ar na báid agus í agus a col ceathracha. Go maith. Agus do shiúil sí, nó bhuel, do rinne sí, do chuaigh siad isteach in cad é an an cuan Bhuel, bhí sé in aice. Cén contae? Ó thuaidh i bhFrainc. Agus do shiúil siad go dtí an. Calais? Bhí siad, bhí siad ag, ag, bhí siad ag siúl go dtí an Róimh agus le linn an áit a thosaigh siad an siúl go dtí an Róimh, na hionadaí Sasanach ina dhiaidh agus do bhí siad ag. Sa tóir orthu. Bhí agus do do cuireann siad nimh ins an Ins an mbia? deoch agus sa bhia a bhí acu agus do mharaigh siad go leor acu ar an Agus tá sé seo bunaithe ar an scéal mar a bhí Tá, i ndáiríre. tá. So taitníonn an cineál scéil sin leat, rud atá bunaithe ar an fhírinne, rudaí stairiúla mar Ó sin. sea, Sin sea, é, sin an chéad is sea, fearr leat. ó sea. Ok, so caithfidh muid ceann ceann eile mar sin a roghnú an Agus chéad bhí, uair eile. ins an leabhar sin bhí siad ag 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 tabhairt an rivière ar na river, Aha. ar an abhainn. So, Rivière. Tá sé, cén tír ina raibh siad ag an am? San Iodáil nó sa Spáinn nó cá raibh siad? Sa Fhrainc, b'fhéidir. Tá áiteachaí agus tá focail mar sin ina dteanga féin acu cosúil leis sin. An bhfuil? Tá. Má smaoiníonn tú ar an Riviera agus rudaí mar sin. Bhuel, níl fhios agam an duine a chuir síos an. Nó b'fhéidir gur chuir siad fada air. Sea. No, ach bhí sé sin focal amháin a bhí ag piocadh amach liomsa mar All right, cheann. tuigim. Go maith. Cosúil le abhainn. Ní fhaca mé sin, bhuel. Cheana. Yeah. Cheana in aon áit. Yeah. A bhí go. Sin nach raibh an teanga a bhí ann ón tús b'fhéidir. Ach bhí, bhí, bhí cuid is mó de na daoine as, as Dún na nGall agus as an deisceart. Aha, so bhí meascán ann. Yeah, bhí siad na daoine, you know, na IDs a chuaigh, na hIarlaí a chuaigh go dtí an Mhór-Roinn. Nuair, bhfuil 's agat nuair a bhí mise ar scoil, sa mheánscoil, ní raibh ach alt amháin faoi sin. An raibh? Yeah, b'in an méid. Oh well. Yeah, tá go, tá go leor dearmadta againn. Bhí, bhí póstaer ag duine éicint ar. Cé hiad na daoine atá ciontach mar sin? Ah, an, na daoine a scríobhann an curaclam b'fhéidir, nó na daoine a fhoilsíonn na, na leabhair staire. Is, tá súil agam ó, ó, ón, mar gheall ar an mbliain atá ann anois, 2016 agus muid ag smaoineamh ar 1916, go mbeidh níos mó caint faoin stair i ndáiríre. Uaireanta bím ag smaoineamh go mbíonn an rialtas in Éirinn, you know, in aghaidh stair na hÉireann agus bíonn siad. Ar bhealach, tá mé ag ceapadh go bhfuil an ceart agat. Bhí, nuair a théim go dtí tíortha eile, feicim go mbíonn siad ag cur suas brat na tíre nuair a bhíonn cóisir ag duine nó rud éigin eile. Bheadh faitíos orainn rud éigin mar sin a dhéanamh in Éirinn. Amantaí bíonn faitíos orainn Gaeilge a labhairt ar na sráideanna freisin mar bheadh daoine ag magadh fút. So tá rud éigin ann a chaithfeas muid a bheith ag caint faoi mar tá tá náire orainn faoin faoin stair go mbeidh muid ag cur isteach ar dhaoine eile. Cén fáth go mbíonn náire acu, you know? Mar tá sé múinte dúinn. Tharla sé sin agus tá an stair fíor agus. Ba chóir dúinn bheith ag caint faoi. Yeah, ceart agat. Aontaím leat go hiomlán. Yep, tá an ceart agat. Bhí mé i m'óige, you know, agus ag taisteal ar fud na hÉireann agus ag caint le daoine a bhí col ceathracha a bhí siad ann agus an teaghlaigh san t-am sin agus an méid daoine a bhí curtha tar éis an Ghorta Mhóir a bhí ann. Yeah, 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 sin scéal. You know, cuireann sé isteach, cuireann sé isteach orm agus níl fhios a'm go bhfuil go go mbíonn an an stair na hÉireann léite ag na daoine ins an rialtas. Yeah, b'fhearr leo bheith ag smaoineamh ar aghaidh agus ar chúrsaí eacnamaíochta agus rudaí mar sin ach ní féidir linn dearmad a dhéanamh agus leis an mbuiséad atá againn faoi láthair, Is dóigh go mbíonn, is dóigh go mbíonn, you know, nós cuma liom acu. Yeah, tá siad tógtha suas cuid acu le le rudaí eile. Is breá liom ár ár n-uachtarán mar bíonn sé ag tabhairt amach faoi na rudaí sin agus bíonn tugann sé an-tacaíocht do phobal na Gaeilge agus is breá liom sin. Ach tá níos mó sa rialtas ag teastáil. Mór an trua faoin mbuiséad, mór an trua gur ghearr siad an buiséad maidir leis an Ngaeilge. Céard faoin céard faoin duine atá i gceannas an na Gaeltachta agus na ealaíon in Éirinn? Níl faic Gaeilge aige. Bhuel, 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 bhí bhí beirt. An fear, an fear nach raibh mórán Gaeilge aige, fair play dhó, fair play dhó. D'fhoghlaim sé. Sea, dúirt sé go mbeidh sé ag dul, go mbeidh sé ag cleachtadh a chuid Gaeilge ina dhiaidh sin. Bhuel, bhí, agus tháinig an-an-an-fheabhas go deo air, caithfidh mé a admháil, chuala mé agus agus fair play dhó, agus is maith an rud é sin. Tá bean eile ansin, Humphreys, agus tá sise le ealaín agus oideachas sa Ghaeltacht. Ní raibh Gaeilge ar bith aici agus ní dhearna sí iarracht. Chuir sé sin isteach orm. Má tá daoine ag teacht amach ó ó scoileanna lán-Ghaelacha. Má má chuireann siad an an iarracht isteach agus má chuireann an teaghlach an iarracht isteach, cén fáth nach bhfuil rud éigin le fáil dhóibh agus iad ag teacht amach? Is céard faoi na daoine, seandaoine sa mbaile i gConamara nó mar sin? Yeah. Agus, you know. D'fhéadfadh siad jab níos fearr a dhéanamh. Tá an ceart ar fad agat. Tá an ceart ar fad agat ansin. An mbeidh an mbeidh daoine in aice leis chun é a aistriú go dtí go dtí Gaeilge, an Béarla atá acu? Tá mé ag ceapadh go bhfuil muid ag dul i dtreo Meiriceá agus is mór an trua go bhfuil muid ag déanamh aithris ar Meiriceá. Nuair atá tú ag iarraidh aon argóint a dhéanamh anseo sa rialtas, caithfidh tú é, caithfidh sé bheith bunaithe ar chúrsaí eacnamaíochta. Agus nuair atá tú ag iarraidh rá, ní chóir dúinn é sin a dhéanamh mar tá sé mícheart, ní éisteann siad leat. Ach má deireann tú, ní chóir dúinn é sin a dhéanamh mar tá airgead le fáil, éisteann siad leat. So tá an ceart agus mícheart imithe go hiomlán as an gcaint agus sin rud uafásach ar fad agus ní chóir go mbeadh muidne in Éirinn ag déanamh aithris ar rudaí mar sin. Tá tá orainn dul siar mar muna bhfuil fhios againn cé cé muidne, tá deacracht ansin. So gabhann muid an stair agus an eacnamaíocht a chur le chéile nuair a bhímid ag Bhuel is féidir, is féidir, is féidir freisin agus go mór mór leis an rud a tharla leis le Sasana le déanaí agus. Ní bhíonn sé ach an t-am amháin a bheidh siad ag éisteacht leat. Bhuel, tá go leor daoine ag iarraidh teacht go hÉirinn, tá go leor daoine, tá na Sasanaigh ag iarraidh an pas a fháil ar a laghad. Sea. Tá, tá sin an, agus tá mé féin ag ceapadh má tá siad ag iarraidh an pas a fháil, ba chóir go mbeadh Gaeilge acu. Sin a cheapaim féin. Yeah, go gcaithfidh siad na. na daoine ó ó thuaidh atá pasaithe go gcaithfidh siad a bheith cláraithe agus bíonn sí yeah. Yeah, tá go leor le plé as seo amach ach tá mé féin tá mé féin den tuairim gur bhfuil deis iontach againn faoi láthair. Ó tá, tá. Agus tá mé ag iarraidh ar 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 an rialtas rud éicint a dhéanamh faoi sin mar mar níl siad níl siad ar nós Yeah, well. In aghaidh na dílseoirí agus gan Yeah, ach ach sin rud é. Tharla tharla rudaí nár chreid nár chreid mé a tharlódh riamh, mar shampla ar Twitter, is cuimhin liom tar éis an an Bhreimeacht sin agus dlí an Bhreimeachta, tar éis é sin a a a amach, bhí daoine ó thuaidh ag tweetáil go raibh faitíos orthu nach nglacfadh daoine sa deisceart leo. Níor tharla sé sin riamh roimhe seo, go mbeadh faitíos orthu san nach nglacfadh muidne leis. Tá fáilte rompu. Tá fáilte roimh aon duine, aon duine atá ag iarraidh bheith sa tír, bhuel, ba chóir go mbeadh. Má tá muid go léir le chéile, muna bhfuil muid ag argóint agus ag troid faoi rudaí mar sin, ach má tá siadsan ag iarraidh bheith linn, rompu. Sin an rud is tábhachtaí. Bhuel, uair amháin bhíos ag taisteal ar fud Chiarraí Agus chuaigh muid thuaidh go dtí, ó thuaidh go dtí an pub, cad é an fear, tá sé, bíonn sé ag seinm leis an Chieftains. Ó, ó, Malloy, Maloney? Sea, ná Molloy. Molloy, Matt Molloy. Matt Molloy. Bhí an An fear céanna. Bhí san phub bhí aici ann, i Newport. Agus so, as ann agus muid ag canadh. Go maith, tú fhéin ina measc. Mise, mise, mise mé fhéin a bhí Tá ceol aige, agus agus mé ag canadh amhrán. Agus bhí bhí lánúin agus iad ag féachaint orm agus fear amháin bhí sé an-chliste leis an amhrán a bhí ar siúl. Dúirt mé An bhfuil amhrán agatsa? Agus dúirt sé, Ó tá, tá. Agus fear ní, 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 ní. Ní fhaca tú riamh duine cosúil leis, b'fhéidir. Bhuel, ní chuala tú riamh an méid amhrán a bhí aige. Amhrán a bhí aige. Agus, agus, agus an fuaim, bhí sé go hiontach ar fad. Agus Fear Gaelach a bhí ann agus dúirt sé ina dhiaidh sin, tháinig sé domsa agus dúirt sé, go raibh míle maith agat, tá muid anseo mar gheall ar na máirseáil oráistí ó thuaidh agus tháinig siad anuas. Agus tháinig siad anuas mar gheall ar sin. Bhí siad ag éalú ón raic a bhí ar siúl. Sea, do bhí. Agus, agus, you know, she said, agus dúirt sé, go raibh míle maith agat fáilte a chur chugainn. Sin an rud is tábhachtaí. You know, ní mhothaigh muid go raibh muid páirteach don áit seo go dtí go dúirt sé sin liomsa an raibh amhrán agat. Agus caithfidh muid, caithfidh muid an ceangal, an rud is lú, tá sé tábhachtach dáiríre an ceangal sin a dhéanamh. Agus leis na daoine sa tuaisceart, mar, mar ceapann siad go ndearnamar dearmad orthu. Agus rinneamar, rinneamar dearmad orthu, dáiríre, bhí siad tréigthe againn. Agus bhí, bhí faitíos ar dhaoine dul ag caint faoin rud a bhí ag tarlú ar fhaitíos go mbeadh duine éigin maslaithe, agus ní féidir le bheith mar sin, mar tá, tá ar a laghad dhá thaobh ann. So, leis na daoine sa tuaisceart, caithfidh muid an lámh a chur amach agus rá, tá muid anseo agus tá muid ar, ar do thaobh, ar bhur dtaobh. Agus do, do, do daoine in Albain freisin, ceapaim. go ba chóir go mbeadh na Gaeil le chéile. Mar anois agus mé ag cur suim in san teanga freisin, feicim go bhfuil sé chomh cosúil leis an teanga atá againne freisin. Agus fair play dóibh ar Oileán Mhanann freisin. Ba chóir go mbeadh muidne ag teacht le chéile agus tá faitíos i Sasana faoi láthair mar tá tá fuath ann faoi láthair agus tá siad ag déanamh liostaí agus cuireann sé faitíos ar dhaoine. Agus nuair atá sé sin ag tarlú, seo an t-am le teacht le chéile. Is cuma go bhfuil tú as Ciarraí nó ó thuaidh, Yeah, tá is Éireannach is thú. Éireannach thú. Sin é, sin é. Agus ná bí faitíos ort. Yeah. Yeah. Agus dúirt sé go raibh míle míle, go croíúil, dúirt sé go Yeah. raibh míle míle maith ort. Sin atá ag teastáil. Caithfidh muid bheith Dhéanann ag sé caint lena suas, chéile. dhéanann sé suas mo laethanta saoire anseo. An-mhaith ar fad, Sea. an-mhaith ar fad. Aha. Scaití nuair a chloiseann daoine an blas difriúil. Bíonn faitíos orthu, níl fhios acu bhfuil tú ar taobh seo nó ar taobh seo. Ní chóir go mbeadh faitíos orm, is cuma faoi. Is cuma faoi. Éireannaigh sin ar fad. So, an-chaint ar an Club Leabhar a chuaigh go leor tar Gaelach is cuma faoi sin. Ok, chéad ceist eile atá agam ar an liosta anseo. Tú cnámh ar bith riamh? Sea, bhí mé ag dreapadh suas ar an díon uair amháin. Cén fáth a raibh tú ag dreapadh suas ar an díon? Bhuel, bhí bhí an báisteach ag Ag titim. Ag titim. Cén fáth a mbeifeá ar an díon má dá mbeadh báisteach ag titim? Bhí bhuel bhí bhí an an teach sin leis an mise agus beirt eile agus bhí sé mar céard é investment Infheistíocht. Infheistíocht. Agus so anyway bhí mé ag dreapadh suas ar an dréimire agus tháinig mé go dtí an an imeall an díon agus so do chuir mé mo dhá lámh suas. An raibh sé briste nó rud éigin? Agus do chuir mé do chuir mé mo bhrollach mar sin air agus do bhris mé cúpla ascaillí. Sea, mar gheall air sin. An bhíonn. Sea. So Ba sé sin an chéad uair a bhris mé aon rud ar bith. Is cuimhin leat é? Ó sea, is cuimhin liom é. Bhí tú fásta ag an am. An raibh tú i bhfad san ospidéal? Mhothaigh mé clic, clic. Ó stop. Sin go dona. An raibh tú i bhfad san ospidéal? No, ní chuaigh mé. Isteach agus amach. Ní, ní, ná, bhris tú é agus ní dheachaigh tú go dtí an ospidéal. Cén sórt duine thú? Cén sórt? Ná déan é sin sa mbaile. Má bhriseann tú rud éigin, téigh go dtí an ospidéal. Ní raibh mise, bhí mise san ospidéal 3 uair. An raibh? Agus tá triúr sa chlann agam. Leis na leanaí bheith agam sin an méid, yeah. Ní raibh aon cnámh briste agat? Go fóilleach. Ach ní bheadh fhios agat, b'fhéidir go mbeidh mo shrón briste uair éigin má bhím ag tabhairt amach faoi dhaoine faoi leith. Bhí deireadh leis sin, a deir sé. Caithfidh mé bheith cúramach. Cén chomhairle is fearr a fuair tú riamh? Cén chomhairle is fearr a fuair mé riamh. Bhí mé ag smaoineamh mar sin. Is dóigh go, let me see. Bain taitneamh as an saol. Bhuel, um. An sórt céard a dúirt mo mhamaí liomsa? Yeah, dúirt duine liomsa uair amháin, you know, um, ceart agat fiafraí as daoine, you know, comhairle ag glacadh do chomhairle féin. Sin comhairle mhaith. Dúirt mo mhamaí liom sular phós mé. Agus gabh mo leithscéal? Is that céard a dúirt mo mhamaí liomsa? Céard a dúirt sí? Dúirt sí, Ná hinis tada dó. Airgead aige. No, ní hea, ní dúirt sí sin. Bíodh leaid óg agat, bí garbh leis agus ná hinis tada dó. Bí garbh leis. Sin a dúirt sí liom. Ní dea-chomhairle a bhí ann, bhí sé go dona ar fad. Agus ansin tháinig Vinny isteach le caint le mo thuismitheoirí agus thóg mo dhaidí isteach sa chisteanach é. agus thug seisean comhairle do Vinny agus dúirt sé, má iarrann sí ort na soithí a thriomú, caithfidh tú ceann nó dhó a bhriseadh agus ní iarrfaidh sí ort é a dhéanamh níos mó. Bhuel, bhí mé ar buile leis, bhí mé ar buile leis faoi sin. M'athair agus na lads le chéile bhfuil sa sin bhí sé. Ach dea-chomhairle níl 's agam. Déan do bhealach féin, b'fhéidir. Déan do bhealach féin, ceapaim. Cosúil leis an chomhairle a fuair tú féin. Lean do chomhairle féin nó déan do bhealach féin. B'fhéidir gurb é sin an chomhairle ab fhearr a fuair tú. Ok, chéad cheist eile. Cén seanfhocal a thaitníonn leat? Seanfhocal. Bhfuil aon seanfhocal agat? Tá tá seanfhocal a chuir mé suas ar an idirlíon don Claidheamh Soluis, you know. Go maith. Ar scáth a chéile a mhairimid. Is breá liom an ceann sin. Sea. Is breá liom é. Agus céard é is faide an bóthar nach mbíonn what is it? Nach mbíonn casadh ann. Yep. Yeah, tá sé fíor. Má tá tú ag dul trasna na hAstráile, tá sé an-fhada, nó go Las Vegas freisin. Agus tá tá nathanna cainte atá ar bhéal gach fear anseo in Éirinn agus mná. Gob fliuch. Aha. Céard is oh. Gob fliuch agus bás in Éirinn. Yeah, is breá liom an ceann sin. Ceann eile, oíche mhaith codladh sámh, sláinte an bhradáin agus bás in Éirinn, bhí sé sin an. Oh no, chuala mé sin ariamh. Yeah. Scanraigh leis, mar bhí mé ag dul a chodladh agus bhí mé ag smaoineamh faoin mbás agus scanraigh sé mé. Tá tú ag caint faoi turas Giorraíonn beirt, is breá liom an ceann sin. Sea, bhuel. Ceann a bhí agam nuair a bhí mé. Is maith liom é sin, you know, bíonn an bóthar fada. Yeah, ach nuair atá tú ag caint le duine eicínt, tá sé i bhfad níos giorra. Ní airíonn tú an turas. You know, sin a bhfuil sé, gur tháinig sé sin amach nuair a bhí saol deacair in Éirinn, you know, agus ní raibh aon dearcadh dos na daoine mar gheall ar na, you know, na gorta agus rudaí mar sin agus ní fhaca siad, you know, deireadh an bhóthair. Yeah, bhí dóchas ag teastáil. Yeah, bhí teastáil, yeah. Sin é go díreach. Cén cinn eile a bhí ann? Is binn béal ina thost, ní chreidim ann. Ní thost, caithfidh mé bheith ag caint. Sin céasadh domsa bheith i mo thost. Agus go mór mór leis an nGaeilge, caithfidh muid é sin a athrú. Mar tá, mar tá an Ghaeilge ina tost, tá muid i dtrioblóid, caithfidh muid bheith ag labhairt i Gaeilge. Is fearr Gaeilge bhriste ná Gaeilge bhriste ná Béarla cliste is dócha. Céard eile atá ann? Mol an óige is tiocfaidh sí mar maidir leis an oideachas. Ní haon ualach léann. Céard eile? An raibh breithlá agatsa? Tá. Cén breithlá? No, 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 no. Cé leis an ceann sin? Ní féidir libhse é a fheiceáil ach tá sé crochta anseo. Happy birthday. Breithlá sona. Cé cé Iníon is dóigh. Ah, right. Ní neart go cur le chéile creidim go láidir ann. Ní neart go cur le chéile. Faoin nGaeilge agus faoi na Gaeil agus Tá sé sin fíor. Yeah. Cinn maith againn. An ceann sin go n-éirí an bóthar leat agus an aistriúchán atá acu anseo air, cuireann sé isteach go mór ar May the road rise with you, cuireann sé isteach go mór orm. Tús maith lena Uair amháin, uair amháin agus bhí mise ag an bhuel bhí bhí sé cruinniú ag an Méara Cathair na nAingeal agus bhí Bhí tú ag caint leis an Méara? Sea. Wow! Agus Bhí siad ag ceapadh Woman of the Year don Ó, bean na bliana, yeah. Bean Rialtais agus bhí. Éireannach na bliana? Bhí Maureen O'Hara ansin. Oh wow. So, so bhí an, bhí sí an, ansin actually. B'fhéidir go raibh siad sna nóchaidí nó mar sin agus dúirt sí dos na daoine a bhí thart, May the road rise up to meet you agus Maureen O'Hara agus dúirt sí, Bhuel, níl sé sin ceart. Fair play di. Mo cheol a Mháirín. Agus, agus. Má tá tú ag éisteacht. Sea. Agus bhí mé ag ceapadh cén fáth go bhfuil sí Tá an ag ceart déanamh aici. sé sin. Jó, bhí sé Well, an ceart no, aici. no, no, bhí dúirt an fear, I mean an bhean go go raibh sé sin uh, you know, Aistrithe go ceart. i gceart. Aistriú, yeah, Yeah, i yeah, gceart. yeah. Agus ní raibh aon gá í Ó, a go a poiblí. sheasamh Ah, agus tuigim. agus Tuigim cur anois. síos All an right, right. mbean mar sin. Yeah. So bhí sí náireach go poiblí, sin atá á rá agat. Ó, bhí. Ah, mór an trua, mór an trua. Yeah, níor thuig mé sin. No. Yeah, is maith an rud é a cheartú má tá gá ach má tá tú chun duine a náiriú go poiblí ní ní thaitníonn sé sin liom. No, Tuigim. ní maith liom é sin a dhéanamh. Yeah. Chor ar bith. Yeah. Ní gá é An rud is measa. a dhéanamh. Yeah. Sin cineál peaca an duine a náiriú. Peaca. Yeah. Mm. Cosúil le peaca marfach, dáiríre, an ceann sin. Ní dhéanann aon duine é sin. Ok, cén ceann eile atá againn? Cén téacs deireanach a sheol tú? Ó, cén téacs? Cá mé, níl fhios agam, cén téacs deireanach a sheol mé? Chuir mé téacs chuig... Chugamsa, b'fhéidir. Cara liom. All right, yeah. Agus tá Ó, Seán! Seán. Le teacht anocht, Le déanaí. Ó, tá sé i dtrioblóid, sé, ó, beidh sé i dtrioblóid. Ag iarraidh é, ag iarraidh a mhealladh isteach ar ais anseo. Tá Gaeilge álainn ag Seán, Seán Ahern, agus bhíodh sé ag múineadh anseo leis na blianta fada agus an-mheas ag pobal na Gaeilge air. Mura bhfuil sé ag cleachtadh an chuid Gaeilge, you know, beidh sé caillte aige. Yeah, that's mór an trua, yeah. Saoi, dáiríre, saoi atá ann. Yeah, mór an trua nach bhfuil Seán linn. Má tá tú ag éisteacht, Seán, tar ar ais. Tá céim amach aige as UCD. Yeah, tá céim sa Ghaeilge aige, yeah. Yeah. San Roinn ann. Yeah. An-mhaith ar fad. Sheol mise an téacs deireanach chuig m'fhear céile. Céard é shin? Dúirt sé, geallaim gan é sin a rá leis. Ó, bhí mé ag rá leis aire a thabhairt dhó féin mar tá slaghdán air agus dúirt mé leis dul a chodladh go luath agus rudaí mar sin agus ansin Mhol mé é agus dúirt mé gan é a rá leis féin é ar fhaitíos go mbeadh ceann mór aige agus dúirt sé ádh mór anocht leis an rud atá ar siúl agaibh. So sin go deas. Cé go ndúirt sé i mBéarla é. Ach maith go mé go tá glaoch gutháin ag teacht isteach chugat ar aghaidh leat. Leanfaidh mise ar aghaidh. Yeah. Beidh muid ag caint agus tú ar an nguthán ag an am céanna. Beidh muid ag déanamh an multitasking sin. Agus céard é anseo? So an chéad cheann eile, an téacs deireanach a sheol mé do m'fhear céile. Nach ait an rud é, mar an chéad cheist eile atá againn ná cad é an rud nach féidir leat maireachtáil gan é agus is dócha an guthán atá i gceist. Mar tá seisean ar an nguthán agus tá mise ar an nguthán agus tá muid ag caint faoi na gutháin agus na téacsanna. Agus mise freisin, Is dóigh go bhfuil fhios agaibh, b'fhéidir nach bhfuil mé in ann maireachtáil gan Twitter. Is breá liom pobal Twitter agus pobal na nGael. Agus céard eile? Ó, tá's agam cén fáth a bhfuil sé ar an nguthán. Tá do, bhuel, chaill sé a bhean chéile b'fhéidir bliain ó shin agus ansin chuala sé an scéal inniu b'fhéidir gur chaill siad deartháir a bhean chéile so duine eicínt i Sasana agus tá sé imithe ar shlí na fírinne so tá tá sé ag caint faoin sochraid agus céard atá ag tarlú agus amach as seo amach so drochscéal mór an trua é. So tábhachtach dó bheith ag caint faoi sin. Um, so caithfidh mé a thaispeáint daoibh a dhéanann Tadhg dom nuair a thagaim anseo, más féidir libh é a fheiceáil. Whoops. Bia, rogha bia againn anseo agus dí, bonnóga deasa le le istigh iontu, níl 's a'm cén sórt atá iontu, agus arán álainn agus bhíodh sé mar sin ag Bríd roimhe sin mar gach uair a thángamar tí Bhríd bhíodh bhíodh tae ag a naoi a chlog, ó no rud éigin difriúil, bród orm. Ach bheadh an tae mór réidh ag Bríd dúinn i gcónaí don Chlub Leabhar agus bhí sé, bhí sé cosúil le dul ar ais go hÉirinn mar bhí, bhíomar millte, millte ar fad aici agus í ag déanamh é sin agus bhíodh sí ag múineadh freisin do UCLA anseo agus Tá mé ag éisteacht leis an nglaoch gutháin taobh thiar dhom agus ní cóir dom bheith ag déanamh é sin ag an am céanna, tá sé deacair. Bhfuil 's agat nuair a bhíonn daoine eile ag caint ní féidir liom an comhrá eile a chur a dhúnadh. Tá sé fíordheacair. Nuair a bhím i mbialann freisin agus bíonn daoine eile ag na boird eile agus iad ag caint, tá mise ag éisteacht leis na comhrá ar fad atá ar siúl ag na háiteachaí eile. So, Caithfidh seisean sonraí an tsochraid sin a fháil amach agus ansin beidh sé ar ais linn roimh i bhfad. So, céard eile a bhí le déanamh againn anseo? So, ní féidir liom maireachtáil gan, ó, i ndáiríre, is dócha gur féidir liom maireachtáil gan an guthán. Is dócha gur féidir liom maireachtáil gan an idirlíon ach bheadh sé deacair caithfidh mé a admháil. Rud. Níl fhios agam dáiríre, sin deacair. Bhuel, ní féidir linn maireachtáil gan bia. So bia agus cupán tae ó am go ham. An rud is deacra b'fhéidir, b'fhéidir nach féidir liom maireachtáil gan. ceol, gan cultúr, gan, gan dóchas. Cé nach rud é is dócha. Beagáinín teibí. Ach, yeah, ní féidir maireachtáil gan dóchas, sin an freagra a bheadh agam air. Agus níl, níl 's agam go fóill ach cén, cén freagra atá ag Taidhgín air. Dlúthchuimhne d'óige. Dlúthchuimhne d'óige, b'fhéidir domsa. Bhí mé 3. Leis an, leis an comhrá a chur ar aghaidh caithfidh mé a bheith ag caint leat ó am go ham. Hi, bhfuil tú alright ansin? Just abair hi agus ar aghaidh leat arís. Ag caint le daoine i Sasana. Tá mé, no, tá mé ag caint le bean as New Zealand. Ó, dáiríre? Yeah. Sea. Bhuel. Maidir leis an tsochraid, an ea? Deirfiúr Dolly. Ah, right. Yeah, tuigim. Tá sí faoi bhrón faoi láthair. Tuigim. Sea. Yeah. So le, leis an Nua-Shéalainn atá sí ag caint faoi láthair. Ach um, fuair an deartháir bás i Sasana agus tá sí ag smaoineamh b'fhéidir go mbeidh uirthi dul abhaile go Sa-, bhuel ní abhaile ach dul ar ais go Sasana don sochraid. Gheobhaidh muid amach. Agus dlúthchuimhne m'óige, sin a bhí mé ag caint faoi. Nuair a bhí mé 3, ceapaim, bhí mé 3, chuaigh mé go dtí, chuaigh mé go dtí an pictiúrlann don chéad uair le mo, le mo dheartháireacha. Agus is cuimhin liom go raibh cóta dearg orm agus bhí sé saor in aisce. dul isteach an lá sin agus bhí daoine ar an ardán agus bhí siad ag caint faoin ócáid mhór agus gach rud mar sin. Tá brón orm faoi sin, a Thaidhgín, ach leis an gcomhrá, tá brón orm faoi sin. Féadfaidh tú Well, tá a fhios agat go go fuair deartháir Dolly bás inniu. Yeah, tá brón orm, dáiríre. Sasana. Ba chóir dúinn caint faoi Dolly freisin, dáiríre, mar mar bhí Dolly mór, más mian leat, muna mian leat ní dhéanfaidh muid é, ach rinne sí an oiread sin don Ghaeilge nuair a bhí sí anseo, le damhsa agus aisteoireacht agus le Sea, ach ní raibh faic Gaeilge aici, bhuel, bhí. Bhí, chuala mé. Yeah, is féidir léi tú a a thuiscint Yeah, thug mé faoi deara sin, ceart go leor. Duine gealgháireach. Yeah, bhí sí iontach maith. Bhuaigh sise duine na bliana i gCathair na nAingeal do na rudaí a rinne sí ar son na hÉireann, Irish Woman of the Year nó teideal mar sin. Bhuaigh sise é sin. An raibh sé agatsa riamh? Bhuel tá, tá an pictiúr agamsa. Ó, taispeáin dom é, taispeáin dom é go bhfeicfidh mé é. So bhuaigh tú é, fair play. So bhí tú thíos ag Halla na Cathrach, b'fhéidir? Ag caint leis an méar arís. Seans agamsa rud éigin a ghoid anseo. Ní fhaca sibh é seo. Ach tá sé blasta. Pictiúr den ócáid mhór seo. Fan go bhfeicfidh muid. Ó, féach ar sin! Fan, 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 fan. Fan go bhfeicfidh muid. Sin a fuair Dolly. Agus fuair mise ceann de. Agus ceann agatsa freisin. Tá sé álainn ar fad, álainn ar fad, dáiríre. Agus. So, cá raibh sé, raibh sé i Halla na Cathrach? Sea. An-mhaith ar fad. So bhí, bhí na nuachtáin agus bhí grianghrafanna agus rudaí mar sin ann ag an am. Bhuel, tá sé tuillte againn, an bheirt againn, dáiríre. An méid a rinne siadsan ar son an, an, an phobal Ghaelach anseo, tá sé dochreidte. Fuair mé an bua ansin. Ah! Fan go bhfeicfidh muid. An féidir é a fheiceáil nó fan second, tá sé beagáinín deacair. Deireann sé Tim Martin áit éigin ansin. Éireannach óg mé. Céard a deireann sé? Tim Martin, Irish American of the Year. Wow! Wow, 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 tá sin iontach ar fad. San. Cén bhliain a bhí ann? 2004. An-deas, an-deas ar fad. So, an bhliain sin, céard a bhí déanta agat? Um, just an um, tabhairt tacaíocht don chultúr agus an Ghaeilge agus rudaí mar sin, you know. Iontach. Baint leis an um, Éireann. Aha. Aha. Sin iontach ar fad. Yeah, so tá bróga mór le le líonadh ag, ag na daoine atá ag, ag, ag teacht inár ndiaidh. Mm -hmm. Sin iontach. So bhí mé ag caint nuair a bhí tú amuigh ansin faoi dlúth, dlúth, no, no. An rud nach féidir liom maireachtáil gan é. Well, 1. Grá. Há! Grá uimhir a haon. Tá sé rómánsúil. Tá. Céard eile? Mo theaghlach. Aha. Agus mo chairde. Mhm. Agus ina dhiaidh sin an teilifís. Bhí an teicneolaíocht mar uimhir a haon agamsa. Mo fón póca. Bhí sé sin mar uimhir a haon agam. Agus céard eile? Ní bhfuil airgead ar bith ina dhiaidh sin. No. Yeah, ní thagann áthas leis an airgead. Tá gá leis ó am go ham ach mar sin féin. Yeah, an clann agus an teaghlach uimhir a haon. Fair play dhuit, fair play dhuit. An-mhaith. Ok. Um, do rogha bia agus dí. Mo rogha bia agus dí. Slisíní bágún. Ó, sea, is breá liom bricfeasta. Arán donn. Gaelach. Aha. Agus ní bhíonn sé agamsa mórán, like, you know, ach amháin b'fhéidir, you know, maidin Dé Domhnaigh nó mar sin. dhéanamh dhuit mar sin. Yeah. Ach de ghnáth tá mise go dona. But caithfidh tú a bheith, you know, meáchan. Uh, yeah, tá mise go dona ag an mágáil. Agus. Pónairí? Uh, sea. Ok. Sea. Cuireann tú pónairí isteach san arán? San arán? No, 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 bíonn sé ag ithe leis an na huibheacha. Ó, tá go maith, bricfeasta atá i gceist agat. Bricfeasta, tá, tá. Iomlán Gaelach, tuigim, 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 tuigim. Well, ceap mé go Ceap tú go raibh caint le Hello! rud eile. No, bhí bhí mé ag caint faoin arán donn ach bhí mar measctha suas. No, is breá liom sin. Well, so, san Irish Times, bíonn sé sin acu gach Domhnach nuair a thagann muid isteach. Ba bhreá liom iasc. Ach níor thaitnigh sé liom nuair a bhí mé óg. No. Mar tháinig an t-iasc ó Bhaile Átha Cliath. Is aisteach é sin, níl mórán suim ag daoine Bhuel, pionós a bhí ann. Nuair a bhí, sea, Bhí an meon aigne sin ann, an fhírinne, caithfidh tú é a dhéanamh, caithfidh go bhfuil sé go dona más pionós é. Sin mar a bhí. Dar liom bhí sé sin an béile is. Ab fhearr, yeah. Is fearr, yeah. Yeah, bhí an ceart agat. San áit sin. Ok, cad é dlúthchuimhne d'óige? An chéad cheann eile atá agam. Dlúthchuimhne d'óige. Go leor cuimhne agat sa Ó sea, bhuel, nuair a nuair a bhí mé, ceapaim go raibh mé bliain go leith Sin agus mé i mo an-óg. luí sa pram. Ní cuimhin leat é Sea, sin. agus mé ag féachaint amach agus Ha! like, cheap mé an imlíne an na fuinneoga Aha. agus an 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 ghrian ag scairt isteach ann. Is cuimhin leat é sin? Yeah, agus is féidir liom piocadh amach an an imlíne an bhfuinneog. Wow! Sea. Agus agus bhí fhios agam go raibh mé ins an pram an uair sin. Sea. Tá sé sin dochreidte. Tá sin iontach. Agus nuair a bhí mé 12 bliain, 12 bliain d'aois, an rud a tharla an uair sin. Sea. Céard a tharla duit? Bhuel. Go dona nó go maith? Bhí, bhí muid ina cónaí thuas san cottages, you know. Um, mm -hmm. Anyway, beaga. Yeah. Agus bhí bhí fear ina cónaí thíos an staighre agus bhí sé fear uafásach a bhí ann. Aha. Uh, agus So bhí sibhse thuas staighre agus bhí seisean thíos staighre. Yeah, well, bhí mé bhí mé ag siúl thart an an áit sin agus chuaigh mé isteach in san sa seomra ina raibh siad ina Well, bhí an doras oscailte aige, mm -hmm. oscailte agus chuaigh mé isteach in shiúil mé isteach in san uh, mór in san agus tháinig sé agus dúirt sé you know, focal uafásach domsa. Cén aois a bhí agat? Céard a bhí yeah, dó dhéag. A dó, a dó, yeah, a dó. So raibh sé ar meisce? A dó, bhí mé a dó d'aois. No, ní raibh sé ar meisce. Bhí drochbhail air. Well, bhí. Okay. So, Tharla sé an uair sin bhí m'athair ag teacht ar ais ón job aige agus do chuala sé Céard a bhí ar siúl aige? Sea, agus do bhris sé greim as an bhfear agus Chaith sé amach é. Chaith sé amach é agus do thit sé an drisiúr agus do thit sé ar an talamh. Wow, wow. Yeah, sin dlúthchuimhne. So, Yeah. you know. Ach iontach an rud é go bhfuil tú in ann dul siar chomh fada sin. Well, níl fhios agam cén fáth, but is dóigh. Bhí mé ag caint le, le, faoin rud mar seo le mo dhaltaí agus ag iarraidh fháil amach mar, mar chuala mé scéalta fútsa cheana faoi, faoi na rudaí go raibh tú in ann cuimhniú ar rudaí mar sin. Agus bhí duine nó beirt sa scoil a bhí in ann dul siar i bhfad níos faide ná mar a cheap mé. Agus bhí mé ag ceapadh mé féin b'fhéidir gur chuala siad scéalta ó dhaoine eile ach no, creidim go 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 bhfuil siad in ann cuimhniú ar na rudaí a tharla nuair a bhí siad fíor-óg. Is cuimhin liom féin bhí mé ag léamh scéal le Terry Pratchett. údar den scoth. Tá sé ar shlí na fírinne anois, mór an truaí. Ach bhí duine, bhí character ins an scéal aige agus bhí sé mar mhanach agus bhí sé ag obair i ngairdín agus thug duine eicínt faoi deara gur, cé go raibh sé ciúin, nuair a chuir sé ceist air, bhí freagra iontach air agus aon uair a tháinig sé, chuimhnigh sé ar an rud a tharla. an duine ar an uair dheireanach. So thosaigh sé ag cur ceisteanna air agus ansin thóg sé isteach i seomra é agus dúirt sé céard tá taobh thiar, taobh thiar duit? Agus bhí, bhí sé in ann cur síos foirfe a dhéanamh ar gach rud a bhí taobh thiar dó. Bhuel, seo ficsean. Ach, ach, ach ansin chuir sé an ceist air, Cad é an chéad chuimhne atá agat? Agus nuair a léigh mé an freagra a bhí ann, céard a dúirt sé? Bhuel, chonaic mé solas agus ansin bhuail duine eicínt mé. So, sin dodhéanta nach bhfuil aon duine in ann smaoineamh ar chuimhniú ar an nóiméad a tháinig siad ar an saol. Ach tá sibh in ann dul i bhfad níos faide siar ná mar atá mé. An chéad líne atá ann is Bhí mé óg nuair a rugadh mé. Bhí mé an-óg nuair a rugadh mé. Flann O'Brien agus Myles na gCopaleen, cén t-ainm eile a bhí air? Tá bhí cineál symposium nó rud éigin ar siúl i mBaile Átha Cliath faoi le déanaí agus mór an truaí nach bhfuil muid in ann dul ann. An-ghreannmhar, an-ghreannmhar go deo. Bhí mé an-óg nuair a rugadh mé. Greannmhar, fíorghreannmhar. An-chliste. Ok, céard eile? Tá ceann amháin eile fanta ansin agus gabhfaidh muid go dtí leathanach eile ina dhiaidh sin. Buaileann an. Dá mbuafá an lotto, céard a dhéanfá leis an leis an airgead? Bhuel, braitheann sé ar an méid airgid atá uaidh. Abair, abair go bhfuil go leor, leor, leor airgid i gceist. Bhí liosta an-fhada agamsa. Ok, tosaigh ag an tús. Agus Shíl mé gach duine ann atá gean agamsa orthu. Agus tabharfaidh mé airgead dóibh. So beidh tú ag roinnt an airgid leis na daoine. Sea, cinnte, cinnte. Atá gaol agat leo agus do chairde b'fhéidir. Cad a dhéanfas tú leis an t-airgead? Ní féidir leat é a thabhairt leat, tá sé sin fíor. Ach an gceannófá teach in Éirinn, abair? Fanacht ann is dóigh, you know. Dul ar ais. 4 nó 5 uair sa bhliain. Sa bhliain. Freisin dul ar ais agus. Sea. Níl. Tá tú anseo go deo ceapann tú anois, ní bheidh tú ag dul ar ais go hÉirinn riamh le bheith ann. Ní dhéanann sé sin. Mar tá mar tá na gasúir anseo is dócha. Sea, ach. Tá do chroí anseo. No, níl mé eitleán agus. Tá sé sin fíor, tá sé éasca dul ó áit go háit anois, ceart ar fad agat. Yeah, níl fhios agam. Ticéad dó. Yeah, dá mbeadh an t-airgead agat d'fhéadfá é sin a dhéanamh. Mé féin, Tá sé deacair agamsa. Beidh tú ag ceannach an. Ah yeah, bhí bhí mé ag caint liom. Yeah, caithfidh mé sin, fan nóiméad, caithfidh mé sin a thaispeáint do dhaoine. Caint faoi. Yeah, bhí mé ag caint faoi, agus níl fhios agam cén fáth. Seo an smaoineamh atá agam. Bhí mé ar líne agus chonaic mé an teach seo i gCorcaigh, well, Mandan, fan second. Cá bhfuil an ficting áit seo? So cé mhéad a bhí air? Ó, 2 mhilliún. 2 mhilliún? 2 mhilliún euro, nach bhfuil agam, tá mé ag rá leat. Ach, ach ní, mar dáiríre, níl teach chomh mór sin ag teastáil ó éinne agus agus ní bheinn in ann é a ghlanadh ar aon nós. Ach an smaoineamh a bhí agam ná, Ó, b'fhéidir go gcaithfidh mé an fón a úsáid, gabh mo leithscéal. Mar tá an teach chomh mór sin, d'fhéadfadh muid an teach, gabh mo leithscéal, d'fhéadfadh muid an teach a úsáid mar Ghaelscoil. Gaelscoil, ah. Meánscoil lán-Ghaelach agus bheadh sé ag na, ag na gasúir. sa gheimhreadh agus d'fhéadfainn teacht abhaile mé féin sa samhradh agus úsáid a bhaint as agus b'fhéidir mo dhaltaí a thabhairt ón áit seo agus go mbeadh cúrsaí do dhaoine fásta ann freisin. Agus tá teach beag bídeach ann freisin agus d'fhéadfainn féin geata. Céard, cén, cén suíomh, one second, oh yeah, tá sé anseo agam, ha ha ha, marcáilte agam. Yeah, níl fhios agam cén fáth a bhfuil mé chomh tógtha sin. Fan go bhfeicfidh muid an bhfuil sibh in ann é seo a fheiceáil. Seo an teach atá uaim, i bhfad rómhór dhom, tá fhios agam é sin. Scoil lán-Ghaelach, má tá an rialtas ag féachaint ar seo, seo an ceann atá uainn. 2 mhilliún euro. 2 mhilliún má tá sé le sparáil ag daoine. Tá go leor grianghrafanna eile ach féachann sé go hálainn ar fad. Sin an bealach isteach agus ag dul isteach freisin agus fan go bhfeicfidh sé. Seo an chisteanach agus an seomra bídh agus seomra suite agus bheadh rangannaí ansin dá mbeadh sé agam. Agus ansin suas an staighre álainn leis an ngloine sin sa bhfuinneog. Tá mé ag brionglóidí, tá 's agam go bhfuil mé ag brionglóidí. Ach, ach féach freisin, nuair a fhéachann tú taobh, taobh amuigh, seo, seo an radharc ón bhfuinneog agus seo an patio dhuit agus tú, agus an ghrian ag taitneamh in Éirinn má bhíonn an ghrian ag taitneamh in Éirinn ar chor ar bith. Agus Cé mhéad acra atá ann? Tá, sin mar atá sé, fan go bhfeicfidh sé. D'fhéadfadh daoine scoil a dhéanamh as dáiríre. 19 acra atá acu agus sin, sin an fan cá bhfuil sé. Seo an teach a bheadh agam féin, teach an gheata, álainn. agus tá sé sin istigh leis an €2 mhilliún agus féach an pháirc a bheadh agat agus agus na rhododendrons ag fás ann agus gach rud agus tá sé in aice leis an abhainn, an Bandon, agus d'fhéadfainn báidín beag, b'fhéidir gleoiteog nó rud éigin mar sin a bheith agam ar an abhainn agus d'fhéadfainn dul go Cionn tSáile sa mbád So cé mhéad acra atá i gceist? 19. 19? 19 acra. Tá dáiríre. Tá mé dáiríre. So tá mé féin ag ceapadh gur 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 fiú go mór don rialtas, b'fhéidir, an áit seo a cheannach agus tá sé álainn amach is amach. Uair amháin eile, fan soicind, an bhfuil an phic sin againn. In aice Chathair Chorcaí nó? Yeah, Bandon. Bandon. Ó tá sé, tá Bandon go hálainn, nach bhfuil? Tá sé go hálainn ar fad. Bhí fadhbanna acu leis an abhainn agus bhí tuilte acu ansin. Ach féach an méid talún a théann leis freisin. Talún íseal nó mar sin ann? Bhuel, tá sé in aice leis, in aice na habhann ceart go leor, so b'fhéidir go bhfuil fadhb leis sin. Ach tá mé ag ceapadh go bhfuil siad ag cur go leor airgid ón Eoraip isteach ann, mar tá muid fós san Eoraip. Agus go mbeidh réiteach ar an bhfadhb sin, mar a thuigimse ar aon nós. So sin a dhéanfainn dá mbeadh an t-airgead sin. Tharla sé sin i mBleá Cliath nuair a bhí an taoide an-ard. Ón Life. Tháinig an t-uisce isteach ins an. Yeah, ins na tithe. Yeah, sna tithe. Níos measa b'fhéidir i gCorcaigh ná i mBleá Cliath, ceapaim. MBleá Cliath in áit éigin bíonn sé. Bíonn sé go dona freisin. Cluain Tarbh agus. Áiteachaí faoi leith. Sea. you know, Fairview agus áiteanna timpeall an áit sin. Tá muid ag, tá mé ag smaoineamh ar ar jokeanna nuair a deireann tú Fairview, bhí go leor jokeanna faoi sin. Dollymount agus Fairview, an cuimhin leat na jokeanna faoi sin? No, céard é? Céard, céard a bhí ann? Why the Dollymount a bhí acu to get a fair view agus rudaí mar sin. Bhí, bhí siad ag, ag déanamh jokeanna faoi, faoi na háite, na logainmneacha i mBleá Cliath. Logainmneacha. Céard, céard, cé dúirt sé? Arb é Dubhghlas de hÍde a dúirt sé go gcaithfidh muid de-anglicisation a dhéanamh agus creidim féin go bhfuil sé sin fíorthábhachtach leis na logainmneacha. Céard ba mhaith leatsa, Baile Átha Cliath nó Dubh Linn? Ní baile é Baile Átha Cliath ar aon nós, is cathair í. No, sea, is cathair é, sea. So caithfidh muid an baile a chailleadh ar aon nós. Bhuel, is dóigh é. Uair amháin a bhí sé in. Yeah, bhuel tá sé cosúil le le Los Angeles freisin. El Pueblo, ach ní Pueblo atá ann níos mó ach cathair mór millteach. No, bhuel, nuair a bhí mé ag fás suas i mBleá Cliath, sílim go raibh sé an-bheag an. Sin a cheap tú, b'fhéidir. An baile sin, sea. Ach anois. Céard a cheapann tú? Áth Cliath nó Dubh Linn? Tá sé scéal eile anois. Bhuel, Tá tú cleachtaithe le Áth Cliath, déarfainn. Yeah, Baile Átha Cliath, tá sé, you know, is Níos fearr ná Dubh Linn. Yeah. Agus ar aon nós, le Dubh Linn, tá an dath chun tosaigh agus tá an linn ina dhiaidh, so cineáilín aisteach. Yeah, linn, linn dubh. Bheith bheadh againne, yeah. Yeah. Ok. Agus chuala mé go go raibh sé sin, go tháinig sé sin as as na daoine. Na Lochlannaigh, nach ea? Na Lochlannaigh. Yeah, sin a chuala mé Agus sin an fáth go raibh go raibh an t-ainm mar sin. Sin é. In ionad Gaelach. Yeah, ceart agat. So, Áth Cliath, tá sé sin socraithe againn. Ok, cúpla ceist agam. Go raibh maith agaibh. Ní bhfuaireamar an an rud seo an uair seo ach fuaireamar an uair dheireanach é so beidh muid ag baint úsáid as na na cén t-ainm atá ar na rudaí seo? As Béarla cén t-ainm atá orthu? Bar cards nó rud éigin mar sin, ní cuimhin liom. Ar aon nós, chéad ceist, ar aghaidh leatsa, a Thaidhgín, cuir ceist orm. So. Céard a deireann sé? An bhfaca tú? Teilifíse sin aréir. Cén clár teilifíse? Is dóigh faoin an agallamh faoi Trump agus. Sin ceann maith. Ok. Bíonn siad i gcónaí ar an Gabhaimis ansin, gabhaimis ansin. Yeah, an toghchán i Sam. Wow, wow, wow. Níl 's agam céard a cheapann an domhan Agus fúinn ar chor ar bith. gach duine is dóigh go bhfuil ag gearán faoi ar you know, an lad Trump. Yes, bhuel, ba chóir go mbeidís ag gearán faoi. Sílim nár bhuaigh sé an toghchán. Bhuel, tá súil agam nach mbeidh an bua aige. Bheadh sé go dona don mná. Bhí bhí cineál mapa acu. Dá mbeadh na mná amháin ag vótáil, bheadh an bua ag Clinton. Agus dá mbeadh na fir amháin ag vótáil, bheadh an bua ag Trump. Ach mór an trua é mar... Níl sé sin fíor. Tá 's agam nach bhfuil sé fíor sa chaoi nach bhfuil fhios againn ach bíonn polls agus bíonn bíonn cineáilín bíonn siad ag bíonn siad ag fáil amach ó na polls go bhfuil daoine mar sin. An rud a chuireann faitíos orm an rud a tharla le Breatimeacht le Sasana mar bhí mé iomlán siúráilte nach dtitfeadh sé amach, nach mbeadh Breatimeacht ag tarlú. Agus agus is cuimhin liom bhí bhí mé i mBaile Átha Cliath nuair a fuair mé an nuacht, bhí mé ag Áras an Uachtaráin nuair a fuair mé an nuacht sin. Agus níor chreid mé, bhí sé dochreidte dom. Níor chreid mise de. Ach nuair atá fuath ag duine agus nuair atá siad ag cruthú fuath, tá an chontúirt sin ann mar mar creideann daoine na rudaí sin agus agus tagann faitíos orthu. So tá contúirt ann agus tá súil agam nach dtitfidh sé amach mar mar is duine uafásach é dar liomsa amach is amach Trump. B'fhearr liom, ar ndóigh, Jill agus b'fhearr liom Bernie. Tá faitíos ag cuid is mó de daoine anois ar Trump mar gheall ar an Rúis. Yeah. Tá sé an-mhór le Putin nó Putin nó cibé chaoi a deireann tú an t-ainm sin. Putin nó Putin, níl 's agam. Má bhíonn sé ina thost is dóigh go mbeidh sé níos fearr. Yeah. Oh, you know. Yeah. Ná bheidh ag Oh. Ach dar liomsa, tá grá ag Trump dó féin. Agus níl, níl grá aige do aon duine, aon rud ná duine eile. Sin mar a fheicimse é. Cineál sociopath atá ann. Nó psychopath b'fhéidir, níl a fhios agam. Cad é an difríocht idir ceann amháin agus ceann eile? Bhuel, an, an sociopath níl, níl cead ag aon duine ag, ag, ag tabhairt aon comhairle dó faoi aon rud. Bhuel, tá Agus Trump mar tá a sin. chomhairle féin, tá ach rud amháin ach an chomhairle féin atá aige. Agus bhí aithne agam ar daoine mar sin. Ó tá aithne agam ar daoine mar sin freisin. Agus ní An raibh iomarca acu. Yeah, agus ní raibh aon cad é ní raibh aon Croí. Bhuel. Coinsias. Bhuel, ní raibh aon choinsias aige don don rialtas nó Ok. Ná meas, b'fhéidir, yeah. Nó meas ar chor ar bith. Yeah. Bíonn amantaí ann nach bhfuil. Nó duine eile. Yeah, bhuel sin an rud. Bíonn go leor daoine ag tabhairt amach faoin rialtas agus cúis mhaith leis go minic ach nuair nach bhfuil meas agat ar dhuine ar bith eile seachas tú féin tá fadhb ann, fadhb ollmhór ann agus tá mé ag ceapadh go bhfuil sé mar sin dáiríre. Na rudaí a dúirt sé faoi na mná, na scéalta atá ag teacht amach, beidh sé féin os comhair na cúirte mar mar deireann daoine gur thuig siad iad. Duine mar sin a bheith pioctha ag ag páirtí polaitiúla, tá sé iomlán dochreidte. Ach níl aon tuairimí láidre agam faoin ábhar seo chor ar bith. Go mbeadh mise mar uachtarán, beidh tú gafa faoi rá. Oh yeah, níl cead rud mar sin a rá. So aon duine nach bhfuil liom, sin mo námhaid. Yeah, agus dúirt an leaid eile roimhe sin, George W, dúirt sé an rud céanna, if you're not with me against me, an rud céanna a bhí á rá aige siúd. Ná bí ag caint faoin chlár sin. Ná, but tá brón orm. Gabhfaidh muid go rud éigin eile. Clár teilifíse, yeah, bhí sé sin agus beidh sé ar siúl arís, an bhean bocht. Hillary tá trí agam. Cén cláracha eile a thaitníonn leat? Cláracha, bhuel is maith liom ag féachaint ar an cláracha coiriúil agus an cad é Cén t-ainm atá Snapped? Céard é Snapped? Céard é sin? Agus, bhuel, bíonn sé ar an teilifís. Cén sórt, cén sórt clár é? Agus ceann eile ID, Investigation. Ó, ok, cineál rud éigin le bleachtairí nó CSI nó rud éigin mar sin. No, tá sé, tá, tá, tá na cláracha seo fíor. Ó, ok. Sea, agus Ceann eile, Forensics. Ok. Bíonn sé ann. Yeah. Ba chóir duit bheith, ba chóir duit bheith Is maith liom coiriúil, you know, cláracha coiriúil. Mhm. Yeah. Agus rudaí eile, um, um, céard é, Tá an t-am agam bhí what do you call it? Ní fhaca mé na cinn sin chor ar bith, ní fhaca mé ID, caithfidh mé dul ag breathnú air. No? Ó sea, tá sé ann. 41, 42, cláracha 41, 42 bealach. Alright. Agus sea, céard é an documentary? Cén t-ainm atá ann? Faisnéis. Faisnéis, yeah, cláracha faisnéise. Yeah, is maith liom iad. Yeah, is breá liom iad. Tá TG4 iontach maith. Sílim go bhfuil mé an-praiticiúil mar sin. Cé dúirt leat é sin? Tá, ach dáiríre tá an ceart agat. Agus dáiríre nuair a nuair a bhí mé idir 2 uair a chloig le teacht go go So so bhí tú bhí tú in Éirinn agus bhí tú in Éirinn nuair a bhí sé sin amach, bhí. Le linn an samhradh, nach raibh? Bhí. Agus céard a tháinig ann? Tá 's agat. So, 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 yeah, fuair mé an cuireadh le dul go dtí an cóisir sin san Áras. Agus ba mhór an onóir é, dáiríre. Agus ar bhuail tú le Bhuail, bhuail, bhuail an tUachtarán. An tUachtarán. Yeah, bhuail agus den, is, is aoibhinn liom ár n-uachtarán, dáiríre, is aoibhinn liom é. Ach bhí mé fíorchúthaileach agus ní chreideann aon duine é seo riamh, ach tá mé fíorchúthaileach. Agus, um, An bhfuil? Tá. Tá's agam nach gcreideann tú mé, ach tá. Agus na daltaí i gCathair na nAingeal, dúirt siad, dúirt siad liom, caithfidh tú, caithfidh tú dul ann, caithfidh tú imeacht agus beidh tú ann ar ár son agus caithfidh tú bronntanas a thabhairt dó agus caithfidh tú pictiúr a bheith agat leis. Agus bhí mé ag gealladh na rudaí seo dhóibh ar fad agus ansin dúirt siad, bhuel, tóg T-léinte leat agus is cuimhin liom, bhí mé ag siúl isteach ann agus bhí mo mhála agam agus T-léinte agam, so bhí mé ag smaoineamh, A mhac go deo, an bhfuil sé oiriúnach T-léinte a thabhairt d'uachtarán na tíre mar bheadh seisean ag fáil rudaí móra ó dhaoine in áiteacha eile. Ach gheall mé do na daltaí. Thug tú léinte dó? Thug. Bhí mé cineál, bhí mé dearg san aghaidh ach thug mé, ach ar aon nós. B'in a d'iarr siad orm a dhéanamh agus sin a rinne mé. Ach bhí siad fíor deas ansin agus bhí, Bhí an aimsir mar a bhíonn an aimsir. Ar thug siad lón duitse? Bhí, bhí lón againn, bhí, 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 bhí sé iontach ar fad, bhí go leor cácaí agus ceapairí agus, agus tae agus rudaí deasa mar sin. Bhí ceol iontach ann, bhí, bhí Cór Chúil Aodha ann. So cé mhéad daoine a bhí ann? Bhí slua mór ann, bhí, bhí marquee mór millteach acu taobh amuigh agus bhí sé lán. Agus is cuimhin liom nuair, nuair a bhí, Bhí fógra ann go raibh siad le teacht isteach é féin agus a bhean chéile agus sheasamar suas agus bhí mé ag iarraidh féachaint an raibh gach rud ceart agus an raibh muid ceart go leor. Agus bhí sé cineáilín foirmeálta ins an nóiméad sin ach ansin shiúil siad isteach agus tá madraí acu, madraí mór millteacha. Ach tá siad álainn ar fad. Agus séard a tharla ná ní raibh na madraí ag iarraidh dul suas go díreach chuig an stáitse, so chuaigh siad agus bhí bhí bord. Cúig Éireannach is dóigh. Ní hea, bhí siad bhí siad difriúil, níl 's agam cén sórt madraí a bhí iontu, bhí siad dubh agus donn agus. Níl 's agam cén sórt a bhí iontu, ach bhí siad cairdiúil. Ach tháinig siad go dtí gach an bord ina rabhamar ann agus rinne gach duine dearmad ar an uachtarán agus a bhean chéile agus bhíomar ag caint leis na madraí. So bhí sé an-nádúrtha go deo, sin atá mé ag iarraidh a rá. Bhí sé cosúil le dul abhaile dáiríre. Agus thug sé fáilte roimh na daoine a tháinig ó Ghlasgow agus ó Chathair na nAingeal agus bhí sé an-deas é sin a rá. So, so, cén fáth go raibh siad ann as Albain? Mar tá Conradh na Gaeilge, tá craobh acu ansin i nGlasgow. Oh, oh, feicim. So, daoine as Conradh na Gaeilge Yeah, bhí, bhí, bhí go leor daoine ó áiteachaí eile freisin agus ó, b'fhéidir, níl fhios agam, bhí daoine ó TG4 ansin, bhí daoine ón Cumann Lúthchleas Gael ann, bhí, bhíodh daoine ó Glór na nGael agus eagraíochtaí eile mar sin. So, so cén caitheamh aimsire is fearr leat? Fan. Cén caitheamh aimsire? Gaeilge a labhairt ar ndóigh. Deacair, deacair a rá, na laethanta sin níl am agam. Dá mbeadh am agam, bheinn ag labhairt i bhfad níos mó, léamh i bhfad níos mó leabhar. Bheinn. Ach níl an t-am agam. Is breá liom bheith amuigh leis an nádúr. Is breá liom bheith ag obair sa ghairdín. Is breá liom an trá anseo. Tá tránna áille againn anseo i gCathair na nAingeal. Ceann agam, an trá is ansa liom ansin, trá Lechuza. Sin trá in aice le Zuma. Tá 's agat cá bhfuil Zuma? Ó, Zuma, sea. Tá sé beagáinín ó thuaidh. Tá sé ar an river, I mean, ar an teilifís agam ach níor chuaigh mé isteach ann fós. Caithfidh tú dul ann. Beagáinín ó thuaidh ó Zuma, tá trá ansin agus tá go leor de na haisteoirí ina gcónaí in aice leis. Go minic, casann muid leis agus muid ag siúl ar an trá, é féin agus a mhadra agus a chairde. Agus má théann tú san oíche agus an ghrian ag dul faoi, tá sé iontach ar fad. Bíonn go leor daoine ansin grian ag tógáil pictiúirí grianghrafanna, daoine proifisiúnta le cur ar féilirí mar tá sé chomh hálainn sin. Difriúil, tá sé ar nós California Thuaidh mar tá crainnte ag an taobh agus tá san fharraige. Níl sé cosúil le Santa Monica nó áit éigin eile mar deise dar liomsa. So sin sin an ceann is fearr liom. So dul amach siúl, dul amach sa ghairdín, bheith ag léamh, is breá liom rudaí mar sin. Sé mar cladach. Tá, tá sé cineál mar sin, ach tá gaineamh ann, bhfuil 's agat so. Ó, bhí gaineamh ann. Tá, tá gaineamh ann, go leor gaineamh ann, agus an-deas freisin. Ach tá clocha, so, de ghnáth nuair atá tú ag breathnú amach ar an bhfarraige níl tada, ní fheiceann tú oileán ná tada, ach anseo tá, tá sé chun, tá éagsúlacht ann mar, mar tá an rud sin. Cuid acu, tá siad cosúil leis na, na Sceilg Mhichíl agus Sceilg Bheag le féachaint orthu freisin, so. Taitníonn sé liom. So gabhfaidh muid ansin san oíche. Carraig ag piocadh suas as an fharraige ann. Céard a théann? You know, um. Cúr na farraige ag teacht suas, b'fhéidir? No, níl. Bhí sé cosúil leis an sceilg, na sceilg. Yeah, le breathnú orthu, ach i bhfad níos lú. Ba mhaith liom dul ansin nuair a freisin. Bhí sé iontach nuair a bhí Star Wars ansin. Ó, sea. Yeah, agus an bhfaca tú an scannán? Bhuel, d'fhéach mé dá mbeadh sé agamsa dá mbeadh Ach ní fhaca tú go dtí an pictiúrlann leis an scannán a fheiceáil? Le fada ní fhaca mé an. Ní raibh tú ag an bpictiúrlann le fada? No. Caithfidh tú dul go dtí pictiúrlann. Tá tú i gCathair na nAingeal, sin an áit ina ndéanann siad rudaí mar sin. Nuair a bhí mé sa mbaile an uair, ní an uair seo ach an uair roimhe sin, Bhí mé ag iarraidh dul le féachaint ar an scannán. Tá mé ag iarraidh, you know, plean b'fhéidir. Ara stop, stop, stop. Níl mé ag éisteacht níos mó, níl mé ag éisteacht leis níos mó. Ní gá plean a bheith agat le dul go dtí pictiúrlann. An uair dheireanach a bhí mé sa mbaile le mo dheartháir, bhí The Guard amuigh le Brendan Gleeson, atá an-ghreannmhar go deo, agus bhí mé ag iarraidh breathnú air agus dúirt mo dheartháir, fair play dhó, gabhfaidh mise leat. Agus bhí seisean cosúil leatsa, ní fhaca sé go dtí an pictiúrlann le blianta fada. Agus an leaid céanna, tá sé go dona. Ó, wait, fan nóiméad, bhí mé ag féachaint ar scannán b'fhéidir coicís ó shin. Cén ceann? Ag an Abair é, ná habair é, ná habair an ceann sin. Ah, chuir tú isteach go mór orm. Yeah, ah, Darby O'Gill and the Little, oh, mhaith go deo. Cén fáth a ndearna Agus bhí mé ag gáire tríd an scannán. Cén fáth a ndearna siad é sin? Agus in ia nuair a bhí an scannán críochnaithe. Aha. Sheas cuid is mó de na daoine agus bhí siad ag bualadh bos. Dáiríre! Bhí bhí sé dáiríre Agus dhóibh siúd. mise ag So. mise ag gáire. Bhí Bhuel mé is maith an rud é go raibh tú ag Pléascadh gáire. Bhí bheadh mise ag pléascadh le rud Mo éigin eile. thaobhanna, yeah. Stop. Pléascadh mo thaobhanna. Mar sin i ndáiríre. Amantaí caithfidh tú é sin a dhéanamh. Tá an ollscoil anseo, Notre Dame a chuireann siad air, Notre Dame a deirim féin, ach tá leprechaun acu. Leprechaun trodach. Agus cuireann sé isteach go mór orm, dáiríre. Níl muid. Ara. Tá muid níos fearr ná, bhuel, maith an fear thú, maith an fear thú. Cén maitheas bheith bheith ag argóint faoi? Mura bhfuil siad ag ag smaoineamh faoi sin, you know, tá sé ceart go leor. Ar inis ar inis mé duit céard a tharla dom ag an deireadh seachtaine ag na Highland Games? Níl. So, bhí sé iontach ar fad. Thaitnigh sé go mór linn, bhí bhí ár mbord againn agus bhí banner againn don chéad uair rud a rinne Éirinn dúinn agus bhí mé buíoch as agus gach rud agus Pint of Irish in éindí linn sin Jean agus Diane agus bhí siad iontach ar fad. Ach bhí fear in aice linn agus bhí sé ag díol na kilts, Albanach. Agus tháinig sé le caint linn agus bhí bhí comhrá breá againn agus an mbeidh sibh in aice linn agus sin ceart go leor agus fáilte romhaibh agus gach rud mar sin de. Agus ansin dúirt sé liom. Ach, so céard a dúirt sé ina dhiaidh? Is, is, is Briotanaigh sibh na hÉireannaigh, ar seisean. Dúirt mé, gabh mo leithscéal. Is Briotanaigh sibhse, ar seisean liom. Ní hea, muise, Éireannaigh atá ionainn. Ó no, is, is Briotanaigh iad na hÉireannaigh ar fad, ar seisean. Gabh mo leithscéal, ar mé. Bhí sé ag iarraidh cur isteach. Ní raibh. Ní raibh. Agus fáth a deireann tú é sin? Bhuel, dúirt sé, le dul go, go Sasana níl aon pas ag teastáil uaibhse. Agus tá ceart aige, níl aon passport ag teastáil uainn le dul ó thír go tír. So tá sé sin fíor. Bhuel, mar sin, Briotanaigh sibhse, ar seisean. No, ní hea, níl sé mar sin. Tá sé scríofa sa bhunreacht, ar seisean linn. Ach bhfuil fhios agat, tá an oiread sin daoine a chreideann é sin fós go gcuireann sé ionadh orm. Tá, bhuail mé le Sasanaigh a cheapann gur gur leis le Sasana fós ár dtír. Creideann siad go láidir. Ach, ach bhí rud éigin eile, bhí scéal é, an níl sé agam, tá sé fágtha sa charr agam. Chuaigh mé go grúpa eile le déanaí agus bhí mé amhrasach nuair a chonaic mé an teideal a bhí ar an ngrúpa, The British Isles Society, anseo i gCathair na nAingeal. Agus chuirfeadh an teideal British Isles isteach orm beagáinín ach, Chuaigh mé ann agus bhí siad ag iarraidh foghlaim faoin nGaeilge. Bhuel, daoine a bhí ón tuaisceart ann. Bhuel, ní raibh, dáiríre, bhí siad ó ngach áit agus bhí sé, bhuel, sa cá raibh sé, an Teampall Mormannach sin ar Santa Monica Boulevard. Agus chuaigh mé ann agus bhí siad álainn ar fad, dáiríre bhí siad álainn ar fad agus thosaigh mé ag caint faoin teanga agus gach rud agus bhí ceisteanna maithe ag teacht amach cén uair a scar siad P agus Q agus gach rud mar sin. An-suimiúil go deo. Agus bhain mé an-taitneamh as. Ach Bhí mé amhrasach ach ag an deireadh thuig mé gur thuig siad agus ní raibh aon drochmheas ná tada agus tá cairde nua againn ansin anois. An-deas caint leo. Daoine maithe. So bíonn dhá thaobh den scéal ar a laghad. Yeah, bhí siad an chriúil dos na daoine le linn an Ghorta Mór in Éirinn. Yeah, yeah. Yeah, níl gach duine mar a gcéanna. Ní, ní féidir linn bheith ag péinteáil le, leis an scuab amháin, gach duine mar a gcéanna. Ok. Leabhar déanta. An rachaidh tú ar laethanta saoire i mbliana? No, ní rachaidh. Ok, agus ní dheachaigh tú ach oiread. Bhí tú, bhí tú i nDún Garbhán. Ah, sea, bhuel, bhí Cén mé... uair a ndeachaigh tú ann? Bhuel, tá... Drochscéal, an ea? Drochscéal, Uh-oh. sea. Bhuel, an dara lá a bhí mé in Éirinn, chuaigh mé síos go, go Loch Garman agus... Loch Garman, an ea? Not Loch Garman. Dún Garbhán. Dún Garbhán. Mhm. Agus chuaigh muid isteach, dinnéar mór againn agus fíon agus gach Cé rud mhéad eile. duine? Sea. So, is dóigh Timpeall a 3 a chlog nó mar sin chuaigh mé go dtí an leithreas, bhuel bhí mé ag iarraidh an leithreas, Ok. agus shiúil mé, d'oscail mé an doras as chomh fada as you know a bhí cead agam é sin a dhéanamh. An raibh sé deacair é a oscailt? Agus chuaigh mé síos an an halla chun lasc. éirí lasc chun an solas a siúl. Ó, ar chur ar siúl, ok. So, aon rud ar bith ins an halla so nuair a. So bhí tú ag siúl sa dorchadas? Nuair a thit mé, nuair a thit mé, thit mé síos go dtí deireadh an halla, dún an doras. So shiúil mé ar ais go dtí an doras agus d'oscail mé an doras arís agus shiúil mé ag lorg arís an lasc ar an bhalla. Seo scéal fada. Agus chuaigh mé go dtí deireadh an halla arís agus dún an doras arís. Cé cad a tharla? Raibh sé ag oscailt, an raibh taibhse ann? Níl a fhios agam ach bhí sé, bhí sé ag, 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 ag dúnadh ar a. Ar a son féin, as, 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 as a stuaim féin, b'fhéidir. Bhuel, as a stuaim féin, is dóigh. Níl a fhios agam. Bhí an. Scéal aisteach. Yeah. So, you know, cheap mé b'fhéidir go bhfuil an lasc, you know, timpeall an cúinne seo, so do chuir mé mo, mo, mo chos amach. Ní raibh aon chéim ann agus Bhí tú ag an staighre. do thit mé No! agus do, sea, agus do No, ná chas mé habair é. timpeall dhá, No! dhá uair mo cheann as an bhalla Sa dorchadas agus a do, créatúr. sea, agus stróic mé anseo go dtí ansiúd. Dáiríre? Sea, agus in cúpla, bhuel, cúpla lá ina dhiaidh sin chuaigh mé go dtí bainis ó thuaidh in Bangor agus. So b'in, b'in an saoire a bhí agat i nDún Garbhán, gur thit tú síos an staighre? Sea, sea. Agus an raibh aon, aon duine in éindí Agus leat níor nuair a bhris tharla mé, sé? níor, níor bhris Níor mé bhris aon tú aon cholg, rud? no, níor bhris mé aon rud ar bith. Ach do dínit. Aha. Ach Ach, an raibh aon, éinne in éindí leat? Bhuel sea, do bhí go leor daoine ins an ins an Teach. teach, Agus ar chuala townhouse atá i gceist. ar chuala siad thú? Ó sea. Ok, agus fuair tú cúnamh? Sea, do bhí Buíochas bhí le gach Dia. bhí bhí gach duine ar an tí nuair a nuair a chuala siad an torann agus mé ag titim síos an staighre. Ai, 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 Sea. mór an truaigh gur tharla sin. Ach, bhuel. Sin drochchuimhne. Sea, drochchuimhne ach ar a laghad ní raibh aon rud briste agamsa agus Yeah, maith an rud é sin. ach bhí an gach ball de mo chorp you know tinn agus ní raibh mórán suim agam ins an turas go dtí Éirinn ag an So am bhfuair sin. tú an switch don solas ina dhiaidh sin? Níl fhios a'm. Ní fuair mé amach cá raibh ní fuair mé amach cá raibh sé. rud dún dún céard a Sílim go dún raibh sílim go raibh an. Bhfuil sé críochnaithe? Dia daoibh a chairde! Bhfuil sé críochnaithe? Hi! Tá Hi, tá maith sibh, tá 2 uair sroichte agaibh anois, maith sibh! Níl! Dáiríre! Dáiríre! Ó ná habair é! Yeah! Ní chreidim é! Cén t-am cén t-am é anois? Tá sé 9 a chlog. 9 a chlog? Tá sé 9 a chlog. Ansin Ní chreidim 9 a é! chlog. Wow! Iontach ar fad, Tá mo an-jab leithscéal déanta faoi. acu. Oh yeah, sin é, sin an alarm. Sin an alarm ansin. So. Is maith an cailín go bhfuil tú suas in. I lár na hoíche. I lár na hoíche, Yeah, sea. bhuel, bhí mé saghas i mo chodladh ar an tolg ansin ach tá mé lán réidh anois. Oh, Agus So tá bhí mé an dul- alarm agatsa freisin. sea. Beidh muid ag dul ar ais anois go gCorcaigh, So tá na tháinig mic tú ar léinn i ais. gCorcaigh chun an chuid eile den oíche a dhéanamh anois. So, yeah. Ag éirí go maith. Tá súil agam go raibh sos beag acusan freisin. Ah yeah, yeah, I'd say go raibh nap beag acu. Um, so sula fhágaim sibh, tá ceist beag agam. Um, an úsáideann sibh an seinnteoir TG4 agus sibh thall i gCraobh or i gCathair na nAingeal? Sea. Úsáideann. Úsáideann? Úsáideann, sea. Iontach! Cén clár ar a mbíonn sibh ag breathnú? Ach, chuile shórt. Chuile shórt. Ros na Rún, Is breá liom Nuacht, gach rud. Is breá liom Comhrá le Máirtín. Sea. Céard iad na rudaí a bhí mar Agus breathnú le déanaí? bíonn daoine difriúil as fud na hÉireann ann. Yeah, agus cluichí agus gach rud a bhíonn ar siúl ann. Oh yeah. Agus is féidir liom an canúint Tuaisceart na hÉireann. So, Tá an. deacair agus difriúil, ach cabhraíonn sé leis an nGaeilge. Sea. Yeah, níl níl aon rud go speisialta, so céard, séard a tharlaíonn, téann muid go dtí an seinnteoir, osclaíonn muid é, cibé rud atá beo ar an nóiméad sin, féachann muid air. Yeah, no, sin iontach agus just táimid saghas ag déanamh comhrá in éineacht le TG4, táimid ag iarraidh an an rud deireanach, tá an críoch, táimid ag iarraidh an críoch a dhéanamh ó stiúideo TG4, so táimid just ag ag cur cúpla ceist maidir le TG4 ar na grúpaí éagsúla, so tá sé sin an-suimiúil go bhfuil sé in úsáid i gCathair na nAingeal agaibh. Bhí ceann nua faoi na déagóirí an t-ainm a bhí air. Cineál musical a bhí ann. I mBleá Cliath? Epic. Epic. Ok. Iontach. An-chabhrach ar fad. Right, tá mé chun cuireadh a sheoladh ar aghaidh chuig na mic léinn anois agus feicfidh mé an bhfuil siad ann. Bhí sé sin i mbliana. Cén ceann eile a bhí againn? Sraith scannán. Ok. Agus déarfaidh mé hello. Ok, just fan nóiméad. So tá súil nach mbeidh na deacrachtaí céanna agam, tá brón orm faoi sin. Oh no, ná bí buartha, sure bhí sé togha i ndiaidh cúpla nóiméad, like ní raibh aon deacracht againn agus bhí na mic léinn fós ann. Go bhfuil muid buíoch. Níor stop an comhrá riamh, so sin an rud is tábhachtaí. Um, ach sure beidh mé ag labhairt leat arís ar an brón orm, feicfidh mé ar an Ar an Domhnach, nach ea? Bhuel, dúinne an Domhnach, níl fhios agam daoibhse, amantaí bíonn an lá difriúil mar gheall ar an t-am atá Oh, difriúil. tuigim, tuigim, yeah, tá an-difríocht idir an am, nach bhfuil? Eadrainn. Ok, cá bhfuil an, cá bhfuil na lads anois? An bheith ag caint beagáinín níos faide mar Má tá ábhar fós le plé agaibh ar aghaidh libh, lads. Bhí an-rogha ábhar agaibh ansin actually. Bhí sibh ag labhairt faoi na hamhráin is fearr libh agus na leasainm a bhí agaibh. Aha. So bhí tú ag éisteacht ó am go ham, ní raibh codladh agat an t-am ar fad? No, no, bhí suim agam, bhí mé ag iarraidh, bhí mé ag iarraidh éisteacht libh. Bhí macalla ann freisin. Tá. Níl an, níl an. An t-am mar a gcéanna. Well, níl an craolachán níos fearr ná atá an Skype. Yeah, tá sé i bhfad níos fearr ná Skype. I bhfad níos fearr ná Skype. Agus yeah, tá sé an-áisiúil an, an hangout seo agus táimid beo ar líne. So tá, well deireann sé anseo liom go bhfuil triúr ag breathnú orainn anois. So Níl fhios agam cé hí an triúr sin, cé hiad, ach yeah tá triúr ag breathnú orainn beo faoi láthair. Hello, hi triúr atá ag breathnú orainn. Lucht féachana den scoth, go raibh maith agaibh lads. De ghnáth bheinn ar Twitter ach ní féidir liom bheith ar Twitter agus ag caint ag an am So tá tú san Tá tú san ollscoil faoi láthair? No, níl, táim críochnaithe san ollscoil, táim ag obair leis an, le le Conradh na Gaeilge anois. An-mhaith ar fad. Maith, maith go leor. Ok, tá mé just, just gabh mo leithscéal, tá mé just chun, iontach, go raibh maith agat. Tá mé just chun glaoch sciobtha a dhéanamh ar an, ar an dream seo, ok? Tá mé just chun mo microphone a mute. Is féidir libhse dul ar, oh, tá siad anseo, tá siad anseo, tá siad anseo. Tá siad anseo. Corcaigh, an bhfuil sibh linn? Hi lads, Corcaigh. Hi, fáilte ar ais. Fáilte ar ais. Hi sibhse. Hi Corcaigh. So sin beirt ansin i gCraobh or gCathair na nAingeal, tá brón orm, sé ródhéanach anseo. Ok, so Caitríona, fágfaimid, fágfaimid sibh. Go raibh míle maith agaibh as ucht páirt a ghlacadh i gComhrá 16, táimid fíorbhuíoch. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. Ok. Slán agus beannacht. Slán anois, slán. Go dtí an Domhnach mar sin. Slán. Míle maith agat, a stór. Slán anois, slán, slán lads. Slán. Ok, Corcaigh, fáilte romhaibh, is fúibhse atá sé anois. An raibh codladh, an raibh codladh ar bith agaibh? Ar chodlaigh sibh? Tá sé fós ag cur glaoch orainn ó rud éigin eile. Brón orm, I think gur sheol mé cúpla cuireadh chugaibh ansin, bhí mé saghas amhrasach, I don't know, b'fhéidir mar go bhfuil sé 5 chlog ar maidin, it's just, I'd say go stopfaidh sé anois. Sin an ceann deireanach tá súil agam. Is féidir leat neamhaird a dhéanamh ar na rudaí eile ar aon nós mar go bhfuil sibh sa chomhrá anois. Tá eagla orm X amach a dhéanamh ar aon rud anois so eh. Oh yeah, no, ná déan X amach ar an rud seo, táimid beo. Alright, anois éirinn. Oh, feck. Um, oh yeah. Yeah? Yeah, bhí go breá anois. Foirfe, foirfe, maith sibh, lads. So an sibhse an triúr a mbeidh ar dualgas anois go dtí an 9 a chlog? Well, ceapaim go bhfuil mise dul a chodladh pé scéal é, so. Agus an bheirt eile, bhfuil sibhse ag fanacht anois? Yeah. Yeah. Uimhir C. Fair play. Fair play. Ok, well beidh mise um, ar ais i dteagmháil libh thar timpeall ar a hocht. mar go bhfuil teorainn ar saghas an líon ama gur féidir linn é a dhéanamh so caithfidh muid ceann nua a chruthú gach 8 n-uair so beidh mé ag labhairt libh arís ag a hocht a chlog. Ok, iontach. An bhfuil, nó ní dóigh liom go mbeidh uimhir ag teastáil uaim don bheirt agaibhse ach ar eagla na heagla an bhfuil uimhir fóin gur féidir liom, bhuel tá do, is dóigh liom gur thug tusa do cheann domsa ach má beidh tusa i do chodladh. Yeah, tá mé chun é a thabhairt dóibh, just one second, just cé mhéad mar bhí dhá uimhir ann, a gcuid uimhir siúd nó an tusa 2 6 5 7 0 Yeah, sin mé, sin mé. Sin ceann ar bharr ansan. Ó thug síos é ansan. Perfect, go raibh maith agat. Míle maith agat. Tá mé ag súil le dul a chodladh anois. Bhí disco nap ar an tolg agam ó like 3 go dtí 5 agus I'd say sin mise arís, tá brón orm, I don't know céard atá ar siúl. Yeah, I'd say it's just na cuirí ar fad a sheol mé. Is féidir libh just neamhaird a dhéanamh ar na cuirí sin ar fad. Um, tá siad anois. So. Fós ag bualadh. Yeah, cloisim. Well, cloiseann tusa chomh maith. Oh yeah, yeah, cloisim. Good. Yeah, really good. No bothers. Okay, so fágfaidh mé fúibh é. Slán. Yeah? Ok, go raibh míle maith agaibh, beidh mé ag labhairt libh ag a hocht a chlog. Slán anois. Slán. Slán. Right lads. So má Bí ag caint eadraibh féin. Féin? Tá cúpla tuairim ansan. But really bhí mé Níl a fhios agam cé atá ag éisteacht libh ach le cur suas tweet ar go bhfuil ar ais. Oh, great. Sin iontach. Right lads, bíodh agaibh. Ar chéile. Lorg ansan. Great. Spórt, drámaíocht, ealaín, díospóireacht, rince, stair agus ceol. Ó, is ealaíontóir í mo mháthair. Sin é an méid eolas atá agam faoi. Faoin ealaín? Yeah, well sin all níos Tá máistreacht aici. San ealaín. Sa rud le bhain leis an ealaín ar aon Sin cool. Well that's an fíor ar seo. Sure. An bhfuil níos tábhachtaí an Oh, lads. No, so Ach níl mé ró like leis an teicneolaíocht. An bhfuil. Hi lads, brón orm tá mise fós anseo. Is féidir libh just neamhaird a dhéanamh ar na glaochanna sin, just sheol mé an iomarca cuireadh daoibh, bhí mé ró eager níos luaithe agus just tá siad ag teacht isteach déanach so just ná bí buartha faoi. Ok, go raibh míle. Ok, fadhb ar bith. Ní bheidh sé sin greamaithe dom, an mbeidh? Like, beidh No, sé níl sé. sin greamaithe. Beidh sé mo mo work mo éide don don obair, yeah. So yeah, sin é anois. Mé anso. An bhfuil tú ar bís don deireadh seachtaine? Tá mé sin mór leis an dtuigim? Yeah, tá. Bhfuil tú ag dul, tá? Yeah, tá. Ag é? Bíonn. Yeah, caithfidh mé mo thicéad a chur in áirithe. Chuireas mo cheann in áirithe. Ní raibh sé ach 17 euro. Nó raibh mé sin? 17 euro 60 cent nó mar sin. Ó, ba chóir go mbeadh mo mo thuarastal agam maidin inniu. Ah. Ag a 5 a chlog dó. N'fheadar an mbeidh sé ann go fóill. Tá just am seiceáil. Ah, féach air sin. Ó, Sin an é. bhfuil an tuarastal go maith? Um, yeah, tá sé go maith. Maith go leor. Well, beidh sé níos fearr ná atá mé, like, táim cinnte go bhfuil an post agam, like, táim fós ar, n'fheadar an focal, probation. Okay. An dtuigeann tú? So, Yeah. táim saghas 5 cent um, níos ísle ná an minimum wage, n'fheadar cad é an focal. Um, yeah. Tá sé cúig, tá sé crap. Beidh Yeah. Beidh 5 cent níos mó á fháil dom agus tá sé sin go maith. Yeah. Beidh sé sin difriúil go mór. Yeah. Oh my god bhí 16 uair go leith agam é seachtain deis ach ó shin ní raibh níos mó ná 9 uair agam agus níl ach 3 uair go leith agam an tseachtain seo caite. Táim ar an bpóna. Ach níl fonn orm. Yeah, níl ach tuigim, yeah, tá sé deacair. Yeah, yeah. Níl mé chun bheith ag cur ann. Tá súil agam go gcoimeádfaidh mé an post. Sin é an t-aon rud atá mé. Mar mé ar sin bheith go breá. Yeah, beidh go breá. Yeah. Ach ag an am céanna, like, mothaím go bhfuil mo bhricfeasta uaim seachas like energy drink. Yeah, tuigim, tuigim. Like táim sa maidin anois. Yeah, ó ná bíodh energy energy drink agat muna bhfuil tú ag fanacht. Yeah. Níl tú ag fanacht go dtí sé. A sé, an ea? Yeah. Sin go breá. Yeah, tá. Beidh caife agam don maidin so. Tá léachtanna agam ó 9 go dtí 5. Yeah, an t-aon rud ná is dócha go bhfuil an saghas an post níos tábhachtaí ná na léachtaí ó thaobh is féidir bheadh sé níos measa dá like muna raibh mé in ann dul go dtí obair. So ar a laghad tá tá an obair ag an am tar éis an tslí dóigh go mbeidh mé breá. Like tar tar nach mbeidh mé breá. So sin léachtaí ó thaobh sin go dtí sin agus tá Yeah. Is dócha ceapann tú i gcónaí go mbeidh tú níos measa nuair nach bhfuil like codladh agat. Agus Yeah. tá sé go breá. Yeah, Níl tú go breá. breá. It is, it is. Níl tú chun like literally tú do codladh. Like, is tí Yeah, exactly. Tá fuil an Táim chun bheith i dráma. Do chuid an dráma seo? Mise Dráma. Tar éis an Tar éis an Aifrinn agus cén páirt atá agat? Ar Cáit. Agus cé cé hí Cáit? Is sílim is déagóir í Cáit. Tá sí saghas, n'fheadar an focal as Gaeilge, sassy? Sassy, yeah. Agus tá sí dána. Ach níl ach is dócha 10 líne nó mar sin agam so táim saghas like Tá súil agam go mbeidh ar aon nós. Tá sé saghas Agus ar thosaigh sibh ag Yeah, agus ó tá mé flat inniu ag a sé ach dúirt mé leis ó seans nach mbeidh mé Yeah. Mar seans go mbeidh tuirse orm. Yeah, seans go mbeidh. An as Baile Átha Cliath tú? Yeah. Oh, sin as cén áit? Tá go bit down the block. Yeah, tá sé In aice le Swords. In aice le Swords? Yeah. D'fhás mo mháthair suas i Swords. Oh, no, no. Yeah, tá sé like 10 nóiméad síos an Sin as. Um, bhíos ag smaoineamh ar um, cuairt a thabhairt ar m'aintín. Bhuel, tá like cúigear aintíní agam. I mBleá Cliath ach bhíos like aintín amháin is rud leis an téacs go bhfuil. An deir seachtain seo. Yeah, b'fhéidir ach ní amháin bhí an cinnte go Oh, yeah. bhfuil. An dtéann tú abhaile gach deireadh seachtaine? No. Like, seachtain a dtéann. Yeah, tuigim. Mise mar an gcéanna ach níl mé ach as iarthar Chorcaí so bíonn bíonn mo mháthair nó sa chathair go leor agus sin bhuel an té tugann sí hummus dom. Déanann sí hummus agus tugann sí dom é. Tá sé go hiontach hummus i bhfad níos fearr ná an ceann Yeah. Cad faoi spórt? Spórt. Nuair a bhí mé níos óige rinne mé gach Yeah, rud mise. anois like Ní ní raibh fad. Right. Is féidir linn díospóireacht a dhéanamh is dócha ar chúrsaí reatha conspóideacha. Ó. Ag a 5 a chlog ar maidin. Ní dóigh liom é. Cad faoi cheol? Bíonn sár ceol. Ach ceol á aistriú go Gaeilge agus an tionchar a bhíonn aige sin ar an óige agus ar íomhá na Gaeilge, sin actually pointe maith. Pointe maith? Pointe maith. Do you know na amhráin de chuid Seo Linn agus rudaí mar sin? Yeah, agus is like. An gceapann tú go mbíonn tionchar ar an óige agus ar íomhá na Gaeilge? Yeah, ceapaim go bhfuil. Is fris. Ceapaim go bhfuil. Like, nuair atá banna ann agus like, you know, daoine saghas cool and just Agus tá sin. Seo Linn dathúil. Yeah, So, exactly. Cabhraíonn sé. yeah, cabhraíonn sé is dócha. Agus bíonn na um, music videos fíor like an-mhaith, like just bíonn siad fíormhaith like. Yeah. Yeah. Cad a cheapann tú faoi Chorcaigh mar áit? Faoi Chorcaigh? Tá sé tar éis éirí níos dainséaraí i mbliana is dócha. Yeah, bhí sé i bhfad níos sábháilte an bhliain seo caite. An bhliain seo caite. Bhuel, i gcomparáid le Baile Like no, anuraidh bhraitheas i bhfad níos sábháilte mar yeah, like bheinn in ann siúl abhaile ón club oíche like gach gach oíche ach anois like bíonn like bhí deineadh um ionsaí ar cheann de na mo housemates like bhuel níor actually dhéanadh é ach rinne an fear iarracht like bhrú sé mo housemate ar an dtalamh agus like sheas sé suas agus rith sé abhaile sí abhaile um ar an slí abhaile an like Bhíomar go léir ag siúl abhaile inár n-aonar agus anois ní bheinn sásta ag 12 nó 1 a chlog ar, bhuel 12 b'fhéidir, 2 a chlog ar maidin you don't like ní bheinn sásta. So ní fheadar. Agus bhí tá buachaill eile aithne agam air agus bhí sé like mugged. ar bhóthar an Choláiste ag a 4 a chlog ar maidin, ag a 4 a chlog ar maidin. Agus anuraidh níor chuala mé riamh aon scéal mar sin. Níor. So, n'fheadar. Ach, do you know, other than that tá sé sábháilte. Yeah, tá. Is cathair deas é. Yeah, an an gceapann tú go mbeidh tú b'fhéidir go I mo chónaí i gCorcaigh. Má tháim in Éirinn, b'fhearr liom a bheith sa Ghaeltacht. Dáiríre? Yeah. Okay. Dáiríre. Ach níl fhios agam, like, is breá liom Corcaigh. Is cathair deas é. Ní fheadar, cad fútsa? An mbeidh tú sa tír fiú? B'fhéidir. Tá mé sásta na Gaeilge so saghas like tá brú orm chun fanacht in Éirinn. Ainneoin. Yeah, no, tá mé ag iarraidh fanacht in Ó, an Éirinn. bhfuil? Ó, sin Like just ó thaobh na Gaeilge de. Ach Yeah, mise like freisin, níl aon rud eile á aon rud eile. Níl aon pull eile. Níl, like. No. So like yeah, tá mé ag iarraidh dul go dtí an Ghearmáin b'fhéidir. Na pháistí a thógadh sa Ghearmáin. A thógadh ceart. Yeah, thógadh ceart agus cuireann you know, but Yeah. like ní bheidh siad déanach Sin aon cruinniú nó aon rud like you know beidh siad ana worldly mar dhaoine you know like Sin é, sin é. this moment yeah no nuair a bhí mé ann ar an teaghlaigh like bhí na páistí just chomh deas like oh don't be mé na páistí ní raibh mé just ag caint le na No, sin páistí é, ar no, an Ní cheapas like aon rud eile. Um, yeah. Cad atá like an bhfuil aon like cén saghas post a bheidh agat sa todhchaí an bhfuil fhios agat an bhfuil aon smaoineamh agat? Uh, well, I'm gonna be léachtóir. Léachtóir? Léachtóir, yeah, just like duine acadúil. Bheadh tú in ann taisteal leis sin. Yeah, sin é. Um, Is féidir leat, bheadh tú in ann like saghas semester a dhéanamh anseo. semester a dhéanamh ann. Yeah, sin é. Agus déanaim an-chuid léachtóirí ansin. Yeah, is léachtóir mé yeah. Tá an saghas ag an am. Yeah. Léachtóir. Um, uh, saghas, bhí sé ina um, altra. Like altra. Ok, tuigim. Agus ansin um, anois múineann sé mental health medicine agus saghas health agus society rudaí mar sin. Sin iontach. Sláinte agus sochaí. Um, yeah, no, tá sé. Sin iontach. Yeah. Ba bhreá le mo mháthair bheith ina léachtóir. Tá dhá mháistreacht aici anois. Oh, wow. Tá ceann aici i in ealaín de shaghas éigin agus tá ceann aici i n'fheadar an focal, digital humanity, no. Oh, sin clár. Digital cultures. Rinne mo deartháir máistreacht in digital. Oh yeah, sin sin iontach. Bhuel, níl sé, níl na torthaí aici fós agus is dócha go bhfuil máistreacht. Yeah. Tá máistreacht déanta aici ar aon nós. Yeah. Yeah, ba bhreá léi bheith ina léachtóir ach níl fhios aici like conas. In UCC. Oh n'fheadar just go ginearálta. Yeah. Yeah. Bheadh sí go maith freisin is dócha. Yeah, no, tá mo dhaid ag obair i UCC. Sin deas. Yeah, tá sé. Sin post fíordheas is dócha. Yeah, tá, agus tá a lán like solúbthas aige. Yeah, tuigim. Um, you know, tá sé, tá sé gafa le rothaíocht. Like, just gafa le rothaíocht. Gach Sin lá an-mhaith. téann sé like 40 kilometre ag rothaíocht like go dtí obair agus ar ais. Agus um, anois, yeah, so tá sé just ag déanamh staidéar ar rothaíocht like. Just like rothaíocht i sochaí agus like. Sin actually fíor-shuimiúil. Yeah, agus is féidir leis just é sin a dhéanamh, just mar tá suim aige agus. Caithfidh mé sin a rá le mo dad mar Yeah. tá mé go bhfuil caithfidh tú bheith i do léachtóir. Yeah, sin é. No, tá sé deas like. Sin iontach. Wow. Yeah. Yeah. So feicfidh muid like níl mé really like tá sé an-deacair saghas like dul ar an mbóthar ceapaim mar. Yeah. Tá like mar tá a lán. And just an bhfuil an-chuid staidéir le déanamh like Yeah, ceapaim go bhfuil sé sin. Is Tá dócha tú go just caithfidh staidéar a dhéanamh agus saghas like seas amach Yeah. as na torthaí agus ansin b'fhéidir like is féidir leat saghas máistreacht um, a dhéanamh agus is féidir leat múineadh an Yeah, tuigim. Yeah. Tá an rud sin b'fhéidir ach tá like cúrsa i Londain atá uaim um, Oh yeah, cén cúrsa? like An postgraduate? education yeah, education policy and society agus ansin Sin nice. like tá saghas rudaí oideachais ann so beidh sé ar mo CV like just Yeah, tuigim. so feicfidh mé aon nós tá a lán ann é sin a athrú. Yeah, tá a lán. Athraíonn mo bhrionglóid gach seachtain so. Yeah. Athraíonn mo cheann freisin ach do you know uaireanta bíonn just fhios agat na rudaí nach dteastaíonn uait. Yeah. So sin é rud maith. Yeah, sin rud maith. Is like saghas céim níos cóngaraí. Múinteoir bunscoile. No, ní Múinteoir meánscoile. No, Oh, no. Jesus, no. No. Like múinteoir bunscoile níl sin ró like b'fhearr liom a bheith i mo mhúinteoir B'fhearr liom bunscoile bheith- ná múinteoir meánscoile. Gan dabht. Oh yeah, gan dabht. Oh, déagóirí. Oh, Oh, no, no. Oh, samhlaigh le na lads sa cúigiú sa séú. Oh, bheadh sé Yeah, uafásach. yeah, no. Ní bheinn ann, no. Like, níl aon, ní, ní aon ionadh é go bhfuil gach múinteoir meánscoile craiceáilte. Yeah. So bíonn siad as meabhair. Ah, ní bhíonn ach, like, do you know, thuigfeá é, like, Yeah. tá sé deacair. Yeah, sin fíor. Caithfidh go bhfuil sé fíordheacair má tá tú ag múineadh agus tá like saghas ba mhaith leat saghas like oideachas a spreagadh Yeah. i i i daoine agus níl suim acu. Yeah. Bheadh tú chomh crosta. Yeah. An ea? Yeah, no, agus like, yeah, bím ag caint le mo dhaid faoi agus ag rá like oh tá sé i bhfad níos éasca like san ollscoil agus like tá suim ag daoine agus mo dhaid ag rá no níl suim ag daoine san ollscoil go maith. Yeah, ní bhíonn, ní, ní fheadar cén, is dócha go bhfuil sé ró-éasca freastal ar ollscoil anois mar tá an-chuid daoine ann nach bhfuil suim dá laghad acu Yeah. sa chúrsa a fháil. Yeah, is mór an trua. Agus Like ní caithfidh tú dul go dtí an ollscoil like is féidir leat Yeah, apprenticeship a níl, dhéanamh nó níl rud like, éigin mar níl sé sin. riachtanach like No. Tá fhios agam go dtéann an-chuid daoine laethanta seo ach Yeah, ach sin cén fáth go bhfuil sé riachtanach mar tá sé Yeah. i gcónaí ag dul like. Yeah, is dócha just toisc go bhfuil sé chomh éasca freastal agus tá Yeah, tú like it's like ceapann siad go bhfuil oh like is féidir liom like just like ní theipfidh orm agus ansin beidh mé go breá but caithfidh tú like Caithfidh tú méid méid maith like even an céanna. Níl sé just like okay yeah tá céim agat. Sin agus just fiú like ní hamháin attorney caithfidh tú like you know bheith páirteach le cumann agus Yeah, like sin é. like extracurriculars ar do CV agus ficheall nó golf a imirt agus like like níl am agat. Yeah, sin é. An bhfuil tú mar bhall den aon cumann eile seachas Cumann Drámaíochta An agus Cumann Drámaíochta anois sin é. Yeah, sin go maith though, sin Like téim go dtí nochtadh a bhíonn ag like Well, yeah, is Cumann ball mé de like you know Gearmáinise um, an Cumann Dlí agus agus an Cumann Fraincise ach ní bhíonn an rang imeachtaí acu. An ndéanann tú Fraincís Georgia? Yeah, déan agus um, is breá liom Fraincis actually. Yeah. Ba bhreá liom é Francis. Déanaim iarracht é Francis bím ag léamh um, nó an tsraith leabhar Harry Potter. Mm, oh, well, yeah. Ach tá sé fíordheacair i rith an seimeastair Tá. é a dhéanamh mar atá, you know, actually rudaí le staidéar le an teanga. Yeah, sin é. Agus like, yeah, Ní even bhíonn nuair atá an- tú ag like léamh i gcónaí i d'intinn just, oh, is féidir liom like staidéar anois, like, oh. Yeah, like i rith an tsamhraidh, like, um, do léas dhá leabhar Harry Potter Yeah. sa Fhraincis agus like bhaineas an-thaitneamh as ach rinne mé iarracht like cúpla lá ó shin just caibidil a léamh agus bhí sé like bhí brú orm agus bhíos like do you know what no Yeah. just fág é go dtí an Nollaig. Yeah. Sin é. Bhíos like no gur bhíos ag smaoineamh like caithfidh mé seo a léamh freisin agus é seo agus é seo mm. agus tá like do you know raibh teagasc agam le rudaí a dhéanamh agus bhíos like okay just fágann mé an Fraincis like ní priority é. Yeah. Do you? Yeah. Yeah, sin é. Tá sé deacair saghas um, níl an focal anois, balance a fháil idir do shaol agus like, an ollscoil. Tá. An Mar níor chóir go mbeadh like, an ollscoil do shaol. No. Like, just is part do shaol. Yeah, sin. Yeah, tá sé deacair. Tá sé. Um, agus ceapaim go bhfuil sé deacair muna bhfuil tú i do chónaí le do thuismitheoir. Mar nuair a théann tú abhaile like, tá tú kind of déanta san ollscoil, tá ollscoil agus an baile agus tá Yeah. difríocht ann. Ach like, nuair atá tú like, you know, bíonn tú ag staidéar i do sheomra san ollscoil, bíonn tú i i do chodladh, like, tá gach rud faoin ollscoil nuair atá tú like, Sin é, yeah. Fiú nuair a théim abhaile bím like caithfidh mé X agus Y agus Z. Yeah. Yeah. Sin fíor. Níl mé in ann, ní bhím ag táim sa teach céanna i mbliana is a bhíos anuraidh agus níl mé, anuraidh bhíos an t-am ar fad ag staidéar i mo sheomra leapa, agus i mbliana níl mé in ann, like, do you know, piocaim suas ruda agus fiú chun, like, rud den dlí a léamh, like, agus táim like, do you know what, níl mé in ann. Yeah. So déanaim é, like, sa chistin nó i seomra leapa duine eile ach níl mé in ann, like, just táim like, do you know, no, níl mé in ann. Yeah. N'fheadar cén fáth. Yeah. Is dócha, yeah. Yeah. Tá mo sheomra actually ar fheabhas an bhliain seo. Tá leaba dúbailte agam. Yeah, no, tá sé iontach. Like, tá sé chomh, tá sé like b'fhéidir an tomhas céanna like. Like, tá sé like ní thuigim conas go bhfuil árasán mar sin sa like foirgneamh. Ach, yeah. No tá sé ar fheabhas like. Actually is breá liom mo sheomra freisin. Bhí ochtar againn sa teach anuraidh agus anois like d'fhan cúigear. Okay. Agus tháinig Oh beirt so d'oibrigh sé go maith anuraidh. Yeah so tháinig beirt nua daoine nua isteach agus bhí bhíos thuas so bhí beirt, bhí an beirt ó thuas agus duine amháin ó thíos ag fágáil. So bhí saghas, ach bhí beirt cailíní ag, bhí trí seomra leaba, tá trí seomra leaba thíos agus ceithre cinn thuas ach do bhí beirt cailíní ag roinnt seomra so sin é an fáth a bhí ochtar. So ansin bhí na triúr céanna thíos so bhí like bhí rogha de na seomraí ag mise agus mo housemate a bhí thuas ag fanacht. Agus bhí, tá mo sheomra, ní an ceann is lú ach beagnach an ceann is lú, an dtuigeann tú? Tá sé fíorbheag, like, is dócha like ceathrú den, tríú den seomra seo. Ach, agus bhí mo housemate sa seomra is lú agus thóg sé ceann de na seomraí móra agus bhí, is, bheadh, bheadh mé in ann é a thógaint ach bhíos like, Do you know what, is breá liom mo sheomra, tá sé beag agus tá sé like te agus bíonn an ghrian ag teacht isteach an fhuinneog ar maidin. Yeah. Agus bhíos like tháinig mé agus oh rogha iontach é, táim chomh sásta le mo sheomra. Tá sé go breá. Yeah, you will. Agus tá desk nua, tá dhá desk agam i mbliana, yeah. Bhíos like, do mo thiarna álainn, tá desk nua, bhí sé like, yeah. Tá dhá desk agam agus níl mé in ann staidéar. Beidh sé breá. Cá bhfuil sé? Cá bhfuil sé? Is bhfuil an rack? Yeah. Tá sé timpeall. So is taobh thiar den rack ar chlé. Yeah, breá liom a bheith ar an taobh sin den ollscoil. Ó tá sé chomh, tá sé like sé nóiméad go dtí Bhfuil sé an geata do you know in aice le Áras na Mac Léinn? Bhuel, go dtí Áras na Mac Léinn is dócha. Agus bheadh sé b'fhéidir seacht nóiméad go dtí Boole nó rud mar sin. Ach tá, níl sé ach 8 nó 9 nóiméad ó an gcathair. So bhí sé just chomh áisiúil. Yeah, sin go maith. Like, táim sásta le an Áras, níl sé ach like 15 nóiméad or something. Yeah. Ach like ansin like 15 nóiméad go dtí an ollscoil agus like 20 nóiméad go dtí an cathair like tar éis sin so Sin sick an leor. yeah tá like tá an bus i gcónaí ann agus níl sé ach 2 euro so Ach fós tá sé 2 euro. yeah like nach bhfuil ag teastáil Yeah, sin é like. yeah yeah. Tá sé seo chomh aisteach like just a bheith anso ag an am seo. Yeah tá. Agus bhí mé ag siúl anseo agus like bhí daoine just like ag dul timpeall like Oh is it? Yeah bhí grúpa like just ag siúl like ar shiúlóid. Yeah chonaic mé um snap duine éigin agus bhí sé like ag like a ceathair a chlog ar maidin bhí sé like eh Bhí an Ghaeilge ann. Ó, siúlóidí déanach san oíche. She was like, No, siúlóidí sa maidin, níl sé déanach san oíche. I was like, ná bí ag siúl timpeall ag aon ag a ceathair ar maidin. Tá sé tá sé God. Yeah, nuair a dúirt é le mo house like le housemates bhíos like um, do you know cheapas ó tá sé cúig a chlog ar maidin go breá bhíodar like Hannah beidh daoine ar meisce timpeall na háite agus bhíos like oh yeah. Shit. So yeah. Anois tá sé ceart go leor. Um, yeah. So sin é. Jesus, tá mé beagnach leath slí tríd an semester. Oh, stop like. Seachtain a cúig. Oh. Oh, tá a fhios agam like ní thig liom é. Ach ceapaim go bhfuil mé ceapaim anois like dhá seachtain ó shin bhí mé like oh my god like táim chomh níl aon rud déanta agam. Níl aon léitheoireacht déanta agam like faic. Faic, absolute faic. Yeah. Agus tá sé riachtanach. Yeah. Ní bheidh mé in ann pas a fháil muna dhéanann mé ach no. Yeah. Dúirt mé so bheith seachtain a Ceapaim go bhfuil an dara bliain an-deacair. Tá sé tá fad níos mó oibre le déanamh. Tá, like, agus ní dúirt aon duine é liom, like, you know, go mbeadh sé like i bhfad níos deacra. Like, bhí mé like, oh, iontach, like, tríú chéad bliain táim ar fheabhas, like, beidh mé go breá, agus anois táim like, okay, b'fhéidir ní bheidh mé go breá. Yeah, sin é. Well, beidh mé go breá, like, ach, you know. Tá mo just ag rith gan stad. Oh, Nílim ag caoineadh gach duine sa domhan. Tá Gach duine sa domhan atá ag féachaint orainn. Yeah, just ag caoineadh. Ag caoineadh. Yeah. Tá sé beagnach, tá sé beagnach sin. Yeah. Yeah. Sin. Go luath. Dhúisigh mé ag ó cé thá ag teacht ag a sé? Muid. Agus an bhfuil muidne ag fágaint istigh í? An mbeadh tú in ann í a thógaint isteach agus thuas? Agus conas is féidir liom dul ar ais ansin though? Like, An bhfuil fleá sa plean? Má thá mise isteach ansan, an bhfuil mé in ann an teanga a fhágaint ar feadh No. Níl. No. Beidh mé anseo féin is agus beidh mé lasmuigh den doras. Oh yeah, well like fanfaidh mé go dtí nuair atá like gach duine réidh ar aon nós like ní just fágfaidh mé like. Is dócha go mbeadh saghas panic attack agam. Yeah, I know. Just comhrá leat féin. Yeah, comhrá. Bheadh mé lánsásta comhrá liom féin a bheith agam. So cén teanga atá á dhéanamh agat arís? Gaeilge, Gearmáinis agus Spáinnis. See, cuirim an cheist sin ar gach éinne atá ag déanamh na teanga domhanda agus tá like Yeah. Gearmáinis, Spáinnis, yeah. Sin So rinne mé Spáinnis don Ardteist agus ansin thosaigh mé Gearmáinis an bhliain seo caite. Cad a cheapann tú faoin Ghearmáin? Is aoibhinn liom í. Dheineas é don Teastas Sóisearach. Yeah. Bhí sé actually breá. Yeah, no, is aoibhinn liom í. Tá an Roinn like chomh maith. UCC like chomh maith. Just ar fheabhas like. It's just aoibhinn liom í. An-mhaith, an-mhaith. Like tá mo rang ar fad like 20 daoine ar an méid like sin. Oh, wow, sin chomh. Yeah, no, tá sin go maith. Yeah. Like tá gach rud an-bheag agus um, like So like tá sé go hiontach. Um, is aoibhinn um, yeah, aréir bhí mé ag um, eachtra saghas, yeah. Agus bhí sé um, like tandemnacht a bhí i gceist, so sin like daoine ó Ghearmáin agus Austria agus na hÉireannaigh agus like rinne muid saghas swap so bhí mé Saghas speed dating. Yeah, Oh. no like bhí sé níos mó like grúpaí beaga agus Oh, yes. bhí muid ag caint as Gearmáinis like leath na hoíche agus As Béarla. Béarla an t-am like eile. Bhí sé an-mhaith like mar smaoineamh agus bhuail mé le cúpla agus tá sé ag staidéar san ollscoil atá ann don bhliain eile. So bhí Oh, sé go an-mhaith, maith sin chun like great. teagmháil a dhéanamh, yeah. Oh, cén áit a bhfuil tú ag dul? B'fhéidir Konstanz? Tá sé in aice le Switzerland, like díreach ar an um, Teorainn. teorainn. Um, Wow, sin deas. yeah. Agus tá like loch mór agus ansin Switzerland. An Ghearmáin. Oh, wow, sin Yeah, iontach. agus na Alps like ar fad. Na Alps up for hand. Yeah, no, like Oh, I- feiceann sé chomh deas like, agus dúirt sé like, oh, tá sé cosúil le like laethanta saoire ach like an t-am ar fad. Like, iontach. Oh my gosh, sin iontach. Yeah, um, ach like dúirt linn b'fhéidir go gcaithfidh muid dul go Bonn mar tá muid ag staidéar Gaeilge. Oh, ah, no. Yeah, sin cad a dúirt mé mar like, you know, No, ní nílim ag dul go dtí an Ghearmáin. No, mar tá Gaeilge. cara agam um, ag déanamh teanga domhanda agus tá sé trí agus tá sé sa rang ag déanamh Yeah, ach nuair atá tú sa rang sin ceart go leor just Níl dúirt aon an rang Gaeilge. Gearmáinis go gcaithfidh like cúpla daoine, b'fhéidir níl mise mar nílim ag déanamh ach 10 Má fhaigheann tú creidiúint. torthaí arda is dócha nach mbeidh. Yeah, sin é. Agus um, yeah, like nílim ag déanamh ach 10 creidiúint i nGaeilge agus tá Spáinnis agam so tá go like beidh creidiúintí go leor like tá beidh go leor creidiúintí againn agam like just leis an Spáinnis agus leis an Ghearmáinis like níl aon rud eile ach na daoine just ag déanamh Gearmáinis agus Gaeilge Oh well yeah, déanann siad sin níos mó Yeah so tá súil agam nílim sa ghrúpa sin sa dream sin ar aon nós. Ach ceapaim go mbeidh mé ag déanamh like lá agus lá Spáinnis agus Bheadh sé sin go hiontach. Yeah. Just tá mé ag déanamh na dhá cinn, like is fearr liom Gearmáinis ach you know tá mé ag déanamh an dhá cinn agus beidh mé like tá mé ag iarraidh a bheith líofa i ngach teanga atá mé ag staidéar like tá sé like an-deacair céim a bhaint amach Sin é, agus níl tú yeah. in ann like an teanga a labhairt agus sin mise agus Spáinnis like just mothaím like nílim actually ró-dhona ag caint an Spáinnis ach rinne mé ar feadh what like 7 mbliana anois Yeah, so tuigim. mothaím go bhfuil fás mar tá chun like nuair like tháinig feabhas mór ar mo chuid Gearmáinise obviously i mbliain amháin san ollscoil so mothaím like oh you know táim ceart go leor like tar éis bliain like sin go maith Yeah. ach like Spáinnis sin 7 mbliain agus tá like tá sé ar an leibhéal céanna like so táim just like Yeah, tuigim. oh Actually, yeah, just tá bhí sé- sé like múineadh mícheart ar fad. Tá sé sin actually fásach go bhfuil tú tar éis like ní ní ortsa atá an locht ach ar an Roinn Oideachais like go bhfuil like tú ag foghlaim Spáinnise ar feadh 7 mbliana agus níl tú sásta leis an leibhéal atá agat. Sin é agus like you know Agus- bhí múinteoir amháin agam agus bhí sí iontach agus bhí sí in ann Spáinnis a labhairt Agus níl sin ró-iontach, sin just like an leibhéal is ísle ba chóir Yeah. Ach fós like níl agus like gach múinteoir tar éis an bhean sin like ní raibh siad in ann Spáinnis a labhairt like cad é an conas a tharlaíonn sé sin like ba chóir go mbeadh um, agallamh as Spáinnis acu. B'fhéidir na daoine atá sa léacht sna léachtaí agus do you know Yeah. beidh like leath den mar Yeah. mhúinteoirí. Yeah, tá a fhios agam. Tá sé uafásach. Tá sé is like Ach tá like go leor daoine san ollscoil agus tá sé go hiontach ag déanamh Gaeilge agus déanamh Spáinnis agus like cad ba mhaith leat a dhéanamh? Ó níl múinteoir meánscoile nó sin é. Yeah, like do you know nuair atá Gaeilge like go déan leachtanna like Agus má deireann tú rud like sa teideal go mbeadh daoine like oh tá Gaeilge tá Gaeilge mhaith agat an bhfuil tú ag dul ag múinteoireacht? Agus I'm like no like no ní bheidh mé ag dul ag múinteoireacht. Riamh. Ceapaim go bhfuil muid like you know na daoine like you know a d'oibrigh go dtí a d'oibrigh go dian like sa scoil agus like you know say like sa Spáinnis agus sa Ghaeilge like tuigim go bhfuil like bhí an córas chomh uafásach dom like níl suim agam dul mar like just táim scared tar éis like. Bheadh éadóchas ort like do you know dá mbeadh tú ansin like bhí an t-ádh liom don um don Fhraincis mar bhí múinteoir iontach agam Teastas Sóisearach agus ansin múinteoir eile iontach agam san Ardteist just bhí like bhí suim agam sa Fhraincis agus bhíodar like chomh like accommodating do you know like mar thaispeáin mé suim beag agus bhíodar like do you know Bhí múinteoir agam go dtí an cúigiú bliain so like sin rud éigin like bhí rudaí bunúsacha agam Sin é yeah. agus sin an rud is tábhachtaí ach like tar éis sin like cad a bhí an pointe? Bhí cailíní i mo rang don Ardteist agus dúradar et in ionad é. I mean tá a fhios agam Yeah ní like labhraím agus a leithéid mar sin bhí sé like beag see bhí 2 mheánscoil difriúla agam so nuair a d'aistrigh mé don Ardteist bhíos like cad atá ag tarlú ach bhí múinteoir maith agam so bhí sé ceart. Yeah, sin go maith. Oh like tá an leibhéal múinteoireachta ina teangacha just Is class. Like agus do you know tagann like okay tá mo dheartháir bhí sé sa tríú bliain an bhliain seo caite tá sé san idirbhliain anois agus an bhliain seo caite nó i rith an tsamhraidh nó rud mar sin tháinig um French exchange student agus. Ok, bhí mo dheartháir 15 bliana d'aois, right? Agus bhí an leaid bocht like 13 bliana d'aois ach bhí Béarla go hiomlán líofa aige. Agus bhíos like sin é an córas oideachais atá acu sa Fhrainc. Agus níl mo dheartháir, bhí sé sa Fhrainc an tseachtain seo caite ag dul thar n-ais, bhí sé like ní raibh clue aige ag dul thart. Níl aon Fraincis aige. Like. Is like níl aon Fraincis agat like is tá sé sin chomh drochbhéasach like ón like ní níl an locht air do you know ach like just níl just Yeah just bíonn daoine ag brath ar an Yeah agus bíonn like in beagnach gach tír eile bíonn like leibhéal ard acu nuair atá teanga eile á fhoghlaim acu. Agus níl anseo. Fiú leis an nGaeilge, agus sin é ár dteanga náisiúnta, ár bpríomhtheanga náisiúnta, níl an leibhéal ard go leor. No, ní thuigim é mar like, you know, deireann daoine, oh tá mé ag iarraidh múinteoir bunscoile a bheith mar mhúinteoir bunscoile agus mar sin like caithfidh mé C3 a fháil. Tá mé like, yeah, níl sin go maith like. No. You know, like caithfidh tú C3 a fháil. Sin é, like, agus tá sé, oh, caithfidh mé mo C3 a fháil. Like, oh, Jesus, mo C3. And I'm like, the C3, like, you know, like, sin go maith, you know, do daoine, like, you Yeah, know, not I'm like, like can't, like, don't go bug it. C3, like, you know, tá daoine, like, agus, like, caithfidh siad, like, caithfidh siad, like, A1 a fháil i ngach rud, agus tá tú ag ceapadh C3, well, Agus uh, dá má tá tú ag dul isteach sa bhunmhúinteoireachta, ba chóir go mbeadh leibhéal níos airde ná C3 agat. C3, sin é. Like, Agus i like, bhfad níos airde. Ba chóir, agus tá an Ardteist chomh éasca anois. yeah, Ba chóir go mbeadh an A, A2 ar a laghad agat, so. yeah, yeah. Ar a la- like, b'fhéidir ar an lá, like, ní dheachaigh an like scrúdú chomh maith, so like b'fhéidir B. Ok, B1, ach like tá sé chomh like no like má tá tú chun an Ghaeilge a a mhúineadh. Yeah, In ach tá am daoine sa Ghaeltacht agus ní fhaigheann siad like. Sin fíor. B. Ok, Sin B. fíor. Ok, ceapaim B3, sin like fair B3, sin like an-deas. Ach ba chóir go mbeadh like feabhsú. Ach in ar like ní thuigim cén fáth go bhfuil sé ag teastáil ag an am céanna, like ní dhéanfaidh mé aon Ghaeilge sa bhunscoil. Chuaigh mé isteach sa mheánscoil like cad an taca sin like Right. like bhí sé uafásach. B'fhéidir sin just Baile Átha Cliath though. Like No, mar is bhí dócha like nach ndéanann an-chuid múinteoirí bunscoile an Ghaeilge a mhúineadh ach oiread. In aon chor. Like d'fhreastail mé ar bhunscoil lán-Ghaelach, bhí an t-ádh liom. Oh, So there. sin é an fáth go raibh Gaeilge agam ag dul isteach sa Yeah, sin mheánscoil. go hiontach, yeah. Agus ansin bhí múinteoir iontach agam don Teastas Sóisearach, bhí múinteoir uafásach, uafásach agam. Oh my God, ní raibh, ní raibh Gaeilge aici. Like, oh, bhí sé uafásach don Ardteist. Ach sin é, táim sorry. Yeah, sin é. Yeah. Sin é. Ar líon like don Ardteist nuair atá an Ghaeilge agat cheana féin like is féidir leat an cúrsa a Oh, mhúineadh yeah. féin like Sin níl é, sé sin é. costasach. Ní, yeah, sin é an fáth a deirim go bhfuil sé chomh éasca right? Is dócha go bhfuil. Má thá, bhuel, ba chóir, yeah, ba chóir go mbeadh sé chomh éasca má thá aon leibhéal Gaeilge agat. Yeah, sin. Ach ní dóigh liom go mbíonn an leibhéal ag. Is saghas ciorcal é. Yeah. Fáinne fí? Fáinne fí, yeah, sin é. Sin é. Fáinne fí. Yeah, no, is, I don't know, is mór an, is mór an trua. Is mór an trua é. Tá an chun an Twitter a sheiceáil, an hashtag. Chun an hashtag? Comhrá Oh, níl fhios agam mo pas, mo phasfhocal don Twitter. Oh, níl Twitter agam ach just bím ag, bím ag lurkáil ann gach lá, but níl actually cuntas agam. Conas a dtéann tú ar Twitter muna bhfuil cuntas agat? Oh, is féidir leat aon rud a dhéanamh, is féidir leat is féidir liom an cuardach a dhéanamh agus is féidir liom. An dtéann tú ar i do i do browser nó? Um, An bhfuil an app agat? Oh my god, níl an No, níl an app agam. Just use Okay, it. má go sin éana freisin. No, níl níl aon rud ar an Twitter aon So níl aon rud ag breathnú orainn. Oh, Sin b'fhéidir rá? like go bhfuil siad ag Sin ceart go leor, muna bhfuil. Just like tá siad chomh like gafa leis an scáileán like ní féidir leo like aon rud a chur ar Twitter like ní féidir leo so. gcónaí úsáid. Chun na fírinne a rá, táimid an-fhuinniúil. Yeah, so sin é is dócha. Yeah. Ní fheadar cad eile. I'd say go mbeidh cupán caife agam. Yeah. Yeah. Déanfaidh mé sin nuair atá tú fós. Yeah. Is féidir leat bheith ag caint liom féin. Yeah, no, like Just caid. Mise Alex. I'm 20 bliain d'aois. An bhfuil tú 20? Yeah, Wow. like, yeah, tá fhios agam, like, nach duine fásta mé. Is duine fásta mé. Yeah, tá fhios agam, like, chas mé 25 lá ó shin agus, like, ní féidir liom. Oh, sure, yeah, bhí sé go breá. Yeah. Like, absurd. Yeah, so, yeah, no, mothaíonn sé cool, like, just chun é a rá, like. Tá tú thar 20? Yeah, no, like, agus ceapaim go mbeidh sé go maith, like, nuair atá mé, you know, cur iarratas isteach ar post samhraidh agus rudaí mar sin, like, you know, is duine fásta tú anois. Um, ach, you know, ní rud an-mhór é, like, just tá an ceart go leor, like, mothaím, like, go bhfuil mo bhricfeasta uaim, like, ní féidir liom, like, cáca coffee agus rudaí mar sin a ól. No, níor ith mise chomh maith, tá sé ag taisteal. Bhí mé ag, so aréir, chuaigh mé go dtí an eachtra leis an gcumann Gearmáinise agus bhí sin go breá. Agus ansin bhí mé ag féachaint ar scannán le mo chairde, like cheap mé gur phlean an-mhaith é like cúpla lá ó shin agus bhí mé just tuirseach traochta aréir agus like Bhí sé ar siúl ar feadh 2 uair go leith. Bhí mé like, oh, stop, like, the Baader Meinhof complex. Bhí sé an-mhaith, like, an-mhaith mar scannán ach just ag an am sin aréir, like, bhí mé just ró-scriosta chun kind of bain, like, taitneamh a bhaint as. Yeah, tuigim. Yeah. Ach no, bhí sé go maith. Mhór go maith. Like, like bhí mé an-drochbhéasach though, mar bhí sé like leathuair tar éis a haon nuair a chríochnaigh sé agus like, you know, bhí orm like bheith suas cúpla uair agus bhí mo chara like, oh caithfidh mé siúl abhaile agus like bhí so like ó Victoria Lodge go Dean's Hall like you know is siúl saghas fada é agus um, agus bhí mé like right slán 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 we're down the bus you know like bhí like agus bhí like an cailín eile like tá mé i mo chónaí léi agus bhí sí like oh an bhfuil tú ag iarraidh mise dul leat agus like rudaí mar sin we're like no no slán lads. Yeah, déanaim é sin uaireanta like nuair atá duine i mo theach ag mo theach agus tá chun an bus a fháil táim like fuck! Yeah, nuair atá codladh i gceist táim actually uafásach nuair a bhíonn codladh i gceist táim Yeah, thugas cuireadh do mo chairde teacht mo theach um, Oíche Dé Máirt. Yeah. Agus bhíos like ach táim ag dul bhíos like no níl mé ag magadh táim ag dul a chodladh ag leathuair tar éis a naoi so Yeah. caithfidh go bhfuil tú go bhfuil sibh amach an doras ag a naoi like. Yeah. So bhíos like is féidir libh teacht ag leathuair tar éis 7 ach amach. Bhí mé oh like so tá mo bhuachaill tinn ag like anois agus so like ar feadh cúpla seachtaine bíonn sé ag casacht like i rith na hoíche Okay. an t-am ar fad like um, agus ní féidir leis codladh a fháil. So like an chéad lá bhí sé ag casacht well like so like like you know oh is féidir linn like a bheith ag caint an oíche ar fad beidh sé an-ghleoite like you know like sin an-mhaith. So ní ní fuair muid aon codladh codladh agus bhí muid just ag caint bhí sé an-deas. Agus ansin like anois like sin like gosh like you know agus bíonn sé just ag casacht ar na hoíche so nuair a théim a chodladh just fanaim a chodladh agus like ag an deireadh seachtaine like bhí sé mo bhreithlá so bhí muid like i mo theach i mBaile Átha Cliath agus bhí sé just ag casacht agus like dhúisigh mé agus bhí sé ina suí like agus bhí mé just like agus just agus chas sé timpeall like Alex Alex an bhfuil tú i do chiste agus bhí mé like Yeah, no, tá sé uafásach though, like, no, like, agus like gur tharla sé like cúpla lá Is cás mé sin agus bhí sé just like in the sea like agus no rinne mé like an job ar oíche Dé Domhnaigh like bhí mé just like ar an like tá tú gay go leor. Sin uafásach. Yeah tá. Um, yeah. Bhí bhí mo housemate amach oíche Máirt. So bhíos i mo chodladh, do you know? Agus tháinig ceann de mo housemates isteach go dtí mé, like, isteach chugam, ag lorg rud éigin. Agus bhíos like, bhíos like, imigh amach as an seomra anois! Bhíos like, amach, amach! Like, bhíos ar buile, bhíos like, amach! Agus bhíos like, oh, amach anois! Bhíos réidh le haghaidh troid, like, bhíos like, amach! Ansin d'imigh sé agus bhíos like, cén fáth, like, cad atá cearr léi? Ó, bhíos chomh crosta. Táim fós chomh crosta. Yes, deprivation. Chuir sé isteach go mór ar mo chodladh, like. Oh, bhí sé uafásach. Uafásach. Yeah. See, bhí fonn orm éirí go luath maidin inné chun a bheith réidh i gcomhair an mhaidin seo. So bhí fonn orm éirí ag a sé. Okay. Ionas go mbeadh mé like, in ann codladh go luath agus ansin éirí go luath. Yeah, tuigim. Ach ansin tháinig sí tháinig sé isteach an sheomra agus he was like, well, agus thóg sé an-chuid ama dul thar n-ais a chodladh mar bhíodar chomh glórmhar. Yeah, oh. Tuigim é sin mar ar oíche Dé Máirt bhí fadhb agam lena leithreas, right? Right. So bhí sé ag flusháil an oíche ar fad, like gan stop, just flush, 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 ní raibh mé ag brú ar aon like Sin chomh rud, like yeah, just Sin é. Agus um, so bhí sé like thosaigh sé ag b'fhéidir like 12 so ní raibh mé in ann aon rud a dhéanamh faoi. Yeah. Agus like bhí like pillow ar mo aghaidh just chun like aon chodladh a fháil. Agus ansin so chuaigh mé go dtí an um, an like desk eolais um, inné just you know tá mo leithreas briste like an féidir like rud éigin a dhéanamh faoi agus um, so tháinig an fear chun rud éigin a dhéanamh faoi agus rinne like you know, cheartaigh sé é agus ansin d'fhág sé agus chuaigh mé go dtí an leithreas agus an leithreas agus tharla sé arís like okay so um, Tháinig sé ar ais bhí náire an domhain air like oh bhris mé arís like. Yeah, ar a laghad bhí sé flush ag flusháil though, ní raibh sé like Yeah, an rud yeah like an maith. An maith. Bhí sé sin i bhfad níos measa. Yeah. Déarfainn ar aon nós. Yeah. Sin é. Tá sé sé a chlog. Yeah, tá. Réidh anseo. Yeah. An bhfuair mé snap go dtí? Yeah. Cén fáth nach? Deir mé tábla. Okay, like actually thóg mé thóg mé pictiúr just na like ochtar ar fad like. Oh, like oh mise like tá. Okay. Tá. Ba mhaith liom cad rinne smidiú a dhéanamh agus tá mé ba bheag nár rinneas nár dheineas dearúd ar mo ar mo éadaí i gcomhair obair like. Yeah. Bhíos like ah no ní mé an fadhb. Um, fadhb. Sin go breá. Breá. Yeah, so sin é anois. Tá súil agam nach bhfuil slaghdán ag teacht ar. Tá a lán daoine tinn. I know, bhí sé agam, bhí sé agam ach you know, fuaireas réidh leis. Yeah, Díreach ach anois níl sé sniff leis. Yeah. Ach D'éirigh mé go luath freisin so Yeah, yeah, no, yeah, sin é, like, Tá súil agam nach bhfuil is fuath liom. Bhí pneumonia orm an Dúirt tú sin liom. Yeah. Sin greannmhar. Okay, so thosaigh mé sin an scéal do gach duine. So um, thosaigh mé san ollscoil like, i Meán Fómhair agus ansin sa Deireadh Fómhair tháinig pneumonia orm agus Oh, sa Deireadh Fómhair anois? Yeah. So yeah, na cuimhní like ar Facebook like, Okay, no, so um, bhí um, so like you know like d'fhoghlaim mé ar dtús like from like you know ag bogadh ó Bhaile Átha Cliath agus like níor bhain mé an-taitneamh as an chéad mhí san ollscoil like Okay, tuigim. brúar ach um yeah so like bhí mé saghas just like yeah just in íseal a bhí just in íseal like agus um so ansin like yeah agus thosaigh mé like saghas Tá uafásach. Agus bhí you know bhí mé ag casacht i rith na hoíche agus like ní raibh mé in ann like anáil a thógáil i rith na hoíche like you know like a 5 a chlog just like dhúisigh mé like gan anáil. So you know bhí mé like oh sin saghas dona so chuaigh mé go dtí an dochtúir agus just dúirt sí like oh b'fhéidir go bhfuil like tinneas like um just like rud éigin le do um Scornach. Yeah. So um, I'm like, oh, okay, yeah, right, ní dóigh liom go bhfuil sé an ceart. So chuaigh mé abhaile agus thug mé an antibiotics don tinneas scornach. Agus um, so sin breá agus um, Ansin like tar éis like seachtain amháin like just ní raibh mé in ann anáil a thógaint ar like chor ar bith. So Cén fáth go bhfuil tú ag gáire? Seo Anna. Well no tá sé like thart anois tá sé ag gáire. Bhí sé saghas greannmhar ag an am ach um so chuaigh mé go dtí na ranganna maidin amháin agus bhí mé like really like ní féidir liom anáil a thógáil agus bhí like an um léachtóir like cén glór bhí mé like Oh my gosh. so um, so chuaigh mé go dtí an like doctor nó b'fhéidir agus um, bhí um, like so dúirt mé like Dúirt sí lig isteach mé. Níl rud le lig isteach. Ok, lean ar aghaidh. Okay. So chuaigh mé um, agus dúirt mé like um, yeah, agus, you know, so dúirt mé leis an rúnaí like, okay, tá fadhb agam, ní féidir liom anáil a thógáil agus bhí sé like, well, like, tá a lán daoine ag feitheamh. Bhí mé like, yeah, ach like, ní féidir liom anáil a thógáil. Oh yeah, ach like, tá seomra feithimh ann, like, is féidir, like, caithfidh tú, agus bhí mé like, oh, oh, like, ceapaim go bhfuil ag fáil bás. Bhí sí like, yeah, go bhfuil like, yeah, yeah. Hi a chailín, conas tá? Um, níl fhios agam. Tá Alex ag fágáil so is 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 dócha Hmm? Yeah, beidh sé yeah, beidh sé ag teacht i gcúpla second ach yeah, okay. Do yeah. Okay, keep me here again a second. So. Okay, so ansin chuaigh mé agus bhí sí like, no, like, fan sa seomra feithimh, and we were like, right. So chuaigh mé sa seomra feithimh. Bhí gach duine eile just like ag fáil like vaccinations, we were like, ah, here, like, tá ag fáil bás. Agus um, so, like, cheap mé go raibh like asthma attack i gceist nó rud éigin. Yeah, tuigim. Bhí sé an-ait. Uh, so bhí mé ag cuardach like, Carlíonn b'fhéidir caithfidh mé like glaoch a chur ar like otharcharr like mar táim just chun bás a fháil sa seomra feithimh. So ansin chuaigh mé chuaigh mé isteach ar like tar éis uair ag fanacht agus bhí sé like oh tá teocht an-ard agat agus mé like well yeah like no ní fadhb í sin really like tá ceart go leor leis sin like ní féidir liom anáil a thógaint. Yeah, teocht like Oh my gosh, sin mór é sin like like yeah like an anáil mar sin like just danger faoi like Yeah. just like. Well caithfidh muid like an teocht sin a ísliú like you know an teocht an teocht. No like cén fáth nach bhfuil tú ag éisteacht? Agus ansin like dúirt mé dúirt mé oh an bhfuil aon allergies agat? Agus I'm like yeah penicillin agus she's like an bhfuil like yeah like Sin comh-aisteach Yeah, is thú yeah like tá no so ní dúirt mé aon rud faoin mbreosla dúirt mé just like you know like Agus bhí sé like no okay like ach like an bhfuil tú in ann like píosa beag penicillin a thógáil? Bhí mé like no like agus like ansin like tar éis like uair go raibh like no tá no bhí sé like cad é an breosla? I'm allergic to penicillin like cad tá mé ceart like cén fáth nach dtéann Cad é an breosla? Just go bhfuil I'm allergic to penicillin like. Oh wow, sin suim iontach. Yeah, caithfidh mé a fháil like. Yeah, mar yeah, má thagann aon má tharlaíonn aon rud leis, it's iontach. So ar aon nós, tar éis sé uair sa dochtúir ag rá like ní féidir liom anáil agus dúirt sí like oh ceapaim go bhfuil an anáil ceart go leor. Well ní féidir liom so conas go bhfuil sé ceart go leor? Agus bhí sí like oh no like just do theocht like sin an rud Oh my like God, sin is dainséaraí we were like run bia sé. Ní So chuaigh mé go dtí no agus dúirt sí like oh is féidir leat dul ar ais go dtí do árasán ach like ná bí ag cócaireacht nó like aon rud mar sin agus dúirt sí like well conas is féidir liom like Oh my God, sin ithe then? She's like oh yeah níor smaoinigh mé ar sin. B'fhéidir like faigh litir is féidir liom litir a scríobh ag rá like b'fhéidir like seol í go dtí an t-ospidéal má tá fadhb ann. You know like okay so ansin chuaigh mé go dtí an t-ospidéal ar aon nós agus um yeah agus ansin bhí mé I'm really like I'm scared yeah. Yeah, ach bhí sé traumatic. Muna bhfuil mé in ann anáil a thógaint, beidh mé i dteagmháil leat. Yeah, tá um, right, so fágfaidh mé Okay, sibh um, leis an scéal seo. Anocht nach tú in ann um, is dócha go gcaithfidh mé fanacht anseo rud a chur sa doras chun é a choimeád ar oscailt. Oh yeah, sin plan Mar actually. is mar Tógfaidh mé rud éigin. an bhfuil pillow nó aon rud? N'fheadar an Just like ní dóigh liom go no like you know like ansin leis like dúnfaidh mé an doras agus cuirfidh mé Okay, sin. coimeád an doras ar oscailt. Okay, iontach. Ach cad okay b'fhéidir tógfaidh mé cúpla cinn agus like má tá doras Cuir eile. an paca. Okay, tóg cúpla cinn agus Okay. tabhair ar ais do Mhairéad muna bhfuil siad in úsáid agat. Iontach. Slán lads. Slán. Slán. Right, right. Oh, come on, good, yeah. Oh yeah. Slán cailín. Slán. Brón orm faoi sin, bhí Alex just ag caint liom. Tá sí ag teacht anois agus tá sí chun rud a chur sa doras chun é a choimeád ar oscailt mar níl ach mé féin agus ise anseo. So beidh sí like faigh treoir uaithi cá bhfuil an árasán mar níl clue agam. Ok, wait, ok, slán. Yeah. É cailín. Yeah. Brón orm fé sin just bhí an Oh, sin breá, sin breá, yeah. But um, jeez, tá saghas bóthar sin anseo. Dúirt an an sin freisin is dócha go raibh an bosca bruscair dóibh. Conas tí? Caithfimid suí anseo so. Bhí an crannach actually no, tá anseo, seo, smaoinigh. An bhfuil caife agat? Tá sé agam. Agus tá leis agam agus. Tá i mo mhála ansin. Oh no, like tá caife agam. Yeah, Coke is mo actual like Oh, Jesus, right, yeah, like So má tá níos mó caife. Yeah, agus beidh. Yeah, sin é. Tá an cupán Tá mé ag obair ag leathuair tar éis a hocht go dtí a 12. Oh yeah? Tar éis é seo le. Níl mé ach ar anseo go dtí a hocht. Oh, an bhfuil? Yeah. Ceap mé go raibh tú anseo go dtí a naoi, no? No. Lads. Chomh tuirseach. Conas bhíos amach aréir go dtí like leathuair tar éis a 12. So anois tá ficin anseo like. Yeah, fuair mé snap for the snap all like. Jesus. Like as in tar éis an um, béile chuamar thuas chuig suas agus an you know, trio cocktails 's gach rud mar sin. Smaoineamh iontach a bhí ann aréir. Oh, dweez. I'm kind of see I'm like oh my god. But yeah, she looked go maith. Ar bhain mar taitneamh as. Yeah, bhí sé an-deas. Fear go raibh tú ag obair like mar bhí sé go deas like. Níl aon airgead agam ar aon nós like tá tá saghas buiséad agam ar cheann, you know? Yeah, tuigim, tuigim. Mar tá an obair anois agus rudaí agus tá Just all. um, like ba chóir go mbeadh €150 níos mó agam ná atá Okay. mar just tá an-chuid airgead caite agam. Oh, okay. Like níl like agus tá Jesus tá Caithfidh mé €50 a thabhairt ar ais don mháthair, caithfidh mé €45 a thabhairt ar ais do mo housemate agus I'm like. Oh, yeah, tuigim. So is saghas saghas beannacht a bhí ann. Mm. Yeah, yeah, no, tuigim. Mar bheadh, like, yeah. Agus ní maith liom an bia mar command. No? No. Bhíos ann an t-am sin, do you know, i mBleá Cliath, nuair a bhí mar. Ní raibh mé ann, no, níor chuaigh mé ann, uair sin, yeah, like, bhí, níor chuaigh mé go baile, yeah. Do bhí, no? No, bhí tú. No, um, go dtí UCD. No, ní raibh mé ann. Bhfuil tú cinnte? Táim cinnte, yeah. Oh, ceapas go raibh. No, ní raibh. Bhuel, chuaigh mé ann an t-am sin agus níor thaitin sé liom in aon chor. Um, you see, sin an rud mar like, tá béile amháin ann like, a bhain gach uair a bhím ansin ach tá sé just dochreidte like agus níl aon rud like nílim tar éis triail a bhaint as aon rud eile mar just thaitin sé sin go mór sin liom so like níl fhios agam conas bhfuil an bia mar níl ach an ceann sin ar fhios agam. Yeah agus like de bharr nár thaitin an bia liom ní rabhas i ramen riamh ach Tá like ní raibh mé ag dul go dtí ramen. An t-aon rud a thaitníonn liom faoi ramen ná like an an price do you know Ah yes like as in yeah tá sé sé roimh sé sin agus tá like bíonn a lán bia agat le haghaidh €6 do you know yeah like is maith an rud é sin ach um yeah tá sé gan like I don't know thaitníonn sé liom ach ní gach lá saghas rud do you know so yeah Ar shiúil tú anseo? Oh yeah. Siúil. Fair play duit. Ceap mé of fuair taxi. Yeah. Well bhí sé leathuair tar éis ceathair agus bhí like bhí saghas bhí sé actually bhí nuair a dhúisigh mé dhúisigh mé ag fiche tar éis ceathair agus bhíos in ann duine ag caitheamh suas a chloisint ar an sráid agus bhíos like do you know what you're Oh no, taxi like but yeah Jesus. No an t-aon fáth go bhfuair gur shiúil mé now anois now um just feels like beidh mé literally i mo chodladh má théim anois like i dtaxi. Yeah, sin fi Yeah. actually an fhíor uair ná sin taxi. Yeah, ach an bhliain seo caite now bhuail mé taxi le Anne mar bhí mé ag dul ag na céanna so um, yeah bhí sin go breá. Agus bhí thuas now anseo bhí ag smaoineamh faoi like na fir grinn is gach rud tá gach duine ag caint faoi agus gach rud go bhfaca mé like um, pón nuair éigin just bhí kind of like Jesus like ní fear grinn atá ann tá ceart go leor. Táim sciath thar mo bheatha faoi na Stop. Níl sé gan uair like agus ceap bhí do you know an áit ina bhfuil mé i mo chónaí? Yeah. Um, tá like árasáin ann agus bhí fear grinn bréagach like saghas um, bhí sé ag crochadh like Oh like gosh. chonaic my housemate é agus cheap sé go raibh duine tar éis lámh a chur ina bhás féin agus Oh my god. like bhí sé chomh réadúil. Sin uafásach. Bhí sé uafásach agus bhí like what? Chomh láir go tharlú like. Oh Agus my an God. bhí leat an fear grinn a bhí ann sa i- sa chúirt an lá faoi dheireadh. Oh yeah, ní raibh sé kind of like fear grinn, just kind of Ach téigh amach bhí like fear like ash. Yeah. Jesus, like tá sé chomh scanrúil. Oh my yeah, like gach like um, an seachtain seo caite n'fheadar an cóir dom é seo a rá nó an seachtain seo caite i mBaile Átha Cliath tháinig um, oh, no. cúpla fear isteach i scoil lá amháin um, gléasta suas mar fir grinn. Chuala mé sé fé sin. Jesus. Like, oh my god. Bhíodar just promo company nó rud mar Yeah, sin. rud mar sin, but jeez. An mbeadh tú ceart go leor? Bheadh mé marbh, bheadh mé ar an talamh like. Cén fáth, like, ní thuigim é sin. Ní thuigim. Oh, lads, níl sé sin greannmhar like. No, níl. No, níl, ní nuair atá sé actually ag tarlú i scoileanna i Meiriceá agus rudaí mar sin. Sin an rud, yeah, like, tá sé chomh scanrúil like. Dá mbeadh fear grinn Oh, bheadh, bheadh, no, ní raibh gur tháinig sé, like, sin an rud nach thuigim, like, just, like, if it's like súil bhí gach duine kind, yeah. Réabhlóid early, mar sin. It's uprising. No, and bhí sa smaoineamh faoi seo agus bhí sa gcéad rud agus bhíodar ag rá, do you know, chun a bheith cúramach ar Oíche Shamhna, mar Níl b'fhéidir. níl mé ag teacht suas go dtí an lá tar éis Oíche Shamhna. Níl mé, no. Well, tá, well, I'd say ní bheidh mé ag teacht síos go dtí an Máirt ar aon nós ach ní like rogha é sin, just ní bheidh mé. But um, agus an tá siad ag rá sa Mheiriceá like b'fhéidir go bheidh like rud mór uafásach ar Oíche Shamhna like. Yeah, tá sé actually uafásach scanrúil like genocide nó rud mar sin like Sin an rud like. actually like oh my God, oh God, tá sé chomh scanrúil like nuair a smaoiním air. Fear grinn. Oh God. Caithfidh mé dul leithreas, an an bhfuil leithreas? Tú dá laghad an gcuir sé. Beidh thar n-ais ar aon nós ó An bhfuil sé arís is spáta? Ó agus tá um, no, níl no. ach tá císte agus rudaí anseo. Quiche? Ó císte, brunner. Ó tá Maltesers. Ó tá siad anseo freisin, yeah. Chaith mé amach ar an bia go léir. God damn it. Cad é an fuaim sin? Súil go bhfuil rud éigin chun pléascadh, like. Sin an boiler ná. Jesus, féach air. Take care of it. Sis. Oh yeah, that's it. Jesus. Tá sé um, ar an leor. An bhfuil cáca uait nó? Ah, beidh i gceann tamaillín. Tá siúcra uaim anois, like, tá mé ag ithe Oreos anseo. No, like, actually, thóg mé like mo leite agus gach rud liom. Oh, tá sé mo leite agam anseo, like. Yeah. Yeah. N'fheadar an bhfuilim chun é a ithe, like. Ní raibh mórán agam, actually. Ní Tá, raibh like, a lot. aon rud agam i mo chófra ar maidin agus bhí like, no, ní bheidh mé ar ais go dtí like. So just thóg Oh, mé. tá sé dul díreach ag obair. Yeah? Oh, God. Tá sé go breá, just sin é an fáth go bhfuil cupán caife agam ar Cúpla cinn, yeah. Yeah, so sin é an fáth. Cén atá ag teacht? Ceapaim go bhfuil Johnny ag teacht. Bhí sé chun teacht anois ceapaim ach tháinig tá sé ag rá go bhfuil Yeah, 7. Fan an bhfuil Joe ag teacht? Níl Joe ag teacht. Yeah, cheap mé nach raibh sé ag teacht, like bhí tú ag rá go raibh. No, dúirt sé sa chat. Bhí mise ag rá go raibh. Ar an bhfón ansin? No, ní Bhí sé like, an bhfuil Seogo leat? No, ní dúirt mé sin. Dúirt tú, agus bhí mé like, no, níl sé anseo go fóill. No, is dócha gur dúirt mé rud eile. No, mar bhíomar ag caint faoi duine éigin agus é ag teacht. Agus cheap mé Seogo a bhí tú ag caint faoi. B'fhéidir go dúirt tú Seánie nó rud éigin. Yeah, seans go ndúirt. No, mar bhíomar ag caint faoi duine éigin, like, nílim ag dul like craiceáilte. Nílim anois. Tá an roster anseo. No, bhí Seogo ag teacht ach dúirt sé. Níl sé ag teacht in aon chor? Yeah, ach bhí sé ag teacht, you know. Oh, aréir. Aréir, you know, so. Cá chónaíonn sé, actually? An as Corcaigh é nó? Cén duine? Seogo? Seogo, yeah. Baile an Easpaig. Oh, an bhfuil? So, do bhí. Alright. Tá go níos mó áirithe, isn't it? Cairde bochta. An bhfuil tú anseo ó inné? Ó go dtí inné? Oh yeah. Maidin. So yeah, they're probably ní Seánie ag caint faoi like. Ar dúirt tú ag caint faoi rudaí ní héigean. Fuath liom rudaí mar sin nuair a chaithfidh tú just suí ann is caint le duine éigin nach bhfuil like aon rud Scríobhas ansan 68, sin a dúirt Theresa Ó Míle. Oh, ceart go leor. Sin é an fáth, like tá sé ceart go leor mar níl ag obair like ag an amateur shop so agus tá Seánie ag Sin breá ó má thug beirt ann mar An bhfuil tú saghas hungover? No, nílim hungover, táim just just tuirseach an domhain orm like. So. An bhfuil focal ar hangover? Do you know níl agam? Déanfaidh mé channeling. Yeah, do you know, do. Cén sort? Ní raibh sé suas riamh. Yeah, sin Bhí sé cé. maith. Yeah, bhí sé an-deas, like bhí na. An bhfuil na cocktails like láidir nó an bhfuil siad lag? Oh no, as in, let's say níos mó cosúil le um, torthaí. Sú oráiste. Yeah, sú oráiste b'fhéidir. Sin But, um, bhí siad deas like. Sin rip off ceart like. Well, níor seach euro, Joe. 3 euro i gcomhair sú oráiste agus píosa beag vodka. Ní dóigh liom. Ah no, bhí sé breá like. Agus ní raibh sé like an-bheag mar mar bhí na gloiní like an-mhór. Oh okay. So like bhí sé kind of you know scaipthe amach sa ghloine. Okay, hangover. Deireann sé fuíoll nó póit? Tinneas póite. Bhí póit uirthi, she had a hangover. Oh, bhí póit an diabhail orm, bhí póit mhillteanach orm. Okay. Póit. Póit. Sin é. C O I T. Oh. So an bhfuil póit ort a Mhairéad? Níl póit orm, a Hannah. Sin deas. Cuireann bheith mar leanbh faoi láthair like. As in tá léacht agam ag 11 agus ansin tá mé i léachtaí go dtí a sé like. Yeah. Is fuath liom é sin. Yeah. Tuigim. Tá an bhád oh is fuath liom é. Um, N'fheadar an mbeidh mé in ann freastal ar inniu. Cén fáth? Mar bheidh tuirse orm. Oh, right. Yeah, mar sin, an bhfuil tú ag dul chuig na Dogs anocht? No. Jesus, no níl. Cén fáth? Níl an t-airgead agam. An bheidh mo cháinte? Is fuath liom an saghas rud sin, like um, dog racing is rud mar sin. Fuath liom é. Cén fáth? Okay. Tá sé chomh cruálta. Okay, ceart é, yeah, sin ceart. Yeah, it's chomh cruálta. Ach tá gach duine ag dul leis, tá sé like, oh, we're going to dul, going to dul, and like, mm. Intinn le ansin, tá sé saghas. Tá sé fásach like, is fuath liom é. Tá an ceart agat a stór. Súil na Romans agus na blood sports nó rud éigin. Yeah, tá sé sin Yeah, it's all right. No, bhíodar go léir ag rá nach raibh siad chun dul. Bhí na Bhí siad go léir ag dul. Oh yeah, yeah, I should look. B'fhéidir go rachaidh mé, yeah, yeah. It's like, look, tá fhios againn go léir go mbeidh tú ann, so do just like. Um, cé bhí ann aréir? Just, um, yeah, just na cailíní seachas tú féin agus mise féin. Cá mo cheann? Ar chuir mé é? Ar dóibh ansin? Oh yeah, go beirt. No, yeah, no, just na cailíní agus um, yeah, bhuaileamar le Tom like ag an A&L thing agus um, she's like, oh, Tom, Tom, Rogan Owen, Rogan Owen. They were like, do you know what, Tom, níl tú just scaoil agus ól do do fhíon saor in aisce agus. An raibh tú ag an A&L rud? Yeah. Sin mo chéad uair dul go dtí rud like de na cinn kind of Ní raibh a rud sin Ní raibh ag aon na hÉigsiúil banner sort rudaí like sin mo chéad uair. Cad a cheapais? Um yeah bhí sé go maith like ach n'fheadar mar ceapaim like go bhfuil as in yeah bhí sé go maith agus bhí a lán saor in aisce so bhí An raibh stuff saor in aisce freisin? No no Oh, just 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 deochanna. But um sure. Deochanna amháin. Oh bhí a lán bhí a lán uh, do you know, alcoholic flowing do you know but um yeah ach um I don't know mar ní thaitníonn na saghas rudaí sin liom mar just bíonn siad ag seasamh ann ag rá cén fáth go bhfuil siad ar fheabhas agus tá siad go léir ar fheabhas agus tá siad chomh deas go na trainees is gach rud tá sé kind of suí ar an like táim tar éis na scéalta a chloisteáil like is go nach bhfuil siad chomh deas sin. Bíonn aithne ag daltaí ar trainees agus. Yeah, like níl like ní an iad like you know tá fhios againn nach bhfuil sé chomh rosy sin like an fós bíonn siad like oh yeah tá sé ar fheabhas tá ar fheabhas gach rud sin It's like, no way like. Um, just an t-aon suim atá agam i events ócáidí G ná an freestyle. Oh yeah. Like nuair a bhí tú pads Yeah, agus le tá mé ann. Oh my god, chuas go dtí an um, och, aréir bhíos ag um, saghas tógaint síos de Beer Hall ón Careers Fair. Bhí an-chuid boscaí ann agus bhíos saghas, bhí, bhíomar go léir ag an desk fé bhrú agus bhíos ag fágaint ag a naoi agus ansin ní raibh ach beirt so bhí sé like caithfimid na rudaí seo a bheith déanta ag a naoi. So bhíomar saghas fé bhrú. So chuas isteach go dtí Beer Hall ar aon nós agus bhí an-chuid boscaí agus bhí an leaid eile like oh agus bhíos like sin grand déan féin agus bhí siad like rith na boscaí go léir. Bhí sé go ach bhí an-chuid stuff ach bhíos ag an Careers Fair like you know chuaigh mé isteach agus just shiúil mé timpeall ghoid mé na pinn go léir agus bhí mé Ceist like tá sé ar cúis like yeah. Agus ansin stop duine éigin mé agus bhíos like She's like, oh, cén cúrsa atá ag staidéar? Bhíos like, oh, tertiary economics. Agus bhíos ag kind of like Bhí sé bhíos saghas bródúil asam féin. Oh, well, tá post againn anseo anois, like, oh, economics. Well, kind of Free fruit, you know, a tríú bliain. Oh, stop. Oh, God. Jesus. Bheinn in breis ceart tá ceist mé like, oh, cén modúl atá Well, tá siad go léir á dhéanamh agam. Agus an ceann, do an ceann leis an rud, do you know? An ceann sin leis an léachtóir. Yeah, yeah, I can't stand it. Oh, stop. Oh, yeah, bheadh sé just uafásach. An bhfaca tú an um, buiséad nua? Ár buiséad? Yeah, tá buiséad. No. Ár mbuiséad le don tír. Oh, an tír, bro, you kind of feel like Do you want to come in go léir? Oh no. Um, oh yes, okay. Chuaigh toitíní suas 50 cent. Yeah. Chuaigh nach bhfuil sé sin. Iontach. Oh yeah? An bhfuil tú fós? Yeah. Níl tú. What? Sorry. Sé seachtain Dé Sathairn. Oh yeah? Yeah. Oh Jesus for me. Sin ar sa fáis. Oh, bhí ceart bheith an-bhródúil faoi sin, like. Bródúil agus bhí sa like Tá súil agam go raibh toitíní suas like oh tá súil agam agus. Agus anois b'fhéidir nach raibh tú chomh like ní féidir leat dul ar ais now mar tá siad like what like €10 nó rud éigin. €11. What? Jesus, conas gur féidir leat like as in ní bheadh an t-am an t-airgead agam chun Ach ach ó a thug thug mé suas iad níl airgead sa bhreis agam. Níl like agus féidir leat é a chaitheamh ar rudaí eile nach raibh tú in ann é a Nuair chaitheamh air. nuair a bhíonn tú ag caitheamh like like Fiú muna bhfuil an airgead an t-airgead agat, faigheann tú an airgead? Yeah. Bíonn tú saghas, bíonn tú, bíonn tú Ag smaoineamh faoi cliste. tá sé tú an Like, airgead. like, i gcónaí bheadh an €7 agam agus sparán agus anois bíonn faic agam agus bím like, Cén tú atá like Amber Leaf? Eh, bhí sé 6.50 nó €7 so tá sé Jesus. tá sé thart ar 7 Tá sé fós like Nuair a thosaigh mé, an-chostasach. nuair a thosaigh mé ag caitheamh toitíní, bhí an bosca Amber Leaf €4.75. What? Sure bhí is ag caint liom mháthair. Chuaigh sé suas €2 like so now. Sin yeah, sin lama. Is in bhí ag caint liom mháthair. Bhí sí ag rá um, you know, na blianta ó shin nuair bhí sí ag obair i like saghas garáiste, bhí bhí sí mar like rúnaí ann agus um, bhí sí like an t-aon bhean a bhí ann ann, bhí na lads go léir, you know, anseo. Agus bhíodar go léir like i gcónaí ag caitheamh tobac agus is fuath liom a mháthair toitíní now. Agus um, bhíodh sí just ag suí ann, like sin an am a bheadh tú ann just ag caitheamh laistigh like. So bheadh sí just ag suí ann just kind of like but bhí sí ag rá go raibh siad go léir ag rá ag an am sin, oh yeah, nuair a théann sé like thar €5 like stopfaidh mé ag ag caitheamh toitíní. Agus bhí just ag suí ann like bhí sí níos lú ná €5 like. Sin dochreidte. Is fuath liom toitíní. Is fuath liom, do you know nuair atá tú ag teacht amach as an leabharlann agus Anois mar sin? ní fit like as in agus bíonn sé like oh tá ceart againn chun tobac a chaitheamh agus like yeah ach tá ceart agam gan tobac a chaitheamh agus basically táim ag caitheamh é nuair atá mé ag siúl tríd. Is fuath liom é sin. Like do you know anois nuair a siúlaim amach as a oh no fiú like timpeall an leabharlann in aon áit timpeall na leabharlann um bím like oh cad é like an boladh sin ach like like i ndáiríre like sé seachtain ó shin bheadh mé ag teacht amach ón leabharlann bheadh mé like oh beidh toitín agam like. Sin chomh maith though go raibh tú in Ach ann anois sin a táim dhéanamh. like sin fucking like bhíos ag tháinig duine go dtí an desk ag obair ar obair inné agus bhíodar just tar éis toitín agus bhíos like ew like Tá boladh uafásach uait agus an bhfuil like temptation agat chun dul ar ais nó? Um ok so nuair atáim sober táim go breá nuair atáim Sin an ar fhadhb, meisce yeah. táim go breá ach táim Nuair atáim idir an dá linn. Oh yeah, do Nuair atá like 2 ceann I'm like Sorry, kind of like. Like nuair atá ar meisce táim like is fuath liom toitín. Ansin yeah, idir an dá linn bím like Here lads, tá toitín. Déanamh mé níos duine. Yeah, anois nuair nuair a deir mé like Deirim le gach aoinne, bím like tá toitín uaim anois like just ionas go mbeidh siad like ná. Agus Yeah, ansin go féidir leo a rá an gan aon bheith agat. t-am am deireanach fuair mo housemate deoch eile liom, she's like ól é sin anois It's like cén Yeah, sin é, he was like what? Agus ansin rinne mé dearmad. Cén aois bhí tú nuair a thosaigh tú ag caitheamh tobac? 14 bliana d'aois. Is ag caitheamh ar feadh 4 bliana. 4 bliana. Ach tá an ceart agat chun like, as in. Agus don tó, deir, deirtear gur, go dtógfaidh sé, go dtógfaidh sé fiú 5 bliana de gach bliain a chaith tú chun do scamhóga a réitigh. Yeah. So beidh mé 20 bliain. Ach fós féin. Ach yeah, no, tá Tarlóidh sé. Yeah, Do you know, sin an rud, Sin é. yeah. Sin é. But as in, deirtear um, go bhfuil sé like, i bhfad níos deacra chun like, stop caitheamh tobac nuair atá tú níos sine. So tá an ceart agat chun é a dhéanamh anois nuair atá tú níos óige, like, seachas Agus like 20 bliain. Fiú nuair a bhíos like, bhí like, uh, i rith an tsamhraidh like, bhíos ag caint le cara liom, um, bhíomar sa charr agus bhíomar ag beirt ag caitheamh agus bhíos like, ba chóir like, bhíos like, tá sé seo chomh dona. Bhí sé like, ah, Ní bheidh, ní bheimid ag caitheamh nuair atáimid níos sine, tá sé ag rá. Agus bhíos like, ach caithfimid iad a thabhairt suas. Sin an rud, Bhíos am like, éigin, like, yeah. like, muna bhfuil, muna mbeimid ag caitheamh toitíní nuair atáimid níos sine, like, cad é níos sine? Yeah, cá bhfuil an, Bliain? like, yeah. Bliain? Deich bliain? Tá an ceart agat, yeah, yeah. Agus ansin just bhíos like, no. Sure as in, um, ansin an cúis gur stop tú? Bhí sé, bhíos i, oh my god, bhíos in ísle brí though, like, bhíos i gcónaí, like, bheadh sé deacair anáil a tharraingt agus níl mé ach 18 bliana d'aois, like, níor chóir, agus fiú ag dul suas staighre nó rud, bheadh an tionchar i mo, Oh yeah? oh yeah, i mo scamhóga agus bheadh, like, uaireanta bheadh, like, do you know, bheadh, is féidir liom é sin a Oh dear. nó is dúirt Maria gur sheol sí an iomarca cuireadh dúinn. Curry? Just agus. Curry? Like cén rud? No, like, um, do you know, seolann tú cuireadh do dhuine, cuireann tú glaoch ar dhuine, like, Yeah. seolann tú cuireadh. Bhí, dúirt sí gur sheol sí an iomarca cuireadh dúinn agus níor Oh, as in ar sheol sí ceann like gach uair chun like. Seiceáil an bhfuil anseo. No, just just bhí like okay bhí sos acu ó 3 go 5. Yeah. Agus ansin sheol siad like 10 cuireadh mar ní raibh an rud ag Oh, responding. yeah. So is dócha gur é sin é. Just rinne siad ná ná tar aon air. But um, an bhliain seo caite now nuair a bhíomar anseo um, ní raibh cad a dhéanamar ach bhíomar mé féin is Ann ann agus um, like as in bhí an rud sin ann as thosaigh duine ag cur glao orainn. So like you know we were like oh my god tá duine anseo. Bhí like okay fair rugby day agus um, just stopamar go léir agus bhí mé ag suí I'm like oh my god tá an rud go léir briste againn like táimid tar éis an like an rud go léir like uh, just praiseach a dhéanamh de agus ansin bhíomar just ag suí like beagnach ag gol agus chuir fear glao orainn like an fear a bhí ag déanamh é agus bhí sé like oh you know tá sé breá just lean ar ar bhur gcaint agus fucking beagnach bhí like taom croí agam like. Yeah, bhí sé sin ag fáil. Is é bheith cúpla den cinn seo nó ólta agam faoin am a théim abhaile. Jesus. Agus níl siad rómhaith duit ach an oiread. No. Níl siad. Sure look, tá caiféin in concentrated Nuair a caffeine. bhíos ag caitheamh agus dá mbeadh, ní bheinn in ann ceann de siúd a ól mar bhí, bhíos lánchinnte go mbeadh taom croí agam. Oh my god. Níl mé ag magadh, like cheapfainn Yeah. go mbeadh agus, oh Jesus. Tá i bhfad níos sláinte. Ar chóir dom seiceáil go réidh? Yeah, an bhfuil duine ag cur glao orainn? Ní dóigh mé ach. Um, like. Is go féidir leat fháil amach like. Um, An bhfuil no, rud éigin just- sa chat ansin? No, ní ní ná bac leis tá sé cur dúirt dúirt sí go dtarlódh sé. Okay, sure look tá Oh gosh, bhfuil sicéir No. Tá go leor sticéirí agam. Ar No, tú brón laptop? orm, like. Ar raibh tú laptop? Yeah. Yes, so tá go leor agam. Actually tá an ceann sin agam cheana, so. Tá an ceann sin agam freisin ach no, just níos Chun é rá no? Gur maith go sé. Oh, Tá sé seach. Tá mé. Eh, tá chun seacht. Tá an am actually ag sleamhnú. Sure, Jesus, yeah, bhí chun seacht. Éist, bhíos ag obair inné agus tháinig mé ar ais go dtí just tháinig mé ar ais go dtí an bus agus tháinig mé sin agus bhíos like bhíos like an bhfuil tú bhí tú ar mo ar mo Oh, bhí no, bhíos like an raibh tú ar mo phone? Bhí sé like yeah. It's like, five. Bhí like bhí sé like bored bhí sé like like tá sé soiléir go raibh bhíos like níl sé sin ceart go leor bhí sé like oh agus bhíos like no níl mé ach maith just like tá sé saghas Tá sé cabhair ag cheana. Go cabhair ag cheana. Ní creidim thú. Ní creidim thú. Cad? Just, just, Tá mé ag obair le chéile. yeah, yeah, sure, sure. Tá tú chomh aisteach. Yeah. Ar aon nós, um, Oh, níl má tá ag seo like. Ar bhí sé an topic. Um, Tom saghas buartha go bhfuil duine ag cur glao orainn ar éigean. Níl, beidh siad go breá. Look, yeah. An ar cheart dom text a sheoladh? Tá uimhir an Oh, uimhir b'fhéidir, an yeah. bhlag. Okay. Bhí sí duine leat ansan. Freagairt ansin. Ar chuir sé féin deireadh. Ó, dúirt le mo mham inné go mbeadh orm é seo a dhéanamh. Bhí sé like, bhí sé like, chun taxi a fháil, bhí sé like, no. Bhí sé like, Hannah. Faigh taxi agus íoc as agus bhí sé like, yeah, didn't mé sin so agus ansin Cé mhéad a bhí sé chun teacht síos? €7. Ah, sin rá. Bhí an bhí an fear chomh deas freisin. Yeah. Bhí De sé ghnáth like, bíonn siad an-deas go luath ar maidin. Cá bhfuil tú ag dul? Anois agus bhí Well, fad go dtá sé tú. Bhí sé like, oh, it's me, make sure we clean us creative. So yeah, did you leave us now? Agus bhí like, well, Níl, like, ach is fiú liom an ceist sin má bhí tú ag dul ag suí ann, like, like, ó bhí liom rá, like. Ó thaobh, like, caighdeán daoine daoine eile, it's dócha Yeah. go bhfuil mé Yeah. Sin an rud, Like, like, gan rud actually cainteoir. sin an rud, mar ag teacht go dtí gan leis teacht go dtí an Ghaeltacht now, in an samhradh, bhíos like, lads, tá Ar fheabhas, fan go bhfeicfidh sibh is gach rud. Agus ansin nuair a bhíos ann just bhíos like oh my god níl clue dá laghad agam like mar just like ag caint le daoine nádúrtha like is it well no like bhí Gaeilge agam just ní raibh like bhí Gaeilge chomh maith is a cheap mé go raibh sé you know? Agus yeah. Actually ní raibh fhios agam bhíos chomh buartha bhíos like like ní bheidh ní bheidh mé in ann aon rud a rá. Yeah, sin bhíos bhíos i bhfad níos fearr ná Oh yeah. mar a cheapas ach ní Bhíos raibh ró cocky. cheapas go raibh sé cheapas go raibh mé i bhfad níos measa. Ach é sin ráite, cheap mé go raibh sé chomh éasca just chun like Yeah, seo an sleamhnú isteach isteach ar an like an kind of Gaeilge Is nádúrtha. dócha gurb é sin é agus Yeah. bhíos i measc cinnirí agus Ní raibh like ní raibh seans agat chun Gaeilge olc a bheith agat, you know, bhí ort As in caint like ní Gaeilge. ní raibh ní raibh Gaeilge like 100% Yeah. cruinn atá ach oiread so ba chuma liom ansan bhí Yeah. like Agus dúirt an príomhoide liom fiú an rud is tábhachtaí ná bheith ag spreagadh an Ghaeilge like Seachas spreagadh é na bheith Gaeilge foirfe, yeah. seachas é bheith foirfe sin Yeah, é. yeah. No tá yeah no mar bhí an saghas rud céanna againn like as in tar éis an samhradh a chaitheamh ann bhíos ag fiú ag smaoineamh as Gaeilge like bhí nuair a tháinig mé abhaile bhí saghas like impulse agam chun just tosnú ag caint as Gaeilge agus like as in bheadh mam kind of suí ann like well you know anois arís like Béarla le do thoil but like um as in yeah mar thaitin sin go mór liom like go raibh mé like Bhí smaoineamh as Gaeilge. yeah bhí mé kind of like Ach oh nach bhfuil sin fíor go like go mbíonn like saghas ok n'fheadar conas é seo a mhíniú duit ok bíonn saghas smaoineamh agat agus an slí is fearr é sin a chur in iúl do dhuine ná an Ghaeilge a rá like do you know an frása Gaeilge Uaireanta like uaireanta uaireanta níl sé uaireanta bíonn mé ag suí ann and like cad is brí sin as Béarla and sin mar atá like um yeah do you know uaireanta tá like frásaí as Gaeilge atá just chomh like fileata is chomh like sin é yeah like just álainn ann gur caithfidh tú just é a rá like as in inné bhíos ag caint le Ciara Rourke agus um bhí mé ag caint n'fheadar cad a bhíos ag caint faoi but bhíos ag iarraidh faoi lán sheoil a rá yeah agus bhíos ag suí ann like cad é lán sheoil as Béarla like bhíos ag suí ann like I'd say like 3 nóiméad just like cad é agus um yeah mar like in full swing just níl an kind of oomph céanna ag Joe. No níl an oomph céanna ann. Okay, tá seo saghas Oh yeah. tuairim ní ar an Oh, yeah. Bhí sé seo like tar éis an tús freisin. Níl aon fáth go bhféadfainn ag fón le níl aon dúis like ní bheidh aon notifications agam. Tá sé déanta le go féin scoil. Cén t-am bhfuil Johnny ag teacht? Teacht. Ó mar sin. An bhfuil an bhfuil an bhfuil Fair go bhfuil tú ag dul mar am. Sé an-awkward. Is is cúpla leas an Oh yeah, seo. Mórán rá againn, you know. Ní raibh ní nó ní níor cheapas go mbeadh aon rud a rá agam le hAlex agus Agus bhí mé ag caint le Alex like uair tá sí ar fheabhas just bheadh tú in ann just caint léi. Rudaí chomh random. Ó tá Alex chomh deas though, tá sí ar fheabhas. Actually sin a tharla an bhliain seo caite. Um, bhí mé féin is Anne agus ní raibh aithne agam mórán aithne agam ar Anne ag an bpointe seo. Agus bhíos just like ag shiúl síos like uh, like chuig um, teach Anne you know, chun í a bhailiú and I was like níl rud ar bith le rá agam faoi. Ach bhí like 2 uair againn agus níor stopamar ag caint don 2 uair like. Ach tá Anne mar sin freisin, just bheadh tú in ann kind of maybe Bheadh like tú in ann yeah. caint. Tá sé ar ais mar sin, rud like. Yeah, ba chóir dom an leite a ithe but uh, táim tá like táim rótuirseach chun é a ithe i ndáiríre like sin chomh ugh táim chun bheith like responsible gach rud so I'm gonna right chun an spúnóg a fháil. An gcuireann tú ar an Yeah. Bhí sé an Ghaeilge sin Bhí mé ag caint nó bhí mé saibhir sa agus tá sé an-ghar. Agus bhí like stáisiún stáisiún beag sa leithreas ar like rudaí mar sin now le haghaidh mouthwash is rudaí mar sin. Wow. Níl mé ag tógáil an mouthwash. She's like, no, ní an mouthwash, like an na gloiní beaga le haghaidh shots. It's like, no, a Sin actually go Sin comh like, actually no, wait, just be An seo árasán Sinéad, b'fhéidir? Seo é árasán Cad is ainm dúirt Ceartán? Cárthaigh? Cárthaigh. Yeah, níl like cé hé Cárthach? Is as an Rinn dó. Is An bhfuil aithne againn air like? Is cainteoir dúchais é. Tá sé sa chéad bhliain ag déanamh sé Gaeilge. Bhfuil? Yeah, agus taitníonn sé go mór leis dúirt sé. Oh my god, bhí seo actually bhí mé ag caint faoi seo aréir. Joe tá peer work nó peer support leader Yeah, mar sin. Bhí sé ag caint faoi an buachaill seo atá i ndiaidh Gaeilge sa chéad bhliain atá buartha nó is agus is as an Ghaeltacht é agus bhí sé buartha mar chaill sé amach ar you know an léacht sin a bhí ag Sin é is dócha. Yeah. Agus bhí sé like oh Mairéad oh bhíodh sibh chomh cairdiúil tá sé like chomh like buartha faoin Ghaeilge is gach rud and I was like oh! Yeah, um, um, chun is tá sé i mbanna ceoil. I mbanna ceoil. Oh God, oh please, okay. Sa Rinn. Um, is ball de bhanna ceoil é sa Rinn agus nuair a bhí mise sa seó agus Aisling agus le hinn um, agus Laura sa Rinn. Is tá chomh óg le. An bhfuil mórán like daoine óga sa Rinn? Yeah, tá. Tá bunscoil agus meánscoil. Tá meánscoil acu? Yeah. Oh. Oh yeah, tá, like bhí sin ar eolas agam actually. Meánscoil San Nioclás no. Oh wait no, cá bhfuil an ceann sin so um Gaelcholáiste Uí Rinne? Coláiste na Rinne. Sin í um, tá bunscoil ann agus tá. Oh is sin ceann atá like an cúig an rang cúig or an sé agus Oh yeah, okay. Sin lá sin. Oh yeah? Yeah. Tá sé go múineadh Or like ag Cléire now anois níl ach beagnach like as in tá bunscoil acu ach go hiomlán níl ach b'fhéidir ceapaim an bhliain seo bhí deichniúr acu Yeah, go tá hiomlán aithne sa agam scoil. ar um, cúpla daoine uh, ó Oileán Chléire a chuaigh An bhfuil? ar bunscoil liom i bhfuil sa Ghaelscoil i Sibrí. Um, Eoin O'Driscoll, ó An bhfuil aithne agat air? Yeah, bhíos i Oh no, no, chuaigh mé ar meán ar mheánscoil leis. Níor chuaigh mé ar bhunscoil leis. An bhfuil aithne agat ar Siobhán? Eagarthóir. Aithne súl, saghas. Jesus. Agus um, agus um, Leah. Ó um, na Spéiclí. Yeah, chuaigh d'fhreastail sí ar bhunscoil liom. Níl mórán aithne agam uirthi now, just as in bhí sí agam sa siopa agus sin Like I think. bhíomar sa Ghaelscoil i Skibbereen agus Gaeltacht é Oileán Chléire. Oh. Sin é, like nach nach deir sé sin é an scéal san iomlán. Tháinig Wait, sí. cad atá sé ag rá? Go go tháinig siad amach ón oileán chun dul Yeah, ach an t-aon rud ná an scoil atá ar Oileán Chléire níl ach like an bhliain seo tá deichniúr sa scoil go Yeah. hiomlán Tuigim. agus um, sin an Ní raibh sé chomh mór sin ó am an Ghorta. Oh, You know, so like as in tá saghas vicious circle, fáinne fí, sin an t-ainm air, fáinne fí ann mar like níl fonn ar daoine freastal air mar níl sé rómhaith. Agus Toisc, yeah, yeah, agus ansin toisc nach bhfuil daoine ag freastal air níl sé rómhaith, you know. Yeah. Yeah, so as in Like ní like an mbeadh tú ceart i d'aigne dá sheolfá do pháiste ar bhád gach maidin chun dul ar scoil like. Ach no, ní théann siad ar an mbád mar as in éinne a freastalaíonn ar scoil lasmuigh den oileán, cónaíonn siad like ar mórthír. Ah yeah, mar bhunscoil. No, um, an rud a tharlaíonn de ghnáth is, de ghnáth téann na páistí ar an oileán go dtí an bhunscoil ann ach uaireanta just tá roinnt like cúpla daoine a théann like áiteanna eile Yeah, but as in cónaíonn siad ar an mórthír. Bhí an cailín, bhí an cailín san. Yeah. Yeah, ag teacht. No, ní féidir mar níl an bád ag, ní thosnaíonn an bád go dtí 9. Ó, seans go raibh sé just uaireanta. Like as in, Yeah. seans gur chuaigh sí abhaile, go ndeachaigh sí abhaile agus tháinig sí thar Yeah, n-ais b'fhéidir, yeah. ar an Chéadaoin nó rud mar sin. Yeah, mar sin. Just is cuimhin liom like bhí an bád déanach nó rud mar sin. Or braithim that, ó, ar an Luan, de ghnáth téann siad amach ar an mbád ag like bíonn bád ag a 7 a chlog ar an Luan ag dul amach agus ansin bíonn sé ag a 9 gach uile lá eile. Tá sé sin uafásach. As in níl fadhb agam leis an bád, just bhíos ar an mór uaireanta sin in an samhradh where I was just kind of like oh my god, is féidir liom snámh ag an bpointe seo like as in just like as in riamh mo shaol ní raibh ní raibh orm like smaoineamh faoi cén t-am a bhfuil an bád nó aon rud mar sin. So bhíos like bhí just bhí chomh ait just chun suí ar an oileán and just like ok táim chun dul amach amárach now go dtí just give rud éigin ar mo lá ar mo lá saor. I'm like oh wait no an féidir liom cén t-am a bhfuil an bád is gach rud agus bhí sé just chomh ait chun like smaoineamh faoi you know. Conas a raibh sin ann do Ghiúin an bhfuair tú an bus? Yeah um gheobhaidh mé no fuair fuaireas I suppose yeah fuaireas an bád go dtí Dún na Séad agus ansin just um bus go dtí Scib. Ó na busanna in iarthar Chorcaí. Sin an dtuigeann tú anois an fáth De ghnáth gach éinne in ann tiomáint. An ag an no actually de ghnáth bhí an ceann go dtí Scib ceart go leor nó bhí sé i gcónaí ann mar bhí é chun stop but um bhí air a bheith ann mar as in braitheann gach duine ar an bhád sin you know Yeah, tuigim. but aon cheann eile just like conas gur féidir libh cónaí ann Ach é sin ráite tá sé níos fearr ná atá agam sa bhaile mar níl fiú bus stop againn you know Sin yeah níl bus againn ach oiread. Is is like is sin um, ar a laghad like 20 nóiméad sa charr chun dul go dtí an Yeah, anois freisin yeah agus ag an bpointe sin seo kind of like always been just small like Ní bheifeá in ann é sin a shiúl. Yeah, yeah. Bhí rí rothaíocht agus cad a dhéanann tú leis an rothaíocht Yeah, yeah, sin an fadhb. No, like as in bíonn siad i gcónaí ag rá, oh caithfidh tú like busanna is rudaí a úsáid mar tá sé níos fearr like more like Níl sé It's like yeah, but conas gur féidir linn like níl siad ann chun úsáid. No. Táim just chun caife a dhéanamh arís. Ceann gach uair, sin go maith. Beidh tú just up the wall Ó, tá you. saghas- ó, beidh mé go hiontach nuair a tháinig obair, beidh mé ag rith timpeall Beidh mé timpeall, yeah. Tá tú suas go Ireland. Yeah, that's true. Oh, Jesus. Fair play duit. Yeah, so. Good. Alright. Ó, an raibh tú ag déanamh an comhrá go dtí a haon nó mar sin? No? Yeah. Dúirt is that look? Cárthach é sin actually. Fair play. Tá sin ag cur isteach ar an seo. Tá sé eagla orm go bhfuil mé tar éis rud a dhéanamh. No, I suppose actually dúirt sí gur just gur sheol sí an iomarca cuireadh agus like ná ná tréan ar an Yeah, beidh sé breá. Tá sé fós connected agus sin an rud is tábhachtaí. Ó tá Seánie déanach sin go breá. Yeah. Cé go dtéann spreagtha an rud seo. Cúig nóiméad déag. Actually, bhí sé sin in England. Bhí mar sin an tapa. No, in fairness like. Yeah, Seánie gan an t-am. Gan an sin seo. Sé. Beidh tú marbh anocht. Yeah, tháinig obair ag leathuair tar éis a 8 go dtí 12. Tá cleachtadh agam ó 1 go 6 agus tá cruinniú agam ag a 6 go dtí 7. Jesus. Agus bhíos chun freastal ar an rac ar feadh cúpla le haghaidh As in like aréir bhí sé just like bhíomar chun dul chuig an rac tar éis suas agus like as in smaoineamh iontach bhí ann ag an am like smaoineamh iontach bhí ann ag an am like agus anois táim saor táim chomh sásta nach raibh mé sa rac mar like bheadh mé just marbh. Ach tá an rac an-dainséarach mar is féidir leat 3 vodka agus whites a fháil ar feadh 10 euro. Fuair mé, d'ól mé 12 vodka whites. So Oíche Samhna. Sin é an fáth Wait, an raibh tú? Cé mhéad? 12 cinn. Jesus, Hannah. Christ. €40. Bhí sé Bhí mé ceart go leor. Ní raibh mé sa Well yeah, ach cé mhéad vodka now atá actually rud mar sin ó amach like. Tá shot amháin ann. Yeah, but you know, shot beag a bhí ann, you know, shot kind of lag. I like bíonn siad very like light, you know. Ar fhaca tú Danny riamh ag déanamh cocktail nó rud éigin? Cé Danny? An fear sa rock. Yeah. Like bíonn sé basically déanann sé uisce leis an vodka agus sin é. Ah no, cuireann sé cuireann sé like an just cuireann tú an rud suas agus Yeah. téann sé síos. No. Tá sé measured cheana féin. Ar fhaca tú like Danny ag déanamh é? Like tá aithne agam ar Danny ó An- bhaile like ach tá sé chomh An like bainisteoir. Yeah. An fear like ceannaíosta yeah. Yeah, cuireann sé an rud. Ní dhéanann sé, bíonn an buidéal leis an pipey rud. No, no, déanann sé chonaic mé like tá Well like an t-aon uair go raibh mé ag déanamh é bhí sé just like tch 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 gone. I was just like in dáiríre Danny like as in Cad a bhí á á Ní bhíonn just bhí rud éigin le vodka ar aon nós agus literally bhí like an méid sin ann agus he's kind of like ah no lads come on like An bhliain é yeah it's just go féachaint agus like rinne sé an rud. Okay well just b'fhéidir an uair sin nach raibh sé Like caithfidh tú nó tá an buidéal gan os cionn agus Yeah, tá an yeah. shot measured cheana féin agus den tú an rud agus Do you know like agus tá trí cinn freisin so ní raibh like leath shot mar caithfidh tú fanacht ionas go Yeah. sé míthe ach rinne sé ceann difriúil gach ceann so bhí sé fantastic. Well as in like just aréir now arís is na cocktails as in so do you know like daoine atá like b'fhéidir mar sin like agus na cinn bliana mar sin bhíos like oh is bliana mór é sin now beidh seo ar fheabhas bhí like an méid sin vodka agus an méid eile bhí sé like apple juice is rud mar sin agus bhíos kind of come on like €3 like as in tá a fhios agam nach bhfuil sé ach €3 fós kind of bhíos like yeah lads come on like Yeah. Yeah, mé am ag sean dúis. Ceathrú sé dúirt sé. Yeah. Let's say bíonn sé déanamh do gach uile rud like. Slán. Slán, go léir leat. Morning person mé. Go léir leat. Shot club. Dá mbeadh tú ag éirí gach lá ag a seacht, bheadh sé ceart go leor. Well like Dick like is morning person mé de ghnáth. Mise freisin. But tá like leathuair tar éis 5 kind of pushing it. Although é sin ráite nuair a bhíos nuair a bhíos san Ardteist um gach uile lá like ó an Luan go dtí an Déardaoin éireoidh mé ag like 5. Mise freisin. N'fheadar cén Ach fáth. fós bhíos like Sílim, dá mbeadh mé suas ag a leathuair tar éis 5, ceap, ceapaim go mbeadh sé níos fearr ná leathuair tar éis 4 agus níl fhios agam cén fáth, just, do you know, tá an ceathair a chlog ar maidin agus a ceathair a chlog an-luath ach tá 5 ceart go leor, yeah. But like as in ag an am like nuair a smaoiním ar m'Ardteist like bhíos chomh buartha faoin méid staidéir is gach a bhí á dhéanamh agam. Bhí an iomarca á dhéanamh agam ach ní raibh mé in ann é sin a fheiceáil like bhí mo thuistí i gcónaí ag rá liom Réidh téigh a chodladh like tá sé ceart go leor ní chaithfidh like ó m'athair bhí sé chomh chomh buartha fúm ag éirí ag a 5 gach maidin agus like de ghnáth éiríonn sé ag a 4 mar um tiomáineann sé trucanna so as in bíonn sé suas an-luath so as in aon uair gur bhuail sé liom like agus é ag imeacht agus mé ag éirí bhí sé bheadh sé gan like an bhfuil tú cinnte? Like is féidir leat dul ar ais a chodladh like ní ní bheidh aon duine ag tabhairt amach fút you know? Like no dad táim ceart go leor like he's like an bhfuil tú cinnte? It's like dad bhíos sa leaba ag like 10 aréir and he's like yeah an bhfuil tú cinnte? Bhínn like ag staidéar sa chistin go luath ar maidin Yeah, agus bhí bhí Dad ag déanamh na ag tabhairt aire dos na hainmhithe agus rudaí agus like chonaic sé mé tríd an fhuinneog gach maidin Yeah. like is roimh a sé agus or you know thart ar a sé agus bheadh sé like do you know, don't be kidding yourself now about study agus it's like Go hálainn, go breá, Dad, like was it She was ceart go leor in aon chor bhí like Ag an am, ag an am bhíos ceart go leor, ach ceapaim, ní raibh mé, yeah, ní raibh mé, ach bhíos ag rá go raibh mé. Ceapas Ach an gur fáth, Ceapas nach raibh aon rud á dhéanamh agam, bhíos like caithfidh mé níos mó. Sin an rud, sin an rud, bhíos chomh just gafa leis an méid staidéir a bhí á dhéanamh agam. Like, as in, agus anois ní, ní féidir liom staidéar. Anois táim just i gcónaí like is mise like mo shláinte an rud is tábhachtaí. Sin an rud, yeah, táim tar éis é sin a foghlaim, a fhoghlaim? A fhoghlaim, pardon. Agus um yeah, like ag an am bhíos chomh, like as in tar éis an teastas shóisearach fuair mé like um 9 1s, 9 A's agus B amháin. So bhí gach duine kind of like caithfidh tú rud cosúil le leigheas nó like um chun a bheith ag tréadaí nó rud mar sin. So ansin bhí an saghas brú orm like sular fiú thosaigh mé an Ardteist agus bhíos ceart go leor sa chúigiú bliain ach sa séú bliain um like as in like ní ní féidir liom staidéar sa tráthnóna like nó like ó like a sé a chlog ar aghaidh so stopfaidh mé like a 8 nó rud éigin agus ansin rachaidh mé a chodladh like b'fhéidir a 9 nó rud éigin agus ansin bheadh mé ceart go leor ansin chun éirí ag a 5 mar just bhíos ag déanamh é like you know backwards agus fós cheap gach duine go raibh mé chun pléascadh nó rud éigin toisc go raibh mé ag éirí ag a 5 I was like yeah ach bhí go leor codladh agam agus bhí siad like yeah but tá sé a 5 and I was like yeah but bhí 8 uair agam like tá sé ceart go leor. Is cuimhin liom bheadh bheadh mé ag staidéar like ó right ó deich cúig is dócha go dtí naoi no agus bhí leath briseadh leathuair idir a deich bhí cúpla briseadh beaga agam agus ansin briseadh cúig leathuair tar éis naoi nó a deich agus ansin déanfaidh mé mo abhaile agus bheadh mé just like Yeah, just trying to get it. Sure as in, b'fhéidir like a 5 thosóidh an staidéar staidéar agus ansin like no like an déanfá an like no déanfainn an like obair bhaile nó rud éigin ansin agus ansin bheadh dinnéar agam ag a sé agus ansin ó like leathuair tar éis a sé go dtí like a hocht bheadh staidéar agus ansin ó hocht is naoi bheadh sa seomra suí like ag agus bheadh like leathanach ag m'athair agus bheadh air like ceisteanna a chur like orthu ar gach rud a bhí ar dhéanamh agam an lá sin agus ansin an like ag a 5 a chlog ar maidin bhí mé ar ais sa chistin agus bheadh sé like Marie you'll kill yourself and I'm like yeah but tá ceart go leor agus anois táim kind of like no bhí an iomarca á dhéanamh agam. Like nuair nuair a deireann mé yeah like ó tá an fíor gnóthach nó or amárach, déarfainn, ní bheidh mé i dteagmháil leat go dtí an hAoine, an Aoine nó rud mar sin. Bíonn sé like, an bhfuil tú ag staidéar i gcomhair 2 lá, like, tá mé, bhuel, tá mé ag obair, ag staidéar, tá sé like, like, tóg go bog é. Yeah, stop. Bhí m'athair chomh buartha faoi rud mar sin. Bhí sé chomh cinnte go raibh mé just chun, you know, breakdown a bheith agam. Agus do you know what, bhí an ceart aige. Beag nár, Oh, like, mise freisin. yeah, like, beag nár just Thit thit mé mé as a chéile. Thit mé i laige lá amháin. Oh yeah? Ar an strus. Bhí fuair mé migraine agus thit Thiteas i laige sa seomra folctha ar scoil. Bhí mo mháthair ar buile leis an scoil. Bhí sí like cén fáth go bhfuil sí chomh fé bhrú agus bhíodar like no. Sin an rud, yeah, mar sin. Agus níor chuir éinne eile an brú orm. Sin an rud, bhíos ag cur an brú orm féin ach fós cheap mé go raibh mé faoi bhrú ach ní raibh éinne ag cur an brú orm. Bhíos i gcónaí ar tí like gol. Bhíos like literally ag siúl timpeall like uair amháin bhíos ag caitheamh um, tracksuit pants ar scoil. Chaith gach chaith gach éinne tracksuit pants sa séú bliain. Agus dúirt an príomhoide liom lá amháin bhí sí like ní hiad sin like na pants ceart nó whatever agus bhíos like agus bhí sí like bhí sí just like tá sé ceart go leor go leor agus bhíos like Bhíos literally like literally bhíos like ar tí. Bhíos like As in um, Agus uair amháin just bhíos in LCVP right agus sheas mé suas, shiúil mé amach agus d'imigh mé like. No, ní raibh LCVP agam mar just bhí an iomarca ábhar agam an pointe seo and I was like okay caithfidh mé like líne a tharraingt like caithfidh mé stop ansin. Hmm? Yeah, sin an rud bhíos kind of like tá an iomarca á dhéanamh agam cheana féin like Níl orm aon rud eile a dhéanamh but um Slán. Slán! But sure sin, de ghnáth like gan aon bhrú a bheith orm bíonn saghas like anxiety agam so ansin is cuimhin liom um bhí lá amháin n'fheadar cad a bhí ag tarlú but um just bhí mé ag ithe ar an dinnéar like n'fheadar cén like do you know an raibh scrúdú agam like timpeall an am sin nó rud éigin but um just bhíos faoin bhrú like an méid bhrú sin just like bhíos ag just ithe mo dhinnéar so bhíomar just ag caint faoi like just mé féin is mo thuistí just ag caint faoi just rud eile like gan aon like teacht ar scoil gach rud so just sheas mé suas shiúil mé amach agus shuigh mé sa leithreas just agus bhí like panic attack agam agus bhíos just ag suí and I was like níor dúirt éinne fiú like aon rud dom agus bhíos like ag titim as a chéile and I was kind of like Ok, caithfidh tú stopadh, caithfidh tú fanacht sa leaba agus gach rud. Ó, an lá, bhíos ag an do you know an cruinniú tuismitheoirí agus Oh yeah, yeah. um, múinteoir agus bhí orainn freastal air freisin. Agus dúirt mo mhúinteoir matamaitice, yes. Dúirt mo mhúinteoir matamaitic liom go mbeadh go leor pointe agam muna raibh mata ardleibhéil agam agus ba chóir dom é matamaitic gnáthleibhéil a dhéanamh ionas nach mbeadh an brú sa bhreis orm, right? Agus déanann sé sin a lán ciall. Yeah. Oh lads, bhíos trí na chéile. Bhíos like, níl mé ag déanamh ábhar gnáthleibhéil. How dare you, yeah. Bhíos like, agus just Chuaigh mé amach go dtí an carr agus just thosaigh mé ag gol. Like, agus bhí an ceart aici, like, bhí sí lán agus dheineas é agus bhí sé go hiontach, bhí níor dheineas pioc staidéir don mata. Oh yeah? Bhí sé go breá, fuair mé B, B1 nó rud mar sin, gnáthleibhéal, agus níor ní raibh sé uaim ar aon nós, like, bhí go leor. Cé mhéad ábhar a bhí agat? Um, 7 is dócha. Bhí 8 ábhar agam agus bhí siad go léir ardleibhéal, okay? Agus bhí an iomarca agam, like ag an am bhíos like oh caithfidh mé 2 cinn sa bhreis a bheith agam. Oh bhí seans go raibh 7, no bhí 7 agus LCP. Oh yeah, but as in like um is cuimhin liom lá amháin like bhuail leis an um múinteoir maite mé ar aon nós agus mo dheartháir actually mo chlann léir ach um just didn't ceart again. Anyway bhí sé ag rá le mo mháthair like níl sé ag teastáil uaithi like is féidir léi an um like an gnáthleibhéal a dhéanamh agus mar sin bhíos just kind of like how dare he oh cé a cheapann go bhfuil aige agus like ní dhéanas é agus ag smaoineamh ar like mar mise an t-aon duine sa chlann um a bhí ardleibhéal de mata acu so bhíos just i bhfad ró like stubborn chun like an gnáthleibhéal a dhéanamh mar bhíos kind of like bhí daoine i gcónaí ag cur mé féin agus Eoin i gcomparáid like so like nach bhfuil Eoin ar fheabhas ansin nuair a dhein mé an rud céanna bhí siad kind of like oh yeah whatever you know so then bhíos kind of like caithfidh mé an ardleibhéal a dhéanamh don mata agus fuair mé like le haghaidh tamaillín ansin cheap mé go raibh mé chun like like teip a fháil sa mhata agus tháinig mé amach le B3 agus just bhíos chomh cinnte like as in do you know nuair a deireann tú leat féin tá tú like like ní féidir like sure yeah tá tú fásach tá tú fásach agus rudaí mar sin agus ansin ní thugann tú faoi deara actually táim ag fháil like B's is rudaí sa scrúduithe but actually bhí an B3 fluke ollmhór like but like ní raibh sé fiú like bhí A1 spáráilte agam Agus bhíos kind of ag féachaint ar ais like, féach ar na oíche amach go léir is na cóisir go léir nach raibh mé ann agus cén fáth nach raibh mé ann ach chun A1 spáráilte a fháil. And I was sitting there just ag rá liom féin like an fiú é like as is as ní raibh mé in ann é sin a fheiceáil go dtí go bhfuair mé gabh mo leithscéal mo like torthaí agus bhíos an-bhródúil asam féin is gach rud ach fós bhíos kind of like ní raibh saol agat ionas go raibh tú in ann like é seo a fháil agus ní raibh tú fiú chun é a úsáid sa saol like. Níor ní níor fhreastail mé ar fiú like do you know comaoineach agus Just stop like cheap mé just an fhadhb a bhí agam ná cheap mé go raibh gach duine ag déanamh é seo go raibh gach duine ag déanamh an méid obair seo so as in cheap mé go raibh orm é a dhéanamh ionas go mbeadh mé like Ach ní ag an leibhéal céanna. Ní bheidh mé ag déanamh faic eile. Yeah, no, as cuid de na daoine ní raibh faic againn. Uh, Is alright. Grocery shop an bhfuil seo like. Um, an bhfuil gá freastal ar ar léacht ag a haon? An dóigh leat? Cad Clinical skills? Yeah. Ah yeah, we're ríomhphost Yeah, ar aon nós. freisin ach bhfuil sé ríomh. Say tá, I'd say beidh siad dul tríd like conas gur féidir leat presentation a dhéanamh. So, oh Jesus, thoughts. B'fhearr liom um, dul Yeah, tá mé ag ceapaim gur like rachaidh mé abhaile now ag a naoi. Mé a chodladh le haghaidh b'fhéidir uair a chloig. Caithfidh mé céad bheith agam freisin. Más féidir leat a fheiceáil like Ní raibh céad agam ar maidin like hunger so it's Yeah, mo cheann freisin. Well as in ní raibh mé chun céad bheith agam inniu like ach. Seans go mbeidh an deis agam céad a thógáil ag a dó dhéag. Oh yeah, bhí uair a chloig agat ansin. Ag uair a chloig chun dul abhaile i céad agus ar thine. B'fhéidir like oh no. Actually no. Cid ar chun clár bhí sin sin mar is gonna rá as féidir leat rith go dtí an margadh and I was like oh wait níl aon shop rún or aon rud agat. Actually ag an pointe like nuair a shroicheann tú an margadh bíonn tú beagnach abhaile ar aon nós so. Yeah. Sin é. Oh táim just chomh tuirseach. Oh. An bhfuil sé anseo? Dúirt sé go raibh an doras ar oscailt. An bhfuil sé Chuireamar like um A1 má más féidir leis an geata a oscailt tá sé ceart go leor. Just fanfaidh mé ag an doras dó. As in tá an doras ar oscailt. An doras Le canna. Doras an árasán? Yeah. Le canna bhuel bhí ag an am I'd say dún b'fhéidir an cailín sin é Oh no, but. D'fhágamar d'fhágamar ar oscailt é, bhí sé. Yeah I know but b'fhéidir gur dún an cailín sin é. Dúnta? Oh yeah okay. Tuirseach. Dia dhuit Seán. An tí. An tí. Yeah, go breá. Raibh tú amach? Ní raibh, no. Ní raibh no just sa bhaile. Bhíos chun dul amach sin a bhain chuir mé m'ainm síos in in Éirinn. Ah yeah. Thit mé i mo chodladh aréir so Ní sé sin ródhona so like 7. Yeah. Yeah, sin go breá. Tosnaíonn coláiste ag a deich anyway like so. Seo go dtí naoi nó? Seo go dtí naoi. Píosa bricfeasta agus ansin coláiste. Súil agam go mbeidh like nap agam ar anseo agus na chéad léamh. Like tá chun iarraidh bheith agam chun é bheith agam. Cén t-am a bhfuil na chéad léacht? Mionlaigh. So it's like Like beidh mé ag rith timpeall Áras na Mac Léinn. Oh táim literally chun just rith abhaile like. Táim ag obair ag leathuair tar éis a hocht. Cad a dhéanann tú like leathuair tar éis a hocht? Like cén chaoi now? Oh beidh bíonn orm na fucking leithreasaí agus rudaí. Oh okay. Na boscaí bruscair bíonn an iomarca bruscair bíonn an méid oh an bruscar ón chistin like do you know? Oh Jesus yeah An that's right. crap agus rudaí mar sin. Agus ó seo mé go réir. Oh yeah, caithfidh tú like ní bheidh gan a socket. No. Tá mé ag an desk so. An oibríonn sibh in Uber freisin? Yeah. Bhí sé bhí nuair a nuair atá tú san Uber go dtí closing bhí an áit sin é. Oh, ceart go leor, yeah. Oh, yeah, glan in Eve. Oh, bhí sé closed. Well, bhí sé actually ceart go leor. Ní fhaca mé tú riamh ag obair in Uber. Tá mé ag dul iarraidh rud like dul isteach agus Ní raibh sé Bhí cheana ag obair. Ní raibh an gáir but Bíonn Colm i gcónaí ag obair in Yeah, Uber. bíonn sé ag obair. Like as in gach uair a théim isteach bíonn sé ag obair. Yeah, see, like bíonn sort of favourites ag na bainisteoirí so like bíonn féin i gcónaí ar an it. An an raibh sé Bhfuil sé sin go breá, bhfuil? Well, deireann gach aon duine ach caithfimid saghas like má tá fadhb ag aon áit san fhoirgneamh, Yeah. tá muid like caithfimid like freagra a fháilt. Like, yeah. So má tá like spill nó aon rud, bíonn orm rith suas an staighre leis an mop agus an microphone agus bíonn like agus na leithrisí agus bíonn daoine chomh drochbhéasach. Oh, I'd Nuair say. just tá fonn orm like seiceáil an bhfuil páipéar ar an leithreas like ní gá duit just siúl isteach ann mar like níl mé chun an stál a ghoideadh. Oh lads, Cuimhním sin ón samhradh like um gach uile lá bheadh ar an leithreas a ghlanadh agus you know na saghas daltaí now seo just like tired ag agus tá siad like chomh cool is chomh like only I just bhí siad chomh like bhíos ag féachaint orthu like an raibh mé mar sin nuair a bhíos ag aois like as in bhí siad uafásach agus gach like 2 uair in aghaidh an chúrsa bheadh siad ag dul go dtí um Sherkin like go dtí an trá agus bheadh gaineamh i ngach áit agus bheadh ort é a ghlanadh agus bheadh sé like greamaithe go dtí na malaí is gach rud agus just like conas like conas gur féidir leat é sin a dhéanamh oh Jesus haunt me. Bíonn na leithris. An rud is measa ná do you know nuair a níonn tú do lámha agus faigheann tú páipéar leithris chun iad a triomú. Yeah. agus bíonn fucking píosaí beaga páipéir amach an t-am sin agus tú like oh tá sé chomh sin chuireann sé isteach go mór orm. Yeah, chuardaigh mé um, pair of Converse sála amháin uair amháin. What? Sa leithreas. Bhí siad just fágtha. Yeah. Conas gur féidir leat like Converse a chailliúint? Tháinig mé amach agus like an bhfaca sibh éinne like gan bróg? Sin like na cinn inniu ar nó? No, just see staighre. Like B'fhéidir go raibh sé like i mála chun like dul to Meirlig nó rud Oh, éigin. agus uair amháin eile bhíos ag glanadh right agus bhí scuab scuaine mór agus bhí cailín ann le like buidéal rud eile like like juice nó rud agus tháinig mé thar n-ais go dtí an leithreas like tar éis 15 nóiméad agus bhí an buidéal ar an urlár agus bhíos like tá bosca bruscair díreach ansin Yeah, like is fuath liom é sin like níl sé deacair chun é a phiocadh suas agus cur agus isteach bíonn like. orainn do you know an rampa agus an amphitheatre a scuabadh Oh, Agus dáiríre. bhíos ag scuab, bhíos á scuabadh, like can't be arsed le scuab agus na dustpan agus bhíos like do na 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 agus uair nó de ghnáth nuair a thagaim agus é go bhfuil like saghas cuma like créatúr bocht orm le mo scuab agus bíonn gach duine like cuireann siad na toitíní isteach sa bhosca bruscair nuair a thagann. Ach bhíos ag siúl just bhíos ag you know scuab an amphitheatre you know lá deas é agus gach rud agus Bhí buachaill like ag suí ansin like bhíos like anso agus ag seasamh ag you know déanamh mo rud agus sháigh sé suas a load of phlegm agus bhíos like bhí sin ansin agus bhíos like bhíos like bhíos like Cén fáth a dhéanann daoine just chuaigh mé isteach mar bhíos like no like oh my god. Ní féidir leat é sin a chur sa scuab like no Bhíos just like drochbhéasach like Sin just chomh like sin ceapaim déanann daoine dearúd uaireanta go bhfuil just gnáthdaoine atá ag déanamh na bpostanna seo like sin Yeah. bheadh siad in ann na poist seo a dhéanamh ach ceapaim go ndéanann siad dearúd ar sin uaireanta Agus just uair like amháin oh bhí it's an cleaner. rud céanna á dhéanamh agam agus bhí beirt lads like you know do you know tamall ón amphitheatre agus bhí like ceapaire acu agus bhí like saghas bet acu like an mbeadh siad in ann é a chaitheamh go dtí an amphitheatre agus dheineadar é agus bhíos like oh go raibh míle sin deas like le cheese agus trátaí agus Yeah, yeah. bhíos like iontach Yeah. scuab mé sin díreach nóiméad ó shin ach sure féach like déanamh Yeah, arís é. Cheers, yeah. Tá an am agat, yeah. So again, it's like níl fhios ag daoine gur dalta muid like mar i rith like in Havana's like it's Sin uafásach. You know bhí like na buidéil 7 Up agus Coke like just don vodka nó a leithéid like agus bhíonn sé suas like ar an counter nó rud éigin ach just piocann siad suas é agus bíonn siad ag ól amach as like and tá tá mé ag seasamh like sin like gach duine eile. Yeah. Caithfidh mé buidéal iomlán anois a chaitheamh amach like you know. Oh sin oh gosh Like an oíche faoi dheireadh there phioc duine suas fiú like buidéal MiWadi like ní raibh sé fiú curtha le uisce like it was just MiWadi amháin agus like two times san áit anyway like you know. Jesus. Actually an bhfuil aithne agat ar um, Katie Doherty? Bhí sí ag obair. Yeah. Yeah, yeah. Mar a thosaigh mé aréir was actually bhog mé bhog mé suas soir go dtí Havana. As in na scéalta a chuala mé ó Katie like An áit Jesus. sin is dochreidte like oh my god. Just oh na rudaí although um you know bhí kind of like bhí sé an mar like aon uair a bhí mar like i Havana's nuair a léigh an seo seo college I rachaidh thíos chuig Rudens agus Oh, really? like as in just rachaidh sí suas go dtí like na bouncers gach like hey go stop just pop straight in us. Sin é like ar ar an Máirt you know bhí an ENTREC training. Yeah. Agus ar fuair tú an eolas faoi sin? Yeah. No, ENTREC. Yeah, an mar bhfuil tú is cláraithe leis an student union? Yeah, tá. Ní raibh in ann dul go dtí an retreat. Yeah, sin go raibh ní raibh Mar níor léigh mé an ríomhphost agus bhí sé lá Ní raibh sé agus bhí like Tá what? like gach gach sleamhnán agam ón rud anyway so is féidir liom iad a thabhairt. Gach duine like just go breá. Tá tú an-bhuartha faoi like. Yeah, well no like bhí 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 fíor bhuartha faoi bhí like bhíos like oh my god like Charlie's ar buile. Yeah, no, He looked Charlie's It's ar go buile. breá bhí bhí m'aon bhaile ar an lá like so you know tá an eolas go léir agam. It's go breá. But anyway bhí an inspector féin ar an Máirt agus nuair chuaigh like you know na class reps go léir amach chuaigh like an SU agus cuid den ins crew isteach go dtí Riordan's like seachas dul go dtí club like mar just bhí like ceol em just bhí ceol ann like seachas nó DJ nó like agus bhí sé níos fearr like tá sé costasach like sin cuid de like you know. But yeah just siúd bhí mé ann agus do Rory O'Donnell an eh an welfare officer, d'oibrigh sé in Chambers so tá Chambers agus Riordan's ag ní an an áit céanna ach you know bheadh aithne ag an yeah an úinéir céanna so bheadh aithne ag an na hoibrithe go léir. So shiúlamar suas agus bhí like a lán daoine eile agus us féin gach oíche i Riordan's agus just dúramar leis an bouncer look tá beirt nó triúr nach tú fé haon agus go breá let's go and run away there. Yeah, anuraidh bhíos i mo chónaí le beirt bouncers. agus bhí sé an rud is fearr. So tá aithne agam anois ar like beagnach gach bouncer i gCorcaigh so fiú má tháim absolutely ólta ligtear isteach mé I'm like hi Josh! Oh sin an rud Agus tá sé like go on. Yeah sin rud is níl fonn orthu like a rá oh hey had a good stop but you Bíonn siad like yeah. Nuair a théann like nuair a théann grúpa dúinn amach ó obair like so nuair táimid an-ólta so raghaimid dtí Havana's nó Riordan's mar toisc go mbeimid in ann dul isteach like Yeah. oh god agus ansin like you know oíche amháin there bhí mé amach bhí rud ann like oíche like you know na daoine ag cur toitíní sna meaisín like sna pubs nó like bhí like oíche acu sa Secret Garden so sin go breá thosaigh sin ag like leathuair tar éis a seacht. Ach níor fhág mé an áit go dtí leathuair tar éis a sé an maidin dár gcionn. Sure míle uair, like as in like beagnach let's say 2 míosa like anuraidh bhí um Katie ag cónaí ar ár dtolg agus um míle uair tháinig sí isteach ag like a 8 a chlog ar maidin absolutely ólta bheadh sí like tháinig sí isteach like hey lads come smash it agus bhí sí an ag ithe an bricfeasta like Cá raibh tú? She's like oh yeah this is sin Charlie's is gach rud like what? And she's like oh yeah like is it bhíomar críochnaithe ar an obair is bhí fonn orainn dul amach agus like yeah and I'm like how like Gach gach Satharn fan daoine ann agus like an Domhnach nó sa Jazz Weekend like beidh a lán daoine ann chomh maith like sin sin na huaireanta a théann daoine go Charlie's really. Yeah téann an criú ó Áras na Mac Léinn amach freisin agus téann siad amach like mar bíonn bíonn Satharn againn uair sa mhí is dócha agus ansin bíonn cóisir tí tar éis agus ansin Charlie's. Cá bhfuil Charlie's? Down síos ag na docks Yeah ag na duganna. in aice le City Hall. An raibh sé ann? Oh okay. Nach bhfuil sé fíor rough? Tá yeah tá sé like Well like níl níl sé rough like it's just na daoine a bhíonn ann sea a bhíonn istigh ann like it's just you know Rough. Ní like but sure like níl aon rud eile le déanamh acu seachas ól like. Sin an like sin mar tá sé like an áit a osclaíonn ag like a shake ar like ar maidin yeah like. Yeah tá Charlie's agus the Welcome Inn. Like tá an ceadúnas sin acu like chun oscailt go luath toisc like um an cabhlach like an Navy Yeah. blianta ó shin but Sin é, yeah. anois it's just leis na daoine like go bhfuil fadhb acu like agus na daoine a oibríonn i clubs agus na like Yeah. like dul i ndiaidh obair like but like tá like they like níl an Welcome Inn sásta glacadh le daoine atá ag teacht ó obair ach like i Charlie's like tá sé go breá bíonn like cead againn like ár ár eh ceol féin a chur ar siúl agus gach rud like. Mar tá fhios acu go mbeidh ní bheidh mórán trioblóid agus just beidh Yeah. beimid Yeah. ag caitheamh an iomad airgid anyway like so tá an sásta Má glacadh tá le. siad ag obair like in áit mar sin ar aon nós beag Yeah. is agat like Oh gan yeah. you know Ní bheinn in ann a bheith ag ól don oíche agus ansin ar maidin. Well like ní I'd say 5 a chlog an is déanaí like an t-am is déanaí ní tos ní ní tosnóimid go dtí like leathuair tar éis a ceathair 5 a chlog anyway. I mo chodladh like. Go dtí go bhfuil an áit like you know glan agus leithéid agus Yeah. na buidéil go léir déanta agus gach rud like so. An chéad an chéad deoch bíonn sé timpeall leathuair tar éis a ceathair nó rud éigin. Yeah, tuigim. Bíonn sé tuillte againn like so, you know. Tá an leathar. In aice le seomra a haon. Ar cas ar chlé agus ansin ar dheis. Is breá liom dul le RC that's gas, isn't it? Tá sé chomh deas. Well like I suppose tá mo cónaí sa bhaile like but still. An bhfuil? Cad as tú? Turners Ah. Yeah, it's breá. It's like tá mé like. Sin fíor dheas, an mbíonn like do mháthair ag cócaireacht agus rudaí? Uaireanta. Uaireanta tiocfaim abhaile agus bíonn orm like rud éigin a dhéanamh mé féin which is go breá. Ní rabhas, bhuel tar éis an deireadh seachtaine seo ní ní rabhas sa bhaile le haghaidh ceithre deireadh seachtaine agus tá fhios agam nuair a théim abhaile ba mhaith liom just duine eile chun an cócaireacht a dhéanamh. Ach mo bhean like oh sure ní raibh tú abhaile ar feadh míosa is féidir leat cócaireacht Sin é like yeah. agus beidh mé like no níl mé in ann like. Yeah sure bhí mé ag caint le duine éigin there an lá faoi dheireadh agus dúirt go raibh abhaile don deireadh seachtaine agus just like an rud is fearr ná just an Sunday roast a bhí acu like Bíonn ceann acu, ceann dóibh siúd agam gach Domhnach. Ní bhíonn Sunday roast agam ariamh. Actually, tháinig m'athair, okay, yeah, do tháinig m'athair suas ar an Domhnach agus bhí dinnéar againn sa bhfeadach so bhíos lán sásta agus cheannaigh sé na siopadóireacht dom agus Don tseachtain. Yeah, agus thug sé, ní raibh sé ach like €10 agus thug sé €50 dom so bhíos like, oh, beidh mé ag fanacht i gCorcaigh. But I suppose an mbíonn tú like ag obair roimh deireadh seachtaine in áit mac léinn nó just Um, yeah, well do bhí an chéad deireadh seachtaine nó yeah, do bhí an chéad deireadh seachtaine a leanas suas do bhí is b'fhearr liom fanacht i gCorcaigh ná do bhí níos faic le déanamh sa bhaile like. Yeah. Agus ansin bhíos ag obair an Domhnach an deireadh seachtaine sin an seachtain seo caite just dúirt mé go raibh an-chuid obair le déanamh agus tá mé ag dul go dtí Cruinniú an Domhain. Ó, yeah, ní raibh mé in ann saor ó obair, so. Well, ní, like, déanaim deireadh seachtaine agus cúpla lá roimh an seachtain, like, so. Tá sé deacair oícheanta a fháil saor roimh deireadh seachtaine ansin. Yeah, b'fhearr liom a bheith ag obair ag an deireadh seachtaine ach is dócha go mbíonn an-chuid daoine mar sin, so. Yeah, déanaim an Luan agus an Déardaoin chomh maith, like. Mar níl mórán coláiste agam ar an Máirt agus an Aoine so right. Yeah, sin é fine. Bhí sé sickening though like. Céard? Bhí sé sickening like an post. Taitníonn sé liom like but Oh okay. níl sé le gach duine so. Ceapaim go bhfuil sé, níl ach like 2 shift déanta agam sa bheár ach ceapaim go bhfuil sé saghas stressful. Oh like bíonn sé chomh chomh eh oh my god níl mo intinn ag obair ar maidin. Bíonn sé sin é. Bíonn sé plódaithe like an t-am ar fad like so bímid ag dul an t-am ar fad so níl really deis againn smaoineamh faoi like you know caithfimid Yeah. An rud is measa is dócha tá na pints agus rudaí go breá. Ceapaim ar aon nós. Tá like agus na cocktails breá freisin. Hot whiskies, níl siad sin déanta agam thar fós ach an till sé an rud is measa mar níl na praghsanna ar eolas agam fós so caithfidh mé like mo rud a chur isteach sa till agus ansin bheith like sin €4 agus tá duine eile ag fanacht an till agus ach tiocfaidh beidh sé go breá. Sin é. Tiocfaidh sé. Tá na hot whiskies go breá, it's just, you know. Well tá fhios agam conas hot whiskey a dhéanamh, like, just, it's like, oh, hot whiskey, níl mé á dhéanamh. Sin i gcónaí againn thíos sa Chléire mar like as in tá sé an-ait mar as in tá an like tá an like tá an dí chomh like cén fáth tá an um cheap saor saor like chomh saor thíos agus as in like punt go like €3.50 nó rud éigin. And I was like, yeah, ar an bhfuil sin go hills go an dleathach, but like, do you know, but train us. Um, agus na hot whiskies, bheadh sé like €2 nó €3, like, like má gór, agus bheadh daoine suí istigh ann, bheadh duine éigin ag canadh rud uafásach, agus bheadh sé like 3 o'clock ar maidin, it's just what we go léir suí le na hot whiskies. Where Tá sé go hálainn. Where the hot whiskey involved in IMAX. Oh yeah. Oh, oh lads. Mar tá tú tinn like an rud is fearr ná hot whiskey. Yeah, sin í sin í an fáth sin í beathaigh nó aon rud. Agus like nuair a bhí sé like as in bhíos an-chairdiúil leis an bhfear a bhíos ag obair ann agus um Like an like as in bheadh ag déanamh é an tslí díreach a raibh like út Yeah. so as in bheadh you know like bheadh sé perfect clothes agus bheadh like na spíosraí is scaipeadh agus holy god. Gross. Yeah, like ní bhuel níl aon uisce te againn sa club ach tá aréir I suppose bhíos aréir agus bhíos á dhéanamh ach sa teach tábhairne a bhí mé ag obair roimhe sin i rith an gheimhridh anuraidh like gach rud deoch was hot whiskey like. Yeah. Chuaigh mé trí buidéal de whiskey like beagnach gach oíche na fir na fir aosta go léir like bíonn na bíonn na piontaí acu agus ansin téann siad ar na hot whiskies roimh a théann siad abhaile. Tá sí just chomh kind of comforting like. Yeah. Bheith in ann codladh. Sin é. Sin é actually seans go go rachaidh mé go dtí Annie Macs anocht. I'd say ní bheidh mé in ann. Agus gheobhaidh mé whiskey agus ansin beidh mé i mo chodladh ag leathuair tar éis a 7. Oh tá fonn orm literally dul a chodladh nuair a tháim ar ais ó EU like seriously. Like ag sé a chlog nuair tháim abhaile beidh mé like. Tá gnó go dtí a 7 like anocht. Fucking sickening like. Tá mé open ar an anocht so. Oh Jesus. Cén t-am a bhfuil tú ag obair? Leathuair tar éis a 9. Jesus. Aisteach é níl gá Tá mé ceart go leor mar níl sé tá sé leathuair tar éis a 7 anois so 12 uair beidh mé fós ag freastal. Oh no beidh mé gone like. As in i ndáiríre bhíos ag luí i mo leaba ar maidin nuair a bhí m'alarm ag bualadh agus bhíos kind of like fiú é. Like an fiú an fear gur bheidh ar Níl contine. gá like it's 3 uair a chloig bhíos Oh stop yeah bhíos i mo dhúiseacht ag like leathuair tar éis a 3 so bhíos like Hannah Ar codladh go dtí leathuair tar éis a 4. No as in like níor thug mé faoi deara go raibh mé like saghas ar meisce go dtí gur tháinig mé abhaile so it's just ag suí ar mo leaba just kind of like oh like bhí an like an cocktail deireanach sin just an iomarca like she's bhí like um bhí Ciara like Ciara Wolf just like ag caitheamh ar ais agus bhíos just I know Ciara now nuair a bhíonn sí saghas ar meisce. No ní raibh So sí as in amach léi. Nach raibh? Oh my god, tá sí chomh go leor, tá sí chomh like away with fairies nuair atá sí ar meisce. Oh, Bál an Draoi ach bhíos Ah no, bhí sí ar leor Bál an Draoi now. Imithe. Oh yeah, bhí tú fucking gone. Jesus, bhí mé gone. An bhfuil tú ag dul an mbliain seo? No. Nach bhfuil? In aon chor? Níl an t-airgead agam. Bál na Gaeilge sin é. Fuck yeah, stop that. Ach beidh an Bál na Gaeilge, people like, beidh sé an-saor dúinn, so like, Yeah, mar ní bheidh an ticéad sin ann. Deochanna. Yeah, tá an Clarion costasach go leor, alright. An bhfuil? Yeah, tá. Cé chomh costasach? Beidh mé ansin ag mar, cad é an deoch is saoire? Yeah. Oh, Sin é i gcónaí, tá sé Fuair mé sin an chomh t-am ard. ar fad nó istigh, say, cad é an deoch is saoire? Sin, sin mise, Tá like, sé b'fhéidir scríte sin. suas there, like. Tá sé scríte in ainm? Tá, like, eh, Ní raibh ann ach dhá uair so. Tá, tá dhá bheár ann agus ceann amháin tá teilifís taobh thiar den bheár. An bhfuil? Is fuath liom gabháil like deoch i áit cosúil le Habanas mar just bíonn fiú like just an méid daoine a bhíonn like timpeall an bheáir tá sé just chomh Is fuath liom Habanas. agus bíonn sé i gcónaí fliuch agus ansin like bíonn tú fliuch agus ugh. Á sin a like like nuair atá mé ag obair bíonn like glanadh an bheáir. No but do you know an píosa atá like lasmuigh den like as in tá an cuntar ansin agus sin tá like na pints like Yeah, bíonn sin an píosa ansin bíonn sé i gcónaí fliuch. Bíonn ar na daoine é sin a ghlanadh like just ní dhéanann daoine é. Ó tuigim cén fáth though, bheadh sé chomh deacair chun like dul isteach chun like é a ghlanadh. Yeah, oh yeah, for sure. Caithfidh daoine é a dhéanamh. Déanfaidh mé an t-am ar fad inniu. Bíonn orm like daoine like a bhogadh chun é a dhéanamh like bíonn mé just ag dul like as mo shlí there glanadh é. Yeah, yeah, bheadh mé cut out like obair in áit cosúil le Habanas now and all. Oh lads, bheadh mé. Cheapas nach mbeadh mé chomh maith but. Ar I suppose bheadh sé ceart go leor tar éis tamaill like. Tá sé gur róghearr agam just as in, do you know an slí a mbíonn gach duine chomh drochbhéasach agus ag brú is Oh yeah. bheadh mé just fucking like a rat bheadh mé imithe like. Ach bíonn go leor daoine ag obair i dtigh tábhairne mar rats like bíonn siad Yeah agus tuigim cén fáth like. Uair amháin bhíos just in Uber just bhíos ag obair agus like thosaigh bord amháin de dhaoine like chonaic siad mo name badge agus just thosaigh siad ag like ha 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 Bualadh liom rudaí mar Bhí sin. like an bhfuil sibh ceart go leor like an bhfuil gloine agaibh nó rud mar sin agus bhíodar like no Hannah Hannah agus bhíos like Oh, bhí sé seo scared. Cheap Ceapaim go raibh sé chomh greannmhar agus bhíos like níl aon Yeah, nuair atá like tú like ar meisce agus tá tú ag déanamh é tá sé like lad hilarious Agus ansin nuair a bhíodar ag taiteadh liom mar bhí tá siad like hello agus bheadh mé like just go away. Sin an rud like faigheann daoine amach like you know na regulars nuair a faigheann siad amach d'ainm like just oh Oh stop. Cluiche thart ansin game over like. As in na daltaí now like ar like linn an samhradh bhí siad just like bhí sé ceart go leor nuair a bhíos mar chinnire mar bheadh mé in ann tabhairt amach dóibh Yeah. ach nuair a bhíos sa chistin as in bhí siad chomh trabhasach an chuid is mó dóibh agus ansin fuair siad amach an uh, like ár n-ainmneacha agus ansin thosaigh siad ag like um, dhéanamh like scéalta beaga agus bhí siad like like as in tiocfaidh sí suas chugat agus bhí tú ag iarraidh like um you know an dinnéar a thabhairt amach nó éigin bhí siad like an bhfuil bhfuil like rud ag tarlú idir tú féin agus like an duine sin Oh, you're like no. literally like níl aithne againn ar a chéile like go away just go away Bhíos nuair a bhíos mar chinnire i mBaile Bhuirne bhí an actually seo an third year on. Bhí okay bhí cinnire agus Níl mé múinteoir ar bhí cinnire agus múinteoir sa teach liom agus bhíodar ann ó chúrsa A i Clonbea agus ansin bhíodar i mBaile Bhuirne so bhí aithne acu air ach bhí like bhí cheap gach dalta go raibh rud ag tarlú eatarthu. Ní ní dóigh liom go raibh ach cheap gach duine agus ansin bhíodar like ag déanamh pairs idir na cinnirí agus na múinteoirí agus bhí sé chomh aisteach. Tá sé chomh aisteach. Like in like in intinn na daltaí caithfidh rudaí a bheith ag tarlúint like. No like obviously Sure sin bhí siad chomh greannmhar mar bhíos ag glanadh amach na seomraí nuair a d'fhág na daltaí um, like ar na wardrobes is gach rud, you know, bhíodh siad ag scríobh is gach rud agus just bhí na méid like rudaí mar sin like um, Cormac plus Kate is rudaí mar sin and bhí mar kind of like chomh aisteach like cén fáth like N'fheadar. like I don't know an raibh mé mar sin nuair a bhíos ceardaí? Ceapaim nach raibh like ní raibh mé chomh annoying sin like it's It's either coming up faoi aoine a lá mé féin ag an Yeah. Yeah, Jesus. Like, i ndáiríre, ceapaim go raibh mé níos sona ná atá like, na daltaí na laethanta seo. As in, like, tá siad, like, bhí mé chomh soineanta i gcomparáid le na daoine, like, like, fiú rudaí cosúil le smidiú, Féachann tú na cailíní ag 14. Nuair a féachann tú orm agus mé 14 agus ansin na cailíní na laethanta seo, bíonn siad like, ní féidir liom fiú mo smidiú a dhéanamh mar sin anois. Agus tá ansin le like na highlighter agus na setting powder tá like Jesus píosa beag foundation. Má tá mé ag má tá like foundation orm, you know. Jesus like. Tá sé very possible. The judge has been a booping. Yeah. Ó Corca. Súil agam dá sin leis an áit No, tá an ceann seo breá, tá an ceann seo go hainnis, nach bhfuil? Tá sé I'd say chomh! ní chaithfidh Hannah corcra riamh arís. Actually, tá sé great mar that. Oh, I'm doing an email sin, sin é an ceist. Oh. Bheadh sé trioblóid an raibh sé agat? Oh, yeah. Seolfar abhaile. I ndáiríre? Well, seans. Braitheann sé ar cén duine a bheadh ann. Agus cé cén bith sin like gur leathuair níos éasca. Dúirt sé go mbeadh sí i dteagmháil linn arís ag a 8. Bhfuil sí duine ag cur glao? No, see, Ceapaim mar aon sin freisin an ach ní rud raibh. nuair a bhí mise agus Alison anseo dúirt sí gur sheol sí an iomarca cuireadh dúinn ar Google Hangouts so bhí sé ag plé níos déanaí like dúirt sí just nár agus chuir mé téacs chuici agus ní dúirt sí faic so. Tá sé great cur suas. Look nár bhris mé féin is Anne anuraidh so seo. Ionas nach ndéanfaimid é sin tá sé ceart go leor. Oh yeah, bhí mé sin ag craobh ag Clad anuraidh. Oh God. Yeah, yeah. Bhíos anseo go dtí an 7, ceapaim ó 4 go dtí 7. Yeah, bhíomar críochnaithe ag 7 ceapaim, but um yeah, tá níos Sure tá sé níos fearr ná bheith ann ag 4. Like, cén fáth go bhfuil orainn like ag siúl thar oíche? Mar a dhéanann na busanna. Yeah, faigheann siad like na coláistí chun a dhéanamh thar oíche agus is féidir leis na scoileanna a dhéanamh like i rith an lae. Right, come here. Um, Uair amháin fágtha agam now so. Yeah, tá mé. Oh, tá mé dul ag obair. Sin glas. Like beidh tú just gone. I know beidh mé literally tá fhios agam beidh mé just ag rith timpeall an frame. Like i ndáiríre beidh tú i do chodladh i mí Iúil. As in de ghnáth bím i mo chodladh ar aon nós ach an tseachtain seo go háirithe beidh mé i mo chodladh. Seans go mbeidh mé like second wind or mar sin. Tá fonn orm leapa a fháil but like ní bheidh an t-am agam. Yeah beidh uair saor agam sa lá go dtí a 7. Níl aon uair saor agam go dtí a 6 like. Bhíos chun dul amach anocht, bhuel bhíos chun dul go dtí an Rock. No in Ireland ní bheadh mé in ann like. Ní raibh mé in ann. Táim ag tnúth le anocht just chun dul a chodladh like. Is sé 7 a chlog ar maidin like. Tá mé ag tnúth le le 7 a chlog ag níos bhaile. Yeah ag Sa leaba probably. Oh gosh. Beidh sé deas. Tá sé cosúil le lullaby nuair a thugann Déanamh píosa glanadh ar aon nós. Yeah, mo olc faoin am. Mighty onion oils. Well. Mess atá déanta againn like. Ag mairseáil an salsa ar árasán. Yeah, bíonn sé siúd anseo. Ní bhíonn salsa le daoine strainséirí a bhíonn isteach. Yeah, bhí sé ar. Well, de Actually, bhí salsa bhí na cúlata a bhí isteach gach lae. It would like, yeah, I suppose. Sure is in de ghnáth like as in deir mé sin nach bheadh mé sásta like daoine a bheith i mo theach mura raibh mé ann ach de ghnáth bíonn sé sin like as in uaireanta just tagann tú isteach do do suí Jesus, na just bíonn like amazing daoine fós ann like just kind of like téigh abhaile like let them play. Na buachaillí a thógann my housemates isteach sa teach bíonn like amach like Hmm? Na buachaillí a thógann a thógann my housemates isteach sa teach bíonn siad just an fáilte. Oh stop sure as in just as in ceapaim like bhíos kind of ag like féachaint air sin ar aon nós mar like sin college road like sin conas a bhíonn sé ach Yeah. fós táim kind of like Jesus that's just so Actually old. an ndúirt mé leat cúpla lá ó shin sheolamar litreacha dos na comharsana right an gach rinneamar dhéanamar é um, anuraidh freisin agus bhí sé chomh greannmhar agus rinneamar cárta right just litreacha like saghas ráiméis ag rá like like tá Dúirt mé rud mar rud cosúil le is féidir leat like éadaí a cheannach ar ar uair like sé leabhar nó rud mar sin right like just ráiméis agus chuir siad an litir istigh chuir an litir istigh sa postbox agus briseadar an postbox. So ritheadar abhaile right agus bhíodar like ag screadaíl bhí bhí siad gach like suas an bóthar. So tháinig na lads suas agus thosaigh siad like ag ciceáil an doras bhí sé uafásach scanrúil. Agus ansin like chaith siad like um, stones clocha ag like na fuinneoga agus gach aon rud. Jesus. Yeah, agus ansin thóg ceann de na housemates ceann de na buachaillí sin abhaile oíche aréir. He was like, no. Conas a bhfuil do chomharsain like de ghnáth an mbíonn siad? Um, tá na cinn, well tá na cinn sin fíor rough ar aon nós. Cinn díreach in aice linn, I'd say go bhfuil Um, cuid mhór ar aon nós. Na comharsana atá againn like just like messy riamh like tá sé an-ait. Sin deas. As in actually is sin ráite uaireanta like as in is féidir liom dul like seachtain gan fiú bualadh le mo housemate féin so as in tá seachtar dúinn ann agus tá ceathrar againn like an-chairdiúil like chun like Yeah. mar sa teach céanna anuraidh freisin agus um Cailíní eile, ní raibh aithne againn orthu agus níl aithne acu ar a chéile ach an oiread. So as in, is féidir linn dul like seachtain gan bualadh leo. Tá sé chomh ait like. Yeah, tá, oh my god, tá cailín sa cheathrú right agus um, bhí sí linn freisin anuraidh agus um, tagann sí suas oíche Domhnach agus téann sí abhaile ag leathuair tar éis 4 Dé Céadaoin. What? Yeah, agus bhí an fíorghnóthach ó Sin like leath seachtain. Yeah, agus so caithfidh sí taithí a dhéanamh nó placement nó. Oh, okay. Yeah, well, in our um, chun fhírinne a insint an t-aon fáth nach bhfuil nach bhfuil mé le cailín amháin ná tá sí ar tá sí ar placement faoi láthair is like bíonn sí ag obair ó 8 ar maidin go dtí a 8 san oíche. So as in like just téann siad díreach chun nuair a thagann siad abhaile. Ach na cailíní eile just go bhfuil siad like ina aonar sa gceap. Just tá sé chomh like níl aon bia fiú sna cófraí muid é. Agus ní bhíonn siad riamh ag cócaireacht, ní raibh siad riamh sa chistin nó seomra seomra suí agus bíonn muid i gcónaí ann agus tá muid like conas gur féidir libh cónaí sa teach céanna gan bualadh libh like. Ní fheicim like beirt de mo housemates. in aon chor. Yeah, as in ceapaim an Well, rud céanna, like, déanaimid, ní like, bhíomar a chéile anuraidh freisin, so déanaimid iarracht like bualadh, bíonn mé like kitchen an bhfuil tú anseo ach like tá sé like gan é sin ní bheadh like aithne ar chéile. An réitíonn go tú go maith le gach éinne i do theach? Well as in like na cailíní like as in na triúr cailíní eile bhí mé leo anuraidh freisin Oh yeah. so as in táimid an-chairdiúil like Yeah. So sin ceart go leor. Like as in tá sé ceart go leor nílim buartha faoi like na cailíní eile like nach buailim leo mar tá kind like tough shit like do you know like ní bhíonn siad ann ní bhíonn siad ann like but um tá sé ceart go leor tá na cailíní eile agam like but fós tá kind of tá súil agam nach bhfuil siad kind of like nach bhfuil saghas eagla orthu do you know teacht isteach go dtí an chistin tráth a bhíonn gach rud. See, ag tús na bliana anuraidh, bhí sé mar Ag tús na bliana anuraidh bhí d'eagraigh mé saghas bonding sesh agus d'imríomar go léir charades agus pictiúirí den teach sibhse de na daoine sa teach. Seo like an fáth ina bhfuil mé chomh cairdiúil le na cailíní sin ná like an chéad seachtain an chéad mhí bhí fonn orainn go léir bheith cairdiúil mar bhíomar go léir ag teacht go dtí an coláiste like inár aonar. So um, ar an chéad Domhnach tar éis Freshers, thosaíomar ag imirt like uh, Cards Against Human Cards Against Humanity agus um, you know, bhí sin you know, an-chraic so gach so gach Domhnach dhéanainn é sin leo agus raibh sé chomh like deas ansin mar bheadh kind of like bonding sessions againn agus yeah bhí sé an-deas. So anois táim an-chairdiúil leo. Tá beirt acu ag cónaí in áiteanna difriúla now an bhliain seo ach um, mar tá ceann dóibh i School of Music so like tá sí tar éis dul you know níos giorra do é sin agus an cailín cailín eile tá sí like ár gcomharsan faoi láthair Oh, so like yeah. that's like yeah. Um, yeah, sin leis. Summer, yeah, sula bhfuaireamar um, teilifís anuraidh, bhíomar go léir like i gcónaí ag imirt charades agus bhí sé go hiontach. Yeah. Agus ansin fuaireamar teilifís agus Nílimid tar éis an teilifís a chur ar siúl go fóill. Níl fios againn go Níl fóill an teilifís oibríonn sé. againn arís go fóill so níl Like as in 5 seachtain, tháinig sé seo anuraidh freisin, um, like tá sé 5 seachtain isteach now agus nílimid tar éis like fiú seiceáil an bhfuil sé an oibríonn sé like. Yeah. Ach is maith rud rud é sin is dócha mar like Is maith rud é, yeah. ar like nílimid just i gcónaí ag féachaint ar an teilifís agus sin é like, you know. Yeah, no, sé sin saghas. Depressing like. Sin é. Sin actually saghas scanrúil like. Ah, níl. Ah, tá. Ah, níl sé ach. Cúig seachtain isteach agus tá like Oh yeah. triúr ag cur nó rud éigin istigh anseo. Fair play dó. Jesus like. Cén bhliain atá isteach actually? Trí trí seachtain. One, like trí daoine like. Yeah. Is dócha nach bhfuil glas le Oh, tá like cúpla jerseys ansin so kind of like Ach tá sí like tá sort of go raibh mo theach mar seo now anois just you know the jars agus na aquasol is gach rud bheadh mé delighted like as in tá oh Jesus na fucking Cén fáth? Cad atá i gceist? Ní féidir le na cailíní i mo theach like aquasol a dhéanamh. Ní thuigeann Oh siad é. jeez, Agus cuireann sé nó cuireann sé sin isteach orm go mór. Táim like sin sin Níl sé deacair like Cuir sa bosca Bhuel seo an aquasol é. fadhb atá acu ná ní thuigeann siad an saghas plaisteach like tá plastic crua agus an plastic bog agus you know ní féidir leat like an plastic bog like a chur isteach. Yeah, tuigim. Agus ansin bíonn like na bin company i gcónaí ag like um didn't like what's the word um refusing our bins ansin mar tá siad kind of like tá siad uafásach so ansin tá just like tá an iomarca like rubbish bin anois agus tá siad uafásach that's repulsive. Oh, tá sé fós. An rud, an costas measa ná an bosca bruscair a chur amach oíche Domhnach. Is fuath liom. Yeah, tá mé go maith ag cur an bosca bruscair amach ach tá sé just Oh, anuraidh, Tá leis ag dhéanamh an anuraidh, bosca like, bruscair. dhúisigh mé, right, leis an, leis, like, fuaim an bin lorry. So, like, rith mé síos staighre agus bhí orm rith tar éis an bin lorry i mo pyjamaí agus mo slippers. Leis an, leis an bosca brus, leis an bosca Good luck. bruscair. Agus bhíos like, please, tóg an bosca bruscair. Yeah. Ar ní dóigh go raibh aon níos Go bhfaca tú. Agus sa chailín amháin bhí gach is iníon an landlord í ach níl fhios cé go bhfuil fhios againn fóill agus as in cén fáth go bhfuil sí like sa theach ná bhí cailín eile sa seomra sin ach ansin níor tháinig sí ar ais go dtí an dara bhliain so Caoimhe an seomra sin ach Níl fhios cé go fóill go bhfuil fhios againn. An créatúr bocht ó thug sé leat. Ó tá sí chomh deas like but fós tá kind of like Tá sé deacair like you know dá mbeadh fhios like you know b'fhearr liom mura Yeah, sin an rud. Ach um, yeah, ní, like, ní thagann an landlord isteach riamh, like, as in, uaireanta thagann sé isteach gan like, um, é a rá linn roimh ach um, ní dhéanann sé ach you know, an boiler a chur ar siúl agus ansin ritheann sé amach arís nó rud mar sin. Sin breá, like, bheadh fadhb agam dá mba rud go raibh sé ag dul isteach dtí na seomraí agus gach rud, but níl sé, so sin ceart go leor. But um, as in dúirt lá amháin bhí ní raibh éinne sa theach agus tháinig sé isteach chun just rud a dhéanamh leis an boiler agus tháinig mo housemate isteach ansin go dtí an chistin agus chonaic sé níor dúirt sé aon rud just rith sé amach an doras is do theach atá anseo like tá sé ceart go leor. And yeah, tagann mo thiarna talún like well ní thagann sé i gcónaí ach nuair a nuair a thagann sé Bíonn sé ag caint agus ag caint Oh God, yeah. agus ag caint. Like tá sé like yeah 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 oh yeah Go away. yeah, yeah. Well yeah, caithfidh mé yeah. An bhfaigheann tú like um, airdeall nuair a thagann sé? Like an bhfaigheann tú amach An dúirt tú? An bhfaigheann tú amach roimh a thagann sé go bhfuil sé ag teacht? No, just kind of Is fuath liom é sin mar ba chóir dóibh a rá linn. Nach caithfidh siad a rá? Caithfidh siad a rá like ach like bheadh fadhb agam dá mba rud é go raibh sé ag dul isteach in ar like sheomra leapa is gach rud but níl sé so like níl sé rómhall. Well tá kind of like you know níl sé féaráilte like you know. Tá a lán tithe aige agus is muidne an teach is fearr leis. Okay. Tá ár gcíos i bhfad níos ár gcíos fiú i bhfad níos lú ná na tithe eile. Cé mhéad tá íoctha agat? Cad tá íoctha agat? 400. Agus tá na daoine eile ag íoc 445. Táim ag íoc 530. Agus fuair sé. 530? Fuair, chuir duine sa ceann de na tithe eile ceist air an mbeadh dryer, like bhí dryer ag teastáil uathu. Bhí sean dryer againn, so thóg sé an sean dryer agus thug sé dryer brand new dúinn, like amach as an mbosca. So bhíomar like, Sure, bhíomar ag íoc 440, like sin cad a bhí ar an chonradh agus ansin in an samhradh just chuir sé suas é. Like agus like ní raibh sé chun freagra a rá dúinn go dtí gur like thug muid faoi deara é. So bhíomar like tá sé sin chomh mídhleathach, ní féidir leat é sin a dhéanamh. Agus ansin bhí sé kind of like okay amach leat so like gan an deposit and like as in caillfimid níos mó dá mba rud é gur like d'fhágamar gan an deposit you know Yeah. so tá sé fast like mar is féidir leo é a dhéanamh so déanann siad é. 530 Louise. Stop. No. Sin le bills now though so níl sé ró like Oh. still still though like. So cad é sin le haghaidh na seachtaine? Um. 140. Yeah. Wow. Christ. Chomh mídhleathach like sure look. Tá prefer mé mé afraid. Sin dochreidte. Sin like taispeánann sé sin cé chomh like an éileamh atá ann de. Sin an rud, yeah, gur féidir leo rudaí mar sin a dhéanamh. Yeah. Mar like ní like thosnaíomar ag lorg um teach like mí Eanáir nó rud éigin agus seo an t-aon teach a bhíomar in ann fháil i mí Eanáir like. Yeah. So as in bhí orainn é a thógaint agus so ní rabhamar in ann a rá okay give back the deposit or like Yeah. ní bheadh aon áit eile againn. Yeah. Agus tá sé sin ar eolas aige so. Oh my God. Right, lads, bhí teann as an obair ná? Bhí teann ar ach bhí teann as an obair. Yeah. Agus an leithreas. Tá an iomarca caife. Bhí mé kind of just ag rith timpeall ann. I'd say bheadh orm siúd like chun taifead ann agus ar nó. Is tá ag mór am Of a caife no? Le thuair sé seo tá sé ag obair na? Yeah. Ar like tá sé rua like ní bheidh sé ró. Yeah, beidh muid ag obair anois nó seachas leathuair tar éis a naoi up anocht like. Yeah, Yeah, sin fíor. Tá níos mó Slán. Tá níos mó Megans ansin agus Sin an rud, yeah. sin like. Tá sin dochreidte like. Anuraidh um, Fair bone. thosaigh Tír Talún anuraidh ag tabhairt amach dúinn sin a dhéanamh ach tháinig sé isteach go rialta chun like seic a dhéanamh nach raibh buidéal in agad. Súil agam now gur sin le le cinn na cairde freisin mar tá sé sin. Ná thagann daoine like nó á na seomraí eile nó rud éigin. Yeah. Jesus like. Má tá sin le haghaidh treoir daoine. Treoir. Ón am seo. Like, yeah. Sin. Sin sin go maith like yeah. N'fheadar an bheadh fonn orm fháil amach cad a bhí agam like. Céard? N'fheadar an bheadh fonn orm fháil amach cad a bhí agam. Bheadh fonn orm like é a chur ar mo chuimhne like. I'd say ó thosaigh mé an coláiste dá mba rud é go raibh mé ag déanamh rud mar sin bheadh like seomra lán agam. Bheadh mé in ann like um teach a dhéanamh as na buidéil. Yeah. Ach like ní raibh post agam nuair a bhí sa chéad bhliain ach agus chuaigh mé amach níos mó ná chuaigh mé amach anuraidh nó an bhliain seo toisc go mbínn ag obair like i rith na hoíche like Yeah, so. yeah. Like níl post agam now like agus ní raibh sa chéad bhliain ach um rinne mé like a lán obair le linn samhradh so as in Tá an t-airgead. yeah tá an t-airgead Tá agam. an t-airgead. Ach táim ag dul amach níos mó an bhliain seo ná bhíos anuraidh. Yeah. Agus like tá conas like ba chóir dom like Hi lads, bhfuil sibh ábalta mé a chloisteáil ansin? Hi, seo Síomha ó Chonradh na Gaeilge, bhfuil sibh ábalta mé a chloisteáil? Conas tá tú? Hi, iontach agus sibh féin, conas tá sibh féin? Maith now, n'fheadar cá bhfuil an eh an rud chun tú a chur suas anseo. Oh no, ná bí buartha, tá an ceamara múchta agam, níl sibh ag iarraidh mé a fheiceáil chomh luath seo ar maidin. Tá mé just, tá mé just ag labhairt libh, caithfidh muid an, an saghas, an glaoch seo a chríochnú agus ceann eile a thosnú, ok? Just mar go bhfuil teorainn 8 n-uair againn saghas ar an Google Hangout rud. So beidh orm an glaoch seo a chrochadh agus cuireadh eile a sheoladh chugaibh. Bhfuil sé sin ceart go leor libhse? Yeah, fadhb ar bith, sin foirfe. So ní beidh oraibh, ní beidh oraibh ach glacadh leis an gcuireadh now i gceann like nóiméid nó dhó, ok? Foirfe. Ok, iontach, go raibh míle maith agaibh, beidh mé i dteagmháil, actually, um, an bhfuil uimhir gutháin ag ceann agaibh gur féidir liom glaoch oraibh muna, muna ndéanfaidh muid teagmháil? Yeah, is féidir leat mo cheann a thógaint síos. Yeah, lean ar aghaidh ansin. 0 8 5. Foirfe. 1 3 3. Yeah. 1, 1, 1, Mhm. 9. Sin ceann fíor-éasca. Ok, go raibh maith agaibh. Beidh muid i dteagmháil go luath, ok? Slán libh.